it is feeling a little wrong to say that a team that has so many top 6 finishes, top 4, top 3 finishes this season is in a rough patch. But I feel like, Seb, when we're talking about Falcons, and especially if you compare them to last year where they came first in almost everything, and before that as well, it is almost, you can say this is a rough patch. What? I mean, it is. I think that team, I mean, Crit just said it, like, and I feel the whole competitive scene feel the same about them. Like, you expect them to come into tournaments to win them. That team is incredible. I mean, the amount of, just raw individual skill, the amount of experience that they have, you think of Crit, you think of AUI, Snaking, Skitter. These guys have, it's 2 times TI winner. It means something. I think there's like a really cool balance of, youth, kind of, this kind of fresh outlook on the game, and at the same time, the experience and the wisdom of players that have seen every single meta you could think of in Dota, because Dota is a game of cycle at the end of the day. So I think the balance in Falcons is really the secret for why they're doing that well. We also got the chance to see a glimpse of what happens behind closed doors with them, and the team's dynamic is also very powerful. We're going to find out just how powerful today's teams are, with Gamer Legion and Falcons being very ready to take on this 2-game series in Group A. A lot on the line, more so for Gamer Legion than for Falcons, who seems to be definitely the favorites going into this. But to get this series started, we're going to head over to the stage. Ladies and gentlemen, welcome to day 3 of Dota 2 at the Esports World Cup. We're live here at the Lenovo Legion Gauntlet, and we have some games to go through. But I'll tell you, today we're putting on our farmers' hats because it is all about seeding. We're getting closer and closer to eliminations, and although we haven't crushed any keys just yet, that day is nearing very, very fast. And I'm telling you, every single game matters from this point on, even more so than it did in the first 2 days, because the top teams are looking to get ahead, and the ones at the bottom are trying to fight away from eliminations. But this is only day 3, and there's still an opportunity to bring all of this back. Our first game is a battle of who can handle the pressure the best. Our first team joining us, though, on the stage is Gamer Legion! Walking the razor's edge between advancing and eliminations. Just 1 game win today, just 1, can keep them safely above water. GL is famous for taking games off of the biggest teams in the entire world. Can they do it again today and get themselves out of a little pickle? Usually I always appreciate a good pickle to get the day started, but not this one, not for GL, because on the other side, it's a tough one. It's Team Falcons! The 2025 Esports World Cup Club champions have that exact pressure to perform all on their shoulders. A 3-way tie has built up in Group A, but a clean 2-0 win today in both games will solidify them where they think they're meant to be, all the way at the top, like where all favorites should be. There's a reason why they're here. There's a reason why there's always looked at as the favorites in every matchup they're in. So gentlemen, Gamer Legion, Team Falcons, please place your keys, and maybe we'll get them crushed by tomorrow. We'll see. Our game is about to start, and both teams are set and ready in position. How about we send it back and get our day started here of day 3 of group stage of Dota 2 at the Esports World Cup. The pressure is on as we are getting ready for the first game between Gamer Legion and Falcons.
It's time to talk about what has happened so far within the Dota 2. We already mentioned, obviously, letting the lone druid through a couple times on the side of Gamer Legion. But I want to talk more about something else we saw yesterday, because not a lot of other teams do it. I don't think I've seen anybody else pick Largo mid. And it looked good, even if it didn't win. It looked very good. Like, it did much better than I expected this hero to do. Like, he was all over the place, getting Spirit Vessel as first item, 440 build, being very aggressive, playing with the supports, making sure that, like I said it yesterday, I think if you throw in a casual blood grenade into that build, you have a solo kill threat. That extra bit of a tick from frog stop, maybe a couple of right clicks, is going to be able to land you the kill. But a hero that we haven't really seen, like this, Falcons, they play it from a support role. During, I believe it was Birmingham, when Amar kind of played it once, they got completely stomped, and I don't think he touched the hero ever since from the offlane, so they don't believe in this hero at all. Yeah, and what I think is particularly interesting with this Largo is Earthspirit is one of the most, successful hero this tournament. We've seen it on mid, and we've also seen it on position 4. One of the teams that has shown the most dominant performance so far is P-Vision. By far, I think everybody's looking at them, including the teams, I mean. And the Earthspirit players, like, they're playing Earthspirit on 9 class on position 4. I'm pretty sure somebody that crit is like, okay, I'm ready. I am ready for Earthspirit position 4. This is a hero that he loves playing, so we could see it. And the reason why I'm talking about Earthspirit is because Largo is a natural counter to Earthspirit. The Dispel is amazing, you get rid of the Vessel, get rid of the Magnetize, get rid of the Silence if your ally is getting gone on. Even the movement, the displacement is very interesting against an Earthspirit trying to roll on somebody. It's a good matchup in the mid lane for a billion reasons. So if Earthspirit is strong, then I think Largo goes even up, higher up in value. So probably a hero we're going to have to see more, and maybe it will be one of the weaknesses of Falcons not being able to pick the Largo themselves. We'll have to see. One thing that, like, I'm looking at the drafts yesterday when Falcons were playing against Rune Eaters. Rune Eaters, they gave them Shadow Fiend and Undying 2 times in a row. It's just not the lane that you want to be playing against. And we saw Shadow Fiend players, they are getting better. Wits being perfect example, how you can actually play very aggressive Shadow Fiend, moving in 6 minutes, checking the rune, twin gate rotations. There's like Nightfall as well. Like, so many times he rotated either with the TP, either with the twin gate, showing that this hero is just not a farming hero. Like, you want to be engaged in some of these early skirmishes, making sure that you are off to a good start. So want to see if maybe some things are going to be changing, because like, there is no way that, for example, Bane as a hero gets priority over a hero like Shadow Fiend, for example. No, for sure. I think are we going to see another round of SF Darkseer? Is like a Darkseer as an answer to SF? Are there going to be other answers to look at? It's interesting. I think the one thing, you mentioned the SF Undying lane. It's a very strong lane, probably really hard or maybe even impossible to contest. I think yesterday on Gamer Legion, Fade in particular had a pretty rough series. We didn't get to see much from him, and he's been pretty key to that team's success. So I hope that already from the draft they find a way to maybe set him up for a better start and a better mid game, so that he can do what he has to do in order for that team to perform at their level. Yeah, we got quite a couple of bans coming out already with our opening game. The one that stands out most is probably the Winter Wyvern. We saw Speed played that in both games yesterday. It felt for them like a very comfortable hero. It looked very good. I think Wyvern looks good in pretty much every single game, secures the lane for the safe lane carry. We are in the meta where safe lane just feels like this is the lane to beat. We're not talking too much about the mid lane. We're not talking about like some super strong off lane duos that are going to be putting too much pressure onto the enemy stuff. It's more about like, how do we solve this equation where they're picking Clockworks, Treant Protectors, Tusk, and these range turrets, which are almost impossible to kill. So this is something that teams have been focusing heavily on, try to solve this gigantic problem that we are facing in the current meta. They choose to give the Treant Protector, obviously a very good hero for Falcons, making very comfortable on it. I think it fits the meta perfectly, because you're looking mainly at range carries, and Treant is the best hero to accompany that. Also puts a lot of pressure on the enemy team, because if you happen to lose the lane to Treant, then you give him free gate access, and then it starts to be troublesome. They decide to steal the draw. I say steal because it's a classic pairing, Treant plus Draw Ranger. And you have to pick your poisons. Like, you want to ban the draw so that they don't
get their hands on it with the Treant. You want to pick it yourself. It's a pretty cool approach. I think it can be a little risky. Again, I said Treant like probably the best gating hero in Dota right now. And this is what you want to do to draw Ranger safe lane. You want to make sure you don't let her dominate her lane forever. You bring numbers, you collapse, you dive the draw Ranger. A very susceptible, very squishy hero. So we'll have to see what Gamer Legion decide to add on top of this draw to protect her. Yeah, and with only one ban that they have, I feel like that ban should probably now be dedicated to either Earth Spirit or they pick it up out of this ban phase. I really like the bans from Falcons. I think it's very, spot on. The Largo position 3 is a classic answer to Treant Protector. You remove the leaving armor. You also have kill potential whenever he tries to harass you out of Invis with the Leech Seed. It's a flex pick as we've seen for Gamer Legion because Fate plays it, but also RCY, so great ban. They also removed the Undying with the draw. And they just had to go for the Axe. I mean, the offlane pull is pretty limited against Treant, to be honest. There's only a few heroes that actually can lane into Treant +1. Largo and Axe are probably top 2. So one gets banned, they pick the second. I think we've seen the similar opener yesterday with the Draw Ranger into Axe straight out of phase, knowing that the enemy team didn't pick their carry yet, but Axe is good against pretty much any carry in the meta right now, being the Blade Mail buyer against all of these turrets. They have insane amount of damage. The lockdown, it does feel really nice. I've been very impressed by one hero particularly on side of Gamer Legion, and that's Dark Willow. This is the hero that they played in all 4 games so far. It's a good game for you, yeah. It could be a case of it could be a good Dark Willow game because you think of Axe versus Treant, he's gonna play the first waves with Battle Hunger, like basically you help your position 4 out trade the Treant Protector, and then he's gonna think of getting behind the tower eventually. Like that's how Axe maximizes. It's Axe's dream position to be in the laning phase. We've seen it on the first day, I believe, with Team Liquid, where Ace, as soon as he managed to get behind the tower, he started accelerating. And Dark Widow is one of the best positioned for to zone the enemy 5 from stopping your offlaner from creep skipping. So I really wouldn't be surprised if that happens. What about the Tiny ban? Is that just because it's a strong hero against Draw Ranger? It's interesting, to be honest. I'm not sure really what the Tiny ban is about. I mean, it's a pretty good safe laner against Axe. I don't know if it would have been their first choice with Treant. But Tiny, typically one of the favorites against Axe, because as I said, at some point Axe is going to start cutting. Let's go มาครับผมสวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับยังไงบ้างคนดูผ่านมาแล้วอีก1 วันโอ้เพลียจัดเลยเช้าผมนอนไป10 โมงสวัสดีพี่ชายใหญ่สวัสดีครับฝากออนซูมไลน์หน่อยครับพี่ของมากครับสวัสดีทวิตสวัสดีซูปด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับออนซูมไว้นะครับผมเข้ากิจกรรมครับรับกิฟต์ซับฟรีครับมีใครได้กิฟต์ซับไปบ้างมีบ้างไหมแล้วผมเป็นคนแจกว่าเดี๋ยวผมไปเช็คหลังบ้านก่อนนะเชียนเบอร์เตอร์มาแล้วก็คอกเบิร์กแล้วก็สแนปไฟผมของด้านฝั่งทีมฟอร์คอนสแนปไฟน่าจะเป็นมาลีนเล่นนะเพราะว่าคอกเบิร์ก4 เทียน 5ผมแอคออฟเลนดาวเจอร์แครี่หยิบตัวเมตามาก่อนนะครับทางด้านฝั่งทีมเกมเมอร์รีเจียนแล้วก็เป็นทางด้านฮูดวิงโพส4ครับI guess Clock is pretty good against Willow in a sense, like Cogs and ulti. You have a lot of waves too. This could be a Viper mid already. This could be their answer to Snapfire because กิตติโดเนตมา30 บาทเปิดหัวที่ไรได้เรื่องทุกทีเปิดหัวที่ไรได้เรื่องทุกทีอุ้ยของคุณกิตติครับผมสำหรับซัพพอร์ตมาครับคุณกิตติของครับ W คุณกิตติครับสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เงียบเก่าจังเทสพิมพ์เทสในซูพิมพ์เทสในพิมพ์1ในซูใน Twitch YouTube นะฮะ W ครับสวัสดีครับสวัสดีครับas a response to not seeing the lane matchup, knowing that the range carry is going to come out and playing into these super strong safe lane duos makes it like very difficult for you to pick an offlane hero. So the Viper kind of is their natural choice, but it doesn't seem to be fulfilling that role that he's needed to. It's a little bit awkward in a sense. I mean, if that's what RCY wants to play versus Snap Mid, and again, I think Snap Mid really forces you into a limited hero pool because the hero is so dominant 1 versus 1.
then I see why they would pick Viper, but that means they're gonna leave the last pick potentially for a position 5 hero, which is, you know, not something you want to have happened. I mean, unless, you know, there were position 5s that used to do that, but it's not the highest value you get from ultimate last pick. Maybe if they go some like silencer route where you stop Snapfire from playing the game, it's good at like counter initiating once they go in with the combo. But then again, you have silencer. That's one of the issues. Sometimes you do become one button hero. Like in the first 10 minutes, you do well, and then this hero disappears and he's pretty much global silence. Yeah, most likely they're just waiting for Amar to have his hero, but then it makes me think like, are there really more than 2 hard counters to any offlaner as a position 5? That feels a little tricky, but we're gonna have ooh, are we misreading something? Is there any flex potential on the Axe support? Because we see the Beastmaster getting bad. We did say that this hero can be played as a 5 and 4 in certain situations. It's a strong body that's going to be soaking up the damage, insane high armor, and also good amount of regen, good strength gain. One of the like easiest heroes to just soak up the damage and get the trades. And Falcons seem to think that it's going to be an Axe position 5. They're banning offlaners, which would mean that Viper goes mid, you know, and they're banning pairings with Willow. And in that theory, Gamer Legion would have an Axe and a Draw Ranger on the safe lane. It's pretty okay in my opinion. I think it's quite acceptable route for Gamer Legion. The one question could be that, you know, Falcons decided to pick up the Wind Ranger versus Axe, which I don't think is that bad of a lane for Axe. And also Axe scales pretty well through the game against Wind Ranger. So they could also just decide to not go that route and pick up a 5. Pick up a 5 anyway. As for Falcons, they're looking for the MR hero. Obviously, you see it with the bans, he's being targeted. No Mars, no Timber for him. So he'll have to, you know, get his hands on something else. I have one spicy hero, Legion Commander for Amar. It's good. It's very good. And actually a hero that he does play. Yeah. And it has been on the radars of people because we've seen it banned at least. Yeah. It's an interesting route. I wonder how he is actually particularly good against Axe plus 5 because now the Battle Hunger becomes completely useless. Good against Dark Willow. Yeah, I mean, I think when you look at the Falcons lineup, you need to think of. I'm pretty sure Malrine looks at the Snap. We saw some games from Snap yesterday where the scaling in the late game was crazy. We had the interview from Skitter when Malrine was playing Snap, where apparently he just told them, guys, we just need to farm. Viper. Easy. So Falcons consider Snap as being a hero that like scales incredibly well through the game. So you want to pick heroes that are not too greedy with the Snap. Dawnbreaker is a really good example. Very good counter to Axe. If it ends up being a core, so maybe one more reason to not put Axe core on Gamer Legion, because it's very unlikely you get a dunk when you play versus Dawn, Tree, and Protector. Most likely the counter initiation will be too much. Silencer that I mentioned now looks even more tempting, seeing the Dawnbreaker as well. แฟนคลับนกเขียวอะไรไม่เงียบหรอกจังวันนี้ Sometimes you do get baited into these scenarios where you're picking heroes that you don't want to be picking. แต่ดอนเบอร์เกอร์น่าจะออฟเลนนะคนดูแล้วก็แครี่เป็นวิลเลนเจอร์ เฮ้ยรอบนี้นกเขียวดับดีนะเนี่ยเหมือนชนะไปแล้ว 70% นะ And long-range distance spells that they can use, like Clockwork using the hook shot, power shot. เข้าใจแล้วว่าทางด้านฝั่งสแนปไฟโดนกดแน่นอนเนี่ยแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาเรียกซัพพอร์ตเข้ามาป่วนนะสแนปไฟแรงอ่ะเพราะวอยเปอร์มันมูฟช้าสแนปไฟกัดฟันแรกได้ ในสุดทางด้าน ATF ก็เล่นตัว aggressive เพิ่มเติมไม่ใช่ตัวฟาร์มบื้อๆแล้วรวยแล้วก็มาซัดแบบตึงๆเทสกด1กันทุกคนโอเคครับในทวิตมันรันไม่ขึ้นหรือเปล่าวะในทวิตมันเหมือนแบบถ้ากีฟซับมันจะได้ตราของ Esports World Cup นะIt's going to be annoying for Amar for the first 3 waves, and then he's gonna have a smile on his face for the rest of the game. So no, I know. It comes. Okay. ตัดไปมาแล้วก็ทีมฟุตซอลแต่ก็เลือกดอนเบเกอร์แล้วนี้ก็วกกลับมาเอาไซเลนเซอร์อ๋อเลยแค่โพส5ปิดท้ายนี่หว่าเพราะว่าโพซิชั่นเต็มหมดแล้วไซเลนเซอร์มันตัดดีกว่าเกมนี้ผมยังให้ทางด้านฟอลคอนชนะ 70% นะเลนกลางจะลำบากนิดนึงครับสแนปไฟเจอกับทางด้านฝั่งไอ้ตัวไวเปอร์ส่วนที่เหลือผมว่าสบายวินเลนเจอร์เทรนส์เทียนเนี่ยอิมแพคอยู่ครับ
แต่วิลเลนเจอร์นี่ผมว่าอยู่ที่เชิงฟุตเวิร์กดีสกิล2ทำดาเมจได้เยี่ยมอะส่วนเขาเวิร์กอาจจะต้องวิ่งเข้ากลางช่วยสแนปไฟนะครับเพราะว่าโดนไวเปอร์กดส่วนเกมเมอร์ลีเจียนก็ดาวิโลกับทางฝั่งไซเลนเซอร์ผมว่าทรงไซเลนเซอร์นี่ต้องหาตำแหน่งยืนดีๆครับเป็นตัวที่ไม่ดีนะแต่ต้องเล่นละเอียดหน่อยในเกมนี้นะเฉพาะในเกมนี้เพราะว่าตัวล่าถ้าด้านฝั่งไอตัวไซเลนเซอร์ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนี่แค่สกิลระยะไกลที่ต้องระวังส่วนดาร์ควิโลเนี่ยผมว่าน่าจะต้องเป็นคีย์แมนเกมนี้สำหรับทางด้านฝั่งเกมเมอร์ลีเจียนไม่งั้นทีมจะเล่นยากไม่ว่าจะเป็นการแปะเคิร์สคาวหรือว่าการวางเทเลไลท์เนี่ยเบนแรมต้องทำดาเมจช่วยกันต้องรีดให้นั่นให้หนักที่สุดให้แอคได้ปิดดาเมจง่ายหรือว่าให้ไวเปอร์ได้ปิดดาเมจง่ายเหมือนกันนะแล้วก็รอลุ้นอย่างเดียวว่าดาวน์เจอร์จะเกิดหรือเปล่าเพราะว่า ATF ไม่ค่อยชอบไซเลนเซอร์นะดอนเบเกอร์เวลากดโซลาร์การ์เดียนมาปุ๊บรีบกดโกไซเลนนี่คือทางด้านฝั่งโซลาร์การ์เดียนเป็นหมันนะ ATF อาจจะต้องวัดเชิงหนักๆหน่อยฮะกับทางด้านฝั่งไอตัวไซเลนเซอร์So I think they're very flexible in how they want to play it. They could play it very fast or very slow. Either way is going to work for them. You're talking about scaling. Drow Ranger is still the biggest carry in this game. Like out of the 10 heroes here, Drow wins. Theoretically, yes. But also Snapfire late game as she leads 2-3 heroes with the refresher, especially if she gets to level 25. This hero is just a menace, like 4 cookies, double ulti, blink daggers, 2 scatter. It's just way too much damage that she dishes out. And I think in this game, she can keep the distance. There aren't really many gap closers on the enemy team other than Axe. There are a lot of ways for Falcons to get on top of the draw. Wind Ranger, Clockwork, Treant, even Snap, Aghanims later. So not that easy of a draw game, but you're right. Theoretically, she can scale. We are going to find out how this game is going to play itself out. It's the first game of the day here. Gamer Legion and Falcons going head to head. Gamer Legion at a 2-2 score so far with Falcons on a 3-1. Let's see who takes the lead in this one with Cap and SVG. That's right, when the lights are brightest, that is when teams are really able to demonstrate whether they just have potential or whether they actually have value. Gamer Legion, they have time and time again shown that they have potential, but when it comes to the big matches, the matches on stage, the playoff matches, they seem to crumble time and time again. ไม่ได้เลยลำบากครับ This group stage 2-0. หมายถึงว่าไวเปอร์กับดาวเรนเจอร์ใช่ไหมแต่มันมีแหละครับต้องหาไซเลนเซอร์ก่อนถ้าไซเลนเซอร์เจอดอนเบเกอร์กับตัวสแนปไฟก็จะเล่นฟรีเพราะตัวชานาลิงมันเนาะมันต้องจ่ายเต็มเวลาเนี่ยแต่ผมว่ายังไงใดๆก็แล้วแต่มันเล่นได้ก่อนฟอลคอนโอ้โยก ATF มามิดเลนครับให้ ATF มาเจ็บปวดเสมอเตรียมเข้าหลังแล้วเตรียมเอาเลเวล1ยิงจ่อมาโมสตาร์เบเกอร์ควงมาแบบนี้แล้วก็บอดี้บล็อกครับบอดี้บล็อกเอาเฟิร์สบัตโอ้ตายมาลีคุ้มหรือเปล่าเนี่ยWhat คุ้มหรือเปล่าวะเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าวะแล้วก็ ATF ก็ไม่ได้อะไรมากมายต่อไหมNow you're just kind of stuck in a normal lane as this Snapfire. I guess you get extra experience. The Viper missed a little. มีวอร์ดมองเห็นครับ Camping here. They want to get the return kill, but I don't think RCY is going to give it to him. This is ridiculous. I mean, sure, if they get back-to-back kills. 2 mid 2 tango. The lane is incredibly slow. Hero 275 movement speed, but แต่ก็ไม่เป็นไร Still lingering here. What? I mean, also surely ก็อัดไวเปอร์แม่งอย่างนี้นะถ้าชอบเรื่องมากดกันดีนะครับก็กดแม่งมาเลยแล้วกันโคตรเอาอ่ะ
And it, แต่ทางด้านฝั่งเมสแนปไฟต้องเอาเลเวลเยอะหน่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่ครับ more early like pre-lane core rotation กลับเลนแล้วครับทางด้านฝั่งตัวดอนเบเกอร์ไม่เวิร์ก มิชชั่นเฟลผมว่า I think the idea for Falcons คือต้องคิวให้ได้นะเมื่อกี้แต่ไวเปอร์มันไม่ได้ลึกพอที่จะแบบคิวและคีน didn't pan out how they wanted it to in terms of who got that first blood gold to really make it worth it. That said, Amar, he will get a fast boots off of that, which is really going to help him against the double range lane down here. So in that sense, it worked out a little bit for him ไม่คุ้มมาเลย against a otherwise very tough matchup. ทางด้านฝั่งไซเลนเซอร์คือนั่นแหละ who is going to have to buy 0 regen with this drought 8 ไซเลนเซอร์คือกดหน้าเนสใส่นั่นไอตัวเขาเวิร์กยับเขาเวิร์กไม่ได้ชนละแล้วกลายเป็นว่าดาวน์เจอร์กับไซเลนเซอร์จะยิงหน้าไม่หยุดนะ kind of an even trade in the end. Yeah, I wanted to check the experience. เขาดักวิชั่นเผื่อไปหมดใช่เขาปักวอร์ดแล้วก็เลยเข้าไม่ได้ That Gamer Legion วอร์ดดีด้วยครับทางด้านฝั่งทีมเกมเมอร์ลีเจียน given these RCY shenanigans, but it's not by much. It's just by 20 experience. คุ้มยังไง Not อะ that big of a deal. ไม่คุ้มอ่ะดิดูดิ Just don't know if that ภาพเหมือนเดิมครับผมไม่มีการแก้อะไรทั้งสิ้นครับ even if เพราะ ATF ได้ First Blood ไป he gets really fast ถ้า ball. สแนปได้ขวดไวก็อาจจะสแปมสกิลได้ดีกว่านี้หน่อยนะ Yes, your pathway to level 2 Scatterblast in the jungle is a little faster. That's their argument, which I can kind of buy. But you still can never lane the Viper here as a snap. Yeah. And we're seeing Maureen just, he has full resources right now, but he can't really enter the mid lane. So it's still going to be a rough one. เขามาบอกทางด้านฝั่งสกิดเดอร์ Very practice to getting out of these lanes. If he can get the creep pull going, it would ได้ be คีย์ nice. พอ He's มา kinda เนี่ย struggling ส to กิด get เดอร์ back there though. 12 ตัวโอเคครับ What did you make of the panel's discussion of Gamer Legion's draft? They seem to be not a big fan. The Silencer's obviously very good versus Falcons lineup, but they felt like it made the lineup look kind of clunky. I don't ดาวน์ really เจอร์รวย see นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดาวน์เจอร์ดีนายไปยับๆเลย So of course he's right. So can you explain why he's right? That's a pretty loaded question. Are you going to disagree with Seb? You're either throwing me under the bus or I have to throw him under the bus. So That's a win-win for me. I agree the Silencer serves a very distinct purpose here. I guess the question is, does it kind of kill your draft integrity too much to be worth it? เกิดใช่ไหม That's the question mark for me. Like I think it's fine, right? Like you have a Viper who's going to win mid lane. You have an off lane initiator that starts fights for a Viper Drow Ranger. You still have some disables between your support duo. It's not one of those like support duos that has no stuns. I hate those. Would not want to play Silencer as a last pick here. Okay. I'll put it that way. It's not my style. Okay. แฟลชไปบอกว่าในชิคลาบครับทางด้านตัวของฝั่งโกสครับยังไงต่อโดนเตะรั่วมาสตาร์เบเกอร์ควงมาย้ำต่อครับปั๊มเฟลิไฟเออร์มาครับโกสโดนจี้ถึงตัวเรียบร้อยครับเอเทียก็ยอมแลกไปครับแต่ว่าสปีดก็กัดฟันมาครับคุยยังกีบออฟวิซอมไปครับบอกเก็บเป็นดับเบิลคิวครับจังหวะนี้ Definitely get the better of that situation. Would have been very nice for Ghost if he could have stayed alive long enough to get some experience for it, but You get the in-steal. The in-steal is actually pretty big against these strength offlaners that need to cast their spells to have impact. Like Dawnbreaker does not like losing the early. โอ้ยสกอร์เป็น3-2 her mana stolen away. Yeah, so that เหมือนจะต้นเกมนั้นฝั่งเกมเมอร์ลีเจียนแข็งกว่า that exchange. ใครก็แพ้เกมเมอร์ลีเจียนกัน แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงอะ Yeah, you get that cheeky kill with the treant rotation, but it's the axe cutting top that is going to free Gamer Legion to bring supports down here anyway. You're not touching Fade with this dual lane, so Gamer Legion should be happy with what's happening in this lane phase. You have a free farm mid Viper who has zoned the snap completely, though Maureen looking for a cheeky kill. I don't know if Fade expects this rotation to stop. They're going to go on a Mar bottom at the same time. เคิร์สข่าว8ลงย้ำต่อใส่แอนเอเทียบอามาโดนอีกแล้วสตาร์เบเกอร์ควงมาครับผมไซเลนเซอร์ตัวเดียวเสียลูกซอยครับผมไม่รอดครับโกดก็จัดการนั่นเอเทียบต่อโดนติดลบอินไปอีกแล้วหนึ่งฮะทางด้านฝั่งสกิตเตอร์ก็สอยนั่นเฟดไปครับเพราะว่าโรเททางด้านฝั่งดาวน์เจอร์ไปด้านล่างครับผมอยู่คนเดียวบอกก็เลยสอยนั่นไอตัว X ไปเลยครับแท็กจนก็พอยังได้ต้านอย่างครับทางด้านฝั่งทีฟอร์ก่อนนะส่วนเกมเมอร์ลีเจียนตรงกลางนี่ก็คอนโทรลคลิปได้แล้วครับทางด้านไวเปอร์ถึงแม้ว่าไม่ได้คิวไอ้สแนปไฟบอกแต่ก็ได้เงินเดวิลนำกว่าเยอะเลยครับเยอะกว่ามากๆครับเผลอๆจะตีป้อมแตกด้วยฮะ This is a dead tower if Gamer Legion can zone Falcons off of this wave. Which is exactly why Bignum has already made the rotation. Gonna have to tank it a little bit though. Maybe you're scared of
tanking it with Snapfire spells. They're going to bring a Dawnbreaker, and they're going to bring look at all those everybody teleports. in. Yeah, RCY's going to get caught by the มาคุกกี้ครับ They're going to come in, but they just เอาช็อตซัดลงต่ออาซีครับ shot ไม่รอดนะ Big Num, and now he's likely ชาร์โดช็อตสวยครับตัวนี้แล้วก็ชาร์โดเรียมมาวาร์ปหนีกลับไปก่อนจากด้านของฝั่งดาวดอนเบก Falcons ไม่ใช่สิดาวิโล to save the tower there. More pace for Maureen. And ATF really just committing a lot of his early game towards the Snapfire, saying, I don't need the greatest game on the Dawnbreaker. I can play a utility role. You carry me. Please, brother. Creep wave times. Might pan out here. Is a very strong hero to scale. But I'm a little worried that Dawnbreaker, it's a rough hero to function from this position. Yeah, I do not think that Dawnbreaker is a great utility hero in that regard. This is a hero that wants to be able to dominate its lane, get early kills, and then go from there. The other issue is to say I'm going to play a utility Dawnbreaker when they last picked Silencer. Yeah, when your biggest utility is your ultimate and they have the one-to-one counter to it. Right. I mean, that just has to feel great for speed. I think the way you can play Dawn into this hero is if you just get you kind of abuse his right click, you abuse just โกสมองได้เงินเยอะจัดนะ more. You don't have to แต่ถ้าเงินก็จัดกว่าก็คือแครี่มือหนึ่งครับสกิตเตอร์ But if he's relegated to I'm an ult on the map and you global that every time, well then what is ATF's presence going to be in this game? Very concerned for that. I feel like this game is looking very comfortable for Gamer Legion, assuming they can get this axe to like Blade Mail Blink pretty fast in this game. He's their one play creator. Yes, there's a lot of pressure on Fade for sure in this game, right? Their heroes are pretty Sentry static. check They're เองนะครับ playing ท่านมาลีครับ being the initiator. เจอโดนบีบหนักออกแต่ตรงนี้ก็มีออฟเซอร์วอร์ดบอกส่องไว้อยู่ฮะฉะนั้นเกมเมอร์ลีเจียนวอร์ดเหลืองอะ Big Num มาแล้ว Big Num Dota ทางด้านดาวเจอก็ฟาร์มสบายครับผมจนคู่ครับตอนนั้นฝ่ายแล้วก็ดรอนเลนเฟด Been shut down too. Viper has done its job. มาเป็นสไตล์เดิมหรือเปล่าทางด้านฝั่งฟอร์คอนจริงๆไม่ใช่สไตล์นะฮีโร่มันโดนกดจริงๆครับคนดูให้ทีมไหนมาเล่นก็โดนกดแต่ที่ผมบอกว่าฮีโร่ดีกว่าว่าทีมไฟและการมูฟควรจะดีกว่านี้แล้วก็เรียบร้อยครับทางฝั่งมาลีนครับผมเจอไวเปอร์สไตร์จากอาเซียนมีสปีดมีนั่นฝั่งบิ๊กนัมมาเยอะไปหมดนะ He's like a couple XP off, so he's going to get it on the next wave. It's very early to have this global available. And it's not going to be that offensively early. Again, you only have to one jump in the axe. Yeah. But let's say he can global to fly alive the axe on a gank, you know, ruin one of Maureen's move. That's worth a lot in this early game as Falcons are going to have to salvage it through either Skeeter or Maureen. Avery, I've got a dumb question for you. Okay. All right, so sometimes you get in these situations where, let's say you lose your safe lane so badly, right? Lane's just falling apart. You're getting dove all the time. Sometimes when the tower dies, it's actually a relief, right? The creep wave's now going to push pressure me as much. Amar going to be in some ย้อนมาที่เมื่อผมแล้วก็ทางด้านของฝั่งมาลีครับเก็บบิ๊กนัมลงได้ครับแล้วด้านข้างนี้ก็สกิตเตอร์ไทยก็บอกโกดได้ต่ออุ้ยสกิตเตอร์พาวเวอร์ช็อตได้บอกเกมนั้นสปีดได้ต่ออีกหนึ่งทีครับตายไป3ตัวเกมเมอร์ลีเจียนนะสกิตเตอร์บอกว่าขอโชว์บ้างครับเกมนี้ให้แบกกันหน่อยฮะเพราะเงินเยอะสุดครับผมมาสกิตเตอร์ก็เลยมาทำเกมก็เป็นสไตล์ครับตอนนั้นฟอร์คอนนี่แล้วแครี่ครับมาช่วยเกมทำเกมฮะส่วนที่เหลือก็ต้องฟาร์มแล้วครับสแนปไฟครับกับทางด้านของฝั่งตัวของดอนเบเกอร์ครับขยับลงมาถล่มล่างได้ดีฮะแล้วปกติแล้วฟอร์คอนนี่จะเป็นมิดเลนเดินเกมครับแล้วก็แครี่วิ่งแล้วก็เป็นออฟเลนฟาร์มนะแล้วค่อยมาแบกแต่นี่คือเขากลายเป็นว่าทางด้านฝั่งไอ้ตัวแครี่วิ่งครับวิ่งทำเกมแบบยิบยับครับว่าไปบนเมสส่งไปแล้วก็เคิร์สคาร์คริสว่าไงเคิร์สคาร์ไปแล้วต่อครับเดินนวดรัวๆครับทางด้านฝั่งอาซี่ครับบอกเกมนั่นโดนคริสลงไปได้ฮะ He's going to be a tanky boy. The Wind Ranger is the best answer for this hero. We'll see if he decides to itemize against it in any capacity, but you do have this Axe Blade Mail call that's going to be able to answer Skeeter for a lot of this game because you can global on top of it. So there's no real counterplay to that interaction for Falcons. That's going to be a concern as this game scales, right? If your Wind Ranger is designed to carry this game from this position and he has to go up against Blink, Call, Blade Mail, Global, potential Terrorize on top of that, like you need a lot of items to deal with that. เบอร์สเกอร์ขวาสับแตกมาหนึ่งทีครับเฮ้ยเฟสสวนนั้นเสน่ห์คิงได้แต่ลูดเต็มเวลาครับทางนั้นสกิตเตอร์ลูดได้มากกว่านี้ครับผมแล้วก็เรียบร้อยครับเมกาคิวนั้นสกิตเตอร์ฆ่า5ตัวติดต่อกันแล้วฮะ He could have absolutely killed both of them if he had that blade mail being delivered. Yeah. But another nice recognition from Skeeter. He's gonna have a very fast maelstrom here. The hammer's already flying out. Very nice timings for the Wind Ranger.
Level 9 as well. Are losing some tier 1s. You got to be wary about the objective advantage here, as Viper is just kind of mopping up the waves, but Skeeter back to for more action. Yeah, he is relentless, man. He knows that his other two cores have been shut out of this game. He's the one who has to make some space, which is his specialty. Shackle shot unable to land. Gus to push him back. ฝั่งนั้นในตัวสปีดครับผม That was part of my dumb question. ดึงมา Matchup against Viper, right? You're being dove and stuff like that. Do you really want to keep your mid tower alive? In some ways, isn't it better if the creep wave is just able to push into the tier 2? Because it's also not like Viper is the most amazing rotating hero, right? That mid tower is gone. It's not like, oh guys, there's a Viper who's going to be in the. สกิตเตอร์มาเร่งฟาร์มไอคอนไฟฟ้าใหญ่ต่อครับเขาได้คอนเมลสตอร์มแล้วแหละเคอรี่มาส่งแล้ว11 นาทีถือว่าเร็วอยู่ครับ We saw this a lot with when gaming gladiators were in their form with Quinn, right? Because Quinn likes to abuse his advantage. He's very good at taking this mid tower with the collapsing supports, and then he's honestly he's probably the best. ฝากออนช่องซูปไลน์หน่อยครับพี่จะได้ต่อสัญญาในไตรมาสที่3นะครับผมขอ100ท่านนะผู้ใจดีครับนะในการเปิดครับทิ้งไว้เพิ่มเติมให้หน่อยนะครับเทอร์ไลท์ปามาติดครับเทอร์ไลท์พอดีครับตัวไหลไปครับโดนพิษยัดลงต่อเลยว่าเซนคิงด้านของฝั่งอาซีพยายามจะขยับผ่านเข้าไปเรียบร้อยสเปซนานไม่เท่าไหร่ครับไม่นานเท่าไหร่จู่ๆครับผมมากครับผมสวัสดีครับพี่เข้ามาสมัคร ID ครับกดติดตามได้นะครับจะพบ 1,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับขอบคุณครับเข้ามาพิมพ์พูดคุยกันได้ครับมีกิจกรรมแจกกิฟต์ซับระหว่างการไลฟ์ e-sport ด้วยครับผมแล้วไม่มีใครเปิดหัวเมมเบอร์เข้ามาเลยยังศูนย์เมมเบอร์อยู่นะครับผมยังศูนย์เมมเบอร์อยู่นะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือทางด้านฝั่งทวิชครับผมใครกีฟนะครับก็จะได้ตัวตาสัญลักษณ์ e-sport ด้วยครับหน้าชื่อครับผมฟรีนะครับขอได้เฉพาะกิจกรรมบนทวิชแล้วแต่บอกใครจะเลือกเข้ากิจกรรมไหนฮะส่วน YouTube ก็แน่นอนครับสมัครเมมเบอร์เป็นหลักกันอยู่แล้วนะ50 บาทรายเดือนครับขอบคุณมากครับ Yeah, I feel like there's not very natural items for Viper to build in this matchup. It really isn't. It's a fairly one-sided matchup. I think you just go whatever your confidence going with in this game. Generally, like I don't think you overthink this particular matchup. แต่เงินของนักตัวคอทีมเกมเบอร์ลิเจนเนี่ยกดดันนั้นฟอร์คอนยับเลยเบสแลมไล่เข้ามายับลูกต่อเบมเบอร์เบสวางลงไปแบทเทนเกอร์มาแล้วแปะลงต่ออีกทีครับชาโดเรียมพุกมาจ่อๆนี้มองที่มุกคิดเสร็จครับใส่มาวันนี้เอ้าบิ๊กนำครับผมยังไงต่อไซเลนเซอร์ไม่กดทางด้านฝั่งไอ้โกบอลนะฮะเพื่อจะได้เซฟบิ๊กนำหน่อยไม่กล้ากดครับเอาไฟใหญ่กว่านี้ถึงกล้ากดนะonline right now. We're going to see them try to make a มาลินจนหรือเปล่าจนอยู่แล้วครับโดนทางด้านฝั่งไวเปอร์กดหน้าเน็ตแบบยาวๆขอบคุณคุณธนภัทรด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณธนภัทรด้วยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับยาวอยู่คุณธนภัทรนะผมAnd you got to be careful about getting out-farmed in this game. I do think Falcons can play the map a little better with their boots to travel snap. They have the global ability. The Dawnbreaker can kind of sit on a triangle or something. Your Viper is a pretty static hero. If your axe goes for big moves with the misses, that's แต่ผมสงสัยเมมเบอร์ของ YouTube นิดนึงครับมันมีแบบสมัครแล้วก็มีแบบกดแจ้งเตือนอีกทีนึงใช่ไหมบางทีผมก็จดไปมั่วซั่วบางทีกลายเป็นว่าแบบคนนึงกดซับ2ทีแต่ในเงื่อนไขคือซับทีเดียวแต่แค่บอกว่าฝากข้อความได้เฉยก็เลยงงมาแต่ไม่เป็นไรจดไปฮะถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะเกมนิ่งๆครับผมตอนนี้ก็ถือว่าพยายามที่จะบีบกดดันพื้นที่ใส่กันนะฟอลคอนเกมเมอร์ลิเจนไม่หมูเลยแบบนี้เกมเมอร์ลิเจนเนี่ยสู้ได้ทุกทีครับยอดทีมจากอเมริกาพยายามจะหาจังหวะเล่นนะครับเรื่อยๆครับ This could be a valuable tower down the stretch. They can hold it going into that 20-minute tormentor. We'll see how much they prioritize this, especially if the tree just parks himself down here. Could be snaking's priority in this game. Left the Viper alone. RCY trying to catch up to him. Hammer. Running him down. ป่านนี้สตาร์เบเกอร์ควงเข้ามาบอกใส่อาซีครับRCYไม่รอดครับไหลมาเจอตัวพอดีครับ
They're going to get nothing for this. Gamer แล้วก็ power clock ล็อกมาต่ออีก1ทีครับ power shot ลงมาครับกระตุกไปเซาครับทางนั้นโคเดินแมปดีโฟกัสไฟมาหย่อนมอร์ติเมอร์ซิคิสเซตครับแล้วก็โดนดิสเบิลหรือเปล่าไม่โดนดิสเบิลเลยครับยังไม่มีโกลบอลเซเลนครับด้านของฝั่งเฟนจัดการโคเดินคืนออกมาได้ฮะเอทีเอฟเข้ามายังมาต่อโดนมัลติช็อตโดนเทเลไลท์ครับแล้วก็โดนสับแต่บอลเบสแลมไทยนั่นเอทีเอฟหานช่วยเอทีเอฟหน่อยเอทีเอฟไม่รอดครับบอกแต่ก็แลกนั่นฝั่งเฟนได้ครับแล้วตรงนี้ยังไงดียิงกดใส่บิ๊กนัมเรียบร้อยก็เจอด้านฝั่งสกิตเตอร์ครับดับเบิลคิวไปครับวิกเก็ตซิกแล้วสกิตเตอร์ Exactly. And then everything snowballs after that. You're taking a fight with the strongest hero in RCY. You want him on the front เอาละครับงานไหลครับของทางด้านฝั่งทีม Falcons fight through him or have to commit big ฟอลคอนจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าครับมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงนะ better calls. He doesn't want to have to single เริ่มขยับเกมขึ้นมาได้ครับจังหวะนี้ not what he's looking for. This gives a free fight to Skeeter who's just mopping people up with the right clicks. Honestly, he gets so much out of this fight. He was already farmed, but now he is looking spicy It was all that ward bottom. If you look on this bottom corner of the map, they had a deep lane ward that really caught Gamer Legion off guard. They were centering their entire jungle and missed both of the Falcons' wards. So sick warding from Snaking getting deep with this Train Protector, setting kills up in the one part of the map they can find. There's not a lot of kill opportunity for Falcons. เอาละทางด้านฝั่งตัวฟอลคอนเริ่มมีหือมีอือเงินขยับมาเป็น1K ครับแต่ถามว่าตบได้ขาดไหมก็ยังนะยังไม่ถึงขนาดนั้นครับผมค่อยๆเล่นกันไปฮะ It all starts from them understanding the Gamer Legion have to utilize the gate a lot, right? KARN The slower nature of their heroes to get to 299 these side lanes. สวัสดีครับ Also where this Viper's going to play. Managed to get the call on Skeeter. If there was only any follow-up, they would have a kill here. Sadly, Victim's too far away. Tough hero to solo kill with Axe. Would be a nice pick off, and from behind it'll be the silencer collecting some more intelligence. Should be up to 11, yeah. ด้านโดนสปีดบอลซาเดอร์คริสไปอัดมาดอนครับขอบคุณนะครับบอกสำหรับโดเนทครับพี่สำหรับการเปิดหัวมาครับพี่ครับ Well, this is a game the Gamer Legion สวัสดีครับคุณการนะผม299 บาทครับคุณการของเดวิวคุณการครับเมื่อวานก็ซัพพอร์ตกันเข้ามาคุณการเดวิวให้คุณการนะคนดูแต่จัดการข้อเวิร์กไม่ได้แต่ถึงได้ตัวของฝั่งทีมครับฟอลคอนก็ทำการเข้าโรชาต่อเฉยเลยฮะ Yeah, interesting play call. This is not a Roche I would have expected in this game because Focus Fire doesn't really last long enough for you to clean it up with just the ult. And Snaking's going to read the heroes coming in. They are almost here. They might still be โอ้ยังไงครับเอจิตไปครับสกิตเตอร์ He's the one with the Aegis. So Fade doesn't even try and stick around for the kill. I'm surprised that Gamer Legion don't force that fight more. I'd be really tempted to just commit there. Yeah, you should know that Wind Ranger is halfway useless because she already used Focus Fire, right? It was coming up again, actually, but even then, you should be pretty happy to take any sort of fight at this point in the game because you have global. Like, the Dawn can't use ult, the Snap potentially can't use ult, especially if you can start on Skeeter. It's their big damage source right now. That should be an advantageous fight. Maybe you're just unsure what the hell is happening there because you're not expecting such an early Roshan from a Wind Ranger lineup. Another sick play call from Skeeter. He is really owning this game. Level 14, 7-0. And yeah, you weren't wrong. The Focus Fire was back up during that pause, which meant that they were in the pit for 40 seconds and Gamer Legion didn't get to it in time. Benefit of a surprise move. You just catch them off guard. No one's expecting it. No one checks the pit. You get away with murder right there. So it's pretty clear Gamer Legion not able. Plan A was definitely win lanes and snowball off that and, you know, have a very dominant mid game. But they still have some very strong late game heroes. I mean, they have Drow Ranger, one of the best carries of the game right now. I'm just not as convinced by their map play as I think it needs to look for them to confidently scale here. I think the Snapfire is just getting so much right now, uncontested. So Wind Ranger's had a tremendous game. ATF will always recover. He's just that kind of player. And I think you do get outscaled in the ultra late. I mean, if they're going to get both ค่อนข้างแปลก you at 20 minutes. ๆทอมเมนเตอร์ minutes ago, ทอมเมนเตอร์โอ้โหเวลาเป๊ะจัดเลยทอมเมนเตอร์คนดู Rough stuff for Gamer Legion. Win lanes and lose the first Roche, lose the first Tormentor. Not what you want to see. And a great chart. I mean, if you're talking about the way that Falcons is winning this game is through the map play, then them being able to have some extra vision on the map with the eyes and the force is going to be great.
big gold injection for supports that don't naturally farm too fast either. Yeah. That's going to feel great here. Snaking can get some extra vision out on the map. Yeah, I guess actually both their supports do have shards that give you kind of vision mechanics. The jetpack. For sure. Falcons with their smoke. So they smoked off Tormentor, TP back, Looking and Wisdom quickly Shrine. ran back มา out มีอีก with แล้ว full ทางด้านฝั่ง resources, Big Nam trying Speed to, ครับ get yet another objective away from Gamer Legion. This one looks like they are going to be เช็คกันก่อนครับลงต่อครับย้อนมามอร์ติเมอร์ผมได้โดนมาลีนครับเกมนั้นสวรรค์สปีดได้ครับลงต่อครับเดี๋ยวฟอร์ดแอโร่ซันลงมาอีกทีครับสเนคิงครับผมยังไงครับทางด้านตัวของฝั่งโกดครับผมเก็บเล่นแล้วเอทีเอฟได้มาลีนครับผมซัดบิ๊กนับลงครับถึงด้านตัวของฝั่งนี้ก็ลงมาต่อครับเบอร์เซอร์เกอร์คอลงมาอีกทีครับสเก็ตเตอร์ลงมาอัดตรงต่อโกดครับผมจากการสกิตเตอร์ลงไปครับด้านนี้ก็ฟอร์ดแอโร่ซัดรัวๆครับโกดครับ Dangerous smoke to go in like that. เก็บสกิตเตอร์เก็บคริตครับผม You're basically Ma- banking on the fact that Ghost will not be there because if he's there, he gets free position as a drow under his tier 2 for an entire team fight, and he will just mop you up. A very risky play from Falcons, trying to abuse the fact they have Aegis. I think Skeeter assumed he was going to be able to survive a couple of those axe calls, but Gamer Legion were ready for that play. They're there on time. I would also argue the fact that they caught the silencer in the first place is actually good for Falcons. It could have been even worse, right? Because otherwise Dawnbreaker isn't even in that fight due to the global silence. Though I guess there's another argument, like if you have to use Dawnbreaker ult and Snapfire ult to kill silencer, Yeah, that's true. That's true. Kind of did his job anyway. Yeah, like, he did. What more is he going to do in the fight, right? He basically globaled the two ults because he just tanked them. Yeah. He globaled it with his body. So I don't think that's actually that great of an exchange. นั่งปวดหัวแล้วตอนนี้ทางด้านตัวของฝั่งไอ้ Silencer off at the start and you're in a random ตัว open area, sure. ฟอลคอนผมไม่รู้จะกดเกมเมอร์ลีเจียนยังไงฮะ Under a tier 2. Yeah. So in that sense, I think Speed's happy to tank that. Okay, เทียร์หนึ่งยังไม่หมดเลยอะใช่เหรอ Under a tier 2, I get จัดไปพี่ for Drow. เทียร์เดือนไหนครับบอก TI เดือน Whatever's gonna come in at the end and clean 8 วันที่ somebody up, 13ครับ I did my job and effectively, and I get to hold my ulti. Big win for Gamer Legion, particularly for Ghost. Like you're still looking for this Drow to carry a lot of the weight this game. And the Drow Wind Ranger matchup, it's a really weird one. Like this can absolutely go both ways at any point in these fights, depending on if you can get on top of the Drow with the focus fire, you can melt him. The Drow generally is going to scale better with you. He can throw the multi-shot into you. He doesn't need to buy an MKB or something. If you get to Satanic late game as the Wind Ranger, you can sometimes just power through. ถูกมาวันนี้ครับ They went through the ซัดลงมาต่อด้านฝั่งโกสครับผม They had เด้งๆ Ghost มา push in top lane, but Falcons, despite that hook shot, did not actually take a big chompy bite on that bait. They actually backed out. Just a hook shot and run away. Gotta respect Global that can stop your long-range kill attempt. I'm gonna guess it was the eyes in the forest. They had one มิ on สหายครับ the มิ gate. สหายลองเรน On the bottom one. So they knew the rotation was coming. And might still be able to get something for it. Crit actually blinks into fade here. Puts him inside the Mortimer cross. gets it Here up. come the kisses. They give him a force staff, trying to get him away. Snaking is hoping to catch him. โอ้โหด้านของฝั่งไอทีมบอกสอยนั้นสปีดแล้วนะมารีสอยนั้นเฟดครับจังหวะย้อนบอลที่เมื่อกี้เสร็จครับหน้าเซเลเซอร์โดนหนักมาบอกไม่มีโอกาสได้ง้างครับบอกกำครับ Might end up regretting that decision. Yeah, I mean, I feel like Kisses is one of the only real damage threats that Falcons has in these fights. I mean, surely the first blob that you see, you just instantly global. This is why I wouldn't want to play Silencer in this type of game. Yeah, you have direct ults that you can global, but you only have one jump in the axe, and I think those types of games are like your game is super dependent on what Fade finds, and if he doesn't find anything, then you're just kind of a sitting duck. Sure. Maybe we'll see some more effective globals later on when the Drow can position a little more aggressively. You can protect Ghost with it. That might come to fruition, but for right now, it's kind of hard to find the usage for his spells. Yeah, what do you think about this Lincoln's pickup? Obviously, it countered the focus fires, making sure that Wind Ranger can't just run him down. There's barely anything that pops it in this game. Yeah. In fact, there isn't anything. Yeah. So it is a one-spell Lincoln's pickup. In that sense, it could be really nice here. I don't know what Skeeter's supposed to do other than go early Hurricane Pike. If he wants Hydra's Breath, that's going to feel bad. If he wanted the Hurricane Pike anyway, 16-17ครับเงินนำอยู่ 5K เนี่ย still wasting a lot of the value of that item. Sure. I don't mind it here. It could be pretty nice. If you want BKB too, though, I don't like this. We'll see if he skips BKB in a game like this and relies on the Global Silence to buy him some space against the spell power.
Yeah, I mean, as long as you ฟันเดอร์ดาร์กวิโลครับพยายามประคองครับให้เดินฝั่งไวเปอร์โซนเลนก็ออกไป Grandma's cooking though. Top net worth. Maureen with the rough lane that he didn't even really go to. Makes it happen. Yeah. This hero just farms so incredibly fast. ENA just allowing the scatter blast to just do so much damage, quickly clearing through jungle camps and then boots of travels, so you can be all over the place on the map. He probably has the best talent tree in the game right now, right? Yeah. I cannot think of another hero that vies with him because he has 2 good talent pathways that would both be basically A or S tier on any hero, and he has it on the same hero. Yeah, when you're a Snapfire and you hit level 27, 28, 29, you're going, oh yes, I get this talent, you know? Like that's a sign that แอคตอนนี้ก็พยายามจะเป็น BKB ครับ I don't think he has a bad talent. Like legit, I think all of his talents you're happy to take. His weakest talent is probably the level ทำไมไม่กดโกบอลเขาคงไม่อยากเสียโกบอลไปแบบง่ายๆ decent amount of damage. อารมณ์ประมาณว่าไม่รู้จะเคาน์เตอร์สวนไงก็ไม่กดโกบอลยอมตายดีกว่าประมาณนั้นงั้น 7K ครับฟอลคอนตอนนี้16 ต่อ 17 ครับ 6-7 The 25s for sure. Well, okay, but you know, relative to their timing, I think it's the 20 fire snap cookers. 16-17 So insane. I think any of the talents that give you charge. สำรวจมาสเนคิงเจอนั่นบิ๊กนัม Yeah. Surprised they still exist. Snaking, I ก่อนหน้าเราเจอก็เราจะเป็นลิงเคนก่อนครับพุ่งมาเต็มใบครับแล้วก็พาวเวอร์ช็อตต่อครับกระตุกไปเซาได้ต่อหรือเปล่า What? Interesting. Where to use it? And the other thing is like that's kind of a weird misplay. He didn't have. บัตรเดลเซาหมดก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ Yeah. I mean, you have Blink Dagger. Okay. None of that needed to happen What? that way, but okay. Weird move. I don't think it changes much, but yeah, it's a pick off on a Dark Willow. Who หรือ cares? เทรนก็ไม่สกิลหรือว่าเก็บไว้ปล่อยไป Two supports that รอดได้ไงวะ some ways that they have the chance to do so. So no surprise, Gamer Legion is being out-farmed by Falcons. 1, it's Falcons. 2, their heroes are just going to be better for it. We already talked about play the map better. But you are getting to those key items. Lincoln's, he's done for the Drow Ranger. We have Manta. Lincoln มากันเลยวะ And BKB is almost done for Fate. So probably expecting Gamer Legion to get on the offensive here pretty quick. Looking at next Roshan, that's the fight they want to take. And I'm kind of surprised that the Vipers เนี่ยการ check and shot stayed near the top of the chart here. RCY finding a decent amount in this game. Good news for Gamer Legion. Carrying around that gem as well, so you got to be a little careful on the tree. BKB ก็เหลือแล้วมั้งผมว่าแต่ถ้าโดนจังหวะดอกผูกหลังนี่ก็ไม่น่าได้ Roshan spawn. You lose a couple of heroes, could just be that objective gone. BKB available for Fade means Gamer Legion แพงอยู่นะลิงเคนเกมนี้แพงนะคนดูผมใช้คำว่าลิงเคนเกมนี้ค่อนข้างแพงนะแต่ก็นั่นแหละซีเคียวเซฟเพราะเขาคิดว่าดาเมจเขายังพอไม่ไว้ใจเพื่อนเซฟเหรอบ้านะผมก็เปิดมาบอกมอลติเมอร์ครับ BKB กดสวนครับเสียมอลติเมอร์ครับฟอร์ส BKB ใส่นั่นแอคไม่ให้เล่นครับโอ้ช็อตเช็คเรื่อยๆครับทางด้านของฝั่งสกิตเตอร์แฟลชเช็คมาต่อครับคริตสวัสดีครับทำงานชิงมาชาวทวิชแชทสวัสดีครับเฮ้ยตราสวยจังอะอีสปอร์ตเวิร์ครับ If Gamer Legion just stall, Roche will go top here. Yeah, and I think that's what they should do, right? อ๋อดู Esports World Cup จะได้แบชมา If there's no global and no BKB. อ๋อถ้าดู Esports World Cup จะได้แบตมาอ๋อได้แบตทองในทวิตใช่ไหมแต่ทวิตถ้ากีบซับในทวิตน่ะมันจะได้แบตเป็นสีม่วงแบบเท่ๆนะขอนั่น Esports World Cup แต่ถ้าดูนานๆ3 ชั่วโมงขึ้นไปจะได้แบตทองใช่ไหมเท่ว่ะใครอยากได้แบตทองก็ไปออนทวิตไว้ใครอยากได้กิฟต์เมมเบอร์ฟรีก็ออนซูปเปิดมานี่ครับผมด้านของฝั่งเฟย์ได้บอกจัดการนะตัวเอเทียบไปครับไล่จับได้ดีฮะ YouTube ไม่มีอะไรแบบนี้บ้างนั่นน่ะสิ YouTube ไม่มีแจก YouTube เน้นแบบเร็วฟรีแล้วก็กินจานพอ
โฆษณาน้อยมั้งเสื้อดำเด้าหน่อยฟาออนซุปหน่อยนะครับขอบมากครับผมขอ100 ท่านบวกครับเพื่อผมได้ต่อสัญญาในทางด้านฝั่งไตรมาส 3เปิดมาลูดไปเต็มใบครับบอกที่นั่นเฟดครับทางด้านเฟดโดนโฟกัสไฟครับไม่รอดวันนี้ไม่รอดนะฮะแตกพ่ายไป1จังหวะนี้ครับตัวของฝั่งซิกเตอร์ BKB ไว้อยู่แล้วมาติช็อตกวาดยังดีครับบอกที่หันไปจัดการด้านฝั่งที่แล้ววิลเลเจอร์เข้ามาล่อซื้อครับผมเปิดมานิดนึงแล้วหยอดมาที่เมื่อกี้เสร็จไปผมไม่มีโกบอลเซเลนขาดครับผมแต่สเนคิงเขาตายครับพยายามจะมาขั้นช่วยครับผมแต่ก็ไม่ไหวครับถอยเลยครับฟอลคอนเงินตกลงมาหรือ 4K ครับจังหวะสวนของเกมเมอร์ลีเจียนก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะbelow the 40% for sure. This is a rough fight for Falcons. You don't have the Dawnbreaker. You're missing so much of your firepower. He never didn't use Blade Mail. He never got it off early enough. Oh, no, I'm sorry. No, that's not. He walked down the entire way. He had mana for it. He had the mana? No, he had the mana for it. He was at 33 mana. I thought I saw him pop it, but I mean, unless the replay is bugged, it was off cooldown, and he had mana for it. ตีด้านโดของฝั่งไอตัวโรชานครับ Considering how low Skeeter got in that fight. จีโน่ลาโรชานด้วยตัดเอจีได้ไวครับแต่จะได้หรือเปล่าเอ๋ครับริวเชเดอร์จ่อลงมาใส่ในตัวของฝั่งไวเปอร์ครับไวเปอร์เกือบตายไวเปอร์หนีทันไหมไวเปอร์เพชรพืชไวเปอร์ว้าวเกือบไปแล้วครับเมื่อกี้แต่ตัดเอจิตดาวเรนเจอร์ได้บอกถือว่าสวยรู้อยู่ฮะ Gamer Legion, or at least getting a number of kills inside of the pit. Instead, it's just an Aegis and a silencer. ทำไปเล่นไหมนะแต่ด้านตัวของฝั่งไอ้คร็อกเวิร์กก็เป็นนี่ครับตัวของอูเซปเตอร์โอ้คร็อกเปิดมาบัลติช็อตไปคุกกี้ทำมาต่อโซล่ากันเดียนเยียบครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวเซนเซอร์ครับผมใช้โกลบอลไปแล้วยังไม่เกิดด้วยครับสตาร์เบเกอร์ควงเข้ามายืนติดตัวดาวเจอร์ครับไม่ให้ตัวพาสซีฟออกครับแต่มาลีนก็ตายบอกเจอนั่นฝั่งไอ้ตัวเนี้ยไวเปอร์แล้วก็ดาวเจอร์ซอยฟรีแล้วเบิร์ดซิงเกิลคอมาต่อเรียบร้อยครับเปิดโหดกันไปหน่อยครับทางฝั่งตัวของมาลีนแล้วก็ทางด้านฝั่งเอเทียบไม่รอเพื่อนเลยนะโอ้โหไม่น่าเลยครับทางด้านตัวของเกมเมอร์ลีเจนขึงซ้ายขึงขวาครับแล้วฟอลคอนทำไม่เล่นละเอียดแบบนี้นี่โดนนะโดนทางด้านฝั่งไอ้ตัวเกมเมอร์ลีเจนกินตลอดเนี่ยครับแต่ซัพพอร์ตก็ได้ครับพี่ชายครับตอนนี้มีอยู่1เมมเบอร์เท่านั้นครับซัพพอร์ตก็ได้ครับ Esports World Cup ครับแล้วก็โดเนทกันได้ครับผมลิงก์โดเนทปักหมุดอยู่ที่ Twitch แล้วก็ YouTube เนี่ยแล้วก็ออนซูฟไลน์กันได้นะผมพี่ชายขอ100 ท่านบวกนะครับพี่ชายที่ออนบนคอมนะฝากเปิดให้อีก1หน้าต่างหน่อยนะครับแล้วก็สามารถพิมพ์คุยกันเข้ามาเยอะๆหน่อยนะครับผมจะได้ต่อสัญญาในไตรมาสที่3ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณนะครับฝากออนเพิ่มไว้หน่อยนะครับขอบคุณครับพี่รบกวนด้วยนะครับสำหรับท่านที่สะดวกนะครับผมและดาวน์เจอร์จะเป็นบัตเตอร์ไฟลายแล้วยิงจะโหดขึ้นอีกครับดาวน์เจอร์ยิงแรงแล้วเบสของมันครับแค่เพียงยิงให้เร็วพอติดอันตีครับมาร์คแมนชิกให้บ่อยขึ้นนะเดี๋ยวก็มาไวเปอร์ครับไวเปอร์ก็จะเป็นสกาดี้ครับถ้าไวเปอร์สกาดี้ไว้ก็อยู่ที่จังหวะของเกมเมอร์ลีเจียนเนี่ยสบายนะครับ untouchable เข้าไม่ถึงตัวจะเข้าไปไล่ก็โดนแอคสวนเลยประมาณนั้นคือตอนนี้ไวเปอร์เนี่ยกึ่งมาเป็นแทงแล้วนะครับทั้งแทงทั้งดาเมจด้วยนะครับก็เลยทำให้ทางด้านฝั่งไอ้ตัวฟอลคอนเนี่ยหาจังหวะเล่นยากมากครับเพราะว่าทางด้านทีมฟอลคอนนี้ต้องแท็กคิวทีละตัวIn these matchups where you want the extra evasion pierce, I could see it being pretty nice here. I think it's in my heart. I know it's probably not the better talent. ทำการตีครับผมทอมเมนเตอร์เรียบร้อยครับแตกไป1เบอร์ซิกก็คอมาครับเซนเฟดแบบเบอร์เมสมาย้ำลงต่อด้านตรงของฝั่งคอกเวิร์กครับก็โดนมัลติช็อตมาอีกทีครับเรียบร้อยฮะJust a crash landing for crit พยายามจะไปคอนเทสทางด้านฝั่งชายเอาวิสซอมครับดูเลเวลแต่ไม่ได้ครับวิสซอมก็เป็นเฟดเก็บวิสซอมมาอยู่ครับทามิ่งไม่มีอะไรไปทางนั้นเงินกลับมาเท่ากันครับแต่ดูโดยภาพรวมนี่เกมเมอร์ลีเจียนเล่นง่ายกว่าครับไม่ว่าจะเป็นดาวน์เจอร์แล้วก็ทางด้านฝั่งไวเปอร์ขอบคุณสเมลด้วยครับ
there's เดี๋ย just ว no วัน point. นี้จับพ่อหมีให้ดูครับพี่ So then ฝึ the กมา onus แล้ว is on Ui, Gamer Legion chặt to make bãi không? something happen. They probably want to wait for Lý their Khởi chụp level phải hay lên 25 lớp bảo. on the Drow Ranger, but once you do get that, are you willing to brave the high ground? Without an Aegis, จัดไปพี่ของมากครับพี่ no. Yeah, I don't think so. Which means that Falcons are near guaranteed to get that 25. ดันเจอเกมนี้ It's pretty spooky. ไม่อยากโดนผุยเลยใช่ครับผมคิดว่าอย่างนั้นแหละใช้งานง่ายกว่าครับคูลดาวน์ไวกว่า BKB ครับ Yeah, disgusting. Yeah, he's gonna melt some face. That's for sure. เพราะว่า You have that global. ของดิสลิงเคนก็จะมีสกิลทาร์เก็ตอย่างเดียว You might have to just not เต็มที่ก็จะเป็นเทียนเอาแบบอะไรมายัดแต่ว่ามันคือระยะใกล้ไงลีดซีด change the fight too much. ก็กลายเป็นว่าผูของทางด้านฝั่งไอ้วิลเลนเจอร์ก็นั่นแหละดาวเลนเจอร์ก็ออกมาก็ค่อนข้างคุ้มแหละในสถานการณ์ที่แบบยืนยิงฟรีขนาดนี้ Who cares, right? Yeah. I'm more worried about this Conjure แต่ถามว่ากด BKB มาสู้กันผูกนี่เขาบอกว่าจังหวะอาจจะยากไปหน่อยสู้ดีขาตายแล้วออกลิงเคนมาซัดดีกว่า If anything, I feel like MOUZ แต่ถามว่าจำเป็นต้องออกลิงเคนไหมก็ถ้าเกมมันสบายๆก็ออกได้ครับแต่ถ้าเกมขาดจัดก็ยังต้องนั่งคิดอยู่ว่า กลับไปเอาดาเมจแล้วก็ BKB ไฟให้เคลียร์ให้ขาดไว้ที่สุดหรือเปล่าแต่เกมนี้คือเกมเมอร์ลีเจียนเขาออกมาสบายไงออกมาสบายในทามมิ่งนี้ฮะจากตอนแรกที่ฟอร์คอนนำ I can see it, but otherwise, it's gonna be a struggle. Somebody dropped their Lotus. Well, double it down on the slows. I mean, you've got Axe Battle. เขาก็มีของแก้หมดนะครับอย่างแยกล่างอะไรนี่มีหมดมีลิงเคนมีแยกล่างก็ไม่ต้องกลัวเทียนไม่ต้องกลัววิลเลนเจอร์ Just tank up. Yeah. ซูขอบคุณครับคนที่ออนมาในซูครับ If you ever Viper Strike hit them, they're pretty much just done. Do you think there's ทาวเวอร์ไปครับเพราะฉะนั้น RC ครับ more mobility on the Viper? Yeah, for sure. I think he Like- can end up with Swift Blink in this game. Do you think that would be the better option than the Scotty? Right, like he's got this Mage Slayer, super effective if he พิมพ์ actually คอควาย gets ไม่ to ขึ้น the- อะไรคือคอควายไม่ขึ้นครับไม่แน่ใจครับพี่ If the Viper strikes the Wind Ranger, she feels like her fight is really rough. I don't think blinks are that good if you're trying to maintain a formation around the Drow. Yeah, that's fair. Yeah. I don't think he has to go assassinate people. You just have to play around Ghost. So the tankier you are, the more annoying you are, it buys time for your Drow Ranger. To me, that is what the game is about here. Don't make it more complicated than it has to be. Fair enough. พิษมาบอลไหลนะ That Scotty is ทาง almost ด้านของ done. ฝั่งไวเปอร์ But the level 25 is here for Malrine. Man, he got that fast. Okay, and immediately the smoke up. I mean, it's on the dot. He's ready to cook. ด้านตรงของฝั่งไอ้วิลเลนเจอร์ก็มาขี้ใหญ่ครับอัดดาเมจเพิ่มเติมแบบวีซ่าร้ายผม Global can bail them out of that initial surprise. Yep. Smoke through mid. Don't have Snaking with them. Snaking's trying to deal with the side lanes while they make this move. Jetpack is going to reveal. Fade. Missed the hook shot. Actually, hits it on the Drow Ranger. Blinks back, catches Big Numb inside. Fade is going to make a run. ยอดมัลติเบอร์ is going to be put to use on the first round of kisses. โกบอลใส่เล่นมามัลติช็อตกว่าด้วยย้ำฮะ He jumps in. ด้านตรงของฝั่งนี้ก็คุกกี้ทับลงไปครับผมสแกตเตอร์เปิดซอยต่อครับผมมี2คุกกี้ครับคุกกี้แอนด์ครีมแล้วก็เวล25ด้วยครับมีมัลติเมอร์แบบดาวตกนะนี่ลันการครับ So very nice assassination there from Falcons. It was a one. เอาแล้วก็ฟอลคอนขยับมาไล่ๆแบบได้โกบอลเซเลนไปแล้วด้วยแต่ทางด้านสแนปไฟก็จ่ายมัลติเมอร์ไปแล้ว Tentative to push in there. แต่ผมว่าสแนปไฟก็มีรีเวเทอร์ครับเล่น2รอบได้ BKB on Ghost, so ทางด้านไซเลนเซอร์ก็ต้องไปวัดเชิงว่าออกลิงเคนมากดโกบอลเซเลน2ทีได้หรือเปล่าเนี่ย Trade there to make sure this item's online. He's truly เอามาตัดจังหวะ in the end game now. Yeah, when you're 10 seconds away from that. อุ้ยโดนบับเบิ้ลเมนนะยึดทางด้านฝั่งเอาโพแล้วโดนเคิร์สคาครับแล้วก็โดนล็อกขามาแบบนี้ไม่รอดครับแต่ทางด้านฝั่งเซเนคิงก็ตายแล้วดาวเจอร์ยิงสาวรัวครับเอาละครับมีนั่นมัลติเมอร์ครับแล้วก็รีเฟชเชอร์มัลติเมอร์คิดเสร็จมาบึ้มบัมตายแน่นอนครับแบบนี้แรงจัดครับแรงจัดแรงจริงครับผมแรงเกินจะห้ามใจบอกถึงด้านฝั่งสปีดเรียบร้อยหมดแล้วคุกกี้ทำมาระย้ำต่อแซนโกดไม่รอดครับผมอันตีไม่แอคทีฟครับเพราะว่าเอเทียบใครไม่อยู่นะถ้าเข้าไปในระยะ400นี่อันติไม่ทำงานครับตายไป5ตัวเกมเมอร์ลีเจียนทีมไวครับทางด้านฝั่งฟอลคอนนี่ก็ซื้อเกิดมาหนึ่งครับนั่นคือเทียนบอยเตอร์ครับเอเทียบนี่ชนหนักเหลือเกินนะมาดูครับจังหวะรีเพย์ครับอุตสาห์โดนไปหนักแล้วครับโดนเคิร์สคาวไปครับโดนไวเปอร์ซัดครับเทียนบอยเตอร์ครับทางด้านมารีชิวกาศครับสตัน2ครับ
มารีนสตันอีกหนึ่งครับแล้วก็ถอยออกไปครับแล้วก็หาเหลี่ยมในการหยอดบอลทิเมอร์ครับเพราะว่ารีเฟชเชอร์ไปแล้วนี่ครับบอลทิเมอร์ครับปึ๊บพอให้ครับทางด้านฝั่งสปีดมีการยกหลบนิดนึงครับส่วนด้านฝั่งไอตัวเนี้ย ATM โซล่าการเดียนเซฟสกิตเตอร์ไว้ได้ครับและ ATM ก็จี้ถึงตัวกันนั้นโกดต่อโกดไม่รอดครับเอาจัดเลยครับผมซิงค์ก็ดีครับจังหวะนี้ด้านฝั่งทีฟอร์คอนนะThey make the move instantly when they're online, when they hit their 25 or they hit some key item. It feels like their formation is always better. มีอันติที่หยอดกระสุนรัวนะครับเพิ่มจำนวนของมอร์ติเมอร์ครับเวล25 That felt like a little bit of a forced move rather than I see an opportunity. The Treant even had buyback, so you're fighting a buyback. You're going on a buyback hero on enemy outpost before Roche is up without everybody. It's one of those things. If you see the opportunity, yeah, you can take it. ด้านโดของฝั่งไอ้ there. Now you end up getting outplayed, and now you're in the hole. Yeah, Gamer Legion. สแนปไฟบูทวาร์ป2ครับไม่ออกมังกี้อะออกได้ครับดาวน์เจอร์แต่ดาวน์เจอร์อันตีมันก็ทูสไตล์แล้วก็ไม่แน่ใจแต่ก็กว่าจะออกก็เหนื่อยครับถ้าโดนประชิดตัวโดนปิดการทำงาน These are the big timings in this draw matchup. Satanic is huge here. It lets you just man up, hit Satanic, hit. แต่ปัญหาคือดาวน์เจอร์มันต้องหาตำแหน่งยิงแหละตอนนี้ตำแหน่งยิงดาวน์เจอร์เริ่มผิดเพี้ยนเพราะว่าไวเปอร์เมื่อกี้เข้าลึกแล้วก็โดนคุกกี้แอนด์ครีมของทางด้านสแนปไฟสวนต้องบอกว่ามารีนเกมนี้เล่นดีครับ He needs to get that hard initiation where they just get a clean grab on somebody, quickly burst them down. Preferably, they catch one of these courts, which is why they're making this long smoke around. But again, I mean, they're just even in this smoke, they feel very split up. You know, they're having a lot of trouble finding the back line. The clockwork and the tree are creating an indomitable force. Yeah, there's just especially along these tree lines. Like, there's just no way to start on one of these heroes easily. They're going to be spotted. Rocket flare. I mean, Falcons already knew what they were up to. They're playing the high ground in this triangle area with a Radiant side Roshan. This is the place to be. This is the command center. You don't have buybacks on your two damage dealers either. You have a buyback on the axe. แฟลชเช็คมาเรื่อยๆครับ Can't really throw anybody else in here and just trying to. ฝากซัพพอร์ตก็ได้นะคนดูวันนี้มี1เมมเบอร์เท่านั้นครับเพิ่มเติมมาได้ครับพี่ชายอย่าให้ผมได้แห้งเลยวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับดูว่าโดเนทกันได้นะครับพี่ขอบคุณครับทำดาเมจไป 30,000 แล้วดาวน์เจอร์นั่นโกส Falcons and Gamer Legion both have some light pressure on these. สมองลุยต่อครับทางด้านฝั่งทีม Falcons You see Gamer Legion pushing in mid. It's Falcons. สมองเข้าหลังทางด้านฝั่งทีม Gamer Legion นะ Gamer Legion เข้าไปโซนก่อนครับเจอแอคหรือเปล่าแล้วฮุกมาเต็มใบครับคุกกี้ทับ1แล้วก็สตาร์เบเกอร์ควงมาใส่แอคกับแอคไม่รอดครับพยายามจะหนีไม่พ้นครับโดนเชนซีหนักครับThey're just going to bail on this map position. That should be Roshan for Falcons. Pretty hard to buy and then run through all this vision to get there. Yeah. And the ผมการตีโรชานต่อครับ This clockwork has found a lot of great initiations in this game, and a lot of it is based on. ได้โรชานฟรีๆครับไม่คอนเทนต์โรชานด้วยครับทางด้านฝั่งทีมเกมเมอร์เจียนนะคนอยู่ไม่ครบครับไม่มีแอคแต่ถ้าไม่มีแอคไม่มีตัวเล่นจังหวะ2ก็ยากครับเพราะว่าไวเปอร์มันจะอยู่แนวหน้าและแอคมันจะกระโดดเข้าย้ำจังหวะ2ไหมแต่ถ้าไม่มีแอคก็เป็นสภาพนี้วันบายวันคุกกี้1ครับแล้วก็ฮุกมาต่อ1ทียอดมัลติเมอร์เต็มเวลาครับกันเวทเท่าไหร่ก็ไม่พอครับท่านฝั่งไอตัวอาซี่ครับเรียบร้อยครับไวเปอร์โดนเต็มเวลาขนาดนี้ครับปล่อยเมาส์ดีกว่าครับ90 วินาทีครับผมนอนยาวกันไปครับไวเปอร์แล้วก็ทำการดันบ้านกันต่อครับทีมฟอร์คอนนะ Refresher shard for Amar. He has double ult. The Snap has double ult. 2 lives on Skeeter. Satanic flying out, so you're gonna have to. ทีมการตีเทวเดล่าแล้วสกิตเตอร์ก็ขึ้นเป็นคอนสายฟ้าใหญ่คิใหญ่เฮอริเคนไพแล้วก็ซาทานิกครับดูเลือดใหญ่ครับอีกหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นบัตเตอร์ไฟหรือเปล่าว่ายิงดาวน์เจอร์นะพุ่งมาแบบนี้เต็มใบครับคุกกี้1ทีครับแล้วก็ BKB ครับถอยมาก่อนครับเธอเลยไล่มาดึงไปนิดนึงครับทางด้านตัวของสแนปไฟยังไม่มีมอลติเมอร์กิเซตครับแต่อาจจะรีเฟชเชอร์ได้ครับเมื่อกี้แต่ก็ดึงไว้ก่อนเคลียร์ทัพเวอร์เทีย3ครับให้ซัพพอร์ตขึ้นง่ายครับแล้วก็ย้ำกันต่อครับเนื่องจากว่าไวเปอร์อีก30 วิครับถึงจะเกิดนะมอลติช็อตเพิ่มอีก2เวฟครับทางด้านฝั่งไอตัวดาวเจอร์ทาเลนเวล25ดาวเจอร์จะเป็นคีย์ใหญ่ต่อครับอัดดาเมจขึ้นเรื่อยๆครับ
it can happen real quickly here.โกลบอลใส่เล่นคูลดาวน์นะครับชนะฝั่งเกมเมอร์ลีเจียนนะนาทีที่45ผมด้านนี้ ATF ครับก็แยกดันได้ครับเนื่องจากว่าเขามีโซล่าการ์เดียนครับแล้วก็มีรีเฟรชเชอร์ชาร์ดด้วยครับโอ้โห30 บาทกับเซฟติ้งไงอ้วนครับ เน็ตมา30 บาท ครับ for Gamer Legion to make the defense here. ลิซโกฟอลคอนขอบคุณมากครับสปอร์ตหน้านะคนดูตอนนี้มีอยู่แค่1เมมเบอร์เท่านั้น100 บาทคุณโคโรบอย100 บาท ขอบคุณครับคุณโคโรบอยคุณเซฟติ้งไงอ้วนครับขอบคุณครับ Good damage test on W เขามาจังหวะนี้ครับผมวางเปเปอร์เมสลงไปเปิดโฟกัสไฟลงใส่นั่นฝั่งอาซี่ต่อครับครับจะเป็นวอร์ทิ้งครับผมตัวของสกิตเตอร์ I guess you can slow down the catapult attack speed. That's true. That's true. This is the slowest siege of all time. วางครับทางด้านฝั่งเนเธอร์ท็อกซินส์ครับฟาร์มเคลียร์คีปไปแต่ติดโลชานแบนเนอร์ละลายทิ้งไม่ได้สไลด์ออกมาเลยแล้วกันนะบอกเอาหน้ามาครับยิงนั้นโลชานแบนเนอร์ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวทำอะไรมากไม่ได้ก็เลยยิงโลชานแบนเนอร์ทิ้งกันไปครับอาซีเอทีเอ็มก็ดันคีปมาบนครับผมแบบเนียนๆนะต่อให้บวกกันเนี่ยเขาจอยไฟด้วยโซล่าแกเดียนได้แล้วถ้ากดรีไอตัวฝั่งโกลบอลไซเลนมาหยุดเนี่ยก็ยังมีรีเฟชเชอร์กระโดดย้ำต่อได้อยู่ Very awkward high ground for Falcons. It's just not easy to jump in here onto potential buybacks. Very hard to go high ground against the Drow in the first place. You don't have a natural high ground breaker. I mean, Falcons is pretty comfortable with that is true. Farming and pushing late, so they do not mind the clock ticking up considerably. Yeah, you can already see Crit and Snaking are going into farm mode. Everybody at Falcons is splitting up, farming some sort of neutrals. กดมาครับตีทอมเมนเตอร์ไปครับฟอร์คอน I feel like that's the hard part. ทอมเมนเตอร์ที่3เลยครับได้มาชาร์จระบบสกิตเตอร์ก็จะเป็นสกิลเพิ่มเติมมาเป็นเกลฟอร์ครับสามารถใช้พายุผลักเข้ามาหรือผลักออกก็ได้ครับแล้วแต่ทิศทางที่เราเลือกครับเป็น AOE พื้นที่ครับ When they're farming these neutrals, because you have no vision, you have no information to work off of most of the time. It's very difficult. It's very difficult. Skitter is almost done with the Aghanim Scepter, the upgraded Tailwind. Got the Gale Force too. I wonder if you can ever drag someone out of base here a little bit, make your life easier. Still 30 seconds on the Aegis. Another great hook shot. ยอดมาทิมเมอร์ครับใส่เต็มใบบอกมันครึ่งหลอดครับจังหวะนี้ขอด้านฝั่งไอตัว X แล้วก็พอสเกมกันนะบอกสักครู่To make sure he stays alive, that is going to be one global ขอบคุณครับพี่ขอบคุณไม่นูฮะ199 บาทไทยแลนด์สู้ๆครับผมจัดไปพี่แต่แจ๊บแข่งคู่ที่3นะครับคู่ต่อไปดิแต่แจ๊บไม่ใช่คู่ที่3เจอกับเมาส์นะนิกมาเจอที่คุยคู่ถัดไปครับเทคพอร์ตกันสักครู่นะพอดูอันพอสไปแล้วบอกแล้วไฮกราวบอกโดนพิษแปะไปครับถอยกลับมาก่อนครับสกิตเตอร์มีทางด้านฝั่งไอตัวเอจิตอยู่นะครับโกลบอลไซเลนคูลดาวน์นะครับทางด้านฝั่งเกมเมอร์ลีเจียนส์ Yeah, that one was pretty sick. Fade's level 25 would be pretty big. I mean, he's already got the extra AoE off of Shiva's, so he could get a big call. Then again, Falcons, how much are they ever really, you know, within 500 units of each other? I feel like they're able to maintain a formation that is pretty broadly split. This might be one of those axe games where you need a refresher just to double call, maximize the time the Drow can ด้านดูของฝั่งไอ้ Sure. นี่แบบเบอร์เมสมาเบอร์ซึกคอครับเคิร์สคาวลงไปใส่หนักต่อเดินเทียนนะเทียนน่าจะหลุดระยะไปได้ครับวางมัลติช็อตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็โกดแล้วเอาเข้ามาโดนทางด้านฝั่งไอ้โอเวอร์โกดล็อกขาผมให้วาร์ปกลับเหมือนกันนะเอเทียบรอจังหวะเหลี่ยมนะครับเซเลเชียร์แฮมเมอร์มาสตาร์เบเกอร์ควงเข้าหลังครับกดชาโดว์เรียมหลบคุกกี้ทับมาแล้วก็สแกตเตอร์แล้วก็เรียบร้อยครับผมบิ๊กนัมมาเจอขึงครับเจอขึงเจอไข่แตกพ่ายผมคู่ที่3
คู่ที่3ก็น่าจะประมาณ And you know, a pickoff like that is 3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่ม Falcons to go high ground. They need to go high ground with the Aegis. They're not going to go high ground in a วันนี้มีบอลเนอะมีตอนตี 2ไปก่อนดูตี 3ฝรั่งเศสโมร็อกโกโอ้ชิตฝรั่งเศสโมร็อกโกตี 3 เดมันส์กันแน่นอนแฟลชเปิดมาในวันนี้ครับแล้วก็ฮุกช็อตมาแล้วต่อพาวคล็อกน็อกแบกกันไปใส่ทางด้านตัวของฝั่งเลยไวเปอร์โดนเกมฟอสหรือเปล่าครับด้านของฝั่งเฟสก็โดนไซโคนแล้วถอยมาสิครับหยอดมาทิเมอร์ครับเอาทางด้านฝั่งเฟสเกือบตายครับผมถอยกลับไปเติมเลือดก่อนนะจังหวะนี้ He took the celestial hammer cast range and speed, so he's also able to throw a bunch of damage, 2,000 units. Good gap close here. But the Daedalus is up for the drow. The buybacks are there for Gamer Legion. How do you force this fight? It's just so impossible. You pretty much have to play a very patient game, make Gamer Legion come out of the base, and take that fight. มาจังหวะนี้พาวคล็อกไปครับแล้วก็ถอยครับไซโคนนะครับหลบยื้อไปก่อนครับทางด้านฝั่งคริสแล้วตอนนี้เทียบโดนซอยหนักครับผมแล้วก็วิ่งออกยาวๆครับหลบมัลติช็อตได้เปล่ามัลติช็อตมาหลายเมตรก็เช็คก็ช็อตผูกสวยครับจังหวะนี้สกิตเตอร์ผมแล้วก็โกลเซนเตอร์กดไว้ก่อนครับทางด้านตัวของฝั่งไวเปอร์ครับผมพยายามหลบพิสก็ตัวเองคุกกี้1 ทีคุกกี้2 ทีก็คุกกี้ครีมคุกกี้รีเฟนเชอร์3คุกกี้ครั้งที่4ครับผมแต่ก็จะไหวไหมไวเปอร์8 พิสุดท้ายแล้วก็ระเบิดมาดอกนี้เรียบร้อยครับสปีดจากการด้านมารีลงได้แต่ว่าท่านฝั่งมารีก็ซื้อเกิดได้ครับด้านแอ็กซื้อเกิดมาครับในเพลย์นี้ของนั่นเกมเมอร์รีเจียนแล้วก็มีก่อนหน้านั่นคือดาร์ควิโลซื้อเกิดครับยังเหนียวอยู่ฮะตอนนี้ Yeah, he's ready to go. He actually got level 29 off that, so he's got the little shredder, most of the talents. He needs 30 to assemble it here. ยังเหนียวอยู่ครับทางด้านตัวของการกันบ้านเกมเมอร์รีเจียนครับรอบนี้จ่อเข้าไม่ถึงตัวดาวเรเจอร์ยิงฟรียิงสบายครับแอคกับด้านฝั่งไวเปอร์เข้าหัดกันเทรดหัดกันชนนะแล้วนี่จังหวะครับผมไล่ล่าแอคครับผมแล้วก็เลือดน้อยไปหน่อยครับถึงได้โดนซันไฟไม่งั้นนี่ได้ลุยต่อครับโดนระเบิดตุ้มกันเลยทีเดียวครับโดนลาสเวิร์ดของทางด้านฝั่งไซเลนเซอร์ครับ 430? I mean, is there any reason to ever do that? I feel like no. ยึดทางด้านตัวของฝั่งเอาโพสต์ไว้ก่อนนะครับจุดวาร์ปอินทวงคืนกับมาเกมเมอร์ลีเจียนครับมันนะคู่นี้วางเอซิสสเปรย์ครับผ่านลงไปครับอาซี่เคลียร์คีย์หมดก่อนครับฟาร์มไปครับไวเปอร์แต่แอคค่อนข้างจนนะเกมนี้เงินชาวบ้านชาวช่องเขา30,000แล้วตัวคอเงินแอคตอนนี้ยังเกือบ 20,000 อยู่เลยครับถ้าแอคไม่จนนี่ผมว่าเกมเมอร์ลีเจียนนี่มีลุ้นจัดนะครับมีไอเทมยูทิลิตี้เพิ่มเติมหน่อยประมาณนั้นฝากออนซูปไลท์หน่อยนะครับคนดูผมแปะลิงก์ไว้ให้ในทั้งด้านฝั่งช่อง YouTube แล้วก็ Twitch แล้วนะครับเปิดเพิ่มให้หนึ่งต่างอย่าพับจอนะครับผมอาจจะรีเสียงลงหรือว่ากดคลิกขวามิวแท็บด้านบนได้นะครับอย่าไปปิดเสียงในเว็บไซต์เริ่มย่อหน่อยครับผมจะได้ต่อสัญญาในไตรมาสที่3ครับแล้วก็ตอนนี้ยัง1 เมมเบอร์ครับซัพพอร์ตกันได้นะครับพี่ชายหรือว่าจะโดเนชั่นกันได้ผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ซัพพอร์ตมาครับแล้วก็คนที่เข้ามาออนเข้ามาดูนะครับก็ถือว่าเป็นการซัพพอร์ตอยู่เหมือนกันครับเปลืองค่าน้ำค่าเน็ตค่าไฟแล้วไฟดาบทองครับผมมาเป็นดาบทองฟ้าครับแมจิกดีวายครับผมดาบทองสีฟ้าก็จะไปเพิ่มดาเมจสกิลแทนครับผมส่วนดาบทองดีวายเรเปียครับที่เป็นสีทองก็จะเพิ่มมาตัวของฟิสิคอลดาเมจแอทแทคครับสีฟ้าสเปลแอมสีทองก็คือโบนัสดาเมจto take this? No, the Roche is not counting for a lot in this game for either team, to be honest. I mean, an Aegis on the Drow technically lets you try and push, but I don't even know if that's true. It's just one of those games where the high ground for either team is almost impossible. You need to win the fights outside the base. So the fight for Roche is more important than the Roche itself. Getting buybacks down. We also have the Drow Ranger getting some of the other talents. He just got the attack range one. So that is going to be a significant upgrade to these multi-shots going even further. His 30 is influential here too. Yeah, มีเรื่องมาทางด้านฝั่งตัวของดอน influential. Not going to say massive. ดาวเรนเจอร์บอกเอาภูเขาน้ำแข็งปีนเข้าไปในหลุมโลชานเข้าไปได้สไลด์ออกมาผมดีนะมีของออกอยู่ตกใจเหมือนว่าเข้าไปทำไมเส้นอะไรวะการจอระเบิด
timer on the Axe and the Dark Willow are ticking down right now. So if nothing happens, theoretically they're resetting a little bit here. Most of these อย่าลืมนะครับถ้าแอคกับทางด้านฝั่งไอตัว Other than that Snapfire, and that is a looming ดาร์กวิโลตายนี่คือไม่มีบายนะสวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับคนที่ออนมาในซูฟไลน์ HP on Amar. He got to the late game scale. Overwhelming Blink Satanic. He is a monster. Here comes the smoke, and it's going to be Gamer เอา Legion ละ on ครับ the low ground here. เจอกันกระโดดหลบทางด้านฝั่งนี้ได้ครับผมตัวของชาร์เกนช็อตบอกแต่ก็โดนฮุกมาบอกโดนมาร์ติเมอร์หรือเปล่าไม่โดนมาร์ติเมอร์ครับสวยจัดครับเบิร์ดสเกอร์คอมาแบบนี้ก็สตาร์เบเกอร์ควงมาแล้วก็เกลฟอร์ครับพยายามจะผลักช่วยนั่นฝั่งเฟดCY ครับผมหักวอร์ทิ้งไปก่อนครับเอาวิชั่นขึ้นกลับมาแล้วก็โฟกัสไฟลูดไปใส่นั่นฝั่งแอคก็บิงออกไปได้ครับจังหวะหลบพอดีแล้วเคิร์สครับไปลงมาที่ด้านฝั่งสกิตเตอร์เสียครับ BKB ไปแล้วแล้วก็โฟกัสไฟYou had BKB on Skeeter โลชานเกิดแล้วครับด้านของเกมเบอร์ลิเจียนจะเข้าโลชานหรือเปล่าโลชานอยู่ล่างครับกลางคืนบุกมาในวันนี้ครับแล้วก็เก็บงานนั้นฝั่งมิกดัมได้มิกดัมไม่มีบายครับโอ้โหมีวอร์ดอยู่บนไฮกราวน์เนี่ยครับก็เลยฮุกมาเปิดแบบเน้นๆครับทางด้านฝั่งคอกเวิร์กครับนับหนึ่งครับตอนนี้เข้าตีโลชานกันก่อนเลยหรือเปล่าครับทีมฟอลคอนครับด้านเกมเบอร์ลิเจียนจำใจครับผมต้องปล่อยครับปล่อยทิ้งไปก่อนนะWill nab it away. They need some sort of instant disable. You can't let this clockwork keep getting free initiations without any sort of punish. You need a hex or ใช่วิซอมมาครับมาริน or just axe call him, which ดิสลิงเคนมาแล้วก็โฟนไฟใส่ครับที่ด้านฝั่งโรชาครับ What do you think about alternative is? เอายังไงครับวาร์ปไปแล้วครับด้านฝั่งสแนปไฟครับมาช่วยกันนะผมวาร์ปลงหัวเพื่อนนะ It's really doing much. It's minimal damage. มีรีเฟชเชอร์ครับทางด้านฝั่งไซเลนเซอร์ครับผมแล้วถ้าใส่กันนี้มันก็จะเป็นรีเฟชเชอร์ไอเซปเตอร์ที่จะบวกอันติเพิ่มนะครับที่จะมีเคลือบสกิลหนึ่งได้เวลาใครโดนโกบอลจะได้ตัดโมบิลิตี้ดูดีไฟมาครับฉะนั้นฝั่งวิลเลเจอร์ดาเมจจะโหดขนาดไหนครับเนี่ยดาเมจมีขี้ใหญ่นำร่องเลยนะฮะAnd Maureen will have his level 30 here. He has the Swift Blink as well. He's just kind of missing Daedalus, I would say, for the true ทางด้านโควิดก็มีวินเวเกอร์ครับผม with the magic and the physical ใช่ครับผมเซปเตอร์ของไซเลนเซอร์คือเวลากดอันติไปมันจะติดไปเคลือบสกิลหนึ่งใส่ศัตรูด้วยครับศัตรูจะทำแบบโดนขัดโมบิลิตี้คือบิงไม่ได้อะไรประมาณนี้ออนซูไปแล้วของมากครับพี่ของครับขอบคุณครับแปะลิงก์ไว้ให้ซูครับแล้วก็ใครอยากซัพพอร์ตครับผมตอนนี้มี1เมมเบอร์ครับอยากจะปิดเมมเบอร์ในวันนี้50เมมเบอร์ได้แล้วครับผมเมื่อวานนี้ว่าจะลุ้น100เมมเบอร์ครับเงียบเลยเงียบคลิปส่วนเทสเบอร์เตอร์ก็มีอีกหนึ่งครับนั่นคือนั่นฝั่งไอ้วินเวเกอร์ครับ2คนแล้ววินเวเกอร์ก็คือใครโดนหนักๆเนี่ยอาจจะบินเซฟเพื่อนได้หรือตัวเขาโดนเองก็อาจจะบินตัวเองแล้วก็ถอยออกมาครับI guess I'm looking at it. He's got 5,200 gold, and I'm like, well, you got to do something with it. I would rather he buy Glimmercape Vlads. ลากระชากผ่านไป Okay, I can get behind. ผ่านหน้าท่านไวเปอร์ก็เนเธอร์ท็อกซินละลายครีปทิ้งไปคืนนะ RCY is thinking about an ag synth himself here because he is so damn. RCY จะเป็นเซปเตอร์ครับพลังแห่งการโนดไดส์ on corrosive skin. นี่เกมแกมีโกส LE ครับ Block of cheese for crit. Oh, well, there goes Kira Crusher. The most hype, useless item I think that's ever been put into Dota. มันเอาไว้อัปเกรดเซปเตอร์แล้วก็เป็นเนโคที่บ้านครับ Kira Crusher คล้ายๆนะคล้ายๆเปิดมายิงลูดไปครับเลเวล30แล้วด้วยเอาอัดดาเมจเพิ่มดีหรือเปล่าเนี่ยฉะนั้นมาลีครับเลเวล30ซะแล้วเกือบไปแล้วครับผม They need to break this guy. They won't do any damage to him. And he's sitting inside the shackle shot coming through. วางก็แฟร์ผ่านไปครับ Barracks here with Aegis wear down one by one. Yeah, but I mean, give block a cheese to the Wind Ranger. He just goes in, hits the building, backs up. ยังไม่สามารถจ่อเข้าสักเท่าไหร่ครับตอนนี้ increases your chances of losing the fight by 5%. When getting these lanes of barracks doesn't actually do anything for you, right? Like nowadays, super creeps are nothing, and mega creeps are whatever. All right, tier 5 neutrals. That'll be the solution. There we some go. Stygian Desolators. That'll up the damage considerably. And this is also where you potentially get massive pickoffs because the Radiant feel like, okay, we've got to go out and get our own tier 5s.
เดี๋ยวถอยมาฟอล Gamer Legion are going to farm together as a ถ้าทาง team, โกของ so นั่น it's ไว going เปอ to ร์ be ก็จะเป็น very การอัปเกรด slow โกเซ tier เตอร์เวอร์ชัน 5 ใหม่ครับ production for มันจะ them. ตัดฮิลได้ 30% ครับแล้วก็ Start pushing away. สามารถแบบดูดสปีดนะครับฝั่งตรงข้ามมาได้ครับในรอบๆครับผม He's running. He's booking it. That's right. He's going to find somebody. The fastest treant alive. Meanwhile, Ghost is just zooming through multi-shot. แล้วก็ขโมยรีเลือดด้วยครับเป็นเนโคที่บ้านเขาเรียกแล้วก็กดเป็นโกดฟอร์มได้บอก4 วิเหมือนเดิมครับใครเสียง BKB เด้งมา Just keep going all the way. Yeah. You have to, right? Yeah, I mean, it's the only way you're going to get these tier 5s. You get to buy his Eagle song too. It's pretty nice. Pretty hard to get to the shop right now for Gamer Legion, so extra value. Multi-shot does so much, he's able to stay smoked. Needs one more off of something. Hopefully, he maybe can chill around here for the 61 minute. Maureen took Dazun. I'm assuming he did not get Stygian. Yeah. Hurts his DPS a little. Amar did get a Stygian. He did. So people Double are actually getting Witchbane, witch too. baits now. Well, against the global. Oh, yeah. This is a solid ขึ้นบ้านอันนี้ครับ against the Viper, the global. แฟร์เช็คเปิดมาต่อมอลติเมอร์นำร่องเลยครับเจ้าบ้านอีกแล้วครับเปลี่ยนแผนครับเบอร์เซอร์เกอร์คอขัดไว้1 ทีครับจังหวะนี้ด้านตัวของฝั่งวินเจอร์ตีบ้านแล้วก็ถอยกลับมาคนจริงครับต้องตีบ้านแล้วตอนนี้ตีคนไม่ได้ครับคนติ๋มครับผมคนติ๋มหลบอยู่หลังบ้านแหละครับก็เลยอัดบาแหลกแตกไปก่อนครับด้านของทีฟอร์คอนเปลี่ยนแผนใหม่ฮะคนไม่เล่นบ้านอย่างเดียว I will say Manic on Wind Ranger is also pretty insane. All right, so ในดาวน์เจอร์ไม่ออกกระดาฟ้าผม Ranger, you're going to get audacious. It's the most มีความจำเป็นต้องมีตัวตัดฮิวอะไรมั้ง His item choice was Fallen Sky. Not great. That He also probably rolled pretty poorly here. How bad were your options that Fallen Sky was the best choice? I feel like a lot of people actually rolled kind of poorly here. Just gotta make do with what you get, I guess. But you do have a tier 5 neutral advantage if you are Falcons. RCY gets back up to สไลด์ออกไปด้วยครับ strike put คุกกี้ช่วยมาต่อ but the cookies will always get these heroes back to safety. If one cookie does it, there's another, and another, and another, and another. Yeah. มาบอก1 ทีผมแล้วก็เลยเชอร์จ่อบ้านมาครับยิง3 แฉกไปเบอร์ซื้อคอบอกแล้วก็วินเบเกอร์บินช่วยนั่นฝั่งไอตัวมารีนไว้ครับช่วยกันสไลด์อะไรก็ว่าไปครับมารีนปรับเป็นดาบทองด้วยนะดีวายเรเปียบอกยิง3 แฉกเนี่ยพุ่งกระจุยครับบอกไว้ก่อนนะแรงจีไปสนิจาบอกส่วนสนิคิงรอดไปได้บอกหลบมัลติช็อตครับด้านนี้ก็แช็กกันช็อตถูกไว้ใส่นันอาซิวายบอกก็ถอยออกมาก่อนเนี่ยไวเปอร์ไปเติมเลือดเนี่ย They need to get this banner down. Another round of kisses coming in. Amar actually inside of the enemy base right there, and the hook shot finishes off Big Num. โอ้โหไม่ก้อนบอกเอเทียบอกเก็บสปีดลงได้ครับบอกตัวสำคัญเลยครับซื้อเกิดได้ครับส่วนทางด้านตัวของฝั่งบิ๊กนัมก็บายแบ็กมาตัวนี้ด้านตัวของเอเทียบอกโดนฟอร์เดโรยิงสาวลงรัวๆบีเคบียังอยู่สไลด์ช่วยกันไปเอเทียบอกรอดไปได้อีกแล้วครับพยายามจะแถบ้านซ้ายขวาดูรีไฟเปิดมาโซล่ากระเดียนเหยียบเต็มใบหรือเปล่าเอ่ยไม่ครับแคนเซิลลงไว้ก่อนหรือเปล่าเอ่ยครับทางด้านไซเลนเซอร์บายแบ็กมาซึ่งงานครับผมพยายามจะหยุดเบรกเกมไว้ก็ไซเลนเซอร์ครับเกมเมอร์ลีเจียนบอกยังคงดีเฟนได้ครับในโซนสุดท้ายเสียบาแหลกไป2 ทางครับเกมเมอร์ลีเจียนนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัวของฝั่งเนี่ยบาแหลกบนและบาแหลกล่างครับเหลือบาแหลกกลางอย่างเดียวฮะ No nullifier on the side of Gamer Legion here. No answer to these. ซื้อเกิดมา2 ตัวไซเลนเซอร์แล้วก็ทางด้านตัวของฝั่งเนี่ยดาวิโลครับฮุกมาเมื่อกี้ไม่โดนครับเกือบได้เก็บทางด้านตัวของฝั่งเนี่ย X แล้วครับผม They want to end this game in style, their style, and Gamer Legion just cannot latch on to anything. Like your one stun is the axe call. There's just no way Fade can find a good target here. It's too much gunk, too many Wind Wakers anyway. Yeah, you don't kill anything fast enough. It's a 6,000 HP Dawnbreaker with 35 armor. Just consumed a Moon Shard, by the way, and is trying to get a refresher. Need Divine Drow, I think. I was thinking about eating an Ags, which is a damage upgrade. I don't know if it's enough here. เดี๋ยวตั้งซื้อทางด้านฝั่งไอเซปเตอร์ต่อดาวน์เจอครับมีคนถามว่าดาวน์เจอทำไมไม่ใส่เซปเตอร์นี่จะใส่ละเผื่อได้ยิงตัวแตกเคลียร์คีปง่ายเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าทำเมกาคีปมาดาวน์เจอก็ยังคงเคลียร์คีปง่ายอยู่ใช่ไหม
ถ้ามีเซปเตอร์ยิงระเบิดตัวหนึ่งแล้วก็สเปซกระจายไปสโมกมาจังหวะนี้แล้วก็เจอนั่นแอคครับผมน็อกแบ็กกลับมาเลยครับใส่โคนครับผมเซตมาลงต่อดูริไฟอัดเข้าไปแล้วก็โฟกัสไฟไถมาแบบนี้มัลติเมอร์ครับซัดแนวหลังมาครับโกลบอลเซเลนหน่อยไหมล่ะไซเลนเซอร์ครับผมครับปล่อยให้แอคซื้อเกิดมาครับเล่นจังหวะ2ครับและด้านตรงของฝั่งโกนี่ก็เกือบตายบอกส่วนทางด้านในตัวเซนไฟก็มีลิเวเชอร์อีกครับทางด้านนี้ก็คริสครับผมก็ทำการโอ้คล็อกครับผมยิงปามิสไซล์ครับอัดเข้ามาเรื่อยๆครับ One kill at a time. They've gotten 3 buybacks out of Gamer Legion one by one. เสียบายไป3ตัวเกมเมอร์ลีเจียนฮะมาดูซิว่าโดนจะพิกออฟวันบายว่าเราส่วนแอคนี่ก็โดนที่เก่าเวลาใหม่ตลอดครับเลนล่างครับโหแล้วไม่ดีแล้วลิวเชอร์จ่อมาแบบนี้ใส่โคนช่วยครับผมแล้วก็คุกกี้ออกไปก่อน1ทีครับแล้วก็สไลด์ช่วยครับแล้วก็คุกกี้ออกมาครับให้ไกลที่สุดครับรอวนสกิลริวเชเดอร์ไปฮะจังหวะดาบทองรูดครับอันตรายจะจัดอาจจะต้องมีคีย์บาสตาร์เบเกอร์ควงเข้ามาแบบนี้ครับแล้วก็ถอยออกง่ายๆครับผมจูเข้าจูออกกันไปครับปวนประสาททางด้านตัวของฝั่งทีมเกมเมอร์ลิเจียนครับส่วนคีย์บนกับคีย์ล่างก็ดันแล้วครับตอนนี้คอนั่นฝั่งทีมฟอลคอนครับใส่เรื่อยๆครับผมนี่ก็คือเอาไมดานมาฟาร์มเลยครับ65นาทีแล้วตอนนี้คู่แรกนี่พี่แกเล่นเต็มเวลาแบบจัดๆครับผมเมื่อวานนี้เอ็กตีมจัดให้นิกบ้าจัดให้ครับวันนี้เป็นนั่นฝั่งฟอลคอนจัดให้บ้างครับเกมยาวเกมนานครับผมให้มันๆกันหน่อยปิดลงหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่มันแน่นอนครับดีไวเรเปียครับทางด้านตัวของฝั่งสแนปไฟยังคงอยู่นะGood luck. Kind of the masters of that. Pretty much the only way I think they can win this game is if they get Ags plus Divine. แต่เกิดมีเกมเมอร์ลีเจียนเหนียวอีกแล้วครับมีตัวดึงทะลุบีเคบีอย่างแอคครับผมแล้วก็มีไวเปอร์อัดทะลุบีเคบีได้ครับอันตีครับแล้วมีดาวเลเจอร์ยิงเอาเรนระยะไกลครับทางนั้นฟาลคอนเลือกที่จะเล่นแบบเข้าแล้วก็ออกไวครับเพราะอย่างตัวของเพื่อนเขาเนี่ยมีวินเวเกอร์บอกคอยช่วยเซฟถ้าแอคดึงนะครับถ้าแอคเบอร์เซอร์คอเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยทางด้านเพื่อนบินทิ้งไปเลยครับไม่ให้วิ่งตามไม่ให้โดนลากเข้าไปลุมกระทืบฮะดอนเบเกอร์ก็บิวมาเป็นรีเวนเชอร์แล้วครับจะได้2เหยียบกันหน่อยฮะจากตอนแรกที่ทดลองใช้อากานิมไอตัวรีเวนเชอร์ชาร์ดครับจากโรชานมานานแล้วตอนนี้ก็เข้าโรชานแล้วจะมีการโดนคอนเทสหรือเปล่าไม่น่ามีฮะเกมเมอร์ลีเจียนน่าจะปล่อยครับ There's nothing to build. You're Viper. He finally has his tier 5. ทำไมไม่ออกมังกี้ยิงวิลเลนเจอร์ครับเขาพยายามออกนะเห็นติ๊กๆไว้อยู่ครับขอบคุณนัทพลด้วยครับที่มาอีก1เมมเบอร์ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับตอนนี้มี2เมมเบอร์แล้วครับขอบคุณนะครับร่วมด้วยช่วยกันครับพี่50 บาทเมมเบอร์ครับกดกีฟเข้ามาได้ครับกดดูทำบนคอมหรือทำบนมือถือ Android ได้นะครับพี่ในทางด้านฝั่ง YouTube นะครับตอนนี้กิ๊กก็มาเป็น2เมมเบอร์ในไลฟ์นี้ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ W ขอหน่อยนะครับวันนี้นะครับผมเมมเบอร์ให้หน่อยครับหรือว่าโดเนชั่นกันได้เป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณครับคุกกี้เคลียร์คีย์มันไปครับทางด้านโดมาลีนAnd he did take the Divine Regalia. Oh, and he's about to get his Predator damage per missing health talent. Avery, isn't that exciting? That's like an extra 10 damage. Viper Strike มานะลงต่อ with the Moon Shard he consumed. Okay, pretty spicy. Getting วางลงไปแล้วเซเลเชียลแฟร์เปิดมาดูริไฟซัดมาต่อครับดูริไฟมาสตาร์เบเกอร์ควงมาตรงนี้ครับผมเบอร์เซอร์คอลงไว้ครับผมใส่ด้านตัวของฝั่งดอนจะหนีพ้นหรือเปล่าดอนเซเลเชียลมาแล้วก็ใส่คนทิ้งช่วยกันไม่ครับโอ้โหATF BKB ก็ไม่ได้กดด้วยครับเมื่อสักครู่นี้ครับก็เลยโดนเต็มใบแล้วไม่รู้ดาเมจอะไรต่อมีอะไรครับ ATF บอกเข้าได้ออกได้บอกแต่ไม่ไหวครับจังหวะนี้แต่ผมว่าดาวเรนเจอร์นี้น่าจะไปทางดาบทองแล้วแหละน่าจะดีกว่าครับ He dies. If Gamer Legion try and force things, he buys back, jumps in with his ult and BKB. I don't know, man. They're playing for the 5%. You know, they have the Drow Ags. He's working towards Divine. I think if they get there, this game does get a little weird again, just because of the double global preventing kisses. Like, there's nothing that Valorant can do to guarantee a kisses, right? There's no item you can buy to stop global cutting off the channel. Yeah. Yeah, should ATF die there? Probably not, but probably thought he was going to get a Wind Waker or กู something. เราซื้อเกิดจะวนกลับมาทางด้านฝ่ายตัวซัพพอร์ตของเกมเมอร์ลีเจียนครับไม่ว่าจะเป็นดาวิโลแล้วก็ไซเลนเซอร์ What am I doing here? Not didn't know where he was. ATF นี่นอนยาว30 วิครับฝั่งนี้ก็มาควานหาไอ้ตัวทอมเมนเตอร์หรือเปล่า
ถ้าเล่นเกมเป็นลีเจนหรือไม่ก็ทำคีย์ไปสูงไว้ครับจะได้ไฟได้นานขึ้นหน่อยฮะไม่งั้นไฟอยู่คีย์บนคีย์ล่างเข้ามาชิบหายเลยครับสวัสดีครับบอกที่ออนมาในซูฟไลน์บอกขอบมากครับพี่ขอบครับแต่ผมคิดว่าดาวน์เจอร์น่าจะการ์ดแคนนอนแล้วถ้าจะพลิกแบบสุดทางนะตอนนี้ยังได้แบบทีละตัว2ตัวผมมันยังไม่จูดใจครับถ้าได้ดาบทองมาผมว่าน่าจะดีกว่านี้ดาวน์เจอร์อยู่ที่เขากล้าออกหรือเปล่าครับหรือว่าเขาไม่กล้าเสี่ยงนะอาจจะกันบ้านแล้วทำให้หงุดหงิดไปเรื่อยๆบางคนที่ออนซูผมแล้วก็ซัพพอร์ตก็ได้ครับตอนนี้มี2เมมเบอร์ครับอีก48เมมเบอร์ปิดหลอดเลยครับของครับพี่หรือจะโดเนทได้บอกลิงก์ปักหมดอยู่ที่ทางด้านฝั่งสวิชแล้วก็ตัวของ YouTube นะครับขอบคุณมากครับพี่เริ่มต้นที่30 บาทสแกน QR Code เพื่อว่าฝากข้อความขึ้นจอได้เลยนะครับจะบุกหรือเปล่าครับ power shot flare มาเช็คเรื่อยๆมอร์ติเมอร์ครับไล่เบาออกไปฮะไล่เบาไว้ก่อนครับมาลีครับไล่เบาครับไม่มีใครทำอะไรก็จริงครับแต่ว่าตีบ้านฟรีครับเป็นการโซนตีบ้านครับแล้วเบอร์เซอร์เกอร์คอมาดอกนี้วินเวกบินไม่ขึ้นครับบอกเจอดูรีไฟครับแบบนี้แล้วก็พยายามจะหนีวิลเลเจอร์ถอยออกได้บอกไม่เสียจิตครับดาวเจอร์มัลติช็อตกว่าแล้วมาไม่ถึงเหมือนกันโกดแต่ถึงด้านตัวของฝั่งเชียนจะเข้าไปก็ไปติดครับตัวของมัลติช็อตของทางด้านดาวเจอร์ครับก็เลยบิงไม่ได้ครับบินไม่ขึ้นครับเจอนูรีไฟไปครับขอบคุณเคดีด้วยครับ5เมมเบอร์ครับอ้าวคุณเคดีขาประจำผมมากครับพี่เป็น7เมมเบอร์ครับคุณเคดีครับผมWคุณเคดีครับขอบคุณครับ W คุณเคดีขอบคุณมากครับผมขอบมากครับ34ต่อ27ครับของป่าใหม่ครับเทียร์5นะครับหลังจาก60นาทีไปเนี่ยจะคราฟเทียร์5ได้แต่ว่าทุกๆ10นาทีจะคราฟของใหม่ได้ครับแค่ใช้แมสสโตนเพิ่มขึ้นฮะมีดาวเรนเจอร์มีไวเปอร์กันบนบ้านเหนียวจัดหรือเปล่าเหนียวจัดครับผมเพราะว่าฟอลคอนขึ้นไปตีบ้านไม่ได้ฮะสแนปไฟนี่ออกเป็นคีย์เพิ่มเลยเปลี่ยนของเป็นดาเมจเลยไหมสแนปไฟอีออนดีนี่เหมือนไม่มีผลแล้วนะเจอนูริฟายเข้าไปเปลี่ยนของเป็นคีย์แล้วก็บิงเข้าไปลูดครับสกิล3แล้วก็รีเฟชเชอร์แล้วก็ลูดต่อเนี่ยน่าจะทำดาเมจได้เยอะเล้าใจครับวิลเลนเจอร์ออกของเซฟมานั่นคือนั่นมิโนทอร์ฮอนครับสแนปไฟจ่ายเลือดเพิ่มเติมครับเลี้ยงมานาให้เต็มไว้นะครับดียูนบัตไลท์เพื่อมี OE ด้วยครับฉะนั้นบัตไลท์ This is where you wish you had Eternal Envy on your team. He would have a plan. He theory crafted the hell out of it. The plan might not work, but he'd have a plan. This is the unstoppable. ถ้าได้สแนปไฟผมคีย์ใหญ่มาแล้วครับตามที่บอกครับสแนปไฟต้องทำดาเมจช่วยครับกับด้านฝั่งวิลเลนเจอร์ครับถึงจะตอบโจทย์นะไหนๆคุณก็มีดาเมจที่มหาศาลกว่าก็คือรีเชเดอร์3แชร์ผมแล้วก็ยิงครับฟิกซ์ซับเมทนะอัดผ่านมา He rolled better on the snap. That's pretty nice. He has Regalia and Stygian to choose from, and he gets the. แอคก็จะเป็นนี่ครับอูเซปเตอร์เหมือนกันครับอูเซปเตอร์มาแล้วก็เป็นวินเมเกอร์ต่อกับแอค He was just waiting for the Daedalus until he had a good. ส่วนนั้นดาวเจอร์นี่พี่แกจะดาบทองกี่โมงไม่รู้ยังไงผมก็ยังเชียร์ดาวเจอร์ให้ดาบทองนะ Trunk this Viper if he does not get the Crochet off, or if it gets dispelled, he will die on that front line. Maureen, he is online. I would love to see him just take the Aeon out. Like, just go full send it, right? You have Buy, you have bots too, you have these Wind Wakers, you have Refresher. Just go in there, Shredder, hit them, refresh, Shredder again. Everybody's dead. The screen disappears. Like, this is what the hero's designed to do, but they're playing it. Oh my god, he has an amp damage. It really is Exodia. He's ready to go. Daedalus, ready to go. This is it. God. You gotta send it. Here it พุ่ง goes. มาครับ Can he pull up the Viper? บีเคบีบอกลงตัวด้านนี้ซัดไปบอกดูดิฟาดมาเอเทียก็บินถอยออกไปก่อนครับบอลทิมเบอร์เขาช่วยโซนมาไม่เข้าครับแต่ดาวเจอร์กัดฟันเข้ามาบอลที่ช็อตกว่าใส่ครับทางด้านคริสก็ฮุกอ้าวไปทามิ่งไปกันว่าไปใส่ด้วยเซเลคิงโซล่าการเดียนมาผมเจอโกลบอลเซเลสแต่ฝั่งนี้ก็กระโดดเข้ามายิงครับริวเชเดอร์จ่อหน้าครับผมดาบทองครับตัวแตกครับดาวเจอร์ครับแฟร์เปิดยังต่อวินเจอร์ครับผมแรกกับด้วยฝั่งตัวดาวเจอร์ไปส่วนบิ๊กนัมก็ตายเหมือนกันฮะรอรีโหลดคูลดาวน์ริวเชเดอร์บอกทางด้านตัวของฝั่งในมาลีนครับสแนปไฟดาบทองขี้ใหญ่นะผมเจอแอมบิไฟดาเมจด้วยครับมาหนักจัดเลยครับยิงทีเดียวหายครับผมใส่แล้วดาวเจอร์ครับเอายังไงฮะบายแบ็กหรือเปล่ายังไม่มีใครจ่ายบายครับฮุกมาจังหวะนี้ไม่โดนครับฉะนั้นฝั่งคริสโดนแบทเทิลฮังเกอร์ไป
ควิดครับผมหยอดกันแฟร์แล้วก็ริวเชเดอร์จ่อมาแบบนี้นูริฟายสั้นมาครับสไลด์ไปคุกกี้สองครับผมโดดออกยาวๆครับไวเปอร์พยายามจะสาวรัวๆแล้วก็โซล่าการเดียนเหยียบขั้นกันไว้ครับผมจุดนี้บินเข้ามาสตาร์เบเกอร์ควงไปกับเอเทียบและเซเลเชียร์ไฮเมอร์ออกกับภารกิจหลบหนีแยกล่างมาติดแบมเบอร์เมดอยู่ดีครับผมจากด้านฝั่งเคิร์สกาวตรงนี้ยิงเข้าไปใส่เนื้อโตของเทียนครับผมพยายามจะหลบถอยออกไปก่อนเจอนูริฟายครับผมขั้นกันไว้วินเมเกอร์ไม่ขึ้นแต่ตอนนี้ไวเปอร์กับแอคเจ็บหนักเลยเกินครับเกมเมอร์รีเจียนลิวเชเดอร์จ่อเคลียร์ไปดูริฟายสั้นมาสาวรัวๆใส่ด้านตัวของฝั่งนี้สไลด์ไม่ออกเจอดูริฟายคุกกี้ช่วยไปก่อนแล้ววินเวเกอร์ถอยออกไปครับดอนรอดูริฟายหมดเบอร์เซอร์เกอร์คอมาแบบนี้สับไม่แตกครับผมแล้วก็บินช่วยครับผมด้านนอกฝั่งเนคีครับเซฟเดอะเวิลด์โดนเผาเจ้าต่อยังรอดไปได้แล้วตอนนี้เมกาครีปเรียบร้อยครับสตาร์เบเกอร์ควงเข้ามาเอเทียบไล่จากด้านฝั่งเซเลเซอร์สุดท้ายหมดดาวเรนเจอร์ไม่ซื้อเกิดหรอครับเนี่ยดาวเรนเจอร์โอ้โหใจแข็งจัดผมบ้านจะแตกครับพี่จ๋ายังไงตอนนี้ครับเพื่อนครับพยายามจะค้ำมาอยู่ดาวเจออีก4 วิเท่านั้นดาวเจอยินซื้อของไปครับดาวเจอไม่สนใจซื้อเกิดแล้วพอคล็อกเปิดมายังต่อทางด้านฝั่งวินเจอร์ถอยออกไปได้บนด้านฝั่งนี้ก็RCYครับผมพยายามจะขยับครับผมถอยกลับมาส่วนวิลเลเจอร์ก็ไม่ซื้อเหมือนกันครับต่างคนต่างไม่ซื้อยังไงต่อเขาจี้กันมาบอกเอเทียบมีบายไปอยู่เอเทียบค้ำสุดโดนด้านฝั่งไวเปอร์ครับพอยซันใส่เลยเอเทียบยังรอดไปได้แล้วโซล่าการเดียนฟื้นเลือดนิดนึงเหยียบมาโซนกันผ่านกันไว้ลิวเชเดอร์ยิงจ่อครับผมรอบทิศทางมาจังหวะนี้ชันเดนมาลีนสอยโกดแตกแล้วโกดซื้อเกิดมาเบอร์เซอร์เกอร์คอมาเจ้าดาบทองกู้ออกมาได้แล้วยิงคีแตกมาเหมือนกันแล้วดาบทองร่วงจนหน้าครับจังหวะนี้กดเครื่องบ้านจะแตกแล้วรถถังยิงครับผมแล้วก็ลิวเชเดอร์มาจ่อบ้านต่อบ้านแตกจนได้จีไปด้านฝั่งทีมฟอลคอนชนะไปในเกมนี้ครับมาลีนสแนปไฟร์ on that draw ranger and you have to hold your glyph. If Falcons have buybacks while your glyph is down, the game ends, right? It doesn't matter how many divines they lose it. Like, you're going to go in with Stygians, Shredder hits, it's gone. ดาวเจอร์ใจแข็งเกินครับผมไม่บายมาเล่นครับกะว่าจะขอตายอีกรอบหนึ่งแล้วบายมาก็สายไปแล้วครับเจอมาลีนบายมากดทางด้านฝั่งริวเชเดอร์ครับอัดเข้าบ้านต่อเรียบร้อยก็จบเกมเลยครับเป็นด้านฝั่งทีมฟอลคอนชนะไปครับในเกมแรกครับแต่ถามว่าฟอลคอนเล่นยากไหมเล่นยากนะครับเกมนี้ฟอลคอนไม่ได้เล่นง่ายเกมเมอร์ลีเจนแข็งจัดครับเหนียวจัดครับด้วยสกิลเพย์เกมเพย์ของนั่นฝั่งทีมเกมเมอร์ลีเจนเข้าข้อผมแล้วก็ฝั่งตัวของดาวเรนเจอร์มันกันบ้านเหนียวด้วยฮะกับไวเปอร์ครับมีนูริฟายอะไรล้างครับพวกอีออนดิสพวกแบบฟอสตาร์อะไรทิ้งหมดฮะพายุนะเล่นดีครับเกมเมอร์ลีเจียนฮะอย่างที่ผมบอกครับถ้าทางด้านฝั่งทีมเกมเมอร์ลีเจียนครับแอครวยกว่านี้ในช่วงกลางเกมครับมันจะส่งผลถึงท้ายเกมของนั่นฟอลคอนที่จะเล่นยากด้วยครับแต่แอคจนก็เป็นข้อดีของฟอลคอนที่กดในช่วงนั้นไปส่วนฟอลคอนโกงความตายช่วงต้นเกมมาจากการที่ไวเปอร์กดสแนปไฟยับครับผมเขาเลือกที่จะเดินเกมครับผมแล้วก็ฟื้นคืนกลับมาได้ฮะแน่นอนว่ามีวิลเลนเจอร์ผมที่ได้เปรียบนะเกมนี้ฟอลคอนสมดุลครับฟอลคอนใช้วิลเลนเจอร์ที่เป็นแครี่เป็นเซมิแครี่ครับมาวิ่งเกมช่วยครับเพราะเงินของนักสแนปไฟกับดอนเบเกอร์จบเลนเฟดมาค่อนข้างจนมากๆครับจนแบบจนจัดเลยฮะสุดจัดครับผมคู่นี้ครับเรียกได้ว่าเป็นเกมมันระดับ5ดาวครับเปิดสนามมาในวันที่3ครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับท่านฝั่ง Esports World Cup ครับWe're starting to see a trend with this team where like somebody on this team has to step up and be a little more assertive into what is the win condition, what is our timing, and we need to play for it. A little too tentative for me. Like it's 80% there, but you need to be 90. แล้วฟอลคอนก็ตัดสินใจว่าถ้าเจาะคนไม่เข้าก็ตีบ้านแล้วกันครับประมาณนั้นแล้วเขาก็ทำสิ่งนั้นจนได้ครับทำให้มันเกิดขึ้นครับผมคนดูครับเรียกได้ว่าวันนี้คู่สายบนเนี่ยไม่ใช่คู่สายบนคู่ A นะครับจบเลทขนาดนี้แล้วก็ได้นอนตอนไหนไม่รู้ครับนิกมากแล้วลิควิดก็น่าจะเลทจากเวลา 6:30 แน่นอนครับเพราะว่าเกมแรกของคู่แรกเนี่ยจบไปตอนเกือบ 6:00 นนะฮะเบียดเวลากันไปก็คนดูแต่ได้ความสนุกมาฮะถือว่าคุ้มค่าคนดูจริงๆครับโดเนทซัพพอร์ตก็ได้นะคนดูครับอย่าลืมนะครับออนช่องซูปไลน์อย่าเพิ่งไปกดออกอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะตอนนี้มีเมมเบอร์มาอยู่7เมมเบอร์ผมหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของผมแล้วก็คุณนะครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวไปหยิบน้ำสักครู่ครับเดี๋ยวมาว่ากันต่อฮะ
for this one? No, but I also have to feel bad for Gamer Legion because the games they've been playing, the games that they've been losing yesterday against Extreme Gaming, this first game against Falcons, it just doesn't sit right with me. Seeing that this team can potentially be winning these games as well, like they're getting close. In this game right now, maybe they were, stuck in the base, but there are some of the issues that they still need to fix, and they're like, it feels like they're getting better with each game that they play. It's just that they need that little bit of oomph. They need that like something to push them towards the win. And to be fair, like having to play that kind of game versus Falcons is probably the worst team to face in that scenario, because I don't want to say they even created that kind of meta, but they were definitely pioneering the fact that, hey, it's okay to wait for the 7th and the 8th Roche and to finish the game. It's like เย้กำลังไปหยิบน้ำแล้วคุณกันนะผม Big W 1,000 บาทขอให้วันพิธีกับคุณกัน you know, like they're Big W กับให้คุณกันแล้ว 1,000 บาทครับคุณกันมาโดเนทเพิ่มอีกแล้วคุณกันขอบคุณครับขอบคุณครับคุณกันกำลังไปหยิบน้ำเลยเมื่อกี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับคุณกันครับขอดู W ให้คุณกันนะครับขอดู 1,000 บาทครับผม W กับ Big W 1,000 บาทครับคุณกันขอบคุณมากนะบอกที่ซัพพอร์ตกันมาอย่างล้นหลามครับขอบมากครับเปิดหัวให้มาอย่างหนักหน่วงนะฮะยิงก่อนหน้าก็มีพี่ชายในเจลส์หลายท่านผมโดเนทเข้าแฟร์มาด้วยเช่นกันนะขอบคุณครับขอให้วันที่ดีครับพี่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยครับดูทรงวันนี้น่าจะได้ดูโดต้าเสร็จแล้วไปดูบอลต่อนะตี 3 Big W ให้คุณกันนะ 1,000 บาทเราเด็กเข้ามาครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปหยิบน้ำกันนะครับคุณกันขอบคุณครับและทุกท่านด้วยขอบคุณครับ It's very difficult in a losing game where he's stuck in the base. Dawnbreaker being a global hero, she can farm pretty much all the other area of the map where nobody else wants to farm. So she's consuming like literally 1/4 of the map and then joining whenever she's needed. Compared to Axe, when the lane's getting pushed in, he's not going to be showing. Like if you show, you're most likely just going to straight up die and you don't have counter initiation. You are the stun for the team, so he can't show. It's going to be Drow Ranger, it's going to be Viper, and maybe one of the supports trying to push out the lane. Otherwise, it just doesn't really work for you. One of the reasons why Fade didn't have that good of a time. I think Amar needs to click faster. It's like 600 APM in. That's a Dawnbreaker player, getting chain stunned and trying to get ulti off. I don't think this is an absolute classic right there. No, I mean, both teams played a really good game. I think it came maybe down to the experience of the Falcon core players also, like in the very late stages of the game. It is quite subtle, buying the right items, committing at the right time. Also, controlling the right area of the map, getting these objectives. We got to see Snapfire in the late game once again. I mean, that hero is at this point it's upsetting. I'm getting upset watching this Snapfire throwing kisses and the neutral item, also the catalyst. I mean, the caster were mentioning it's dirty. Honestly, like I kind of hate to see it. There's too much damage. You have to stop it somehow. They even had global, which is one of the best tools in the game, but even that was not enough. So. But having a hero that throws kisses do very well in the city of love. No. As a Frenchman, I decline it. Okay. I'm happy to not see it again. It's just way too strong. Well, I do want to go back a little bit to the start of the game because we talked a lot about seeing that safe lane with the Drow Ranger and the Silencer come to life for Gaming Legion, and they had a good start. They had a really good start. The laning phase, as you can see here with the net worth, it was looking very solid. Essentially, it was just the Wind Ranger that had a decent game, but they were trying to keep pushing the advantage especially on their safe lane, which is what you want to do. You want to play around the draw, as we're going to see here. But this is like a very typical Falcons move where, they try to punish the Dawnbreaker. Once again, Amar had a really, really rough game. But next thing you know, Marine is there, Skitter is coming from behind, he gated, and all of a sudden you end up getting completely outnumbered and throwing away your advantage completely as Gamer Legion. And that was a big turning point in the early game. And what we're going to see here, if you could take a closer look at the minimap and pay attention to the upswards, how they're placed. This is, I think, a crucial mistake from Gamer Legion, something that you cannot afford to have against Falcons, where they don't have any sort of gate control, and instead the ward that they are working with, which is this one, ended up not paying off at all, because you have a Wind Ranger and a Twin Protector constantly gating behind you and really getting Falcons back into the early game. On top of it, what happens is you don't have any vision when they're gating back to their safe lane, and now your Axe that was trying to take advantage of the space
is also dying because essentially both your side laners are just blind to what this Wind Ranger and this Treant Protector are doing. So to me, this is really something that teams will have to factor in when they play versus Falcons, is like get some sort of gate control. And obviously it is easy to deward gates right now in Dota, but we've seen the appearance of, you know, smarter upsward positions where you place it on the lane literally or on top of the tower. Just find a way to know whether or not they're gating, because it will just undo everything you did in the first 5 minutes of the game, which is a big blunder if you're Gamer Legion. And very much a shame, because they were doing so well, and then it was these moments. But we also had in the entire mid-game portion, I feel like, Lacoste, we had Falcons just having the better map play overall. They were making the moves and they were dictating everything. Yeah, they were kind of the aggressors in the mid game and late game. Of course, they controlled the whole map. Getting Silencer caught a couple of times as well before the fight starts. This is kind of their go-to, maybe being slightly out of position on that Silencer. But other than that, I also like the fact the support duo on Falcons, they looked extremely good. There was an interview, I believe it was during a previous tournament, the one before, where Crit talked about the itemization on the supports, that Blink Dagger, Force Staff feels like kind of the go-to items to pick up, because maneuverability in the team fights, the saving potential that they have is so good. And in the super late game, because both of them had Blink, they had Force Staff, and they also had Wind Wakers available, it just makes the fight so much easier, especially when sieging the high ground, plus unlimited amount of cookies as well. They had a whole jar of cookies, Shiver, that they could throw in. Like, this is like 4 plus the Force Staffs. They didn't have enough. They didn't have this act. They only had acts who could just blink in, call, and that was their lockdown. Yeah, I'm a little worried after a game like this. I don't think, Seb, there's any one point in particular that I feel like Gamer Legion, like, oh, if they do this different, you know, they got this. Like, where are you gonna take it for game 2, you think? I mean, I think in that kind of scenario, you have to focus on the positive if you're Gamer Legion, because obviously your brain kind of takes you to what could have been different, you know, the missed opportunities. At the end of the day, if you take a little bit of distance, and I hope that their coaching staff is going to help them with that, is like, you took Falcons to an 80-minute game almost, and they struggled a lot. You know, you were like outplaying them in the early game. They had to clutch it out to even get to play, and you know, they took you to their territory, and it was hard also. So honestly, you could look at it as a confidence boost, if anything, you know. And Falcons are probably favorite to win the whole event, or at least end up in the top 3. Yeah. So it feels bad, but you know, if you distance yourself with it, it's not that bad. So I think they should just be confident going into the next game. I would like for them to find a way to enable their offlaner a little bit more. I think we don't get to see enough of impact in these games, and I don't think it's related to the player's potential. He's a great player and he's shown it. Something isn't clicking on that side, so I think they need to, maybe it's like a mental thing, perhaps it's how they play around him in the game or in the draft, I don't know, but I think that has to be tackled if they want to like have a stronger, you know, bigger picture. Yeah, we'll see if that indeed is something that changes for game number 2. Before we go to that game, though, we are going to check in with Malrine, or rather, we already did, because this was before the series. We were there for every click, every clutch, every respawn. We were there for the years of grind, and we're here now. The proud founding partner of EWC, powering the biggest event in gaming, shoulder to shoulder with the world's best, making history. Greatness deserves a stage. Lenovo Legion, reach your impossible. I'm here with Malrine from Team Falcons. Now, you guys are a pretty storied institution in Dota 2 at this point. You guys have been the same roster for getting close to 3 years. How does that feel looking back on that? Because most teams roster swap and disband and things like that. I'm grateful for the time that we spent it together, and I'm definitely gonna remember this 3 years as my best memory, and I'm gonna treat it as my best thing.
That's great. Happy to hear that. Last year, you guys got second here at EWC, and then you won TI immediately afterwards. Right place, right time. Are you guys hitting a similar strength point this year? The thing is, before the last year, I was saying, like, if you're going to look back to the 2 years, we'll go to, like, 4th place in TI and 3rd place in Irada. And I said in that year, we're going to get 2nd and 1st. And that kind of what happened. But this time, I mean, we'll see how we're going to story land. But I hope it's going to be better. And it's not going to take 2 years to win one of the tournaments. You have a good shot. I think you guys are off to a great start. Are you guys feeling confident about your game so far? I think we're gonna get better by the time. We just need some time, and we didn't play for a long time, I guess, because I just missed the blast. So, especially me, I need to get some time, and we'll see how it's gonna go. Are we gonna see any Sandking mid? I know it's one of your best heroes. I feel like every time I watch you play a hero, you're like, do well mid, gank, safe lane, kill them at the epicenter, kill tower, do stacks. Like, you're just mechanical every time. I mean, it used to be meta, but like nowadays, Sandking kind of got fixed. Thanks me. Right, and then thanks for that. Well, I don't think we're gonna see that, but maybe I'm gonna open my hidden bullet. Oh, that's a good idea. Yeah, wait until the last pick and be like, guys, you're gonna have to play my mid hero. I gotta play Sandking. It'll be really good for the game, I'm sure. Okay, thank you for joining me for the interview, and good luck in your matches. Thank you. That's right, I'm Cap, and this is SVG, and we're going to be your casters for the opening series. It's Gamer Legion versus Falcons, and a matchup that, Avery, is perhaps a little bit of David versus Goliath. Yeah, Falcons are going to go up against the top contender here, and anytime you face North American Dota, you better be in your prime, and we'll see what Falcons bring. It's still early in the tournament. So still early in the tournament. I would expect a draw out of this series. I think if Gamer Legion can play up to the level we expect from them, anything is possible. Okay, well, you saw the games yesterday. They were certainly not at a top level. A massive fluke. Meanwhile, Falcons are looking pretty good. They're getting into form. Getting into form on the way up. Trajectory is looking positive. Can't wait to see what Sandking cooks up in this event. Another NA representative. In a sense, NA will win this series no matter what. That's true. We're getting ready for game number 2 between Gamer Legion and Falcons. The first game already taken by Falcons, close to 80 minutes. That's a lot of information about how to play the game or how you should have played the game to look back on. And it's a lot of time, especially for the coaching staff, to think about game number 2, because what else are they gonna do while watching that game number 1? So where are they gonna go? Seb, I already got your thoughts on this one, so Lacoste, where do you hope Gamer Legion takes this one? Seb mentioned the off-lane issue that they did have. I kind of think it's tied to hero pull from the mid lane as well. RCY, in the games that they won so far, he played Earth Spirit twice, and then he played Largo, he played Kunkka, which is kind of a hero that can make moves, but he also played Viper. He's playing these type of heroes that are not really maybe complementing the offlane, where your offlane doesn't have that +1 to really play with, and maybe even come down to the 2 very defensive supports that they are playing with. A lot of the time you see this Silencer, you see this Viper, they are lacking some of the damage. Yeah, actually, no, now that you mention it, maybe there is like something that's lacking there in terms of the dynamic. It's hard to make plays around the map, and that kind of slows down usually the very strong start that they've had. I mean, I didn't catch the 2 games that they won on day 1, but we've watched them play 3 times now in a row, and I think they've dominated the early game 3 games in a row against both Extreme and Falcons, and it wasn't even close. Like, they just have such a really strong 5 to 6 minute start, sometimes even more. So it's just like the transition after that is a little bit iffy at times, and it could be hero composition, definitely. So maybe some adjustments to be made there. I'm trying to reflect also on the Viper pick versus the Snapfire, because obviously Snapfire is a hero we're going to see a lot. They had an answer, and it looked like Mullerine knew it was a good answer, because he switched his approach completely. Started with boots. Amar did some crazy stuff where they kind of approach the Viper Snap like you'd approach like a Huskar versus a melee hero, where we need to kill this Huskar level 1 with blood grenades and a weird smoke.
So hard to tell, you know. Do you consider the Viper versus Snap something that worked, or is it not good because you end up with a Viper mid and that's not ideal? I don't know. They'll have to draw their own conclusions. I think the Treant ban is something I'm happy about because I think that hero is just not okay. Yeah. So happy that they make that adjustment at least. Yeah, and now this leaves Shadowfiend in the pool. Like, we've seen different approaches to Shadowfiend, Darkseer being one. I'm a big fan of P-Vision, what they've managed to do against Shadowfiend. They picked Darkseer, plus they also picked Sven. This is one of the hardest counters because it's combination with the Darkseer, of course. You have the vacuum stun throughout the whole game, plus you also have Warcry that is very, very good against the extra minus armor that Shadowfiend's bringing. But actually, now that I think about it, I'm thinking of Amar's hero pool, and SF sounds like a hero he doesn't like playing against. Because Amar Darkseer, I think he's played it, but definitely not a thing. I think he will play Darkseer if his team is really vibing, and he doesn't feel like he needs to carry the game. You know, be Amar. He will just be one of the boys in the game. But I don't think he's gonna play Darkseer if the game is challenging. Then he's gonna want to be on one of his signature heroes, and most of these heroes actually don't lane well against SF at all. Like Timber is unlaneable in my opinion. I think Mars is pretty rough. Slaughter doesn't work. The only Amar hero I could think of against SF would be the Razors and the Vipers of the meta. But I say the meta, they're actually not meta at all. But with a first pick Clockwork, it could very well be heroes that Amar thinks about to lane against SF. Most definitely. These two range heroes that you did mention, Razor, Viper, try to find something that's gonna be, because you don't win the last hit trade against Shadowfiend. He just denies everything, has way too much damage, especially if he's off to a good start. So kind of difficult, and Falcons will pick up that Clockwork again as a trade-off. Yeah. We've seen so far Crit play the Clockwork every time. Are we surprised at all that previous game and so far, of course, this game as well, Earth Spirit is just not there? Not banned, not picked? As for the support role, I think teams, they're in the middle of the group stage. There's a lot to focus and worry about. Perhaps they don't really have time to look at what 9class is doing, but definitely will change, between stages of the tournament. With that being said, Earth Spirit mid, I think, deserves a higher priority. It could just be picked. That is a little bit surprising. We might see it this game. Madarine can play it, RCY can play it ลุย too. ต่อครับผมอย่าได้ย่อท้อ The clock is most likely to be a position 4 hero this game because เปิด cover มาตัวแรกครับ I think it's likely he's going to look at a range hero. ทางด้าน Falcon นะฮีโร่ประจำวันของพี่คริสแต่ฝั่งนั้นก็คว้าตัวแรงตลอดนะ Shadow Fiend นะ Gamer Legion pick to help this SF lane ก็ไม่ได้เจียนดับดีนะผมว่าหมายถึงว่าพวกเฟสแรกๆแต่สุดท้ายแล้วเมื่อกี้เนี่ยคือแพ้ทาง Maybe they'll put some respect on it. I had to double check. Amar, he has only 6 games on Darkseer, professional games. Last time he played it was last year, and currently sitting at only 50% win rate. So I don't know if they want to be going that route. There is a saying in Falcons, but whenever they play, you have to be master tier. If you want to be banging out a certain hero, you can't just pick it. Yeah, Amar is definitely the kind of player where if he's gonna lose with a hero, he's gonna let his coaching staff know that this is the last time they're gonna see this hero. Hero is not good. On him. The hero's not good, yeah. I'm not playing it ever again. Ooh. Okay, they pick a Necro, which is very interesting because this is a very hard lane for Necro, I would say, against SF. So is this a Necro position 1 and they're locking it? But when you pick it that early, usually you want to keep the flex open. Yeah, and didn't we say yesterday that there is still a little bit of flex for Shadowfiend to go mid as well if you want to still go for Muerta that counters the Necrophos that's still in the pool? A little bit, but I think you're also happy with position 1 SF against Necro. To be honest, triple raise plus the help of the position 5 is more than enough to get rid of a Necro. Interesting pick. To be honest, I'm a little bit skeptical about this Necro pick. I don't think it's very good right now, but maybe it's just a hero that they have incredible confidence with. No, you don't. They're just happy to run it. I don't know. I would pick Snapfire straight away. Snapfire +1, maybe a laning partner for this Shadowfiend. Looking at Speed's hero pool, he doesn't have that many melee heroes that he does play. He kind of excels playing these ranged position 5s. I would love to see a body. They're going to stick with Dark Willow for now.
then maybe the SF mid is not out of the equation because. But to be fair, they also just run Drought Silencer, so maybe they don't have this mental blockage where they need to pair the range carry with the melee hero. Maybe they're just happy to run a double range, which actually double range against Necro is not bad at all. It's pretty good. ดาวิโล double range yesterday as well with the Winter Wyvern as support. Yes, correct. เนโคฟอร์นี่ออฟเลนดาวิโลนี่โพส4 That doesn't block เนโคฟอร์แครี่อ่ะ I don't know. I'm just เอทีเอฟก็เล่นเนโคได้นะ in the pool. It's crazy. เอทีเอฟเล่นเนโคได้มารีเล่นเนโคได้ So how สกิตเตอร์ก็เล่นเนโคได้ผม be in the previous game and the magic damage against สนุกเกมเมื่อกี้สนุกมากครับคนดู one of the best heroes throughout the เข้ามาออนกันได้ครับผม It's a no-brainer. มาเอาช่องซูปไลน์หน่อยครับแล้วใครอยากจะซัพพอร์ตโดเนทซัพพอร์ตได้นะครับพี่ชายขอบคุณมากครับ Playing the hero or not, because at this point, if you pick it now, it's cool to keep some sort of flexibility. They do go with the Undying, so they get the Undying SF lane, which again I think is a menace. Undying also very good against Necro, in a sense, because Necro's very slow hero. So as soon as Undying is gonna press Tombstone and Blood Drain on you, there's no disengaging. You will die. You're really low HP pool also, so decay hurts extra. Like couple decays. ขอบคุณพี่ชายกันนะครับ 1,000 บาทล่าสุดบิ๊กเดียวอยู่พี่ชายกันนะครับ Falcons, 1,000 บาทโดเนทมาล่าสุดนะครับพี่ชายกันนะ in regards to the snap. โมฮัมเหม็ดซาลา Do we feel like if you don't pick it here, ครับ you probably won't pick it ever? Yeah, I think so. I mean, it's a possibility. It was definitely the highest value pick in the draft. And again, that's another reason to pick it. We've seen what Snapfire does to Earth Spirit mid. Like the Earth Spirit is completely, it's shut down. He doesn't get enough gold and XP in the middle lane and plays from behind the entire game. This is not something that you want as an Earth Spirit. You need to give him like some sort of stable start. So happy to see Falcons pick up the Earth Spirit. It's a great hero. But again, I think they're very exposed to a snap pick right now. Yeah, it's good against all of these heroes. Like you would kind of be winning most of the lanes. You and me, we were talking about potential heroes that can come out, and you did mention Speed Downranger heroes that can ไม่ใช่ดาวเจอร์โดนแบนแบนแอคแบน safely ดาวเจอร์เทรนครับ threaten them because of the ดูมบริงเกอร์แล้วก็ทางด้านฝั่งฮัสกา being very good at potentially like stopping them from connecting to the wave, and I mean, yeah. อันไดน่าจะโพส5เพราะว่าเอามาเลี้ยงไอเนี่ย The Ench pick, I think it's a ฮีโร่คล้ายๆทันด้าเมื่อวานเลยไม่ใช่ทันด้าวันวlaners ติดเรียกทันด้าตลอดเลย getting gated on or สวิตน่าจะมิดเลนเจออินโวเกอร์ตึงๆครับเพราะเอนชานเทดน่าจะเป็นโพส5คอกเวิร์กโพส4 creeps running at you. What do you do? You're gonna click raise on the ยังไม่รู้ว่าเนโคออฟเลนหรือเปล่าครับ card free to dive you. แต่ถ้าไม่ใช่เนโคออฟเลนผมว่า ATF น่าจะเล่นทางด้านฝั่งทีมบอสซอ for these heroes. So แต่แน่นอนว่าสปีดเกมเพลย์ของด้านฟาลคอนจะอืดมากๆนะครับเน้นแบบกลางเกม with Necro Clock, just click your spells on the wave and you'll be fine. And they're just gonna wait for snaking to be able to help them. Necro could still be safe lane, by the way, and they pick another hero for Amar. But the plan is going to be to collapse on this SF and to make sure that he doesn't get to dominate his lane. That he will get a, free couple waves, perhaps 3-4 waves, and after that they're gonna start attacking him. On the other side, we get to see the RCY Invoker. It's been super respected so far. It's been first phase banned against him most of the games. He gets it this time. I'd like to see a stun, some kind of a setup from the off lane for Gamer Legion, because right now I'm not seeing any. You're not utilizing your Invoker. You need something to set things up in the side lanes. You have this Dark Willow, which is kind of the setup, but it's not guaranteed. So I'd love to see him being paired up with something with a stun. Yeah. What's a little bit tricky is that he doesn't really know what he lanes against. It could be a Necro, which is a hero you just can't ignore when you choose what you want to play. Very tough laner, or it could be something completely different. So it's not an easy pick for Fade and Gamer Legion. They're banning Falcons is banning Centaur. He's gonna need to. It would have been a really good pick. Like he needs to pick something that brings a stun, as Lacoste is mentioning, but also something that is quite stable on the lane. It's also a very good save. This Centaur ban kind of. เสื้อดำเด้าหน่อย An Underlord. Underlord is a pretty good option. I don't think it's. Never mind. Okay, they go for Night Stalker. เป็นไนท์สตอเกอร์ผม Not bad. Big พี่ fan เซฟกำลังบอกว่าอันเดอร์ลอร์ดเป็น good option เลย he wants to play. I think this might แล้ว be ตัดเซนทอร์ตัดไทยแบบ whether he ผมว่าเล่นทีมบอสซอไปเลย like try
prior to Night Stalker, I would say Weaver, maybe even Clink, something more maneuverable because they are. แต่เนโครำคาญทางด้านไนท์สตอเกอร์เพราะว่าเนโครเป็นตัวสกิลสแปมรัว Like against both of these heroes, if Night Stalker gets on top of ๆเล่นบูชเชอร์นะเอทีเอ็ม you're fine. If you get Shukuchi หรือจะดอนเบเกอร์ย้ำเหมือนเดิม so this still might แต่เขาแบนไอ้นี่ฮะพวกแครี่ไปครับถ้าเอาแครี่ออกก็มีพวก I think it's ไลท์สติลเลอร์พวกสเปกเตอร์ PL ครับหรือว่าจะเป็นเทเลเบตคลาสสิกแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าสเปกเตอร์ PL ดี ในเกมนี้หรือจะเป็นเซมิแครี่กว่านั้นเวนฟูได้หรือเปล่าไม่น่าไหววะระยะมันจะสู้ทางด้านฝั่งชาโดว์ฟีนไม่ได้ใช่ไหมไทนี่ครับผมเน้นเบิร์สเมนอัดแบบเข้าหนักๆดับโลบมากครับพอข้อนี้ดับโลบจัดเลยผมรอบนี้พอข้อดับแบบโลบแบบสุดจอนะก็คือต้นเกมนี่เอาเลนอย่างเดียวแล้วก็ไม่เอาอะไรเลยฟาร์มต่อประมาณนั้น Also very good. Tiny's a hero that stands his ground, so he doesn't really care about NS. He has a good lane against him, and essentially Tiny's hard to stop if he gets like a free first 5 minutes, because he becomes way too tanky, impossible to trade. You can't really contest waves against him. He's gonna click stun and right click you a couple times and you lose 600 HP. So it's going to feel completely okay for Falcons to leave the Tiny on his own in the safe lane and start bringing numbers to the Invoker, to the SF, and start diving them again. So ใจป่าโดเนตมา30 บาทเองเงินไปบำรุงปอดนะที่หายใจทางผิวหนังไหมครับเฮีย ผมหายใจทางเหงือกครับผม really a hero that shuts him down in the first 5 minutes where it's exactly where the hero wants to be. This is something that you want to be getting the levels, your support's trading on the side. แต่เลนทางด้านฟอลคอนเอาอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะจัดได้ขาดหรอถ้าจัดได้ขาดฟอลคอนกำไรครับเพราะฟอลคอนต้องฟาร์มต่อฮะส่วนทางด้านฝั่งทีมเกมเมอร์ลิเจียนถ้าจัดการเลนเฟดก่อนนั้นฟอลคอนได้ก็คือสโนว์บอลครับเกมฟอลคอนสู้ไม่ได้เลยทุกอนูทุกระยะโอ้จุ่มชองเขามากสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ aggressive bro เฮ้ยเหี้ยสาวโคตรพัง it's a good NS game for sure. They have very little tools to actually stop him from doing NS things. So there's big responsibility on his shoulders. From the way we were talking about this game, there's a lot of focus on how it will go from the mid game. มาครับผมเดี๋ยวเกมกำลังจะเริ่มครับ Laning stage, are we gonna have a laning stage that is very similar to ที่นี่ previous game where one team's gonna run away with สเวนเหรอไทนี่ก็คือสเวนนี่แหละสเวนเวอร์ชันเปิดก็สเตนตลอดมาแค่มันถือไม้แต่ไม้มันจะพังบางทีก็ขอดูUncontested for Gamer Legion. This time he's going to free farm and she's gonna have the freedom to do whatever Snaking decides to do. Whether he wants to play around his Earth Spirit, pressure his Invoker, or to help his offlane and pressure the SF to him. เรียกรูดแล้วดูดที่โดเนตมา100 บาทสู้ๆครับบอ ขอบคุณนะ100 บาทครับทำไมสกปรกขนาดนั้นน้องเป็นเรื่องอะW ผมของดีๆไม่กินเป็นเรียบไปทั่วนะไม่เอานะมาครับเกมที่2ครับเกมแรกโคตรมันเกม2ต้องมันกว่า After near 80 minutes, by the way, is the high ground hold as strong for Gamer Legion this time around, or for Falcons? Which way around? It could go to another 80 minutes. I hope everybody is very well hydrated. We're finding out together with our commentary team. It's Cap and SPG. A chance of redemption, not just for Gamer Legion, but in particular for Fade. He had an okay performance on the Axe, nothing amazing in Game 1, but it wasn't enough to secure victory. But now, he is on his hero, the Night Stalker. I don't think there's any offlaner out there. สโมกชนสโมกครับเลสสโมกกันชนกันนิดหน่อยแต่ก็ยังไม่มีอะไรมากครับเป็นเรื่อง No, I can't really think of anybody. I mean, I just don't think many offlaners or especially teams just like the hero that much. Who plays Night Stalker? Straight ไม่ได้บอลที่รุนแรงไป2 จุดครับ Snaking's off. Night Stalker used to be really good back in the day. Sure. Back when he was an offlaner. มีหัวตัวจังหวะไม่รู้ครับผม Actually, incredibly good. I don't think we'll ever see that ไม่ again. พูดในฐานะนักพากย์หรือฐานะเพื่อน North American offlaner? Yeah, to a degree. Why is that? Well, back in the day, it was a very chaotic roam-heavy hero, which I think NA played that style.
The hero's way different now. Right now, he's more of just. ถ้าพูดในฐานะนักพากย์ก็จะได้คำตอบแบบหนึ่งพูดในฐานะเพื่อนได้อีกแบบหนึ่ง The silence is really good against. You're a nullifier buyer. Some of those things can work for you. Definitely a good nullifier game here against the Necropost. สันไซเอาคลิปตีไกลครับไม่มีอะไรมาก The supports don't really do too much to you. I'm not as sold on this Night Stalker pick. I think it can do a lot of work against the Falcons lineup, but I'm a little worried that the Gamer Legion lineup just requires a lot of farm across all 3 cores. Like theoretically, you're playing 3 farm-heavy carries. That's how I think of this Night Stalker on average. Yeah, he can take a step back, but Zero generally needs to farm in the down periods. He needs to scale. He needs to put in right clicks to deal damage in the fight. So you're kind of missing some stuns. You're missing some initiation. You're missing some. เตะฟ้าบอลนั่นมาเลย Go in tank spells and set the fight up for your other 2 damage dealers, which to me Invoker SF are like. Those are 2 straight 1-position heroes. Yeah, for sure. So I'm a little worried in that sense in terms of where the farm distribution is going to come from and what the team fights look like. But if it all comes together and they find a lot of net worth and they scale, I mean, yeah, you're going to outscale Falcons here. I don't think you're too worried about that. I do wish that they had more control from their off lane. When you've got Invoker, สวัสดีครับทุกคน I also don't think it's the best ครึ่งคลิปดีจ้าจามมาลีนะครับ Stalker when it comes to assassinating heroes. No. Right? You have to watch so Enchantress is a little bit difficult. Body block มาคลิป Body block ใส่นั่นสปีดครับ Speed Oh, is he chilling? ไต่รั้วผมคมครับไต่รั้วผมคมครับ Keeping speed from that damage. Very dangerous lane up here. ไต่รั้วผมคมสักประมาณสกิลเวล2ครับแรงครับทางด้านฝั่งไอ้คอกเวิร์กสกิลเวล2เวล3แรงจัดแต่ถามว่าอัพเต็มดาเมจ200ถามว่าแรงไหมมันก็แรงนะเพราะมันเตะได้หลายทีถ้าแบบเต็มข้อก็คือ3ทีดาเมจก็600 In this matchup right now, he is decimating RCY. 3-0 for this Invoker. Missed the range creep with the cold snap. I mean, this is a disaster. Rough start. Malrine bringing a hero that he showed off in 2024. He was kind of not an Earth Spirit player. They brought it out in 2024, and it's been a minute. สั่งของ7 โทษทีครับผม Played this hero regularly, and it seems like EWC is the time where it's come back to the fore. We saw it yesterday. Now we're going to see it again today. เดินมาตีเดินไฟครับ Annoying hero to bring down. Like this hero is just so tanky with the 3.8 strength gain. You can โดนคอต่อเฟดกับบิ๊กนัม build BKB, you can build dispel. You do a lot of damage with บิ๊กนัมแล้วเฟด Just an obnoxious hero. I don't think he does any one thing particularly. หัวใส่นั่นแฟงไงตัวเฟดครับ He does a lot. He stuns, he initiates, he tanks, he silences, he slows. He's got a little bit of everything, and it just feels good to play with this hero. As long as he doesn't get crushed on lane or cheesed ถ้าจะแพ้ยูทูบเบอร์กันโอเคเมื่อกี้ยังมันเลยนัวไม่ไหว Well, he's definitely not going to get นัวยิ่งกว่าผงชูรส He's doing the crushing, as is the Shadow Fiend, 19-6. นัวในdoing quite as well as Malrine snags yet another tonight. เลิกงานท้อแท้เพราะมันปวดหลัง It's crazy what he has done here in the first สิ่งเดียวในชีวิตคือตื่นมาแล้วไม่ปวดหลังครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในชีวิตหลายคนอาจจะมีเรื่องเครียดผมแต่การตื่นมาที่ไม่ปวดหลังนี่คือทีเด็ด number 1แต่อีกดับเกมนี้ทางด้านฝั่งเกมเมอร์ลีเจียนเนี่ยโอกาสชนะ 80% เลยนะแต่พอดีมันเป็นฟาลคอนเนี่ยฟาลคอนมันเอาเลนเฟดจัดเนี่ยที่ผมอธิบายไว้ตอนช่วงดับก็น่าจะดีกว่าI do think Night Stalker is a lot stronger than he's been in a little minute because they gave him this evening feast. It's ability for him to be able to sustain himself in lane. On top of that, he's able to eat creeps during nighttime, which is a nice addition. สู้ๆครับวันนี้เต็มที่พรุ่งนี้หนักแน่ It just means the hero is able to stay on map during that time period, you know? It's a big deal. พรุ่งนี้มีอะไรคนดูทำไมมันหนักวะผมเมื่อพูดตองครับผม Especially if you can eat a big creep or something with a big HP pool, you just go straight back up. It's like you get 2 fights for 1. You can do a lot of interesting things with this hero. I think the challenge for a lot of Night Stalker players is how to itemize this hero. Well, I think that was another reason why I think it's better than it's been a while. Harpoon is เจอคนทิ้งปริศนาธรรมไว้ for this hero. Yes, it makes it even good during daytime. Well, I don't know about that, but you know, I'll give you benefit of the doubt. The issue for me is, what do you buy? บูมเมสมาผมเดินตีใส่ด้านฝั่งนี้เอาร้านเปิดมาสกิตเตอร์ You know, some sort of armlet or Midas that is ปิงเฟียมาลงต่อสวนมาสกิตเตอร์ไม่สนใจเอาไม้หวดคืนครับหน้าไหม้ฮะคือสกาวสวนมาที่นั่นฝั่งสกิตเตอร์ถอยมาก่อนครับ
didn't need something big. That's gonna set you back. เป็นประโยคเด็ดดีแล้วประโยคเด็ดถ้าเป็นประโยคบอกเล่านี่อาจจะเป็นอีกเรื่องฮะ You want to just waste your nighttime limping around on 100 HP. เดินมาซาบอลใส่ด้านฝั่งตัวเอทีเอฟถอยครับ Where's the Sunstrike? Where are the Sunstrikes in this early game? We saw one up top and it missed. มีคนการถามว่าซันสไตล์อยู่ไหนครับซันสไตล์ไม่มาเมื่อกี้ So you might as well put more of your mental efforts into landing Sunstrikes instead. Orange even gonna tank the tower. Where is my Sunstrike, bro? Where is my Sunstrike? Come over as well. Maybe get an enchanted creep to tank for it. Yeah, this is gonna a tower that's gonna take a lot of damage. You have a tombstone to drop. You can get speed in here. Should be able to defend this. I don't think you're just diving the tower, even with the magnetize available. No points in the roll makes it a little difficult. Illusion runes? Oh. I didn't get there in time. A little late. Could have been pretty interesting though. Solid laning phase for Falcons here. This Earth Spirit is giga fat. Just a complete demolishing in the 1v1. And it's going to set Falcons up for some nice advantage here going into the second half of this laning phase, especially with Night Stalker continuing to just limp on low resources down here. I don't know how much I like this. I feel like you should have just gone base, come back, and then maybe you can exert some pressure or look for a kill. I mean, it's probably the fact that he didn't get boots on this build with the treads. He went the other items first, just a full stat build, so he probably feels like it's inefficient. He's getting rotated on now, so yeah, now it's going to be really ตอนนั้นชาร์ลูฟีนครับจะตามเข้าหรือเปล่าครับโกดขึงไว้ใส่เอทีเอฟครับเอทีเอฟก็ไม่กล้าเข้าสุดครับโดนชาร์ลูเรสส่วนนั้นมาลีครับเก็บไอตัวเนี่ยเฟดลงไปได้ผมแล้วก็ทางด้านนี้ครับสตีคิงครับได้รูเลเวลครับมีการกูไปขวาครับมาลินส่วนซ้ายก็ได้รูเลเวลไปเหมือนกันนะทางด้านทีมเกมเมอร์ลีเจนโรลลิงกิ้งมาไม่ถึงครับมาลินสวยแล้วแบบนี้โอ้โหแล้วโดนทูมสโตนโดนซันสไตล์ครับมาลินกิ้งไม่ถึงเวรกรรมแล้วตอนนี้แล้วแม็กดิไทเปิดมาเด้งไม่สุดครับผมหมดไปก่อนฮะ basically walk out from base หมดเขาเรียกว่าน้ำมันหมดนะเครื่องดับกลางอากาศก็ไปจ่ออยู่หน้าโดนชาร์โดเลสสวนไปตายครับผม No Reaper for Amar as he's trying to level. Trying to get aggressive on Skeeter again, but he's hit his level 6, so he's a lot ซันสไตล์ครับบึ้มก็ให้ใส่แล้วสกิตเตอร์ถอยนี่ก็มาเตะล้วมาซัดลงต่อครับกดชาร์โดเรียมกันสวนได้บอกทางด้านตัวของฝั่งไทนี่หลบไว้ก่อนนะ One for RCY to recover. He needs some extra gold injection here. คือนี่เอ็มบัปเป้จะซัดแฮตทริกเหรอโอ้โห You know, Night Stalker isn't the highest damage hero. จริงๆแบ่งให้เดเบเล่ยิงก็ Some of these kills are a lot more ทางด้าน feasible. Yeah. ทางด้านฝั่งฝรั่งเศสนี้น่าจะยิงกันเป็นเขาเรียกว่ากระบุงเลยนะยิงกันเป็นโหลเลยแบ่งให้เดเบเล่บ้างก็ได้ Even lower. โอลิเซ่ยิงเองก็ได้เหรอ Your farming speed's faster. Your โอลิเซ่น้องยิ้ม but your single target DPS is considerably worse. ท่านประธานเป้ตีด้านทาวเวอร์กลางมาต่อมาลีนครับ Snake King continuing to hunt RCY behind this tower. Very annoying matchup for the Invoker. Snake King ก็มาส่อง RCY ก็ฟาร์มอะไรอยู่ครับตอนนี้ Goes into the camps you want to farm. Steals creeps. Really annoying. If he ever gets an enchant on you, you're probably just dead. Takes one of the Forge Spirits. โอลิเซ่จะได้ยิงไหมถ้ายิงเองเนี่ยจะไม่ได้ลงอีกต่อไปประธานเป้จะสั่งจับนั่ง And whenever this tower goes down, you just feel a little helpless on the map. Pretty much just have to retreat into whatever safe jungle camps you have and hope your team can create some pressure elsewhere to land those Sunstrike kills. Which is what's happening bottom lane. They are going to rotate the SF. แต่เกมนี้ต้องบอกว่าทางด้านเกมเมอร์ลีเจนใช้อินโวเกอร์ไม่คุ้มนะซันสไตล์จังหวะแบบพลาดแบบไม่ได้พลาดด้วยพยายามจะเล่นหลายทีอย่างเงี้ย Absolutely defend top here. You have Sunstrike. You still have nighttime to play with for another, 20 seconds. If you can get on top of Amar and just silence him, real chance he dies. เพราะถ้าซันสไตล์ดีๆเนี่ยถลุงคีบได้เยอะอยู่ It's hard to get in there against the clockwork cogs. โอ้ย I think เจ็บคอ that's the biggest issue. You also just don't have many stuns to play with this game, so you really need to be careful about how you choose to initiate skirmishes and not give Maureen very easy counterplay. You start chasing heroes down. จามาลินช่วยด้วย First Spirit just rolls into you. You're gonna have a bad time. Yeah, back to daytime. So not the craziest first nighttime we've seen, but you got a kill. You got a tower. The net worth is looking okay. And of course, you have Dark Ascension.
If you're not dead on the map right now, they're going to smoke up Fade and go back through the gate again. Don't know about this one though, because you're looking for who down here? Tiny with 2,000 HP. กลับเข้ามาอยู่ในทางด้านฝั่งเงินนำ 3K ไง That's a really rough kill. And now Speed is probably just going to get blitzed under tower here. As he's going to get off the tombstone at least, but this is วางครับผมเปิด power clock ครับแล้วก็เตะรั้วมาใส่สปีดครับบอกครึ่งรอเอทีเอ็มรอเลือด 30% แล้วสับแตกครับไม่รอดนะแล้วก็ตายเกิดไว้นะทางด้านของฝั่งอันดาชิสเดอร์แล้วตรงกลางครับเหมือนจะจ้องจะเล่นคนอยู่หรือเปล่าครับ RCY มาลีนก็จะเข้าแล้วก็ลำบากอีกอยู่ดี Yeah, this is a Night Stalker game where you're just farming and recognizing that, yeah, you have insane scale. Your early game is going to be slow, and these heroes on the side of Falcons are extremely tanky. I don't think you can kill anybody with Dark Ascension right now. It's a 2,100 Flash, HP a 2,100 HP Tiny, and a Necrophos. Yeah. I mean, the Necro is the easiest hero to kill, but again, you don't really have an easy way to initiate on him before he can pop Ghost Shroud. So I think you just have to farm, and I think you have to recognize that if you're Gamer Legion, not spend too much time running around trying to make something happen that is not going to happen. Yeah, if he can get to Harpoon, Nullifier, BKB, like he will be a menace to the Necrophos. But Magnetize ครับผมลงต่อใส่นั่น RCY ครับ he is just reacting to everything and not finding a kill anywhere. Again, I don't like this. ต่อยมาได้ครับ RCY not going to have these sorts of opportunities in this game as much. สถานการณ์ของด้านฝั่งทีมเกมเมอร์ลีเจียนกากลัวเนี่ยเพราะว่าโดนฟอลคอนบีบเลนรัวสปอร์ตได้ดูตอนนี้มี7 เมมเบอร์ครับเพิ่มเติมกันได้นะครับขาดอีก3 เมมเบอร์ในการปิดงานนะวันนี้ของมากครับพี่เติมแรงใจให้ก็ได้ครับไทนี่เนโคโลภจังครับมันโลภจริงครับผมแต่ว่ามันดีเลนแข็งไงมันก็เลยแบบคิดว่าไม่น่ามีปัญหาในเรื่องของการผ่านเลนเนี่ยโค้ชน้องชายทีมลงตรงนี้เหรอใช่ผมโค้ชอยู่ทีมเกมเมอร์ลีเจียนนะมาสักพักใหญ่ๆแล้ว In terms of how 33 likes to play Dota, like again, this is the same core Tundra team from that TI win. What was it, 3 or 4 years ago? Ooh, Glyph going to be used. กดมาทางด้านฝั่งตัวของดาร์กเซชันโบกหน้าโบกมาซัดไซด์ไม่โดนครับผมเบี้ยวอะRCYกดโกชาครับฮิวมาอ๋อทอช่วยกันอยู่กับที่ทางด้านเอทีเอถอยได้ประคองถอยกลับก่อนสกิตเตอร์แล้วก็คริสวิชั่นสู้ไม่ได้โดนไดสตอกเกอร์บินปิดตาครับ Spooky gank there for Falcons, but they get the Dark Ascension. No harm done. ของคุณเนิร์ฟทีมเมย์ครับ Continue to farm up the map, and I mean you got to. คุณเนิร์ฟชามาเนิร์ฟทีมเมย์ครับ IPK คุณ IPK ก็30 เดือนพักผ่อนด้วยวิชัยผมว่าครับพี่ Deeper and deeper compared to that game. วันที่3เลยครับว่าจะเปิดโหมดภาค TI ครับมันๆนะเราไปซ้อมภาค TI อ่ะAnd Snaking abuses it super well, so he will get that. Like he will easily overtake Night Stalker in this game if you continue to look for plays that bust, and he's just farming up waves. Yeah, and you've got the exact opposite on. ถ้าโดนโกสตอนนี้ก็ฟาร์มเอาแล้วก็แลนด์ก่อนนะครับเอาสแตทครับก่อนหน้าก็มีทางด้านฝั่งเบอร์เซิร์ก Yeah. I mean, if you're spending half of your time as Undying on this part of the map, that probably doesn't feel great. Here's where I go back to the draft from Gamer Legion. สโมกเอาดีซีแล้วแคมป์สแต็กไปกี่เท่าไหร่ครับไป2เองนะครับเอ็นจันเทรดของคุณต้องด้วยครับ5-4-2คุณต้องครับของคุณต้องครับพรุ่งนี้หนักหน่อยคุณต้องได้จัดไปคุณต้องจัดไปเป็นเท่าไหร่เป็น13 เมมเบอร์ในไลน์มีครับบวกมาอีก5 เมมเบอร์ W ครับคุณต้องครับผมกับคุณก็ได้ PK ครับบวกเพิ่มเติมมา Big W ครับดิฟฟิงบาสคือคุยไปครับผม RCY มาเป็น SN Distiller ครับเกิน2นะครับสามารถแบบบุกทางด้านฝั่งไฮกราวโดยการใช้ทางด้านฝั่งนี้ดีเทคไปก่อนนะถ้าโดนตัววินวอลก็จะ2ได้แป๊บนึงทางด้านฝั่ง SN Distiller ตอนเผาเจอบิ๊กนัมไหมครับคอลัวเจ้าตัวมี Shadow Realm โดนโลริงกิ้งครับใส่หินครับอัดดาเมจโดนฮุกต่อครับไม่ได้ขยับเลยเสียวาร์ปไปด้วยครับบิ๊กนัมเดี๋ยวพี่กอล์ฟไปครับแล้วก็ทำคีปไปเรื่อยๆไปต่อบริจาคร่างกายว่าดาวิโลให้ทางด้าน Shadow Fiend ได้ฟาร์มครับแล้วก็ในสตอเกอร์เข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนครับ15 นาที
โผล่มาสูงครับซัพพอร์ตด้านฝั่งทีมเกมเมอร์ลีเจนครับต้องการให้ตัวคอได้ฟาร์มป่าครับแล้วก็ฟาร์มเลนหน้าป้อม 2 This second nighttime, you wanted to have maxed out abilities. You wanted to have maxed out silence, maxed out void. โบสอบเป็นไงต่อครับ He does not have that. ท่าที่ 1ก็ลอยลำเข้าเพย์ออฟ2 ถึง 4ก็เล่น Survival Stage Survival Stage ก็จะเริ่มหลังวันที่ 13 ครับและที่ 5 ที่ 6 ของกลุ่มก็ตกรอบมาซึ่ง Nemesis วันนี้เนี่ยห้ามแพ้แล้วครับเสมอก็ยังเครียดครับผมหลังจากนี้ห้ามแพ้ผม Nemesis เจอเมาส์ครับวันนี้ออกทางด้านนี้เอาวาลานเปิดครับโบย้ำฮุกเบี้ยวครับแล้วก็โดนอาร์ติซับดีๆครับเคียวไอเทียบเกี่ยวถึงครับทางด้านนี้ซันไตมาเด้งเลือดสู้เจอเมทิโอครับเจอ Deafening Blast ไม่ไหวกลิ้งมาไม่โดนครับโค้งไปหาด้านฝั่งบิ๊กนัมก่อนไซเลนแล้วก็ไต่หินครับโหแรงจังวะแรงจัดครับผมไต่ดึงก้อนหินเข้ามาไต่หินเดียวเบี้ยวเลยซัพพอร์ตนี่คือโดนเอิร์ธสวิตเนี่ยเข้าถึงตัวตายได้นะแล้วตีแรงนะตีเกือบ200ตีธรรมดาถ้าเอิร์ธสวิตเนี่ย So more farming focus on these heroes, but still being out farmed. เตรียมบีบเข้ามาสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับผม The skirmish to happen, he needs to live through that skirmish, and you got to find at least one big core kill, especially with Reaper on cooldown. แบบเบอร์เมสมาเทอร์ไลท์ปามาต่อครับเบสแลมไถเข้ามาจังหวะนี้ครับซันไฟบึ้มเขาให้บอกฉันฝั่งมารีล่วงครับเดินไล่โบกเต็มข้อต่อเฟดครับจัดการด้านฝั่งเอทีเอฟมาอีกทีดับเบิลคิวเขาหัวด้านเฟดครับทำสวยแบบนี้ได้2ตัวคอนะครับได้ทั้งเอิร์ธสวิตแล้วก็เนโคครับงานเข้าหรือเปล่าเสีย3ตัวคอไหมคืนเงินให้ครับเปาก็จะคืนเงินให้หรือเปล่า EMP เปิดมาครับแต่นี้อาวาลานมาโดน EMP เผาครับทางด้านตัวของฝั่งสกิตเตอร์ไม่มีอะไรแล้วครับเขาเวิร์กเขามาฮุกช่วยหมดแล้วทางด้านชาร์ดฟีนเดือดจัดครับเบอร์เซิร์กเกอร์คอเบอร์เซิร์กมายิงครับเบอร์เซิร์กมายิงเขาจากนั้นฝั่งนี้ยังไงก็โบกนั่นในตัวสกิตเตอร์คาป้อม2นะครับซันไตมาบึ้มหน้าเขาให้ครับได้เยอะกว่านี้ครับได้ให้มากกว่านี้เกมเมอร์ลีเจียนเงินหล่นลงมาเหลือ2 เคียร์กับฟอลคอนนะครับนี่ก็ตามที่บอกครับเกมเมอร์ลีเจียนไม่ได้แข่งเลนครับแต่ว่าทีมไฟนี่ได้เรื่อยๆครับถ้าแพ็กทันนะแล้วก็ดาเมจพิกออฟนี่ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะมาดูรีเพย์ครับจังหวะนี้เข้าไปพรวดพลาดครับทางด้านฝั่งตัวมารีนเอทีเอฟก็พยายามจะไปช่วยครับผมเขาเปิดไอ้นี่ครับคิปปิ้งเฟียอยู่แล้วโบกหน้าครับกลางคืนครับดาร์กอินเทนชั่นเจอในซ็อกเกอร์ปิดตาปิดตัวปิดใจไม่รอดนะเงินฟื้นมาเลยครับชาร์ดฟีครับเงินเต็มเงินเต็มเงินเด้งครับผมทางด้านนายสโตเกอร์เงินก็เด้งอินวอล์กเกอร์เงินก็เด้งขึ้นมาจากตอนแรกที่จนๆครับ Hard hero to bring down, but you delayed the Shadow Blade. His map pressure is going to get mitigated a little bit here. แต่เอทีเอฟเงินเยอะเนี่ยทำไปเล่นไปมีบูดวามีเรเดียนฟาร์มไว้ครับผม Again, you have so much scale in this lineup. You're going to feel good going late. Goes the first to break that 10K marker. Ceiling signet ครับ 220 CS ฝั่งเอิร์ธสปิริต on top of joining that fight bottom lane. He's done very well for himself. Untouched. Unsurprising, right? I mean, Ghost, when he was playing for Enigma Galaxy, felt like he was just a rock. Never really saw him had very many bad games. He was just always very consistent. And he's brought that to Gamer Legion. Well, they had bad games. Enigma Galaxy had bad games. He did not have we won't put it in. We won't put it on anybody individually. There's the BKB from Malri. That changes things quite significantly. No longer has to deal with this Night Stalker silence as much. And can just make the full commitment to killing the Shadow Fiend or the Invoker when he spots him. Very powerful item in this game. Pretty much nothing Gamer Legion can do to it other than the SF with Alacrity just starts swinging. Which, it is a real threat. He's hitting quite hard this early in the game. You don't have any armor up yet. เลยขึ้นบนครับ But otherwise, you're บีบใส่แล้วซันนี่คิงถอยครับ This game looks a lot better for Gamer Legion than it did 5 minutes ago, though. Yeah. Trying to find a little extra pick off. ซันไตเต็มหัวบึ้มหน้าไว้ฮะ Pretty easy here. ล่วงไปครับทางด้านตัวของฝั่งคริสเฟดจัดการ Fate could get to BKB during this next round of daytime. And they'll be pretty online for the mid game at least.
I will also say like their scale, so I like the vision aspect of Night Stalker from this game because I think that was a massive issue in game 1. Yeah. It's easy for us from an observer perspective. Oh, Amar? ดาร์กเซชันครับ in pretty deep here. They have so much chase that there's no เบสแลมไทยๆมา EMP บอกซัดลงต่ออาร์ซี่ครับผมจัดการนะเอทีเอฟลงไป This is normally a spot we see him push if he's like เข้าไปโมซัวนี่ไม่ได้แล้วตอนนี้ตัวดักจับของด้านฝั่งเกมเบอร์ลิเจียนนี่เดือดจัดแล้วครับอินวอเกอร์ก็ดาเมจแรงไนท์สตอเกอร์ก็เปิดอันตีที่มีคิวแน่นอนนะถ้าไนท์สตอเกอร์มีบิง BKB แล้วก็มีนูริฟายในงานเข้าสันทรายมาใส่ด้านมารีนเช็คครับผมว่าเอาทอมเมนเตอร์หรือเปล่าแล้วก็เจอถามมิงครับผมได้ทอมเมนเตอร์มาเงินดึงกลับขึ้นมานิดหน่อยครับทีมฟอร์คอนแล้วก็โซนเอาลุนนาทีที่21ครับแต่เหมือนคลิปจะโดนนะคอกเวิร์กแต่ว่าก็ไม่กล้าเข้าครับกลางวันพอดีด้วยทางด้านฝั่งเฟดอันตีก็ไม่มีmore gold or at least objectives out of Gamer Legion's hands เนโคก็ต้องเล่น2เฟสครับถ้าจะแก้ใบก็จะเป็นทางด้านฝั่งโรตดอฟหรือไม่ก็ทางด้าน BKB แมนต้าอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าแบบโดนครอบจากไนท์สตอเกอร์นี่อาจจะต้อง BKB นั่นแหละนะครับถูกต้องแล้วก็ถามว่าออกฟอร์สตาร์ไปก็อาจจะโดนนูริฟายเฟสดีครับแต่ก็บังคับออกได้ครับนูริฟายด้วยการออกฟอร์สตาร์ที่ราคาถูกกว่าเพราะไนท์สตอเกอร์มันครอบเป็น UAE ไงพวกแบบโลตัสพวกอะไรเงี้ยมันดิสเปลไม่ได้ฝั่งทางด้านในของสเนคิงครับจัดการบิ๊กนัมมาเดินเข้ามาหาครับ ATF โดนอีกแล้วว่ะจะรีเควียมกลางตัวรอจังหวะที่ยืนฟาร์มคีพอดีฮะทอร์นาโดเปิดไม่โดนครับโคสแนปโดนอยู่ฮะเปิดโกชราวหลบไปได้ครับเอ้าอาซิวายครับผมมาไม่สามารถที่ทอร์นาโดโดนครับเมื่อกี้You are not supposed to live there as this Necrophos would. ถ้าโดนนี่เป็นเรื่องอะไรเมื่อกี้ HP, Ghost Shroud getting dispelled. He is lucky to escape mercy was shown. Still, Gamer Legion are chilling in this game right now. Like they're not under pressure to force any bad moves. You're just waiting for your nighttime, waiting for Night Stalker BKB, which he will have for the next darkness here. A different situation than game 1, right? Yeah, they may have had the Drow Ranger, but it did not feel like the late game was guaranteed to go their way, and saw that play out. This one feels way more favored. Yeah, I mean nothing's guaranteed, but it's as good as you get. You have a tri-core that's going to scale like a Mack truck here. Like you have a Alacrity Shadow Fiend, late game Invoker, and a Night Stalker as your offlaner. If you can't scale with that, I don't know what you're supposed to be scaling with. Yeah. I could see them run into issues getting kited in later game fights. นิ่งมาต่อคู่นี้ครับคู่นี้ต้องจบก่อนนะผมเบียดเวลานิดนึงเพราะว่ามันเป็นคู่เอกเพราะเกมแรกโดนไป70นาที60นาที70นาที You have hookshot cog, bounce back. You have kickback from the Earth Spirit, potential Ags later. เบียดไปเยอะเลยครับเพราะว่ากว่าจะเซตอัพเวที Good at abusing these displacement spells. จบก็มี20นาทีในมือยาวๆพี่ใช่โรลลิ่งมาจังหวะนี้พุ่งมาเต็มใบครับผมแล้วพาวเวอร์คอกน็อกหลังครับโรลลิ่งกิ้งมาเตะรั้วย้ำต่อเตะรั้วอีกทีครับไม่รอดครับตายเกิดไว้บอกสำหรับทางด้านฝั่งไอ้ตัวสปีดครับ Yeah, it's not amazing. I guess my thought being, are you gonna have a fight in the next minute while it's daytime? But what is the point of using it, I guess? What do you gain out of Reapering him there? You're gaining a Reaper sight stack that gives you an extra HP and mana regen? It builds up. A little, but this hero runs around with full mana HP anyway. Yeah, I guess so. เดี๋ยวบนมาสิวะ Smoke from Gamer Legion looking to connect the ending of daytime here. They pop a Dark Ascension, it covers you until night. It's a good time to take a fight. ไหลมาลีนะกับทางด้านฝั่งไอ้ตัวบิ๊กนัมเฟดโรยด้านบนบอลนะโรลิ่งกับมาก่อนนะมาลีนทางด้านของฝั่งไอ้ตัวเชอร์ฟินครับก็มาเป็นไอ้นี่ซิวเอทครับ You can't force bad goes just because you want to get a go. If the opportunity is not there, if Falcons play it safe, then you keep farming. You have an Invoker who can play the map. That is what he does best. Well, Maureen's going to run into them.
will be forced into the BKB ครับผมเปิดไว้แล้วถอยกับมารีนะ and didn't pop the Dark Ascension, so holding that for a more crucial fight down the line. You definitely need Shivas in this game. Saw the power of the SF right clicks going into him there. Yeah. You die โดนเกมเมอร์ลีเจนคอนโทรลอะเกมนี้น่าจะยาวตอนแรกนึกว่าจะเป็นเกมเร็วพอไปนั่นแหละครับไปมั่วแตกพ่ายครับหลายต่อหลายทีก็เรียบร้อยครับ I think you just forced Roche here. แต่ของฝั่งนี้ก็ You have an undying กด dark ผ่านมาครับ pit. ทางด้านฝั่งคลิปปิ้งเฟียแล้วก็ถอยกับบอยไปทีครับ On the side of Falcons, very hard แต่พี่แกใส่ฉาดนะครับวอยหมู่ You have Invoker, you have SF who can just sit in there and do it with alacrity, super fast. This is absolutely the right call. And now you're daring Falcons to contest a nighttime Night Stalker on the แฟลชบอกเช็คมาครับผมทางฝั่งโตคริส a little ahead of his. I mean, the Burst Spirit one's on cooldown. So Frankly, I feel like this is an impossible fight. It is. Falcons should not even try to take this. And they won't take it. Good read. เทอร์ไลท์ปาจะทำมิ่งครับผมแต่ก็ไม่มีใครเข้าคอนเทนต์แล้วก็หยุดเทอร์ไลท์ไว้ Quite juicy here. Finds a little Arcane Rune as well. Yeah, kill that Ursa. So what can you do with this Aegis? They are so strong right now. Yeah, like do you just plan to take out the rest of the tier แต่ก่อนนิมอากานิมของไนท์สตอเกอร์จะเป็นปิดเปิดสกิล2ได้อิสระครับแต่ตอนนี้ปรับใหม่เป็นไอเนี้ยวิ่งเร็วอุ้ยโดนโบกตายของโกครับซาร์เดนคริดวิ่งเร็วตีเร็วแล้วก็ถ้าฆ่าได้ก็คือจะรีเซ็ตคูลดาวน์สกิล1 2 3หมดเลย A Gamer Legion tier 2, like, how is that fight gonna go well for you? You know, my mind's I'm in dodge mode right now. Maybe if you find some pick off with the Shadowblade Tiny Reaper, that could be interesting. ไอ้นี่ก็เข้าครับแต่ทีนี้ก็ของเต็มมาก็ดีลีทได้นะโดนครับเอาล้านวงนอกบอกเพราะว่าทอดไม่ได้อันตีสับมาไม่แตกครับสับช้าไปนิดนึงครับถ้าเดเทียบกะว่าจะเซตอัพซะหน่อยฮะGet the BKB out of him. เทียบบอกไม่ยอมครับเผาต่อครับเดซิเกอร์8ตัวโกชลาวอุ้ยเอาเลือกครับเอเทียบเอาตายครับโอ้เอาจัดกระบังโอ้โหยังเอาได้ครับแล้วก็ตีให้นั้นเฟดด้วยครับนึกว่าจะรอดเหรอครับรู้ได้ไงว่ามันต้องตายครับผมเอาต่อครับเอเทียบดูจัด That's wild. That worked that well. Even though it's 4 versus 5, I guess they have the Aegis. Gamer Legion are going to keep it going here. This is dangerous. มาลีครับลีเควียมเต็มหน้ามาลีนสไลด์มาตีหน้าใส่ต่อกระสุนลอยตามหลังครับทางด้านฝั่งมาลีนตายอย่างไวครับผมโดนโกดโบกแรงครับมีบัฟอาร์คิตี้ให้ครับทูมสโตนวางโซนไว้ก่อนครับไล่ตีนั่นฝั่งไอ้สกิตเตอร์บีเคบีไปครับต้องหาเหลี่ยมหนีอย่างเดียวครับตอนนี้ Detection? No, not at all. ก็เสียด้านฝั่งมาลีนแบบเทรดกันต่อเกมเมอร์ลีเจนก็ยังน่ากลัวอยู่อย่าเผลอนะบอกไว้ก่อนชาโดว์ฟินโบกทีตัวเบี้ยวอะ Invisibility I like this early gem pickup. มาดูรีเพย์แป๊บเดียวนะรีเควียมปึ๊บโบเขาให้ตายเลยกระสุนลอยตามหลังครับ2 นัดนัดแรกไม่ตายนัด2ก็เดี้ยงอย่างเงี้ยโอ้มาโบครับแล้วก็ BKB พึ่งคูดาวมาวิ่งยาวๆครับอันตีสับเลยเอเทียบอันตีเด้งมาพอดีครับเอเทียบโดนไซเลนครับเอเทียบโดนขึงครับตอนนี้บินเปิดแมปให้เพื่อนอย่างเดียวครับใน2ก็ชาโดว์ฟินกำลังมาส่วนที่เหลือก็ถอยก่อนนะโอ้ยดันมาไปเจอนั่นฝั่งสกิตเตอร์พอดีครับทอร์นาโดแล้วก็ EMP เมทิโอลงต่อสกิตเตอร์ตายครับไล่มาโบกย้ำใส่นั่นฝั่งเอเทียบพยายามจะถอยครับนี่ซันสไตล์ดักหน้ามาเอเทียบกระโดดเข้าใส่กันหมดแล้วก็กัดฟันจะไปเกี่ยวเคียวใส่ใครซึ่งเปล่าเรียบร้อยมาเอ้าอาซี่ตายขี้ป่าซะงั้นครับผมเคิร์สกาวแปะลงมาบอกท่านฝั่งโกสสอยหน้านั่นเอเทียบล่วงไปครับบลัดเกเนตซันต่อแล้วสปีดฮุกหนีไปได้บอกท่านฝั่งคลิปเขามาช่วยไม่ทันครับสำหรับท่านฝั่งทีมฟอลคอนครับnatural ตายขี้ป่านะยิ้มให้ครับบางครับ natural สดชื่นกับธรรมชาติเหลี่ยมดีจัดแล้วเอทีเอฟ natural ดูฮะขนาดจะตายอยู่แล้วครับผมยังลากไปลงนรกได้คิดเอาฮะสไลด์ไปโดนขี้ป่าฆ่าพอดีครับทางด้านฝั่ง RCY Big move by Craig getting that gem back
มาลีนนี่น่าจะปวดหัวสุดแล้วโดนโยกหน้าไม่หยุดนะ And so as a result, the net worth favoring Falcons, and this means Gamer Legion is going to be playing without detection for a little while. And they could buy sentries and dust and stuff. โรลิงกิ้งยัดมาเต็มใบใส่ด้านฝั่งบิ๊กนัมล่วงครับแล้วก็คลิปปิ้งเฟียโยกมาใส่ด้านโดของฝั่งเนี่ยครับมาลีนกิ้งก่อนครับแล้วก็วาร์ปครับนี่มาลีนครับวัดครับผู้มาจังหวะนี้ครับนั่นแน่ตัวไหลมาครับอยากจะฟ้าบอกอาซิวาครับตายหรือเปล่าบอกดิฟิ้งบลัดมาไม้คุยออกมาเต็มหน้าบอกอาซิวาครับเพลินไปหน่อยครับรู้ว่านั่นมาลีนวับกับจะฟาร์มต่อครับก็โดนทางด้านฝั่งฟอลคอนสวนครับฟอลคอนฮาปูนขึ้นมาต่อเอาล้านถึงตัวแล้วก็ทอดป้อนกับหลังมาพาวเวอร์คล็อกน็อกไว้เตะรั้วแล้วก็เตะรั้วเน้นเสียจีซ่อมมีบอลท่อครับรอย้ำต่อครับตีนั่นฝั่งทูมสโตนนะเอทีเอ็มมีสับอยู่นะครับเอทีเอ็มสับเน้นมาเรียบร้อยครับโกรธสไปซี่ครับท่านฟอลคอนครับดักจับท่านฝั่งทีมเกมเมอร์ลีเจียนได้ครับไปทีละตัวแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจะเป็นโทรมาโลครับ These are tanky heroes that nobody can burst on their own. So you start getting tossed in. ได้ครับเอาตัวอื่นกันนะครับ Cogged in, rolled in on. It becomes a nightmare to play that fight very quickly. And there's a lot of force staffs on the field. Another great hook shot call. โลริงดักหน้ามาต่อมาลีน just dies over and over and over again. The Shadow Realm is no. ตีดันทาวเวอร์แบบเข้มๆไปครับฟอลคอนนะ Against this lineup from Falcons, too much AoE. Elena barracks it is. 35 seconds left for the SF. There's just no way Gamer Legion can stop this. โบกครับทางด้านฝั่งบาแรกโบกครับลงต่อยทีครับ Man, you got all this scale, but you're getting tempoed right now. บาแรกกลางแตกกันเรียบร้อยของนั่นเกมเมอร์รีเจียนครับฟอลคอนก็รีกูกลับมา Don't really know how that happened. เงินทะลุไป 11K แล้วของฟอลคอนครับ Bots Radiance, pretty farm heavy build. In theory, he should be a little. ทาเลนเพิ่ม LE มาต้องการออร่าที่กว้างขึ้นครับผม ATF แต่ไม่แน่ใจว่าต้องบิวเป็นชีวกาเดี๋ยวน่าจะใช่ครับแต่นี่โคออกเฮอริเคนไพครับเอาโมบิลิตี้ครับเอาเรื่องจัดเลยไหนๆก็มีฟอร์ตามเราก็อัปเกรดเป็นเฮอริเคนไพเลยก็ได้ครับเพราะในโคก็ยิงธรรมดาแรงอยู่นะ You know, a Night Stalker that's farther ahead. He has Nullifier around this point. ทำไมชอบพี่แม็กมันขึ้นฟีด YouTube 2 วันแล้วครับผมน่าจะเบียดกับฟีดอื่นครับ As it is, it's going to be a while until he gets there. มีแนะนำอีกฝั่งหนึ่งก็คือโหลดแอปทวิตมากับด้านฝั่งซูมมาครับแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งไว้มันแจ้งเตือนไวกว่า YouTube ครับบางคนก็ได้รับแจ้งเตือนจากทวิตไวกว่าครับแล้วก็บางคนได้รับแจ้งเตือนซูมไวกว่าเป็นอีกในช่องทางการแจ้งเตือนครับพี่ชายมันแจ้งเตือนทางมือถือแล้วคนสมัครไว้ได้สมัครไว้ได้เร็วด้วยครับเร็วจัดด้วยครับช่องผมมันไม่ค่อยแนะนำหรอก YouTube เขาแบนช่องผมไว้มันเป็นช่องหมาเขาเรียก 12-12 ครับฟอลคอนกับด้านฝั่งเกมเมอร์รีเจียนครับ Mounting up for a fight. All 10 heroes. Both sides setting up some wards, setting up some. ช่องคือที่ขึ้นฟีดแรกตัวใช่ครับคือถ้าแบบกดซับหลายช่องไว้ดูหลายช่องไว้ช่องผมอาจจะแบบแสดงผลแบบน้อยกว่าเพื่อนก็ได้ใครรู้คุณอาจจะซับมิสเตอร์บีสไว้มิสเตอร์บีสขึ้นก่อนเลยหรือเปล่าไอโชว์สปีดเนี่ยเพราะรันไม่ดูอะไรเลยใช่ถ้าดูช่องผมอย่างเดียวมันก็ขึ้นแน่นอนนะถ้าดูหลายช่องนะเขาก็จะให้ priority ช่องใหญ่ก่อนเนี่ยสเนคิงก็ผมขึ้นมาเป็นฉากครับหรือบางทีก็อาจจะแนะนำช่องใหม่มากกว่าประมาณนั้นอัลกอริทึม YouTube เป็นอย่างนั้นแหละแต่ถ้าเอาแบบแจ้งเตือนแบบทันการเลยเพราะผมยิง3ช่องกันแล้วไงก็คือโหลดแอปซูปไว้กับทวิตได้ครับแล้วก็ซับไว้นะมันแจ้งเตือนแน่นอนแหละผ่านมือถือเด้งเลย notification เด้งอย่างไวโอ้ลินี่ไอเซ่นะครับลินี่โรเซ่ผมมาครับโอ้ลินี่ครับผมเทียร์2-3-4 เดือนแล้วเฮ้ยอีก2 เดือนจะครบ3 ปีแล้วนี่ว่าจริงๆน่าจะนานกว่านั้นด้วยนะครับ14 เดือนซัพพอร์ตมาครับขาดอีก36 เมื่อครับปิดหลอดกันเข้ามาได้ผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับผมมีขึ้นเรื่องแรกครับผมขอบคุณมากครับผม 5 to 7 minutes while they wait for the nullifier to be done on the Night Stalker.
เวลาพี่ YouTube จดหมายไปรษณีย์แจ้งเดือนหน้าบ้านก่อนโอ้โหเป็นเรื่องเลยน่าจะได้ของวันก่อนชิวการมาครับตรงนี้ด้านของฝั่งสนีคิงโดนโบกตายกับไฮกราวครับแมนนี่ไทยมาจะยืนไหวหรือเปล่าเคลือบตัวเองแล้วก็ถอยมาได้ครับผมทางด้านฝั่งมาลีครับเอ็นชาร์ดแรมนั้นครับผมอมตะชั่วคราวของเคลือบตัวเองเป็นหินเนี่ยหลบไปครับแล้วสวนในซ็อกเกอร์สวนทางด้านตัวของฝั่งไอตัวนี้ครับตายครับดาร์กวิลโล่ครับผมเจอแมกนีไทท์แบบเต็มเวลาแบบแมกนีไทท์แรงจากกับดาเมจ1,800ฮะแรงจริงครับเอิร์ธสปิริตครับฮีโร่ที่คนมองข้ามมานานบัฟแล้วบัฟอีกอันตีแรงครับผมเข้ามาจากวันนี้ดีลิทก่อนเลยครับง่ายๆครับผมสบายๆครับทอสไปโดนด้วยครับแล้วก็น็อกกลับมาต่อเคยไหลลื่นครับลื่นปืนดับเบิลคิวครับสกิตเตอร์ครับทอร์นาโดเปิดมาจากวันนี้ครับซันสไตร์บึ้มเขาให้ครับผมเรียบร้อยไม่มีคนเข้าไปเหยียบหานช่วยคลิปครับรู้ว่าโดนเซตอัพอยู่แล้วอาวารานเปิดมาครับแล้วก็ทอสมาใส่ครับโบกใส่ด้านฝั่งอาซีวายโดนไม้คุยมาต่อชิวการเปิดครับJTFจี้ก็ไปใส่ด้านฝั่งชาร์ดูฟีนโกดเอาเสาหุบไว้ก่อนครับเอาเสาหุบไว้ก่อน EMP มาโยกหลบ EMP ไว้ครับรอตีคาเสาคอนใส่เสาโผล่มาเรียบร้อยหรือเปล่าเอาวารันไปครับแต่ว่ามีกลิมเมอร์เคลือบให้ครับไม่ตายแต่ไม่มีใช้ระเบิดอีกแล้วโอ้โห my god ครับผมแรงจัดครับไม่มีใช้ครับก่อนด้านฝั่งมาลีครับคูดาวดีแล้วเฟดลงมาแบบเงาหรือเปล่าเลยโรลิงกิ้งเข้ามาสไลด์ตามก็เอเทียไม่ยอมครับเอเทียบอกว่าตามได้ครับบูทวาร์ปตามอยู่แต่ลิงหนีไปได้ครับทางด้านฝั่งเฟดครับน่าจะรอดครับผมถอยกลับมาตีด้านฝั่งทาวเวอร์แล้วก็บาแรกต่อฮะ It's too hard to start fights on your terms if you're Gamer Legion. The best way to do it is you're forcing objectives and Falcons go into you. But these fights are too chaotic. They have too many. ไหลลื่นแล้วครับตอนนี้ไหลลื่นกันไปแล้ว Get the damage on Fade fast enough. Still get a chase after him with the So release by here has a hook shot, and they've got the nuke following him this entire way. So they ออกมาครับเฟสjust missed on the distiller. Yeah, if they got the vision there, then maybe they could have gotten him. After all, เหยียบปั๊มดอกบัวนะตอนนี้สแกนครับทางด้านเดอะได้สแกนวงแดงขึ้นไปนิดหน่อยในสโตเกอร์ไม่กล้าขยับอะไรมากมายเดี๋ยวตายครับในสโตเกอร์ยังไม่มีนูริฟายแก้เขียวด้านฝั่งเนโครโฟสครับเวล24แล้วด้วยครับทางด้านฝั่งเอเทฟเวล25ครับมาจัดครับผมเวล25อัพทางด้านฝั่งซ้ายครับไหลลงมาเฟครับหลบฟาร์มครับเรื่อยๆส่วนด้านในเอิร์ธสปีดครับทาเลนเลเวล25ก็จะมีเคลือบตัวเองได้ครับแมกนีไทยเดินไถ่รัว And then I guess because of BKB, you can walk around in that form. Very odd. โดนแมกนีไทยกลางดงวงแตกครับ Meteors do a lot of damage here, and you do bail ghost out initially. ดูนี่ครับแมกนีไทยบึ้มให้ครับตายครับละลายหมดนะ They just do not have anything. If they can actually kill Necrophos, โคตรแรงโคตรอันตราย it'd be great. But sadly, they just didn't have. คุณแพนด้าด้วยครับ1เมมเบอร์เข้ามาครับคุณแพนด้าโหครับเติมเต็มให้กลมกล่อมเลยครับผม15เมมเบอร์ครับตอนนี้ขอบคุณสำหรับ1เมมเบอร์เพิ่มเติมครับอีก35เมมเบอร์ปิดหลอดครับผมครับโดเนทซัพพอร์ตได้ครับค่าน้ำค่าเน็ตค่าไฟครับผมเติมหลอดให้หน่อยให้เต็มหน่อยครับวันนี้เลยเดือนนี้แล้วกันตีนันทาวเวอร์ไปครับซันเดอร์สกิตเตอร์ดันขวาว่าสกิตเตอร์เสียงเริ่มแหกตะโกนภาคบ่อยเกมมันๆอ่ะเนาะคนดูมีแต่เกมมันๆเมื่อวานเราโคตรมันอีกมากเมทิโอเคลียร์ไปบอกอาซีครับ really thinking about a maelstrom? Come on, man. It just build the heart, right? Just build the heart. I'm okay with the Scotty. It's an interesting idea, but it's either heart or BKB in my mind. Yeah, okay, BKB. I don't think you want to play this without BKB. He's just trolling us, man. Yeah, he does this all the time. เดินถอยมาสกิดกับเอเทีย can find Falcons out of position on these final seconds of this nighttime. Not the case. Get the outpost back, try and take their triangle. ลืมเอาหมูบดออกจากช่องฟีดคนดูยังไม่ได้กินข้าวเลยตื่นมาต้องไปผัดข้าวกินนะช่วงนี้ทำกับข้าวกินเองแซ่บๆประหยัดตังค์กันซะหน่อยประหยัดสะอาดอร่อยเซนที่บอกวนๆนะ
But Ghost does not have Daedalus completed yet. Doesn't have level 25. I mean, who do you kill with this nullifier with the BKB? Yeah, Mar? it's tough. It's tough now. There's nobody that dies, or at least none of the cores. They all have BKB. Amplify damage ออกล่างครับ Super tanky. Skeeter just walking in. ก็เป็นแมกนิไทเคลือบตัวเองได้ครับเอาร้านเปิดมาครับแล้วก็ทอดมาดีลีครับใส่ด้านบิ๊กนัมไม่ต้องฮุกเลยฮะ Yeah. Way too free. ไม่มีซื้อเกิดครับทางด้านฝั่งไอตัวดาร์กวิโล RCY is going to desperately push in the mid lane, try and draw the attention of Falcons elsewhere, but it's another lane of barracks. Claimed, and Falcons can probably go for Megas in this 5-minute window. อาจจะผสมงูก็ได้ Still tier กับ 2 แย่ top, but Amar's going to TP up there, push the wave in. Gamer Legion got to find โด something เปิด right มาครับ It's gonna get sandwiched. เมทิโอแล้วก็ทางด้านนี้ครับสัตว์สไตร์มาต่อไม่รอดก็คลิปแต่ทางด้านไนท์สตอกเกอร์ครับต้อง BKB บินยาวๆนะครับแมกนิไทเปิดครับกลิ้งมาครับชนต่อครับแล้วก็แมกนิไทมาเฮ้ยนี่ใส่ BKB นะเนี่ย อุ้ยนี่ใส่ BKB นะเนี่ยโดนติ๊กรัวๆไม่ไหวครับโหแล้วเคลือบตัวเองครับไถมันเลยครับแบบนี้ Nobody was able to creep cut it. ใส่คาตาลิสด้วยไอ้คอนจูเลอร์คาตาลิสด้วยฮะคอนจูเลอร์คาตาไลท์ You're not worried about whatever damage the invoker ใส่ดาวตกครับดาวกระจาย right here. This is a fatal push right now, and you still have 2 minutes on this Aegis. ตีธรรมดาก็แรงดาเมจ The 250 self-magnetized talent. Right, yeah. เคลือบตัวเองไว้ก่อนครับเจอแมกนิไทเคลือบตัวเองไว้ He is running a little bit low on boulders, แต่ but ก้อนหินจะหมดแล้ว This is almost infinite. With Octarine, I believe it is just about infinite. เคลือบตัวเองเรื่อยๆครับเลี้ยงเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆเมทิโอไปเปิดครับเอาแปลกๆครับมือเลี้ยงตัวเองครับไม่มีคนอื่นเลี้ยงครับผมเรียบร้อยไปครับซะด้านฝั่งมาลีครับมัวแต่เลี้ยงตัวเองอะไรกันน่ะทางด้านของฝั่งไอ้สกิตเตอร์โดนโบกแรงเหมือนกันนะครับเนี่ยทางด้านสกิตเตอร์เสียจีโซมิวรอบไปแต่อีเทียบครับบอกว่ายังไหวครับค้ำสุดครับผมเอทีเอฟสับแตกได้ผมน่าจะตีธรรมดาใส่แล้วอันใดพอๆหรือเปล่าครับหรือสับทิ้งไปเลยสับทิ้งไปเลยจบไปไหมจบไปไหมให้มันจบไปครับเรียบร้อยครับอันใดซื้อเกิดได้ครับชิวการเปิดมาไอเทียบว่าบอกว่ายังไหวทุกคนยังไหวครับทอร์นาโดปาดซองมาทางด้านมาลีนซื้อเกิดมาครับผมโดนครับเคลือบหินตัวเองแล้วเตะตัวเองออกมาครับแล้วก็บาแรกไปอีก1ทางแล้วกันครับตรงนี้ And with no supports, Falcons can keep focusing on tier 4s. มาแล้วครับผมทำการตีทัพเปอร์เทียร์4ต่อครับไม่ถอยนะครับเพราะว่าซัพพอร์ตเขาตาย2ตัว And then the other 2 cores are just cleaning you up, and you have buyback on the one guy you do kill anyway. You have a dark ascension ทาวเวอร์เทียร์4เอาทอร์นาโดอิมเฮีย What can you do with it? โดนเบิร์นมาได้ดีครับทางด้านฝั่งสกิตเตอร์ BKBs are down for the Necrophos at least, and เมทิโอไล่คีบออกไปก่อนครับฝั่งทางด้านอาซีวายเพิ่มเติมมาเป็นบลิงครับเซอร์คิเตอร์เผื่อไว้บิงอินรอเคอร์เรียมาส่งไม่มีเครื่องบ้านแล้วครับอีบิดัสเคลียงมารัวๆครับออกก็ทำดาเมจที่เยอะอยู่สปอยกับหลังมาเปิดคิปปิ้งเฟียร์ครับจะเอามาลีนให้ได้ครับตีไม่เข้านายซอเกอร์ดาเมจเบากว่าครับลมเอเทียบไปเอเทียบโดนเฮกเอเทียบตายบอกเอเทียบซื้อเกิดได้ครับกิ่งมาไม่มีใช้เปิดเย้าต่อยเทียบซื้อเลยครับจังหวะนี้แล้วฮุกมาใส่ด้านชาโดฟีนบีเคบีครับแต่โดนแม็กนี่ใช้แรงจัดครับเปิดมาครับพาวเวอร์คล็อกเด้งมาต่อสปีดตายครับสปีดมีบายอยู่แม็กนี่ใช้อัดคาบ่อน้ำครับปลีเลือดคาบ่อน้ำก็ไม่ขึ้นครับอะไรวะน่ะด้านนี้ครับจีเลยออกจากบ่อน้ำไม่ได้ครับแล้วก็โกดแตกไปครับไปทางด้านฝั่งฟาวคอนชนะไป 2-0 ครับเก็บแต้มอิมรอยกันไปในวันนี้ซีรีส์วินครับ 2-0 That's why I went to that. After game 1, I talked about, you need to have a clear idea of when you're winning a game, what that win condition is, and how you're going to take the fights. แรงอะไรขนาดนั้นวะล่ะอัดคาบ่อออกไม่ได้ครับ Your draft is better or wins late game or it does this and that. If you just have a very clear idea of how you're going to play your lineup, who's starting fights, how those fights are supposed to go, how we're itemizing to deal with what the opponent is throwing at us. เกมเมอร์ลีเจียนนะครับน่าจะเสียดายหลายๆอย่างนะครับเกมเพย์เกมนี้เอาจริงๆเกมเมอร์ลีเจียนดับดีนะอุตส่าห์ได้โมเมนตัมจังหวะที่ฟอลคอนพลาดมาเหมือนกันครับแต่ก็นั่นแหละครับแล้วนั่นฟอลคอนก็เลยผ่อนฟาร์มครับแล้วก็ได้คีย์ไอเทมมาต้องกลับมาสตรองอีกครั้งแล้วก็บดนั่นเกมเมอร์ลีเจียนอีกรอบครับประมาณนั้นแต่ต้องบอกนะว่าดับนี้ของนั่นฝั่งเกมเมอร์ลีเจียนยังไงก็ดีกว่าครับพวกทีมไฟอะไรครับแต่ว่า
เกมเมอร์ลีเจียนต้องไปแก้เรื่องเลนเฟดที่สู้กับฟอร์คอนนะถ้าจะอยากให้มันออกมาภาพที่ดีกว่านี้ครับ super big in this series honestly like if I'm going to give an MVP in the series คู่ต่อไปนิกมาลิควิดครับเรียนเลยว่าเดือดแน่นอนครับคนดูพี่ใหญ่ so many times over and over disrupting the fight initiations vision mechanics every time it just makes the team fighting easy. No, it's got to be a pretty demoralizing loss for Gamer Legion. Get kicked out this way. I mean, งานไม่ง่ายแต่เกมแรกก็งานไม่ง่ายนะจริงเกือบแพ้ได้เหมือนกันฉะนั้นฝั่งทีมฟอร์คอน And now they beat you with the tempo, not letting you get online with many of your heroes. And especially because it didn't really feel like it was, yesterday, right? Gamer Legion had a rough Game 2 loss, and I feel like they kind of threw that. But this one felt like they just... You can't call it a throw because there were too many mistakes being made here throughout the series. But I think this draft is hard to play at. Again, I go back to if you have Invoker Shadow Fiend, what do you want with an Invoker Shadow Fiend? You want setup. That's true. Let's go to the stage. We've got Crit ready to go for an interview. And what a victory it was, especially in Game 2. That looked pretty smooth. But first, Crit, I want to ask you about Game 1. It's pretty common for your opponents to always focus on ATF, and that kind of adds more to your job as support in that space. Does it feel good to kind of run around and constantly keep them topped up, making sure that ATF is ready for the long game? I mean, it depends. It depends how it goes. If it's successful, it's fun. If it's not, then it's not so fun. I think first game we had a little bit of hiccups during the game, and it made it a bit longer than we wanted it to be. But yeah, I mean, we're happy with the results. So it's at the end of the day, that's all that matters. Is this why in Game 1 you had to bank up 55 get gold advantage before you went uphill, or was it just to be sure that you lock out the game and they don't come back against you? Yeah, pretty much. I mean, we just want to, we know we won the game, but if we rush, there's a chance we can lose it. So they were being very patient. They're just sitting in the base hoping that we were going to mess up. So we just have to be patient and play the game properly. And then at the end of the day, sometimes it takes longer, and that's just how we. ถ้ารีบไปอาจจะแพ้ได้ครับผม As long as you close it out. เพราะว่าฝั่งทางเกมเมอร์ลีเจียนก็ค่อนข้างที่จะ even more ทนเหมือนกันนะค่อนข้างที่จะใจเย็นเหมือนกันครับ Game 2 at least for you looked a lot smoother, quieter. บางทีก็อาจจะใช้เวลาในการจบเกมนานมากก็เป็นสิ่งที่ทางด้านฝั่งฟอร์คอนวางแผนไว้อยู่แล้ว You have to constantly go around during the thick of the action like in 1. No, I think we preferred when it's a bit more methodical, like we didn't have any. I mean, we had a few hiccups, like they got Roche, and we weren't really prepared to take the fight there. So there's less hiccups, but still a little bit. So I think it's better for us when we can just have smooth sailing, and I think once we have a lead, we're usually pretty good at keeping it. So it's kind of what happened in Game 2. So yeah, we're pretty happy with the. ซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ไง Speaking of leads, บางทีก็อาจจะมีปัญหา a general question in here. Team Falcons, of course, the EWC Club champions from last year. บางอย่างที่ยังไม่ได้เตรียมตัวจะรับผมก็เลยเล่นแบบ a pretty tough group. เม้มไปก่อนนะ This adds more pressure on you and the team to ก็จะมีจุด perform ผิดพลาดกัน and บ้างนิด carry หน่อยครับ forward. I wouldn't say it's pressure. I feel like it's more excitement เจอแล้วครับว่ามีปัญหาอะไรครับ extra ก็เดี๋ยว motivation จะ to do well here. We know it means แก้ a ไข lot ใน for ภายหลังอีกทีนึง Falcons. So it's one of the biggest events of the year for us, and we try แล้ว our ก็ดี best to get พอ the ใจ points. กับผลของเกมที่ 2 ครับผม Congratulations to Team Falcons. Back to our panel. Thank you very much. Here to break down Game 2 and to talk about the success of Falcons is now on the stage 2-0 for them. So เพราะว่าเป็นหนึ่งในปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเหมือนกันครับในปีนี้ to be expected because that's what Falcons do. They haven't dropped a single game, and Let's Game 2 get it on. definitely was a lot more smooth than Game 1 was. Ultra Yeah, it smooth was a very strong showing. I think they made also heroes work that we haven't seen them play yet, but we know our heroes that are going to dominate. Earth Spirit on Marine looked amazing, so that's something to look out for. I think for the other teams, we saw the return of Enchantress on Snake King. Obviously, player-hero combination we're used to see, but always good to see it back. I was a little bit skeptical about the Necro pick, to be honest, and I don't think it really worked so well in the early game. But maybe it does just fit their playstyle, because it's a typical Amar hero where now he's farming at the speed of light. He's also
shoving all the waves in the opponent's face all the time. เราสึกนิดหน่อยแต่กลับมาได้กินน้ำเยอะๆนะพี่ The way the map was being played, I kind of liked it in หมาย the ถึง end, ว่า so- พี่เคสน่ะเหรอ Yeah, he was the gank interceptor, as they called him in the game, where he pushed a couple of waves extra, got punished for it. But yeah, it kind of fits his profile, what he wants to do in the game. He's also changing the build. Like, he's not going for Radiance, he's going for Boots of Travel as his first item, making sure that he's even consuming like more areas of the map, that being a very sluggish hero. And then โอ้ย being เดี๋ยว able มา to บอกดู connect, เดี๋ยว any นิก kind มา of จะเริ่ม fights. แล้วแหละ I เป็น was มาอีก expecting 10-20 also นา a ที bit of a maybe ผมขออนุญาตไปเอา faster type of a หมูอ game อกจาก from ช่องฟิต Gamer ก่อน Legion. The ไม่ไหว score was 2-1, almost 14 minutes into the game. They couldn't really find any openings, but I think we also got to give credit Falcons for that, understanding that there is going to be this potential Night Stalker who's going to try to make a move, and they completely blocked any kind of play. So the first moves they were making were like post 15 minutes. Yeah, they had a really hard time, especially in the first and second night, to find their footing and bring the pressure to Falcons. You could see they were constantly on the lookout. It's hard to tell exactly what happened, whether the moves were not synced enough on Gamer Legion side, or if Falcon really didn't give them any opening whatsoever. But you could tell that they were a little bit frustrated. It felt like they knew that this is when they should start, putting their foot on the gas pedal. Unfortunately for them, it never really got to that. Yeah, it makes me wonder, 2 games in a row we saw Falcons not do too hot in the laning stage. Obviously, happy ending on both games. Do you think they could get away with that against teams that are of a higher caliber than Gamer Legion? Or should they focus on this and fix this? I'd say they need to step it up a little bit. Like, if you're going to be playing against the BB team again, for example, these like more tempo-oriented teams, even like P-Vision, who can stop the games in 20-25 minutes, you're going to need to be able not to play from behind. Like, it shows the resilience of the team, their decision-making, the experience, and everything in the mid and late game. But like, looking at the mid lane especially, like, he stomped it. He completely like nailed it out of the park, because he was sitting at 10-11 denies CS wise compared to 3 CS on Invoker. So he definitely gave him the treatment in the mid lane. I want to see if this is going to be something that also are going to be much more punishable. But to go back to my point about them maybe playing faster, we haven't seen these Sunstrikes. Like, this is why you pick Invoker, because you want to be playing aggressive, you want somebody on the side lanes to try to make something happen. It never really happened for them. Yeah, Marine is going to feel frustrated with this one, Chiefs, because he's going to be like, I denied 11 creeps out of 16, and I'm being criticized for my laning phase. How does what else you need from me? Like, there's literally no creep for the enemy to get. But no, definitely, to answer your question, I think they will, and it kind of transpired in what Crit was also saying. I don't think he was like perfectly satisfied with their showing today. I mean, he was happy about it, and obviously they secured the 2-0, but we know that the ceiling is much higher for Falcons. Like, they can bring the heat from the very first second of the game. Yeah, and to be fair, if there is a game where you have a slower laning stage, it does mean that there's normally a tipping point in the game. And I believe, Lacoste, you want to dive into that one for this game we saw. Yeah, it's going to be Marine on his Earth Spirit, because he was the one who was trying to make like a lot of stuff happen. This is where they have, I would say, only 4K gold lead, because at this point they were still trying to find something happen on the map on the side of Gamer Legion, getting some good initiations. Marine finds the solo kill on Bignum, and then he still has the shield rune, respecting the damage coming out from Shadowfin, will pop the BKB as well, and then TP out, because it feels like this fight is kind of over. But if you look at the minimap, he did the TP back to base. He did TP straight back to base. Sorry about that. Let me just clear that real quick. And they find another opening. They find an opening on Invoker with the hook shot, and then Skeeter, he snipes him with the tree grab, and at this point, they feel like they can't even take the fight anymore. And you can see Earth Spirit on the minimap. He's rolling in. This is the hero, like the reason why this hero is super strong is he can connect pretty much to any kind of fights. And they got Shadowfin once. They're running out of options. Night Stalker, he can't really help Shadowfin in this case. Tombstone has already been dropped. And then Malrine, he connects. Perfect timing out of the Aegis. Knows exactly. Like, this is not a hero that you would kind of connect Malrine to, but really glad that he's also showing he can play it. And what a timing. Gets him another kill and kind of sways the game in their favor. After that, they take the racks and the game feels completely over. It's like the exact proper frame of this rolling boulder, because SF has BKB. SF just has to BKB TP. He would be alive. It really takes
it takes a Marine to be able to, from full distance, time it perfectly. I've seen so many players throw stuns at a respawning Aegis hero and miss it. I'm talking Fisher, Lion stun, all of it. It's embarrassing. And then you see this guy, he's playing Earth Spirit. It's like the least likely to connect, and he makes it look so easy. So props to him for just being that good at the game. Yeah, I think he played very well. But not well enough to get the MVP. That's right, we gave it to Crit because... Fair enough. He did an interview. He did, but it was okay. It was already decided before the Whoever interview, but does the interview gets the also MVP. very much appreciate him taking the interview. I think especially if you're playing Clockwork in a team like Falcons, where, I mean, Malrine on the Earth Spirit helps out a lot this time around as well, but oftentimes it was Crit that is the one to have to find the moments, that has to go in first, and he absolutely nailed that. He did it, especially in the game number one. Loved his atomization, more on the defensive side, where he was also going in, but also finding a way to get out of the trouble with the Force Staff, with the Blink Dagger, with his Wind Waker at the later stages of the game. And in this one, picking up Essence Distiller, playing against a Night Stalker, making sure that he is sharing that vision from the Night Stalker, playing against Invoker, playing against Shadowblade on Shadowfiend, understanding that some of these smaller items, it's going to give them quite a lot of value. And also, Crit has been known to step down. A lot of the times, he doesn't need to be that position 4. He's kind of playing position 5, allowing Enchantress, like we've seen this player combination many times. He's been on like 25-game win streak, where he is giving snaking priority, and snaking is getting the farm and kind of becoming another core for Falcons. I also want to talk a little bit about Gamer Legion. Still, I feel like we said it a couple times already in this series, because it feels, you started the series with this, Lacoste, it feels like they're so close. Like there's one thing that just needs to click, and then they get it, and then they take wins. It didn't happen here against Falcons, but this series, you'd say, Seb, still very hopeful for them. Yeah, I think so. I think they're proving to be like, maybe not like amongst the best teams here yet, but they're also not amongst the weakest teams here whatsoever. I think they're like middle of the pack, and they could very well go up or go down, obviously, from that point on. But I think it's still early, in a sense, in the tournament. There's still a lot of games to be played for them, so they need to just keep focusing on what's working, make smaller adjustments. This is kind of make or break moment for teams. You know, you don't want to get too affected. You don't want to start questioning things and kind of throwing away everything you practiced and you built coming into the event. So it's important to have clarity at this point of the tournament for teams and for the coaching staff around them. I'm still pretty hopeful for that team. I think they showed some really good things today included, even though they don't get the result they were coming from. Yeah, I see maybe them being slightly more one-dimensional compared to some other teams. I believe they played the Dark Willow 6 out of 6 games, so maybe try to change things up there a little bit in that department, because it seems like teams have been figuring it out, and they have been changing things around from different roles, but I feel like with the coaching staff and everything, they just have to go through the replays. I mean, you are playing one series a day, and there's going to be a good amount of time to try to fix this, because they're like very, very close to jump into that like tier 1. Yeah, and if you have, 2 series to reflect back on, how cool is it that one of the games, or not 2 games to reflect back on, if one of those games is close to 80 minutes, that's a lot of extra information that you get to dissect. And they got a lot of chance to dissect that, because as Lacoste mentioned, they only play 1 series a day, and that means that for today, they are done. And we'll see them back again tomorrow. That means also we are going to move forward with Group B. And for our Group B matchup today, we have our Sony story of the day. Enigma Galaxy versus Team Liquid. This should be a very, very cool game. I can only imagine it has to be, in my book, this has to be a tie. In my head, when I see Liquid play, they always, in the best of 3, they always drop a game. Enigma Galaxy can always take a game off of anyone. It's a tie. Done. No, the math adds up. It's a tie. We've decided. We can let them know. Yeah, next, we can go to the 3rd series right now. Now, jokes aside, I think Enigma Galaxy, they showed some good performances, like in the TI qualifiers, where they managed to qualify as well, and also winning 3 out of the 4 games that they played. Even that 1 game that they lost, they also look super solid. Yeah, we're going to dive into that series very soon. And of course, you hear a lot from both Lacoste and Seb already, but what about hearing more
from Seb in particular, as he's gonna chat to Chris. Human body was built to move, not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you, gamers, hybrid workers, artists, backing your every move. Guys, I'm here with Chad, and all of a sudden they've managed to put us on a sofa against each other. They keep telling me we're the two best dressed guys on the Dota talent team. That's up for debate, in my opinion, but maybe not. Either way, we're going to have a couple of questions. As a man who's new to Dota, I'm going to kind of come into it from that angle and be like, okay, well, a little bit about you, about your history. The guys at home know this, but some of them might actually not. So, I mean, look, you've been around for a very long time. I mean, TI1 was the first time you kind of in and amongst it and on people's screens. What is your biggest regret in your very long and illustrious career? Oh, we're going down that way. We're going that way. Oh, really? Like, I mean, my biggest regret, I think, in a sense, is like, it was unavoidable. I think it's meant to be like that, but it was not being, enough aware of how grateful and how precious the times I've spent with, my teammates and competing at that level were. I think, it's kind of part of it. You just go along and you live your life and, go on with your routine. But looking back now, because it's starting to be, it's been some time now, I think I can say it. And looking back, I think it was very, very, very precious moments. Yeah. You look well for being a TI1, actually. He's aged extremely well. So I've been told you have a couple of French sayings that you may be able to teach me, or maybe not be able to teach me as a new guy to Dota. Is there any specific ones I should be aiming to use as much as I possibly can, or just straight out avoiding? But you have to be careful because we are on camera. No, okay. What you should be using is you can greet people by saying bonjour. When you okay, yeah, I've got that. Yeah, I've got bonjour. I've got that that's a good start. Yeah, okay. Bonne chance à tous. It's like good luck to everyone. Okay. That's a pretty good one. That's nice. Bien joué. Bien joué means well played. Keep it positive. Very positive. For what you should not be using, I could just send you to the True site, the TI8 True site, which is a documentary about the TI finals that I've been part of. Okay. Unfortunately, I did lose control because of the heat of the game, and I switched to French. Happens to the best of us. Thank you for saying that. And I did switch to French out of nowhere because my teammates wouldn't understand either. And I might have been started. I might have said a couple of things that I kind of want to take back to this day, but it's been caught on camera because I also lost, I lost track of the fact that we were, mic'd up and filmed. It happens. The fact that you're here now, it mustn't have been that bad. It wasn't. Pass. We'll let it pass. Well, okay. It's somewhere on the internet. Well, we are here in Paris, France, your hometown. I've been looking for recommendations. I'm really struggling to get a cup of coffee around here, if I'm honest with you. The stuff backstage ain't that great. Good recommendations in Paris for anybody who's coming to EWC. I mean, I think there's a lot to see. I think you want to go out and, just walk around the city. That's like a very normal thing to do in France. Like, you can just walk everywhere. Walk around the city, go check out, museums, just like general, like downtown Paris, just the scenery is just, I think, really enjoyable. Just being around, looking at the buildings, don't look at your phone, don't look at your feet, just, raise your head up, just look around you, what's there. There's a lot of history, a lot of cool architecture, and you'll just find stuff on the way. Honestly, I think there's a lot to see. Sit down, have a coffee on a terrace. That's like a typical French thing. It's a little bit hot these days. Just pick your day, check the weather before you go out, but I'm sure you have a good time. I've been having a great time so far. One final question, though, for also the fans in France, I should say. Why are there not more players in Dota 2 from France?
It's a big regret of mine, honestly. I think it's your fault. No, in the sense that I wish there were more French players. I think once upon a time, yeah, I'm that old that I start using that sentence, and it actually makes sense. Once upon a time, the French scene was extremely solid and strong, and I think, you know, players like Poppy, for instance, that's been around for 15 years, like they knew all the French players because French were, you know, part of the best teams out there. But back then, esports in France was not as, you know, big as it is today, and I think there were very little ways to make a living out of it. So most of these players actually had to, you know, give up on a potential career in esports and get back to real life, if you could call it this way. And you know, and League happened, and other games kind of came in with a little bit more support, I would say, around them. And then eventually people just start playing these games instead, and it's just hard for Dota to break through. Yeah. Because the French esports scene is very stacked. That's crazy. You know, people are crazy about their games, and there's like a lot of events. So I think now it's kind of hard for Dota to break through when this is already happening. Yeah, well, hopefully. You never know. You never know. One day. EWC in Paris, whilst we have Dota going on in the next 2 weeks, that's going to help inspire another generation of Dota 2 players. Yes. Thank you very much, mate. Nice little chat. Love that. Yeah. We should do this more, actually. We'll have more chat. Maybe over some coffee. He's going to take me to a good coffee spot. Anytime. Back to you guys. Anytime. He thinks he can come in here and play my game. He knows nothing. Let's go! Tyler, why? You're done. Our next matchup, Nigma Galaxy versus Liquid. It's Kuro and, just Kuro against his former organization. We also have Samael, who has had some history in the past with Liquid and standing in for that squad. And Liquid, Avery, has not quite looked their TI winning selves. No, they're still getting into form, still trying to find the meta that works for them. And the current hero pools, I think that's the biggest thing, right? What is Mickey going to play? What is Nisha going to play? And what are they going to bust out against the ex-Liquid captain? There's a lot on the line in terms of legacy. Who is the true John Liquid, the king of the organization? That's what we're going to find out in this series. That's right. We're not just playing for a trophy here. We're also playing for keeps. Whoever wins this wins Liquid. I don't know if Team Liquid or Nigma Galaxy has signed off on the cap statement there, so we're gonna ignore that part for now. I do wonder how much of a part it plays to play against the organization that you used to be in, and then also against the organization that you won TI with. And it's not just Kuro, it's GH of course as well. Maybe when it's recent a little bit, but I think by now, hopefully they should be over it. Yeah. 9 years? Yeah. Oh my goodness, yeah. That's I would say a very little part, if not non-existent at all. Yeah, no, I don't think so either. I think if anything, we're in for a good one with this one, and we're gonna break it all down with this match, because both these teams, they sit at a 3-1 record. They have been having quite a bit of success, Lacoste. Yeah, absolutely. I mean, Nigma Galaxy, there's always kind of ups and downs with this team, but I already said it, this team looks like the best iteration of the team. The one with the Ghost also looked very good. I was a little surprised when they decided to make a roster shuffle, but with this one, it looks very solid. With the addition of Loranov to the mid lane, they are getting quite a lot of stability. And also Samael changing his role. This guy's, you know, this is Samael we're talking about. This guy can play pretty much anything. If you compare him to any other Dota pro, like, he's gonna kick in much faster. He doesn't need as much time. And we can tell that he is shooting in really well with the team, like with the hero pool that he's bringing. Sometimes it is hard, especially as you're getting older, to like change your role, because like Dota constantly changes, you're changing your role. On top of that, it can be a bit difficult, but for Samael, it feels very smooth. Yeah, it feels like the vibes in the team are great as well. The team feels upbeat, happy. And to get some of those vibes, of course, there are a bunch of players that we could go to for those vibes. But I think there's one person in particular that always has a couple upbeat vibes there as well. I hope for this morning that was the same as we're checking in with the vibe.
Cam here with Davai Lama of Team Nigma. Your guys' squad has been grinding for years. I know you're more of a recent addition, but how does it feel to qualify for all the biggest tournaments this year? Really good, really good. Last year I didn't make it to TI. This year I did, so I'm very happy about that. Yeah, and EWC is a fantastic tournament as well. So how are you guys feeling skill-wise in comparison to the other teams? Good, I would say. I think we're all showing up. I think we have a lot of momentum going into our games. I think we're improving a lot. We're getting more confidence. So we're feeling very strong right now. Okay, that's good. In the past, historically, it kind of seems like Liquid has Team Nigma's number. Do you have any apprehension in the upcoming series? I think we have more momentum going in. I think we're playing well. I'm feeling very confident. That's awesome. Happy to hear that. I noticed I prepared questions for Omar here. You played a lot of Hoodwink every game. Are you guys just like fitting him in there because that's his favorite hero, or are you just fits the game? It's nice to have stuns, I've heard. It's nice, yeah. Maybe he's just a sick freak. He wants to play furries. I don't know. Yeah. He wants to play Hoodwink every game. Yeah, exactly. Like melee stunners. Yeah, I mean, yeah. That's most offlanes right now. Suits me. Yeah. Do you dislike laning against like the Necrophos carries or anything like that? Some of those like lane destroyers? No, I love going jungle in minute 2 or 3. It's very peaceful. It's all about mindset, you know. If you play against Necro, you have the mindset of trying to win the lane or trying to lane or go even. Yeah, you will, you know, you'll get disappointed. If you go in the mindset, all right, I cannot lane. I will just try and, you know, find the scraps I can. I will just eat the, you know, peck off the scraps on the floor. Yeah, exactly. Like the good stuff. Someone needs to eat it. Like, yeah, exactly. There's 2 perfectly good camps. Yeah, exactly. There's like a small camp ready to, you know, just waiting to be farmed. If you go in with that mentality. And then you just need like 2 good ganks or team fights and you're caught up anyways, right? Yeah, exactly. Okay, well, that's great. You have a lot of confidence going into the match. Thank you for joining me for the interview, and good luck. Thank you, Birch. Davai is talking about momentum, and then that will help them beat Team Liquid. Well, they're definitely going to need that because Lacoste, Perch touched upon lightly, but... yeah, they have a lot of momentum. They have a lot of momentum, Shiver, in losing to Team Liquid because it's been a while. Nobody beat Team Nigma Galaxy 17 times in a row. It's been a really long time. It's been 2022 DPC season. Yeah, that's right, the DPC. They got this is where they got their last win against Liquid. They got a couple of draws here and there, but if they want to beat them, it's going to be a tough nut to crack. It's different rosters. You know, that I feel like that should count for something as well. You know, you got new fire coming in with Nigma Galaxy. This is the time. Yeah, copium. Does it ever get in your head, do you think, Seb, when it's one team that beats you over and over again? I mean, when it's that much, if we're talking, you know, you have to, when you went back to 2022, we're talking 4 or 5 years, like 17 series. I mean, at some point, yeah, it will start getting in your head, you know. You start getting PTSD from that team, and I mean, but at the end of the day, Dota's change, and you don't really carry that with you when the game starts, but you're probably, you know, you see the bracket or the group stage and you see the matchup, you're like, okay, well, we're gonna have a tough game today. But you know, these players are no stranger to pressure and to challenges ahead of them, so I'm sure that they're not gonna back off from a fight anyway. So we're gonna have a very competitive series no matter what. I think the same, as we will be looking towards their opponents as well with Team Liquid. This is a team that people always expect to do well. They got a star-studded roster, of course. They did very well, not previous TI, but the TI before that as well. We expect a lot from them, and you know, you always wonder with Team Liquid, like, are they in their good form? Are they in their peak form? Because for EWC, you need to be in your peak form. And according to Tofu, they're still improving. I mean, with how the season's been going, we didn't hit the ceiling yet at all. I feel like there's still like so many things to be explored, discovered, and like adjusted, improved for us. And we're like constantly learning and trying to do things. There's like a lot of conceptual things we can like still get into and get better. But then also, I don't know, just like normal things from like routine, how we spend time in the day, how we do things when we wake up and play. But then also, I feel like every time or like a month back, 2 months back, I feel like I have a good relation with everyone. I understand what they mean when they want to talk, what words they use, what they actually mean by them, and you just get to know each other better. But like, I feel like the connection keeps on getting better and better, and we just get along really well. I feel like we also should talk potentially a little bit about the pressure that Team Liquid might be under, because
at EWC, Team Liquid, 2 years in a row, second for the club championship. And I know that's nice, but I also know they've come so close. And it is the Dota team that hasn't had the results that they really wanted last year. They came 5th, 8th, which at that time we were expecting more of them, and I'm sure that they were expecting more of themselves as well. 5th, 8th would be a disappointment to them. Oh, 100%. A big one, actually, a big one. I think, you know, Liquid, I think they're one of the teams that they do have, you know, worse sequences in the season, but I think because they're happy with managing their season the way they want to. I think they're very obsessed with peaking at the right time. They have had seasons where they peaked too early, they were maybe a little bit burnt out, stuff like that. So I think nowadays it's not so surprising, you know, February, March, to see Liquid kind of lose, not even get out of the group stage. I don't think it's anything shocking, but you know that when EWC comes, when TI comes around, any sort of like weakness you might spot, you know it's not meant to be. Like they actually tried to fix it, but they didn't manage to. So we'll have to get the answer from the games. I think yesterday they didn't look overwhelmingly strong. I think they looked pretty solid, but they're definitely looking to build something stronger for themselves. Yeah, I think Liquid is the type of a team that can adjust relatively quickly to anything that has been thrown at them, especially with the format that we are playing with only one series a day. A lot of time for them to prep. These are the type of players and a coach that have been at like multiple events. They know how things work. They know how to address especially some of these like teams that maybe are not up to par with them. This time around against Nigma Galaxy, I feel like Nigma Galaxy has definitely stepped up, and they're gonna need to bring their A game because Liquid, I feel like this is a type of a team that can play extremely fast Dota. We've seen them speed things up. This is what they've known for when they're playing TI. Like even the players from Gaming Gladiators, they know how to play extremely fast, close out the games in 20-25 minutes if necessary, considering that the average game time right now is almost 45 minutes. So something to look out for. Like we've seen in the previous series, some teams that do struggle maybe early on how to lane. This time around, I feel like Liquid, they don't have problems with that. They don't. Also, fun fact, last year, EWC, Nigma Galaxy were not attending. They didn't qualify. They got eliminated by Lorinov. That's right. They was a bird pro at that time. So they made sure they got Lorinov on their side. And I do want to focus a little bit about the mid matchup because I feel like we talk highly about Nisha, of course. We talk very highly about Lorinov as well, and I was wondering about the two styles of mid laners and how they kind of compare. Actually quite similar in a sense. I think they're both very stable, first of all, in their laning phase, in their laning abilities. Nisha, you know, Malgreen, Nisha, these kind of players, I think they often get an advantage they're not supposed to get in the laning phase just because they're better. I don't think Lorinov is the kind of player that you can expect that from. Like Nisha will not be able to get what he doesn't deserve against Lorinov. If he has a better matchup, of course, he will get an advantage. But expect Lorinov to play on par with Nisha. That is the first thing. In terms of playstyle, I think they both are incredibly good at getting the space they need in the game and scaling. We've seen yesterday's Lorenov's Ember Spirit. It was like a menace. You know, you think of Nisha, he's able to do the exact same. They actually have a pretty common, like they share a lot of heroes in common. You know, Storm Spirit, Ember, these heroes they're specialists on both sides. So it's interesting to see, but I don't think they're the kind of players that are too hit or miss. I think both of them are going to get out of that lane with a pretty stable game, getting what they want, and it's going to be more about how does it fit in the whole, you know, the general game plan and what's around them. Yeah, I would say that these two teams are kind of struggling the most from the offlane. A lot of the times, a lot of the issues that they have come from the offlane. If the offlaners are not doing too well, if they're not set up for success, sometimes it can look lackluster. I like the vibes from the vibe. We can call him the vibe because he was the one who was talking about like, I come to the lane. He knows what he's going to be laning against, whether that's going to be Necro, Shadow Fiend, all of these turrets. And it's like, yeah, I'm going to jungle. You know, you lower the expectations and then knowing that you kind of can't win this lane, so you play for slightly later timings. There was a game yesterday where Nigma Galaxy, they played against Aurora, and they kind of took the risk. They
didn't need to. They lost 4 bounty runes, they gave first blood to Shadowfiend, and after that, it was just unplayable. He was junking the whole time, so they should probably look to maybe stabilize both of the off lanes for both of the teams. Yeah, and they're very different styles then coming out, because I always think of Ace maybe a little bit more farming style, whereas Devi is, you know, what's in a name. He goes, once he has that farm, he's maybe a little bit more active. For sure. I think maybe Nigma will look to be a little bit more aggressive in their playstyle. I'm also thinking of, you know, there's Devi now, and you get the stability from Lornov. There's also Sumail that's, you know, a very aggressive player by nature, plays very active heroes, so you're gonna get that from every single lane. I can't wait to see what these two teams have in store for each other. I think we got proof that we are gonna be in for a great one, but we can't be yet because we need the players on stage, so let's head over there. Of course we can't start a game without it. Even I can do that analysis. We're in. Thank you very much, panel. And I can promise you our next one is the one we've all been waiting for here in the group stage. And I tell you, whether you're hate watching one of the teams here or a fan that's all behind them, I think we're going to have a real fun one. Let's introduce our teams for our next bout. First up, it's Nigma Galaxy. An opportunity arises to hold a top 2 spot in the group. They drew with Aurora, gave 2 L's to L1, and now they have the chance to freeze Liquid right in their steps. A big opportunity for Nigma Galaxy. Can they make it happen? A lot of history between some of the players on these two teams. Organizations also dating years in the past. On the other end, though, it is none other than Team Liquid. The last time these two orgs played, Liquid did not fare well, but that was 3 months ago, and they've had a lot of time to study and, of course, their overhauled opponent on the other side. A great start so far to the Esports World Cup to Team Liquid. As mentioned on the panel, second in the club championship last year. Well, their ride from now on should only be a smooth one. That's yet to tell. Team Liquid, Nigma Galaxy, a great game ahead of us. I'm gonna ask you, friends, to take your seats, place your keys. We have one for the ages. Go ahead. Team Liquid, Nigma Galaxy story. Oldest time in Dota 2 between these two teams. Let's see where things go. Back to our panel. Thank you very much, Milos. Both of these teams, of course, in Group B, and I want to take a slight moment to just highlight the teams that are in Group B. Other than these two, we got L1, Aurora, P-Time, and Level Up. Now, if you were to rank those before seeing any games, I would guess that Aurora and Liquid would be split in the top. So far, Nigma Galaxy has already taken a game off Aurora, and in a group stage like this, every single point matters. If they can do the same here against Team Liquid, that would be amazing. Now, the question is actually, the question I have for Lacoste. Lacoste, you said they haven't beaten Team Liquid. Yeah, maybe a draw. Maybe they can tie, right? Yeah, they can tie this one. And if they manage to get a tie, I think it's going to be pretty smooth sailing for them, seeing how well they were playing. And I don't think these teams are going to be matched as evenly against Nigma Galaxy. Maybe P-Time is going to, you know, maybe other teams like L1 team could potentially cause an upset, but I think other teams, they should look pretty stable against them. Yeah, we're gonna find out exactly how stable as we are moments away from the draft. It's time to talk about the nitty-gritty of it all. What kind of heroes? We already mentioned the Ember Spirit, but I actually want to know what kind of priority are we gonna see in this draft, especially if we're saying, oh, both of the offlaners are struggling a little bit, and the mid laners, well, they're gonna do well anyway. Where is the priority gonna come from in this draft? มาละเปิดตัวนักกีฬาไปแล้วมาไม่ทันพอดีผัดข้าวมาหมูมันช่องฟีดก็เลยดีฟอร์สนานหน่อยขอบคุณแคทจี้ด้วยนะครับซัพพอร์ตมาทางทวิชครับผมผมครับคุณแคชชี่ของครับรู้สึกว่าซับในทวิชจะได้ตราพิเศษของ Esports World Cup ปีนี้ด้วยนะใครเล่นทวิชก็ซับได้ครับซับหรือกีฟนี่แหละผมจำไม่ได้น่าจะทั้งสองอย่างได้หมดจะได้ตาพิเศษสีม่วงปรับได้จะได้แบตของ Esports World Cup 2026 But perhaps it's just better to keep him on his signature heroes and focus more on the bigger picture. So it's hard to know with Nigma. I think, you know, how they rate the meta heroes.
As for Liquid, I think it's pretty straightforward. We've seen them yesterday. They นิชา contest ตัว the เล็กก็ draw. แต่ก่อนตัวเล็กนะนิชา If I'm ตอน not เดบิวต์ mistaken, ใหม่ on the first day of the ๆ event. โตขึ้นก็สูงพรวดเลย And then you have your regular ตอนเข้า Treants and ซีเกตใหม่ๆก็ Toppers, ตัว which เล็กๆ นี่แห I'm ละ sure both teams agree on. แต่อาจจะไม่เห็นการเติบโตเพราะยืนข้างพี่ปั๊ปปี้ไง Enigma Galaxy, they will probably try to get their hands on Keeper of the Light if potentially possible. It does unlock a lot of the heroes for the mid lane, maybe even some from the off lane, depending on the combination between the heroes. But from the mid lane, it does feel like there's some overlapping with the heroes ใส่หูฟังผิดอัน playing, but บ็อกซี่ไปใส่หูฟังนิชา cards that come out. I also want to see if Enigma Galaxy, because I've been very impressed by the strategy that they did run yesterday with this healing strat, with the Alchemist, the Dazzle, Largo behind ถ้าแนวจะแบกเอง and then you saw a lot of synergy. การมีคนอย่างรอนอฟอยู่ก็อุ่นใจ You saw the trust between the players going in and the rest of the squad. Like once Sumail jumps in, Hey. everybody's ready to back him up. Hey, I also Crew. wonder about the Earth Spirit and can all the mids and all the fours play it? I know Boxy does, Nisha does, but I don't think it's really his favorite. I mean, I think Nisha's pretty good on it, but I'm just wondering. I mean, on Team Liquid side, I think early Earth Spirit pick makes a lot of sense. Like you have Boxy and Nisha. แต่2 วันที่ผ่านมานี่ลิควิดใช้งานนิชาหนักเกินไปนะผมว่าต้องดับดีๆวันนี้หน่อยโคตรบิด Historically, it would be GH. Lore of Earth Spirit, I've seen it. But Omar Earth Spirit, I don't think I've seen that before. So, are they willing to switch roles and have GH play the Earth Spirit on position 4? ใช้งานนิชาหนักไปหน่อยลิควิด2 วันที่ผ่านมา kind of does the same from whether it plays safe lane or off lane. Now ตัวนี้มันขาเดี้ยงกันเยอะโค้ดของลิควิดก็ขาเดี้ยงนะโค้ดบลิสไปทำอะไรมาไม่รู้ around the map making plays. I think that switches your whole team dynamic. So maybe that is not something that Nigma is willing to do. So I would give Team Liquid the upper hand in terms of like prioritizing. นิกกี้อนุญาตให้ไว้หนวดได้ I think we'll have to be a little bit more cautious when it comes to picking it. Another hero I have a question mark for that is it's similar. ทีมิกกี้อนุญาตให้ไว้หนวดได้ I know Liquid can play it, but I wonder if Enigma Galaxy can also do the same with a Kez. ตามมาพอดู That's a good question, actually. We have seen Team Liquid prioritize this hero at times. Yeah, I mean, Mickey is probably the best, if not like probably the best Kez player. That there's some, you know, Watson's gonna fight you on this have one. to have a word probably. Maybe also P Vision, maybe like the whole squad be like, yeah, we have the best Kez player on the team, but definitely up there. Like it does feel. It's not an easy hero to play. Like you could definitely feel the differences when somebody else other than the others play it. But it got first phase banned by Enigma, so they agree with you on that Shadow Fiend ก่อนแล้ว No Mickey Kez, thank you. And no Earth Spirit either. Yeah. And it's actually Team Liquid that banned out the Earth Spirit, so they respect the Galaxy Earth Spirit in that one. We also have, with the first phase pickup, the Dark ขอบคุณครับคุณซิงเกิลแดดนะผม paired อุ้ย up against Shadow Fiend so อีก frequently. 2 เดือนครบ First phase ban. 3 ปีคุณซิงเกิลแดดแต่น่าจะนานกว่านั้น WT 3 กับ 34 เดือนนะครับ And they know that Liquid also think it's a good answer because we've seen both these teams answer the SF by Darkseer. So the interesting information though is that SF went before Cuddle, SF like, in terms of เดือดจัด priority for Nigma, which I don't think was something that's easy to predict. And now Liquid, they decide to. It was basically a trade that they offered Nigma. It's like SF Cuddle trade, and this is what Nigma decided it was going to be. So the one maybe worry I'd have for Liquid is you pick this Cuddle, it's most likely a position 4. I think almost certainly a position 4. Then that usually means you're going to pick a meaty โคโต้ position หลุด 3. มาให้ And it's never Liquid fun นะครับ to play a meaty position 3 against SF. วันนี้มาแปลกพี่กี้เขาคว้า Shadow Fiend ไว้ก่อน Shadow Fiend ก็คงเป็นทางด้านฝั่งซูเมลเล่นแหละถ้ารอนอฟไปเล่นอาจจะไม่มีคนเดินเกมโคโต้นี่เล่นได้ทั้งโทฟูแล้วก็ฝั่งบ็อกซี่เลยนะครับ and allowing him Stay to also down. play that lane to get his levels. Yeah, and maybe stack a little bit here. Stack, yeah. You need to fall back to stack. This is a hero that can help you clearing the stacks as well with either Chakra Magic, blastingผมครับผม both of the ต้นไม้โดน camps ผม at the ต้นไม้ same ครับ time if needed. But ถ้าแพ้ yeah, พวกพี่ใหญ่ I do agree. ตกรอบเลย Like ไหม you ครั see บ this คือ shadow. ก่อน แต่สาเหตุขาเดี้ยงใน Discord แล้วครับผม From the ใช่เหรอ off lane are having nightmares Check like back. how to deal with this. Darkseer has been looking สาเหตุใน good. การ It ขา has เดี้ยงเหรอ been banned, but it hasn't also looked good
in the laning stage. I think one of the best pairings that you could have is Beastmaster paired up with this Keeper of the Light, which is going to get removed by Nigma Galaxy, Axe as well, Blade Mail buyers as well. A lot of these heroes are like very good throughout the game against Shadowfiend, but most of them are not that good in the lane. There comes the Ember, instantly snatched by Liquid. And obviously a great pairing with Coddle. This is, you know, a mid laner that really uses chakra magic. So very good opener in my opinion for Team Liquid. We'll have to see how Nigma wants to, you know, cover the Ember. You really have to make sure you shut him down because Coddle will probably have a slow game, given the fact that he's laning against an SF. On the other hand, one hero that got through the poll for Nigma is Wisp. I don't know if this is something they will consider. But last series we watched from them, it was banned in the first phase in every game. This time around, Liquid seems to not, you know, respect it as much. Yep. I would love to see some kind of a body. Tusk looked very, very good in the hands of GH, just to have some coverage. My team was in emoji the group chat. Few downs up there. One setup with the tag. It's gonna grant you the kill. So for now, it's just gonna be hoodwink. This is, you know. อ๋อคือนั่งดูโทรศัพท์ไม่ดูทางไม่ดูบันไดทีมก็เลยฝัดอีโมจิในแชทกลุ่มแล้วก็ขำกิ้งแล้วก็กิ้งลงบันไดครับ Quick question. Should we be keeping on our radar the drow and the native ฉีกไม่พอเขาเท้าแพงอีกมึงตกบันไดอะไรขนาดนั้นวะโคตรบิด and the drow frequently first phase ban มัวแต่เล่นมือถือแล้วก็ขำอีโมจิ Yeah, no, these are definitely heroes they're considering right now. These are heroes that they're thinking about. We'll see. It could very well be picked now, actually, as a laning duo. Incredible laners, so you don't really take a bigger risk when you pick Prophet or Draw. So we could see with either of those. I think it's a pretty good game to be honest. เอาไว้ก่อนนะต้องแบนฮัตก้าอยู่แล้วนะฮัตก้า MA most likely will be a GH Bane. It's a very good hero against Coddle in the lane because Coddle really suffers from not being able to trade effectively with the position 5. And Bane is just going to be running at him, basically. He's going to be running at him, not ever letting him channel Illuminate to push out, you know, to push. โทฟูต้องแบกไปหาหมอทีหลังโทฟู It's going to be very repressive. It's a โคตรไม่ซีเกียวนะคือขาหักดีนะถ้าขาหักนี่คือแบกขึ้นหลังไม่ได้นะบอกก่อนกระดูกเคลื่อนนะเป็นหนักกว่าเดิม To just run around, scout these stacks, place aggressive wards, and contest the stacks essentially. How important is it you feel for เล่นแต่โทรศัพท์ไม่ดูบันไดตกบันได อันใดอิงอาจจะออฟเลนหรือโพส5นะครับเราตีไว้ว่าบ็อกซี่น่าจะเล่นไอ้นี่ครับโคโต้โพส4เอามาเชื่อมกับด้านฝั่งเอมเบอร์ให้รีมานารีคูดาวเล่นรัว typically will help protect or contest the stacks are the mid heroes. They have the highest XP at that point. They usually have runes. So the mid matchup is what decides usually whether or not you can play off your stacks. ขออนุญาตนั่งหันข้ามไปด้วยนะครับ They're thinking this one through. What kind of a range hero they want to have? Drow Rangers still in a pool. Okay, this means that Undying is going to be played from the off lane. This is another hero that can spam out potentially. Undying off lane แล้วไม่มีคนตี Undying ด้วย Keeper of the Light and not try to play. ฮีโร่ลิควิดดับดีจัด I have to say that I don't. I mean now there's a Necro. Shadowfiend กับเบนตบอันไดไม่เข้าครับ Lane works against Bane SF or Bane ช่วงต้นนะโดนกดด้วย They're very likely gonna prove me wrong, you know, and it's gonna remind me why I'm sitting here watching. But I have to say that I don't think it works. I'm a little bit worried for Liquid's offlane because วิดด็อกนี่ไปกับแล้วนี่เขาเอาเนโคมาสับอันไดทิ้งเลยครับไม่ให้เล่นแล้วเลือดเยอะๆชอบเลย Other thing to mention is เอาเลือดด้วยฮาร์ดสต็อปเปอร์ออร่า These are 3 heroes that ถ้างั้น Shadowfiend มิดนะ Shadowfiend มิดเจอเอมเบอร์พิกกี้ดับโลบอีกแล้วเนโคแครี่แล้วเหลือออฟเลน1ตัว A lot of heroes incredibly good. Like I'm talking about, you know, the Pucks, the Storm Spirits. Like these heroes are going to go completely. ดับโลบจากพิกกี้ So I think maybe a แบนดาวน์เจอร์ไป a little bit
all in from Liquid. We've seen these ลิควิดจริงๆเล่นสเวนก็ได้เกมนี้ they're lacking stuns หรือไม่ก็อาร์เคมิดก็หลุดอยู่ sometimes they are lacking that extra bit of oomph to actually get themselves with the advantage to the like mid-game fights where they're playing with the deficit the whole time because they can't really make a move and the map is so big that it allows enemy team to dodge the fight. We're talking about like more experienced teams. เราเล่น1 ชั่วโมงบวกแล้วอย่าแล้วตาลอยมาเนี่ย Like you said, it's steering chains and that's about it. I also don't think they're gonna be getting that extra bit of value from their carry role. เกมแรกเลทมาชั่วโมง45 นาทีชั่วโมง15 นาที If you think about some good heroes that are very good against Shadowfen, Sven, and he's not good against Bane, he's not good against Necro. Yeah. But they really need it. They need that kind of hero, else they're มีแววได้ขึ้นสตรีมใหม่วันนี้คู่สุดท้าย Dota you need stuns in Dota, and then คู่สุดท้าย LGD กับ 1W นะ But there's no such thing as playing without stuns, in my opinion. I could maybe see something like Tiny coming out because he's a mixed damage carry. But yet again, เอาง่ายๆคือบอลจบครึ่งแรกอะ Like it doesn't feel good. Like I feel บอล like จบครึ่งแรก they're gonna be picking, it's not gonna feel that great. Is this gonna be a mid necro, by the way? Because it does look It like could be Liquid against. thinks Yeah, it. this is the old school. เผลอๆบอลจบก่อนด้วยวันนี้ ดูทรง You don't get to play the game pretty much. He's แบ gonna น be บิน sitting เจอร์แบนดาวเรนเจอร์ giving you the clicks. ฝั่งนั้นก็แบนอีนิกมากับไอตัวดูม sustains against the Carl Ember that's grouping up. We haven't seen that style in a while because I think Ember Spirits now they're maxing the third spell, the shield. But all มันแบนอันเดอร์หลอดมาไว้เหรอ maxing หรือว่ามีบิดด็อกเตอร์แล้วอันเดอร์หลอดไม่ชอบ running around together and basically บิลมาสเตอร์อันเดอร์หลอด you're just this duo that nobody can face. It's too much resource trade in the early game, so everybody has to run away from you, except for Necro. Necro can actually stand เมาเสียงพี่เซฟว่ะ Ember and the Coddle and just sustain all the damage. เสียงพี่เซฟนี่มันกล้าวใจเราจริง It's a solid option. I could see Necromid. It's a little bit static in a sense, but this game in particular, it could work. But if it's a necro and instead of 3, he's gonna be 2, so a little bit of a higher priority. What is the tipping point ๆจบ for วิชั่นไปนอนละเฮ้ย They could. I mean, Morta is like an okay pick for them in the sense that it counters Necro. But again, when you look at these 4 heroes for Liquid, they need stuns. Like I'm thinking of this SF at some point getting to the damage items, satanic. How do you? ไม่สนใจวิด็อกเตอร์นะอันเดอร์หลอดนะ He's just gonna be right clicking. มีแต่ตัวฟาร์มนิกมา And a Sprout is not a stun. No, I think they really need a stunner. เดี๋ยวเจอโอแลบล็อกขาผม So they don't have to worry about the Necro going to that lane. So perhaps the Tinies and the Svens that we mentioned, they're much more laneable. I would like for them to go down that route. They also need like a hard carry kind of hero because I don't think Undying or Ember will take over the game. Yeah, I've seen so many games where Undying just falls off. He looks very, very good ฟังขายหัวกำยังเลยพี่โอ้โห but in the super เอาไว้ก่อน lane, กัน he just doesn't do as เวลานอนไม่มีเลยพี่ไผ่ทอง I kind of like Tiny. ได้เดี๋ยวไปฟังคืนนี้ Hero that plays with Chakra Magic. It's also a stun. It's a bit of a mixed damage. So you have right clicks. You have something to throw in onto Necro because this type of a lineup is going to be super tanky on Enigma Galaxy. ดีครับพี่แบงค์สวัสดีครับผม You got it, Sam. That's your prediction. Yeah, I just wish it มาแล้วครับผมสเปกเตอร์ดีนะเกมนี้ดีมากๆด้วย I mean ดามนี้เหมือนลิควิดชนะไปแล้วด้วย proven wrong also because I'm a big Spectre fan. ตามไล่จับครับเพราะว่ามันเข้ากับแผนของเอมเบอร์หน่วยทะลวงฟันอันนี้ตัวอันไดอิงคัมแนวหน้า There's no such thing as tanking against Spectre, and it starts from the laning phase now with the new ability and the innate. So Underlord, if he's ever isolated to Witch Doctor, Spectre will die like paper. So in that sense, I like the pick, but again, there's very little stuns in setup. Like you buy one Lotus Orb on Nigma, and all of a sudden ของเต็มนี่คือสเปกเตอร์ตีอันเดอร์หลอดล่วงนะดาเมจเพียว anyone from running away, and that is a big issue. Like yesterday, สู้ไม่ได้ว่ะเหมือนลิควิดชนะไปแล้ว 85% 90% นะ didn't นี่เกมไหนเกมแรกพี่ quite the opposite in my opinion, and they actually played very well, won even some of these games. I think today is the opposite, so it is scary for Liquid if you ask me. เล่นเลนแล้วกันนะนิกมาผมว่าเล่นแบบฟาลคอนอ่ะ ดีนเอนิกมามันกลายเป็นเหมือนฟาลคอนแล้วตอนนี้เล่นเลนเฟดอย่างเดียวสู้ไม่ได้คือแพ้ Now it's a bit different now that you can disassemble your Radiance, get the Nullifier out of it, but still the damage, the miss chance, the Reaper side, Spectre, like she comes into a fight. This is not a hero that is buying like any region item. นี่คือดับดีจัดเลยเกมนี้ She's going to be taking is going to be like full damage, which นิกมานิกชาสบายใจแล้วนิกชา heal from Witch Doctor, maybe
Keeper of the Light. ดูหน้าซูเมล I feel like this is a difficult ดูหน้าซูเมลดูแบบไม่ค่อยมั่นใจเลย because again no stuns, they're very good at grouping up and Spectre doesn't really have a hero that's going to be setting things up for her other than Ember Spirit. ซูเมลนั่งไขว่ห้างเล่น This Ember versus Necro is so important because Karo's gonna have a rough lane. If Ember also has a rough lane, then Spectre has no one to play with. Then I don't know how. นิกมาชนะโด 1,000 เหรอจัดไปพี่ As our resident โดไว้ก่อนเลยพี่ expert, I hereby dub you. นิกมาชนะชัวร์ What is a good Spectre game? What does it look like? What are we looking for? Which timings? Like if this Spectre is gonna pop off, what do you want to see? I mean, the difference now is that Spectre can actually win the lane pretty convincingly. So I like the pairing with Witch Doctor. I think it works. You have a lot of follow-up damage on Maledict. Good Spectre game when you have the better carry matchup. It's the case this game. SF is never going to scale into a Spectre. So the hero is just good all around. Like beginning of the game, but also later on. So every game is a good Spectre game, essentially. That's what a Spectre fan will tell you. Well, this is the first Spectre game of this EWC, so very curious to see it in action. We talked a little bit before the series started also about the offlaners and how we wanted both of them to be set up for success. We got Ace on the Undying, we got the Vi on the Underlord. Lucas, how do we feel about them? I would not love to play this Underlord early on, like Witch Doctor, one of the best, if not the best position 5 to completely zone you out, sluggish hero. ดีด็อกเตอร์สเปกเตอร์นี่มันไล่ตีซัพพอร์ตตายได้เลยเนี่ยในเลนเนี่ยระวังโพซิชั่นดีๆครับ It's not the lane that I've seen. People have tried to theorycraft new ideas, how to make work, how to make something happen against this Shadow Fiend in the safe lane. With Keeper of the Light, it might be good. This is the lane that I'm going to be looking at the most. เจอหน้าวันนี้ชามาดีเทคสโมครับทีซอมเมลิกเปิดก่อนครับไนแมร์ครับให้โดนล็อกคายอีกรอบครับเรสสุดไปตรงนี้นิชาสังเวยครับนิชาสังเวยให้ซูเมลครับซูเมลเฟิร์สบัตรเข้าเลนครับผมอิมอลอยฮะเจอครับผมมูฟระดับนิกมาปกติเอาเฟิร์สบัตรไปให้เขาวันนี้ได้เฟิร์สบัตรมาแปลกๆนะนำไปก่อน 1-0 ครับนิกมา You love to see it. There's that little win rate skew. I think first blood on a 1 or 2 is around 1 to 2%. So glad to see that Gabe Newell agrees with me. It is a very interesting spectrum. ปัญหาคืออันเดอร์ลอร์ดอัพล็อกขาเข้าเลนนะครับ Revolved around because the first 4 picks ก็เลยจะเหนื่อยๆหน่อยช่วงเวลแรก soft enablers, right? It's a bunch of just like team fight. ไนแมร์ครับตีฟรีครับ Little disables, some slows, some amps, some healing, but ตัดเลือดให้เยอะที่สุดครับ with a massive punch. ตัดเลือดให้เยอะที่สุดแล้วดาวไวตายครับเรียบร้อยเลยครับอะไรวะนะเขารู้ทางครับว่าทางด้านฝั่งดาวไวจะไปกักคลีผมไม่รู้ไปทำไมเหมือนกันนะก็ตายเลยครับเวรกรรม So I actually don't mind that death. วีด็อกเตอร์มันแรงนะบอกก่อนบอกแล้วว่าวีด็อกเตอร์กับเอสเปกเตอร์มันตีเลนแตกเลยผมถึงบอกไงว่าบางเป็นกระดาษนะแล้วสเปกเตอร์มันแพทนี้มันได้นี่มาฟรีครับอินเน็ตแอบิลิตี้ครับตีเดียวเดโซเลตมันก็เลยแบบปีศาจร้ายหน่อยได้ดาเมจมาฟรีๆครับถ้าตีเดียวเอาเอ้ยว้าวเอาเรื่องครับจังหวะเรสครับเผลอครับแล้วก็เจียดไล่เก็บงานครับมันแล้วคู่นี้ไม่มีฟาร์มไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับทางด้านโดของฝั่งนิกมาก็ต้องอักเสบครับเพราะว่าถ้านิกมาฟาร์มสู้ไม่ไหวครับของคุณ18เมมเบอร์เพิ่มเติมมาอีก1เมมเบอร์คุณแพมซาฟินอสครับผมขอบคุณมากครับคุณแพมซาฟินอสเป็นท่านที่18ครับขอบคุณมากครับ W คุณแพมครับ And you can get Blink Dagger and just kind of blink on them. Like, I kind of get the idea, but I think if you execute the lanes with a lot of these ranged damage dealers, it's just miserable for him. It's not the hero I want to throw up here, so I expect him to be absolutely miserable. Necro is going to demolish mid. And Underlord is generally a good laner against Spectre. In a vacuum, of course, the support matchup skewed a lot. Witch Doctor can do some decent work here. This Spectre is a stronger laner than she was in the past. So I think Liquid will be fine down here. But you're probably not stopping Devi getting something if he lanes straight up what she is. And he can buy auras this game. And auras are super good against Liquid. Like Greaves, Pipe, Glimmers, Lotus Orbs. Again, they have very limited stuns. Witch Doctor needs damage to go in to enable him. This game just looks rough to me. I don't know. I think some crazy stuff's going to have to happen for Liquid to feel comfortable at like the 30, 40, 50 minute mark with the Spectre scaling and being able to just dice these core heroes up. หรือไล่มาบอกด้านฝั่งไอ้ตัวดิชาฝ่ายต่อครับผมตบหน้าด้านฝั่งโทฟูครับถ้าด้านโอมาก็จะรอดกว่าโอมาจูครับผมล็อกขาต่อเนื่องครับอันนั้นสเปกเตอร์ถอยครับมันเลยเลนล่างครับเอาไว้ก่อนครับถ้าปล่อยให้สเปกเตอร์ฟาร์มก็ไม่ดีครับต้องสู้ครับ
I was looking up some of เพราะวีด็อกเตอร์มันสาบแรงครับฉันจะฉาบแก Spectre since you know this hero's different than it used to be เล่นกลางกันรอนอครับเฟกทางด้านฝั่งไอ้ตัวเนโคมามิดนะตอนแรกนึกว่าเป็นชาโดว์ฟินมิดแล้วก็กดทางด้านฝั่งไอ้ตัวเอมเบอร์ได้แล้วนะครับทางด้านเนโคเพราะมันตีแรงมีฮิวครับตีแรงสกิลได้รัวมีฮิวแล้วก็มีซับสเตนด้วยการรีครับขึ้นมาฮาร์สตอปเปอร์ออร่าทางด้านฝั่ง GS ค้ำดีจัดเลยครับใส่นั่นไอ้ตัว A แล้วก็บ็อกซี่เลเวลทำการของทีมลิควิดน่าจะเป็นเลเวล4เลเวล5ครับ Now, we did actually see a Spectre picked up just earlier today, a couple hours ago, in the Rune Eaters versus Boom Boys matchup, where Rune Eaters did manage to get the upset over them. Build looks pretty normal. นักพากย์เรียก BBT ว่า Boom Boy. This sort of game, Radiance and break it apart for an earlier Boom Boy. To try and BB ก็ไม่ได้ต้อง Boom Boy. Not super early. He's actually going to go earn first here. Okay. Which I think this is มาต่อครับนิชาโดนกดหน้าเน็ตยับๆครับจากด้านฝั่งรอนอฟเรื่องธรรมดาครับเอมเบอร์มันสู้ทางด้านเนโคยากครับมิดเลนมันตีแล้วก็รีเลือดแบบแรงจัดนะ There's like a lot of weird things with the earn upgrade on Spectre, and it's not a jungle farming tool, right? So you got to get aggressive. You got to find some kills. ตัวนี้ไม่ใช้กว่านะทางด้านฝั่งไอ้ตัวเนโค I like it. See if we can get some charges cooking here. But then you really just have to go. มันมีรีมานาส่วนตัวแล้วก็เลยไม่ต้องเปลืองเงินตรงนั้นเก็บบอลต้นรูนได้ครับนิชาตายมาเนี่ยเดดเพามาครับเดินตีผมติดก่อไฟครับยังไหวอยู่ปั๊มไฟรีไฟเออร์รอครับเดี๋ยววูบครับโอ้โดนหลับแล้วก็เลสครับเฮ้ยนี่เป็นสูตรพิกกี้สูตรเดิมนี่หว่าตั้งแต่ลินซี่คิวอยู่แล้วเนี่ยเบนครับชาโดว์ฟีนนี่หว่าสูตรทำให้ตายพิกกี้เว้ยแต่นั้นโอมาบอกจัดการโฮฟูไปครับแล้วใส่ต่อเนี่ยมิเก้เกือบตายว่ะ2 ทีรอดไปได้มิเก้สูตรหลับแล้วก็เลสนี่หว่าจำได้แล้วสูตรนี้เบนกับชาโดว์ฟีน I would predict that 3 lanes go Enigma's way. Like I'd rather be in their lane on any of these 3. Yeah. Just in a vacuum. I think there is some outplay potential. 2-5 บอกตอนนี้เงินนำเป็น2 เทครับนิกมากาแล็กซี่ครับ And that means you're not getting earn charges, which means you can't just snowball that out of control. So some work to be done here for Liquid. Maybe some rotations coming through from. Yeah, but their supports aren't the best at doing that. นำ2 เทนิกมากครับพี่ใหญ่เอาจริงครับพี่ใหญ่ใจเต็ม Lornoff will get there first. จุ่มสู้ครับใหญ่วันละ 0.01 มิลโอ้โหกว่าจะครบนะพี่ Got thrown to the wolves here. He's doing okay though. He's not getting completely massacred. All right, so let's just say that they managed to just ขอซุปไลน์หน่อยครับคนดูขอ100 ท่านบวกครับเพื่อให้ผมได้ต่อสัญญาครับในไตรมาสที่3ครับของผมครับไตรมาสที่2จบลงไปแล้วสัญญาของซูครับแต่ยังลุยต่อได้ครับคนดูพี่ชายไหนออนประกอบฝากออนให้หน่อยนะครับแล้วก็ดูในสมอร์ก็ได้นะคนดูในทางด้านฝั่งลิงก์ปักหมดที่ Twitch แล้วก็ YouTube ไลฟ์ฟอร์มพาลิสสหายโอมาเนี่ยไปกินอะไรมาช่วงนี้เข้มจัดYou need a vessel in this game, and I assume it's going to be the Ember, but his vessel is going to be mega slow because he had the rough lane. สายโอมาช่วงนี้โคตรล็อกอินเลยนะ And just start killing people, honestly. Lock in. That's what this lineup's designed to do, right? Yeah, I mean, I could see a world where it's like hard for the SF to play every single time. It's Undying blinking on him with a flesh golem. Spectre jumps on him instantly. Your spells are strong. Even if you're behind a net worth, you have very powerful spells that you can get the skirmishes and the fights going and drag Enigma Galaxy into ตีป้อมเลยครับเลี้ยงไอ้นี่รถถังตีป้อมครับเดินตีดาวไว้ครับผมตีเดียวครับมีดแทงตีเดียวมีดแทงเดโซเลตมีดปักครับผมก็ตัวมีนี่ครับทางด้านโดของฝั่งไอ้วาร์ปกลับอยู่แล้วครับแล้วก็ดอกบัวเมื่อกี้โอมาคัดช่วยครับผมกลัววีด็อกเตอร์มาปากระแป๋งใส่ครับพาเลซิ่งแฮกAnd now Lornoff is going to start strolling his way over the Wisdom Shrine. Liquid may see this coming, but can they do anything? ตีหน้านิชาครับ Well, the TPs are going to come in. เบนแซบมาเสียงเชียร์ครับ is actually ลอนน็อฟจะสวนด้วยนี่ครับโดนสาบครับผมโดนบัตรแกเน็ตรอนอฟหักวอร์ทิ้งครับมีเวลาครับฮิวได้เหลือๆมีไฟรีไฟเออร์ครับนิ่งๆก็รอนอฟเล่นไม่กลัวแล้วหรอเนาะไม่มีกลัวไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับเล่นแบบชิวๆคำนวณดาเมจดีคำนวณการเข้าดีครับ
is working out for Enigma Galaxy right now. This is looking rough for Ace. No lane, you can't pull the waves against the Bane. You stack, and then your stacks got stolen. You lost the Wisdom Shrine, and now you're getting nightmared into Requiem. It's going to be Requiem point blank. ลีกเวียมมาแบบนี้เรนส์กุลของทีเจอหลับแล้วก็ลีกเวียมตายก็เรียบร้อยครับ as well. Nice cast. อาริจิงแท็กมานิดหน่อยครับทางด้านฝั่งโทฟูละลายครับ Anything that's going to come of that. เรียกได้ว่าตายเป็นกระดาษกันเลยครับทางด้านฝั่งบีด็อกเตอร์ครับเหยื่อลมครับเกมนี้ 6 now on Mickey. Boy, Mickey is going to have to get a whole Nisha. lot done in this game, it feels like. Nisha does not get แต่อย่างเดียวของทีมนิกมาคือห้ามเล่นพลาดนะเพราะถ้าเล่นพลาดปุ๊บเนี่ยทางด้านฝั่งลิควิดสโนว์บอลหนักเลยหมายถึงพลาดแบบครั้งใหญ่ๆช่วงสำคัญช่วงออบเจกต์หรือว่าช่วงทามมิ่งไง Hey, you know you're feeling good when Necrophos is able to hold on to 1,500 gold because he's going the Boots of Travels first and just hit the mid tower. GH, okay, well that was a bit optimistic to go for the tower. เรียกว้าไป3ครับ Time to get the positioning, but the เรียกลงกลางไป I will say that's not a ward you expect. No, not at all. What is this award? 3 GS ครับผม He's just GS trying to protect the Ember. That's not a ward if I'm a Bane I would ever expect to be there. เรียกซัพพอร์ตไป2ตัว I wonder how often Enigma Galaxy makes that move, you know? If they're placing a ward like that, it's a natural place for Bane to kind of roam with the nighttime vision and just kind of aggressively scout when you've won your lane. สเปกเตอร์พร้อมจอยไฟครับมีฮอนแล้วก็ฝั่งตัวของเราชาโดพร้อมเก็บสวยครับทางด้านฝั่งสเปกเตอร์ blocked that specific play, so it did. Dying's dead again. เราเรนส์กุดมาบอกเจอเจอสูตรพิกกี้ครับหลับแล้วก็เลสครับผมเล้าใจนะใช้ยากนะสูตรนี้หลายทีมไม่ค่อยเห็นใช้ครับสูตรนี้ต้องซ้อมมาดีหน่อยบางทีแล้วคำนวณดาเมจไม่ดีนี่แพ้หลับแล้วเรสสลีปเรส You have to be ready for all the cores being there. จีอันนี้คือเข้าหลังป้อมตลอดแล้วไม่กลัวตายก็ไม่เป็นไรประมาณนั้นอะไรวะเนี่ยเซนที่เกี่ยวไม่ถึงด้วยฮะเสียหลับทิ้งไปครับทางด้านฝั่งตัวของลิควิดเดาวอร์ดผิดหมดเลยฮะเจอวอร์ดปริศนาของนิกมาครับ It's been working well for the Spectre. None of the pressure's gone into him. There hasn't been some ปิงวอร์ดผิดหมดครับปิงวอร์ดหมดผิดทุกที่ครับทางด้านฝั่งทีมลิควิดครับเจอวอร์ดปริศนาไป doesn't have earn charges, so he's looking for some sort of haunt play. Yeah, free farm, but you've delayed your own build up on the Radiance by going earn, which has been no value so far. บูชแวกเข้ามาทางด้านโดของฝั่งนี้ลำนั้นโดดไปโดดมาอิลูมิเนตไซครับโยกหลบได้โอมารอน้อมครับผมก็ถอยออกได้สบายครับดาเมจไม่พอครับทางด้านฝั่งลิควิดต้องรอสเปกเตอร์มากระทืบช่วยอย่างเดียวครับ Mega awkward. Maybe we get a replay. That was kind of funny, but none of the little things going right for Liquid right now. As this tower is probably just going to die to this catapult wave. I don't think you can defend it. Don't have enough levels in the supports. If you had Solar Bind, I could see you doing something here like Solar Bind, Maledict, Death Ward. Pretty nasty combo. ดูรีเพย์ครับบูชแวกครับผมโยกหลบพันธุ์ยิงแคร์ครับทางด้านฝั่งรอนอฟเราโอ้โหนี่คือถ้ารอนอฟอยู่ดีตัวไหลเข้าไปนี่โดนมะพร้าวชิ่งรัวๆนะเมื่อกี้เอาเรื่องครับนิกมาไหลลื่นครับเนียนตาครับเนียนตาจัดครับนิกมาครับบูชแบกโอ้โหครอบสุดปลายครอบสุดปลายบอกแล้วก็ตีทาวเวอร์แตกครับซูเมลเปิดพื้นที่สามเหลี่ยมของด้านทีมลิควิดครับแล้วก็รูเลเวล If Ace doesn't get this, what is he doing in this game? It's looking rough. Well, here it comes. Triple raise plus the Necrophos's AoE. They can clear out the stack pretty quickly. ขโมยคีฟสามเหลี่ยมครับสบายๆครับทีม NGX โอ้อิลูมิเนตไม่ได้ผมได้ไบดิ้งไลท์นิดเดียวครับได้คีฟตัวหนึ่ง One creep with a blinding light. That's it. เอาเลยครับเงินไป 4K ดิกมากก็เวอร์ไปครับยาวไปพี่ชายอิลูมิเนตเต็มใบใส่ด้านโอมาครับแต่มีรอนอฟซ้อนด้วยอยู่ไม่กล้าเข้านิชาครับนิชารอเล่นต่ออีกรอบครับลูนพาวอัพออกทางไหนครับโอมาเอาไปแล้วครับลูนเฮดไม่ให้พาวอัพลูนนิชาเล่นเลยนะครับนิชาก็เลยแก๊งเลนอื่นไม่ได้ครับไม่มีพาวเวอร์ลูนIt will be an amazing Lotus Orb game for the Necrophos, but if he goes the Radiance first, it will be a long time coming. So you will have a window to punish Lornoff here, especially with Hawk coming through on top.
A lot of extra damage to offer. แต่มิเก้ก็น่าจะเร่งฟาร์มแล้วครับตอนนี้ถ้าได้เรเดียนมาก็สบายแล้วมิเก้ฟาร์มต่อยาว Opportunities just aren't there. Yeah, it's not on him. It's just the rest of the team is entirely incapable of setting up a kill. ๆฝั่งทีมลิควิดยังเซตอัพให้สเปกเตอร์จอยไฟไม่ได้ครับ Stealing your ancients to just ยังเหงาๆอยู่ XP off. Like Haunt dagger the ancient stack to try and steal some of the creeps and then just go back bottom. I don't know. ไนท์แมป That's an eternal NP play for sure. Every GS บอกยืนห้อยสูงได้ครับ Like he's not going to ส die เปซ here, but ยาวๆให้ท่านชาโดว์ฟีนฟาร์มครับ Is the Shadow Fiend here? Am I dead again? Am I about to get triple raised or requiemed? No, they're just doing some stacks of their own. แต่เลนมานิกมาจะอยู่คนเดียวไม่ได้โผล่เลนคนเดียวไม่ได้หรือไม่ก็วอร์ดขอบเพราะว่าสเปกเตอร์กระโดดใส่ทีเดียวตายครับ For sure. He will be a force to be reckoned with, but he can die if Nisha can get some vessel charges cooking with solar binds. It's a very nasty combo. Not a lot that Enigma Galaxy can do against it in terms of spell interaction when they get farmed, sure, but right now they're very susceptible. So this is the time to get something cooking. 14-minute Wisdom Shrines coming. You know they're likely going to look for it. ขึ้นมาผมทางด้านฝั่งลิควิดครับ To activate the combination. เรียบร้อยสุเมล They can fight Sumail. This would be massive. Pop out from the trees. น่าจะรีคุยกันได้โดนใบครับ Here comes the Spectre. โดนใบครับผมโดนใบครับเรียบร้อยครับแต่ว่าก็สวนนะครับสเปกเตอร์ตายผมเจอปิดทัสซี่ว่าชาร์ชูเตอร์อุ้ยจับเต็มเวลาใส่แบบนี้ที่นั่นฝั่งนิชาตายครับเรียบร้อยครับเอาแล้วแลกกับดาวไวไปเหมือนกันอิลูมิเนตซัดมาที่โอมาครับเอาต่อครับเอสเอาต่อได้แล้วดูสเตนมาเอสได้ทริปเปิลคิวครับรวยกว่าที่คุยจังหวะนี้ครับเอสฟื้นเลยครับจากเติมที่เงินน้อยจะจัดครับเงินบวกมา928โกนิชาปั้นให้แล้วครับผม He needed it. Maybe not the Triple kill. out of all those three, but you'll take this fight. ดูจังหวะนี้ครับทางด้านซูเมลโดนนานไปหน่อยครับเพราะว่าจอยไฟยากครับ That's the power of the Ember mobility. Unfortunately, mobility is right into a ฝั่งตัวรอน้อมดันไปสับนี่ครับมิเก้ด้วยน่าจะเหลือไว้สับตัวอื่น Legitimately think it's the best core for them because I think Spectre and เพราะสุดท้ายแล้วมิเก้ก็ตายโดนชาร์ปชูเตอร์ไปแล้ว I think if you don't get this undying blink dagger right now, he's going to be useless for the rest of the game. Yeah, maybe there's some truth in that. It will be first item blink, and now he can do some work. Again, his spells are super strong. ออกบิงชิ้นแรกครับอันดาครับกะว่าจอยไฟก่อนแล้วกลับไปโดนก่อนนะกลับไปโดนก่อนไปแอมดาเมจแล้วสเปกเตอร์ลงอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอันดาอิงเอสก็คือแปลงร่างไปยัดแอมดาเมจแล้วก็ให้สเปกเตอร์ลงครับได้เรื่องอยู่นะอันดา Yeah, the Flesh Golem hit really enables the. I mean, they just do not have great damage on Liquid right now. But if you get ยังไม่ได้เรเดียนเลยครับเร่งฟาร์มมาต่อครับรอนอฟออกบูทว่ามาเดินเกมก่อนครับเพราะว่ามิดเลนเนอร์แต่จริงๆก็เป็นบิลปกติเหรอนั่นฝั่งเนโคแล้วบูทวาแล้วก็เรเดียน You're gonna be gone in like 1 second. Yeah, and that's what they're looking for here. Also, Nisha got a lot of charges out of that fight. Since ขึ้น he มา died รอนอฟ pretty late. Checking for another kill up here. GH will get the nightmare off, but he's หลับลงไว้ครับแรมนั้นก็แช่ลงต่อ1ทีครับผมเรียบร้อยครับโอ้ฟูตบนั่น GS ตายไปเรียบร้อยด้านตัวของฝั่งไอ้ในโคฟอนครับได้เลยเดียแล้วเมื่อกี้จับตา GS ได้ต่อริควิสแล้วนับเก็บมาเป็นด้านฝั่งลูนาเคนครับ Oh yeah. And it will be rushed here from Divide, but he's pretty poor, all things considered. Like, he did not have the greatest laning phase, being left alone bottom pretty much, so... What happened to the Rod of Atos build into the Aghanim Scepter? I think it's still viable. I think this game it's pretty good, right? The thing is, Gleipnir is not as... Liquid เริ่มกู้แล้วตอนนี้สเปกเตอร์เริ่มได้ฟรีฟาร์มแล้ว And you have a lot of people อันไดก็ได้บลิงมาแล้วก็เป็นอะไรต่อน่าเป็นพวกโลตัสเลยว่ะส่วนทางด้านฝั่งไอ้อันเดอร์ลอดก็พยายามจะเป็นเซปเตอร์ต่อครับได้เปิดรั้วล็อกขาไว้ครับ I think that's the issue. Like whenever I'm looking at buying Gleipnir, I'm like, this is a solid Gleipnir game. I kind of want it, but I'd rather have Shivas in my. จอบ BKB ต่อเอมเบอร์พร้อมไฟกับนิชา Alright, Ace is gonna heal up and ใกล้ได้เซปเตอร์แล้วครับรอไอ้ตัวฝั่งอันเดอร์ลอด It's a lot of focus on ไนแมนหลับแล้วให้ดันนิชาไหลไปหาครับ
time goes on บ็ with อกซี่ Liquid ซ้อน not นะ doing anything, บ็อกซี่นี่คือออกโคเรียกล็อกเก็ตมาแอมฮิวครับจังหวะอิลูมิเนต They've got SF, Underlord, and Necrophos, who are all just going to be greedily soaking up all the ใครมันจะเดินหานั่นโคโต้เนี่ยแนวหลัง ช่วงกลางเกมเลดมาใครจะเดินหาเป็นทางด้านอันดาอิงคัมอะไรเงี้ยโดนแล้วแต่ว่าหลับไปก็บอกก็แชร์หลับไปก่อนนะแต่ตัวฟีนแมนต้าซ้ายครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวซูเมลแมนต้า BKB และบัตเตอร์ไฟนี่ก็ตีป้อมได้เลยนะไม่ต้องสนใจอะไรเน้นแบบเกมไวสโมหาครับรู้ว่าซูเมลฟาร์มขอบแน่นอนนะมาทำวอร์ดไว้ก่อนนะครับซูเมลน่าจะไม่รอดนะดูทรงแล้วแต่อยู่ใกล้ป้อม2นะสแกนไม่มีด้วยครับนิกมาตอนนี้มารอซ้อนซูเมลแล้วทางด้านฝั่งทีมนิกมามูฟดีครับสเปกเตอร์ลงได้นะครับนี่คือความได้เปรียบของด้านฝั่งทีมลิควิด GH ครับผมแล้วก็มาพร้อมเซฟเตอร์ครับอุ้ยบูชแบกข้อไม่โดนนะเมื่อกี้โอมาครับอันตีสับบ็อกซี่ไปก่อนครับละลายกันหมดเลยหรือเปล่าทางด้านโดฝั่งนิชาไม่ได้ขยับพอเจออินเตอร์เซปครับพิสตอลมาลิกย้ำลงต่อและพิสตอลมาลิกโอ้แลบแบบนี้ครับเอสครับไม่ไหวครับผมเจอซูเมลโบกทิ้งไปเลยครับดับเบิลคิวนั่นรอนอมครับตาย4ครับลิควิดครับผมและอันไดอิงเกิดไวครับตาย4เสียแค่เบนครับนิกมาครับโอ้โหนี่เงินบวกมา1,800ครับเงินปูเป็น 7K ครับนิกมากาแล็กซี่ครับซ้อนไวครับรู้ว่าลิควิดหายหมดนี่จะออกล่าด้านซูเมลครับเตรียมพร้อมอย่างดีนิกมากครับนี่ฮะดาไวครับผมได้เซฟเตอร์มาทันเวลาพอดีครับมาพร้อมประตูมิติครับผมแล้วก็รีคุยมาเต็มใบด้วยครับติดเฟียกันชั่วครู่ครับทั้งนีชาแล้วก็ทางฝั่งโทฟูครับนี่ฮะยืนสู้กับซูเมลไม่ไหวครับเอสแรงเกินไปโอมาเดินใส่ไม่หยุดครับแล้วก็บูชแวกข้อยังต่อใส่นั่นเอสตายครับเจอต่อครับจังหวะนี้จะตายครับเนโคไถมาครับโทฟูก็บางเป็นกระดาษครับแล้วก็บูชแวกข้อสวยครับแบบนี้แล้วซูเมลตบนั่นมิเก้ตายครับโอ้โหโอมาจะออกตัดฮิวด้วยครับใส่ด้านฝั่งอันดาอิงฮะแล้วก็ไว้ตัดฮิวตัวที่โดนหนักครับผมเพราะว่าโคโต้จะฮิวไม่ขึ้นครับเงินนำอยู่ 9K ครับนิกมากาแล็กซี่ครับออฟเซอร์วอร์ครับอยู่ด้านหลังครับทางฝั่งเจสควานหายฮะถึงหรือเปล่าเซนที่ถึงพอดีด้วยแต่ว่ายังไม่เห็นวิชั่นตรงนั้นนะเหมือนจะปิงบอกแล้วครับว่านิชาอยู่ในนั้นครับขยับแวบๆลงมาจากวันนี้ครับโอ้โหมีซ้อนต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับเจอสาบก็จะท่านฝั่งเอสโซลิปไป I don't know. I'm still concerned about the dispels. It feels like every defensive item Enigma Galaxy get in this game is going to go such a long way. Yeah. ทางด้านฝั่งโอมาก็ตายด้วยครับเมื่อสักครู่นี้ Trying to get to a BKB. If he gets to a BKB, he still has that ต่อมาเป็นไฟต่อครับทางด้านของฝั่งอันเดอร์ลอร์ดดาไว in that man fight. Yeah. He's pretty farm though, considering the start. Yeah, he really is. And it is a Spectre game. You can never underestimate winning one big team fight with this hero. Yeah, he gets guaranteed assist gold on everybody. Just farms the map with the Manta Radiant Solutions afterwards. He can absolutely become highest net worth very quickly here if things go his way. It's just up to สโมกหาครับซ้อนทางด้านฝั่งไอ้เนโคครับสโมกจับไอ้นี่ครับทางด้านสเปกเตอร์ back into the game. And Bear Spirit is going to join this side of the map here. The smoke. 2-man smoke here from the 2 supports. Looking for Mickey, but he got out of that area. Yeah, not going to find him. ตรงนี้มีวอร์ดดักไว้เอาซูเมลโผล่นิดนึงตีทอมเมนเตอร์ดีกว่าทอมเมนเตอร์ดองมานานแล้ว21 นาทีครับเกิดตั้งแต่นาทีที่ 20 นะครับที่ไอ้ดอกEsportsเขาตามชื่อที่ไว้ตรงชื่อสตรีมครับopportunities to farm with AoE brain sap. แต่มาเป็นชาร์ครับท่าน GH Very wealthy now. Gonna gate top Shadowblade on Sumail, looking for a nice little Requiem Shadowblade pick off on the Ember, who does not have BKB yet. โคโต้มาเป็นอูเซปเตอร์ He has a sentry down. Should spot this.
มีเซนที่ดักไว้อยู่ครับก็เลยไม่โดนรีเควียมสเปกเตอร์ลงใส่นั่นฝั่งรอนอฟครับรอนอฟตายรอนอฟเรียบร้อยครับลงมาไม่ทันครับแต่ว่าสับไปก่อนหรือเปล่าไม่ได้ครับผมดาเมจลงไม่ทันเหมือนกันแล้วโบกนั้นฝั่งเอสแป๊บเดียวตายด้วยเช่นกันหรือเปล่าซูเมลโบกมาดอกนี้ครับไฮกราวเป็นของเขาครับวิเชเตอร์ยืนเข้าชาร์จต่อ3ด้วยซูเมลแยกล่างตีวิเชเตอร์กับไปทิ้งไหลผลักออกก่อนครับเอาแล้วครับไซโคนดิเซเบิลแล้วก็จะรีเควียมเปิดพอดีครับแล้วโบกมาต่อนั่นนิชาตายโอ้ซูเมลรอดครับโดนสามารถรอดหรือเปล่าไม่รอดครับผมมิเก้ดาเมจติ๊กดอกสุดท้ายพอดีด้านของฝั่งนี้ครับโอมาไล่ต่อไปเซลเผาไปอิลูมิเนตครับโดนบูชแวกแล้วก็ไฟสตอร์มจ่อต่อ1ทีไอคอนช็อตลงไว้แล้วเรียบร้อยครับบอกเสีย4ตัวอีกครั้งครับทางด้านฝั่งทีมลิควิดครับแต่นิกมาก็เสียไป2ตัวคอด้วยครับนั่นคือเนโครครับแล้วก็ทางฝั่งชาร์ดฟินกลายเป็นว่าเงินของนั่นทีมลิควิดเยอะกว่าครับเพราะว่ามันเป็นเกมนำของนั่นฝั่งนิกมาแต่เงินโดยรวมยังเป็น 11K ครับที่นิกมานำมาดูจังหวะนี้ครับรอนอฟยื้อนานจัดครับรอนอฟอันตีสับใส่นั่นฝั่งมิเก้ก่อนแล้วตรงนี้ครับชาโดฟีนโบกรัวๆย้ำๆฮะด้านนี้ก็นะครับโดนเดดบอร์ดเต็มเวลาผมแล้วก็มีคนไปไซโคนครับซูเมลบอกว่าแสบตาเว้ยBut he's still in a very fine spot. Sometimes you get docked, you know. What can you do? แต่กำไรของด้านทีมลิควิดไฟเมื่อกี้ดีกว่านิดนึงนะเพราะเงินบวกเยอะกว่าพีซาบลิกมาบอกเจอครับรู้ว่าอันเดอร์ลอร์ดนี่มันโกงจริงครับบูชแวกครับแล้วก็กลับที่เดิมครับทางด้านฝั่งดาวไวมาแล้วก็ไปครับผมมาแล้วก็ไปมันเป็นโกลบอลเรนครับทางด้านฝั่งรั้วล็อกขาครับผมประตูวาร์ปล็อกขา GS ก็กำลังจะได้เซปเตอร์แล้วจับทิ้งไว้แล้วไปทำอย่างอื่นนะของดีจัดเลยครับ The downside for him is there's not a lot to cancel the grip. Yes. I guess it's literally Spectre needs to just jump and kill the Bane fast enough. It can happen pretty fast with Manta. If you ด้านฝั่งสเปกเตอร์ก็จะได้แมนตาสเปกเตอร์ของน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ Like 3 volleys of all that. Yeah, no doubt. But that also takes away from what I thought the original game plan was him jumping on top of the SF alongside the Undying, right? มีซิลเวตปิดพาสซีฟของด้านสเปกเตอร์แล้วทางด้านชาโดฟินดาเมจเพิ่มแล้วก็คูลดาวน์ลูวินวอล์กดีกว่านะครับซิลเวอร์เอสของแก้มาทันพอดีครับ But they get their Manta, they get their BKB, they instantly smoke. Very fast play from Liquid. They're going to hit a nice timing here. Yeah, you're behind, but if you can get the team fight going your way with a nice cask or something, some of these heroes are still susceptible. I mean, it would be pretty nice if they could go to the global hero in Thunderlord, but he is so deep in the map right now, unlikely. Liquid making a little drawing here that they want to try and slip through the tier 1, tier 2. ฝั่งลิควิดก็พยายามจะหาไม่เจอเลยใกล้สุดก็จะเป็นดาวไว If they could catch Davai, I mean, he's a very hard hero to bring down. 3,000 HP with a pipe. He dies fast to Flesh Golem Solar Mine. That's true. He has no dispel, so you shouldn't worry about going on this Underlord. He's going to show in the mid lane. They're going to re-smoke up. No, he doesn't quite show. He stays underneath his tower. Davai is just being just defensive enough that Liquid สโมกอีกรอบมาต่อแตะมาเจอกันครับต่างคนต่างเจอแล้วก็ถอยแล้วล็อกขาไว้ก่อนครับบังคับใช้ BKB หรือเปล่าบังคับใช้ BKB หรือเปล่าเจอครับโอเวอร์แลปครับโอเวอร์แลปพี่น้ำมิลิกแล้วก็เรียบร้อยโทฟูครับได้สาบก่อนตายบอกน้อง BKB จะหมดครับตีเสาช่วยกันไหมรอน้องบอกตีเสาช่วยกันไหมไปไล่ลึกเกินไปไม่ดีนะทางด้านฝั่งเบนครับวาร์ปย้อนครับวาร์ปย้อนรอน้องเคลียร์เสาก่อนครับไล่ล่ามาที่เอสจะหนีไง BKB จะหมดแล้ว BKB หมดก็โดนบูชแวกครับแล้วก็โบกตายครับเรียบร้อยครับโอ้โหเนียนตายบอกนิกมากาแล็กซี่ครับฉะนั้นลิควิดไม่กล้าเข้าเลยครับเพราะว่าไปเจอรัวอันเดอร์ลอร์ดมานี่ก็ไม่อยากเล่นแล้วครับไม่งั้นโดนรีเควียมคอมโบแน่นอนเบนยังไม่ได้จ่ายอันตีเลยครับเมื่อกี้เอจีซะครับง่ายๆครับทางด้านฝั่งนิกมากาแล็กซี่ครับ I mean, on one side you can sit there with your tombstone, but you're also sitting in double pit firestorm.
Yeah. Both teams have a decent amount of zone control here. You just plan it down and say, come to me. What are you going to do? That'll be Roche and Aegis for Sumail, so they do not have to worry about Sumail getting jumped any longer. It's not been a problem for him the entire game, and now he's got an extra life to bolster that. He's looking at Nisha top. Could burst him here. ขยับขึ้นบนนะ Just Requiem him out of ซูเมล the Shadow Walk. Might get it here. Gotta time it with the slice. ฟุตเวิร์กดีๆครับดิชาโอ้โหฟุตเวิร์กดีๆครับเจอโซโลคิวครับเจอสิงตัวแล้วรีเคลียร์เต็มใบครับ Was almost extremely unlucky for him, but he gets the kill anyway. Nice little pop from Sumail. That's a big win for the map. You're gonna get so much net worth off this kill because you can just collapse the lanes now. I feel like one ออก because ไอ้นี่มาเมนต้ามาเนโค and two because it's Nigma Galaxy. เอามาล้างใบครับผม There's still a chance here from Liquid because we've seen Nigma Galaxy. They've won plenty of early หรือเจมไล่เคลียร์วอร์นะเคลียร์วิชั่นของทีมลิควิดแล้วตอนนี้ทีมนิกมากาแล็กซี่ครับ Something seems to go wrong. I will say I think that has shifted a little with Lornoff coming into the squad. Sure. Lornoff tends to carry games. Like you can criticize him for being maybe a little bit of a slow mid laner compared to some of the pool, but honestly, he's not that much slower. And I feel like more often than not, you're happy to have this guy on your team when it goes to 40, 50, 60 minutes. Like we saw what he did with Ember yesterday. He will itemize correctly. He will carry you over that finish line. It's a very good 1-2 punch between him and Sumail in terms of the confidence in the late game team fights, right? Even if you slip up a little, these two guys. ลีวัวมาครับทางด้านฝั่งทีมลิควิดครับหลังป้อม2นิกมากาแล็กซี่อันนี้คอนโทรลแมปยังหนักครับเอจิยังอยู่ที่นั่นซูเมลชาโดว์ฟินซูเมลจะขึ้นเป็นเฮอริเคนไพครับยังไม่ได้เร่งเป็นบัตเตอร์ไฟสปอร์ตกันได้นะคุณดูครับ18เมมเบอร์ตอนนี้โดเนทกันได้ผมในท่านฝั่งลิงก์ปักหมดครับที่ YouTube และ Twitch ครับพี่ชายไหนที่ออนบนคอมอย่าลืมเข้าไปออนซูมให้หน่อยนะครับพี่จะได้ต่อด้านโรของฝั่งสัญญาครับไตรมาสที่3แล้วก็เข้ามาครับทำการพี่ซัมเมลิกลงต่อแล้วสับแตกเลยครับเอาสแต็กเลยครับรอนอฟทางด้านตัวของฝั่งโซฟูเรียบร้อยไซโคนครับพยายามจะยื้อหรือเปล่าครับทางด้านฝั่งบ็อกซี่โดนโบก3ทีครับรีเลือดสู้แล้วรีอีกไม่ไหวครับเด้งแล้วเด้งอีกนะครับผมตายไปเรียบร้อยครับทางด้านฝั่งของบ็อกซี่ครับนิกมาใจเต็มis a nasty combination. Yeah, that is true. And straight to an nasty combination. You have sustained from the Necrophos. การตีนั่นทาวเวอร์ต่ออีกทีครับทางหน้าโดของฝั่งนิกมาเลยสิบุกไวแล้วบุกไวได้แข็งจัดครับนิกมาครับ Spectre does not enjoy it. No. Early basher for Mickey as well, by the way. Trying to rush an Abyssal. Great item against the BKB. นิชาบอกโกรธจัดแล้ว Great against the SF for the interrupts, and you can maybe like cancel. ทาวเวอร์ไปแล้วก็บาแหลกครับผม You need to be able to team fight with this item. Hey, this is looking like Liquid are just going to have to forfeit a lane. บ็อกซี่รอเกิดอีกนะตีบาแหลกง่ายๆครับทางด้านฝั่งเรนเบอร์เซิร์กตีครับแล้วก็สเปกเตอร์ลงครับแบบนี้ไนแมร์หลบไปก่อน1ทีครับทางด้านจีเอสยืนกองกันแบบนี้พาริซิ่งแคกเต็มใบจีเอสเด้งเลือดสู้มาครับผมดูดเลือดหมู่ครับแล้วก็จีเอสตายหมดแต่ว่าเดนบิชเตอร์ก็ตายเหมือนกันครับด้านนี้ก็โบกใส่ต่อไล่ด้านฝั่งโอมาหมดแต่ยืนไม่ไหวครับนิชาต้องบีเคบีแล้วก็โดดออกกับแรมนั้นเหมือนจะไล่หรือเปล่าเลยครับทางด้านนี้ลุมเนนมาครับโอมายังไงต่อเด้งเลือดสู้เหมือนกันครับผมปั๊มครับปั๊มของมีของปั๊มแล้วโดนหน้าประตูว้าผมไม่รอดครับจังหวะนี้ล็อกขายังต่อเอสเกิดด้านฝั่งบ็อกซี่ตายไปครับเอสตายเกิดไวครับยังไงต่อพิซซ่าบลิกลงต่อครับดาวไวลุยแหลกครับดาวไวก็ดาเมจสแต็กมาเดือดจัดบอกดาวไวถอยกลับมาอันนี้ทำการตีบาแหลกก่อนฮะแต่ด้านซูเมลไปอัดบาแหลกบนครับผม Sumail is not slowing down at all. 70 seconds left on the Aegis. He keeps it going. Why stop? ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ตอนนี้เสียแค่เบนอย่างเดียวทั้งวันครับผมพิซซ่าบลิกมาใส่นิชาไม่มี BKB บอกไว้ก่อนบูชแวกเข้ามาชาร์ปชูเตอร์เข้าไปตีสับมันไม่แตกครับผมแต่ว่าย้ำต่อได้จะตายครับอีกนิดเดียวเผาเลือดไปนิชาเรียบร้อยครับผมไม่มีบายครับด่านนี้ตบย้ำครับตบคาบอกครับไม่รอดกับโทฟูโอ้โห BKB เข้าตัวบินเข้ามาใส่ด้านตัวของฝั่งดาวไวและตีบาแหลกครับผมไปซ้ายไปขวาหรือเปล่าขวาไม่ได้ผมจบเลยแล้วกันนิกมาบอกครับไม่ต้องเล่นเกมช้าแล้วเกมเร็วใส่ครับไม่ยอมให้สเปกเตอร์เกิดครับหัวใจบินเข้าตัวนั้นฝั่งรอเนาะครับ Heart of Terrage ยืนแทงป้อมสบายเบอร์เซิร์กตีป้อมอีกเลยครับทุกคูดาวครับซูเมลจ่ายคูดาวคุ้มจัดครับ
เบอร์เซิร์กตีอย่างเดียวแล้วก็ส่งทางด้านฝั่งชาร์โดสเตปเข้ามา8ตัวครับทางด้านเอมเบอร์กับตัวของวิชเตอร์จะเกิดครับผมนิกมาครับดึงคอเสื้อกันไว้ครับแล้วถอยกลับครับเอาพอหอมปากหอมคอครับเอจิตก็จะรีเคมแล้วด้วยครับเอจิตรีเคมเรียบร้อยมานาเร่งมาเต็มกับซูเมลเอาเมกาคีมาตอนนี้บ็อกซี่ออลอินครับซื้อมาเป็นวินเวเกอร์ Okay, Boxy just brings that out of nowhere here. Honestly, the support's 5 ต่อ 5ครับนอฟเดินใส่ไม่กลัวครับ the blink pipe on the Witch Doctor. That's a big Wind Waker. Can save against the Reaper. โลตัดออกครับเข้ามาต่อที่โอมาตบย้ำไปครับโบกใส่โอ้โหนี่ชาขึ้นหลอดแล้วล้อซื้อมาสเปกเตอร์เปิดฮอนมาครับเข้าหลังครับแบบนี้เบนจับล็อกเลยครับผมตัวจริงอยู่ไหนไม่รู้จับไว้ก่อนครับโอ้โหสเปกเตอร์โดนมาแล้วโอ้โหโดนคีพันก่อนด้านฝั่งตัวซูเมลครับตายครับนิชาครับแล้วก็โดนครับทางด้านฝั่งรัวอันเดอร์หลอดคอไปหมดครับตัวนี้เดินยากเลยครับต้องกด BKB ครับเอสต้องกด BKB ไปแล้วครับแล้วตีบ้านต่อให้ซัพพอร์ตเล่นง่ายครับตีทาวเวอร์ก่อนครับเอาทาวเวอร์ออกให้ซัพพอร์ตเล่นง่ายแล้วก็ยังไงดีเคลียร์ทาวเวอร์ลงได้ครับตัวนี้เอาเมกาคีฟเลยครับทางด้านโอนิกมากาแล็กซี่ครับเนียนๆนะ ด้านบนนี้เข้ามามีเก็บส่วนระบายเหนือมันไว้แล้วก็ถอยออกมาครับชาร์โดสเตปแท็กตัวไว้อยู่ครับด้านดาวไวบอกเรียกมาใกล้ๆหน่อยไฟสตอร์กับพิซซ่ามาเล็กนับตีบ้านเหลารอก่อนครับรอเชิญฟังไอ้ตัวซูเมลเข้ามาช่วยซูเมลกลับไปเติมเลือดครับในป่านะครับทางด้านฝั่งซูเมลกลับมาแล้วครับซูเมลมีปิดพาสซีฟครับซูเมลปิดพาสซีฟดอกนี้ก็เป็นข้อผมไม่มีสะท้อนแล้วครับทางด้านตัวของฝั่งสเปกเตอร์จะหนีได้หรือเปล่าผมแล้ววินเวเกอร์ผมคอยเซฟได้ครับสับไม่แตกครับทางด้านฝั่งรอนอฟยังต่อครับยังอยู่ครับพยายามจะเลี้ยงสเปกเตอร์สุดท้ายบอกเมกาคีมาพีซอมลิกมาย้ำต่อตบยับกันวันนี้รอบนี้มีสะท้อนนะบอกแต่ก็ไม่สนใจเอ้าโดนทางด้านฝั่งโอมาเฮดช็อตไปครับชาร์ปชูเตอร์ผมเรียบร้อยสเปกเตอร์ครับมิเก้ไล่ต่อที่นั่นบ็อกซี่มาบ็อกซี่ก็วินเวเกอร์ถอยครับแล้วก็เดินเข้าใส่ครับรอนอฟค้ำ4ครับค้ำ4ค้ำ5ตัวรอนอฟค้ำยาวๆครับรอนอฟโดนเดดวอร์ดรอนอฟมี BKB รอนอฟแยกล่างลม1สเต็ปแล้วก็ BKB วิ่งครับ BKB วิ่งครับถอยมาก่อนครับพีซาบลิกมาคันไว้ครับผมแล้วก็กลับแล้วครับเมกาคีบไหลเข้าบ้านบอกเทนนิกมากกลับไปรีเซ็ตก่อนครับใช้อันตีหมดไปแล้วมานาหมดแล้วฮะWell, Mega Creep's at 35 minutes. I don't think there's ever been in a professional match a Mega Creep come back from that early. That's probably true. Well, Spectre's one of the heroes that can maybe do it, but no doubt. He had to buy back, so there goes a lot of his economy. Well, Dota Plus loves Spectre, and they say this game's over. Nico Force 0% chance. It's done and it's been done. โอ้100%เลยฮะ To be fair, if you get megas at 35, 100%ครับนิกมากาแล็กซี่ครับ AI บอกครับ you're not supposed to win that game. No hero should be capable of coming back from that. ไม่มีเลยไม่มี 1% ให้เหรอ True, like 0 illusion clear Naga Siren game. Because you can't buy anything to kill illusions anymore, right? Yeah, but there's still like even if you could say theoretically you could hold out the game, like the enemy team should still be able to overpower you and just hit the ancient. Yeah, that's probably true. Like โลชันเกินแล้วด้วยครับ Naga Siren do enough damage to stop them. Well, we'll find out here. The greatest mega creep comeback. เอ้ยไปเจอเอสระหว่างทางพอดีครับกลับไม่ได้ครับโดนสับครับหรือเปล่าไม่สับก็ปล่อยไปฮะ is almost level 25 at 35 minutes. เก็บไว้ดีกว่าตีโลชานนะผมปล่อยให้กลับบ้านไปนะตีโลชานนะที่เหลือสเปซครับ Another Roshan for Enigma Galaxy just to secure that extra little bit. 39 บาทของคุณหลอดเองครับ39 บาทให้มันแบบนี้ทุกรอบหน่อยโว้ย จัดไปผม Watching these ไอจีเซอร์มิวทอซูเมล creeps this early is so funny. It's pretty tough. ไม่เห็นหรือเปล่าวินวอล์กน่าจะใช่ครับ To deal with the wave. ไม่มี detection แต่ก็ถือเจมหรือเปล่ารอนอฟไม่ได้ถือเจมแล้วโอเคไม่มี detection รอนอฟให้คนอื่นถือเจมแทน You could decay the wave like 7 times to kill it. โผล่กลางครับมิเก้ครับ Time to buy the Mjolnir, you know. Yeah.
All right, he's got his Shivas now. รอปิดพาสีว่าซูเมล See if it can keep him alive here. It won't. It won't. Okay. The damage that the SF has. โอ้สเปกเตอร์ได้ทางด้านฝั่งสตันใหญ่ครับอบิสซอลเบดล็อกขามาต่อหนึ่งทีครับทำพื้นที่โผล่มาล็อกขาต่อครับวินเวเกอร์พยายามจะหนีด้านหลังโดนล้วงมาถึงด้านฝั่งเจียครับโดนฮิวัตมาเจียตายบอกเรียบร้อยไม่มีบายครับด้านฝั่งโอมาก็โดนไล่ต่อข้อซัพพอร์ตก่อนครับรอบนี้โอมาวิ่งไหลตามต้นไม้ไปครับเอาต้นไม้ครับไล่มาหรือเปล่าไม่ไหวครับโอมาตายอีกหนึ่งครับไม่มีซื้อครับทำสวยครับด้านฝั่งทีลิควิดแต่ถ้านิชารอดได้ก็คือดีครับวิญญาณร้ายมันตามอยู่ฮิวไว้หน่อยฮิวนิชาหน่อยมีการเวทครับมีเกาะกันเวทอยู่ฮะมีเฟรมการ์ดเอาละครับเอาละทำดีครับผมรอบนี้ครับทางด้านลิควิดทะลวงหลังก่อนครับเอาซัพพอร์ตออกครับเพราะซัพพอร์ตนิกมาค่อนข้างโหดนะไม่ว่าจะเป็นเบนหรือว่าเป็นฮูดวิงครับผมได้ยืนต่อครับทีลิควิดครับ Well, successful assassination on the two supports. They melted pretty quickly here to the Ember and Spectre combined jump. Full Abyssal on Mickey definitely helps. What do you give the chance that not that Liquid makes the comeback here, but they กำลังได้บิงครับ Shadowfiend before this game is done? Not a very high chance. มีเรสดาเมจครับเวล25ทางด้านของฝั่ง Shadowfiend That's who I'm kind of banking on. But yeah. เดินมาใส่ปิดพาสซีฟดอกนะครับแยกล่างหลบมาสาบไปที่ซูเมลครับล้ำใส่ครับทีเอสครับจับล็อกไว้ก่อนไซโคนขึ้นเซฟด้วยตัวของฝั่งโทฟูโดนล็อกขายดีครับเรียบร้อยน้ำหนึ่งครับทางด้านโทฟูไม่มีบายครับขาดเงินอยู่เท่าไหร่ครับ400มานาไม่ค่อยพร้อมเลยครับทางด้านฝั่งซูเมล I think if Sumail crits off the silver 3. พยายามเล่นใกล้ๆกันครับทั้งซัพพอร์ตทั้งตัวคอแล้วรอบนี้ตีด้านฝั่งทูมสโตนเอาไว้ก่อนฮะซาตานิกกำลังคูดาวมาซูเมลว้าวโบไปก็ใส่คนนะวินเวเกอร์เซฟสวยครับบ็อกซี่ครับไม่งั้นตายเอานิชาตายอยู่ดีครับลงมาก็ตายครับกลายเป็นเซตอัพตัวเองฮะก็โดนพิซซ่าเบลีของด้านฝั่งดาวไวหน้าบ่อน้ำครับอัดเข้าไปอีกทีครับตบบ้านอย่างเดียวครับซูเมลบ่ายดิ้งไหลมาบอกโบกบ้านครับไม่สนใจแล้วตอนนี้อย่าให้มันเรื้อรังมากแบบนี้ตบฉะนั้นฝั่งนิชาเป็นข้อครับขี้พันแล้วก็อัดตีสับมาเรียบร้อยครับนิชาครับจะหลบได้ป่ะโดดสับหลบไปครับจังหวะนี้ BKB ครับแล้วก็กดเครื่องบ้านยืนกันไว้เดดวอร์ดมาครับทางฝั่งมิเก้ยืนไม่ไหวก็เจอซูเมลตบครับผมพื้นอีสปอร์ตครับจะยังไงดีครับตบฉะนั้นฝั่งการดีอิงรับตองต่อเรียบร้อยครับเป็นทางด้านฝั่งนิกมากาแล็กซี่ชนะไปในเกมแรกครับสตาร์ทนำไปก่อน 1-0ประตูอันเดอร์ลอดนี่มันเหลือร้ายกาจจริงๆครับโคตรจะร้ายกาจครับประตูอันเดอร์ลอดเนียนตาไปครับทางด้านของฝั่งนิกมาตอนที่บอกกับดามเสียเปรียบครับแต่ว่านิกมามาเล่นสูตรแนวฟอลคอนครับก็คือเอาเลนเฟดก่อนเลยครับไม่สนใจครับจะดีจะร้ายเอาเลนเฟดไว้ก่อนแล้วก็ได้ผลดีด้วยครับเฮ้ยเสื้อนิกมาแบบลีกาซีนี่ว่ะนี่กด1เพื่อขึ้นเรือนำไปก่อน 1-0 ครับลิควิดงงแล้วดาบดีกว่าแพ้ได้อย่างไรครับแพ้ได้ครับผมมันมีวิธีแก้ในเกมเพลย์ก็คือเลือกเล่นเลนเฟดนั่นแหละเอาแบบสุดครับผมไม่ให้สเปกเตอร์เกิดครับแล้วก็เนโคเฟล็กมามิดเลนครับไม่ใช่ชาร์ดฟีนมิดครับบ็อกซี่นี่แสบตาไปเลยครับถอดแว่นกันเลยทีเดียวรอน้องแบกจัดครับผมใครวะน่ะทีมงานนิกมามันดูแบบเท่จังวะ in Ember Necrophos, right? I don't care how good Nisha is, he's not getting out of that lane. So it's hard for me to see how you get to a point where that assassination can win you the team fights when you have two lanes that are going to be hard no matter what, and a third that's just kind of a wash. แต่สนุกมากเกมนี้ลิควิดก็สู้สุดใจครับ แล้วรอดูดับเกม2ต่อเกมนี้คอนเนคดีครับผมตอนแรกก็เกือบเสียตัวตนเหมือนกันนิกมามีพลาดไปเสียตัวคอทางด้านฝั่งดาวไวก็ขอสเต็ปไป
เอาเซปเตอร์มาพอเซปเตอร์มาเกมมันเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับโกลบอลคอมโบช่วยเรสคิวกันได้สบายครับจอยไฟได้ไวครับฉะนั้นตัวของฝั่งนี่นิกมา I think this team is just really confident in their late game now, which is to me the biggest difference of this iteration to past iterations. Like when they're going late, as this game's scaling, you're just seeing Lornoff's network tick up. You're seeing Sumail's tick up, and it's not all. 3 โกงครับหน้าบ้านนะโอ้แหลบครับโกงกันตลอด Enigma Galaxy slapped down Liquid in game 1. Let's head back to our panel. Thank you very much, gentlemen. Enigma Galaxy 1 win away from proving that stats do lie, Lacoste. Almost there. They need one more dub, Shiver, one more game, one more map, and they're gonna do it since 2022. But I don't know. เหมือนในภาคต่างประเทศพูดเลยว่าไอ้วิชเตอร์มันตายรัวแน่นอนอะไรเงี้ยหาตำแหน่งยืนยาก So a lot of people behind them that can try to figure out what the other teams are doing. Like this kind of reminds me of Team Liquid back in the days when they had like 3 coaches, 2 analysts, like basically more people than they're playing in Liquid Dota at the moment. But very nicely executed strategy. I think it comes down to the laning stage where they're unable. แต่ผมก็ยังยอมรับว่าแพ้ Liquid ดีกว่าแต่เกมเพลย์ Liquid ไม่สู้จริง like punch back, but they just can't. In theory, they're just going to be losing these lanes, especially this mid matchup. This is the old school stuff that we have been maybe thinking about. Maybe that's going to happen more because Ember, he's a very popular hero, looks very strong in most of these matchups, but not so much against Necro. เพิ่งกินข้าวเสร็จ Yeah, the Necro pick really paid off. I think it did exactly its job. Exactly what they needed it to do. Like as planned, the Undying Call lane went really rough. Bane SF. Probably top 3 strongest safe lanes of the meta right now, and I don't think Carl Undying can ever be an answer. So that already shut down the Carl. When he tried to play with his Ember, he had to go to an Ember that was starving, and that's all you have really. Then what else is there? There's like a Spectre, but Spectre just wants quiet and time to come online. There were like glimpses of hope for Liquid in certain moments. I think there was like the first team fight that they got was pretty even. It went like 3 each, and then the second play that they tried to make, which was the Spectre Radiance timing, they ended up running into a GH Bane that had an Indus rune. And there are Dota moments like that where you can call it just unluck, but at the end of the day, if one bad luck moment kind of seals the game for you, it probably means that you have to rework certain things in the approach and in the draft in particular. Yeah, there probably were bigger problems than just that. At the end of the day, for this game, I kind of feel like we're coming back a lot to the draft. Also, when talking about it before the game even began, we already saw these problems coming to light for Team Liquid. Do you think that's how Team Liquid will reflect back on this, Lacoste? Oh yeah, I think they're gonna recognize what the issue is and maybe even do the full 80 and just completely pick like different heroes and recognize that they need to be able to like. I did say that they are very strong, like lane-oriented team. We haven't seen it in this one. I think it comes down to them having these type of picks. And Sumail, he was dominating this safe lane completely. Mid lane, Lornoff. Like the stability between these 2 players, it's really showing. Nisha, one of the most stable players of all time, he is sitting at 0-9-9. Like this is the score that you never see Nisha have. Like he was trying to drag the creep waves, trying to get the most out of the lane, where he's pulling the mid creeps to the enemy triangle to the big camp and getting some extra farm. It just wasn't enough because at the time, they were inside their triangle as well, getting a good amount of farm, stealing their stacks as well. Enigma Galaxy, all of these boxes, like it definitely, you can tell that they made the right preparations for it. Yeah, also good news for Sumail, of course, that Shadow Fiend is indeed in the meta, and that's another hero that is, used to be a mid hero, kind of still is maybe, that he is very well versed on. But we also talked a lot about the offlaners, and I think we should talk about that a little bit here as well. Yeah, I think it's been a rough start of the tournament for Ace so far. I have to say, I think he's had very strong games, and then he's had games where he didn't get to play. And this is really a player that you need to secure like a stable start. He's able to do a lot. He's shown it in many iterations in this team also. So you really want to set him up for a
a decent laning phase, and I think it must come down to some sort of theory, because you do see the SF, it's first picked. I think they saw it, I mean, maybe they didn't see the Bane, and the Bane was a reaction pick to the Coddle, but they did see the lane assemble. They knew they were going into a Bane SF, so you decide to click the Undying. He also must have a say in it, 100%, he called for it, and then it goes this way, and Undying is not a hero that has like a fallback mechanism. We heard about Device say, well, I do have the mindset when I lane versus Necro or SF that I'm just going to jungle. Well, that definitely wasn't the plan for Ace, because you don't pick Undying for that. The hero cannot jungle. The hero just plays for the lane. So you pick it for the lane, and then you can't get any CS, you can't contest creep waves. You need to get back to the drawing board. Yeah, and we saw on the other side the Underlord. We said beforehand that he would have a little bit of a tough lane, but his timing for Ags was still quite good. Yeah, it was great. I think like what I referred to is him having a bit of a harder laning stage, first like level 2, level 3 maybe, and then he's gonna start to outshine the Spectre, especially because his positioning was good. I think there was one moment where he was you know, just there and then getting the damage from Spectre isolated, and he's like, not doing that for the rest of the game. I need to stick around with my team. But I believe there is a clip that's gonna show like a very good synergy with within Enigma Galaxy and how they manage to synergize the timings as well, because at this time, 16 minutes in, they are gonna be smoking. Both of the teams are going to be using smoke, trying to find something on the map. And if we look at closely, there's going to be a courier coming out on this Ember Spirit, so they see exactly where the enemy team is, plus also GH, he was invis at the time, and making sure the rest of the team is coming, and then immediately, as soon as Aghanim Scepter gets delivered, he lands a 3-man pit of Malice into Requiem, and immediately Finn's Grip coming out from GH, making sure that this Ember Spirit is not gonna have a good time, plus another pit of Malice on top of that. It's just way too big area of control that at the time, Team Liquid isn't really gonna be able to punch back. Yeah, and I mean, that teamfight loss, I think, I don't want to say it seals the deal for Liquid, but this is the Spectre Radiance timing, the Vessel on the Ember. At that point, there was a huge advantage in the laning phase for Team Liquid, for Enigma, sorry, but that went into a Radiance on Necro. You know, Yash, like SF on his way to Manta. This was really the moment where Liquid could bring the game back. And I think, yeah, the fact that this Bane is running around in Invis, it is what it is, you know. He gets to scout all of you when he's not supposed to, because if he was an Invis, if he was smoked, he would have died right away. Like insta, chained by Ember, Haunt, Bane is dead, the whole fight is different. That's Dota for you, you know. Sometimes it's just how it is. Sometimes, I mean, we can call it unlucky for Team Liquid, but you can also just call it stars aligning on the side of Enigma Galaxy. And this game proves that they are very strong, and we iterated it already at the start, but I'll do so again. This series is super important. There's a couple of teams we expect to see on top of this group. And if you know who will win this series, also make sure that you put in your pick'ems on the esportsworldcup.com website. Because whoever wins this has a super high chance of being in that top of the group stages, because Enigma Galaxy already won Aurora. Liquid and Aurora haven't played yet. But with Enigma Galaxy also already taking one game off of Team Liquid, that top part of this Group B is getting super spicy. So extra pressure on this upcoming game. On the side of Enigma Galaxy, Lacoste, is there anything you would like to see changed? Because, you know, it did go very well. You just run it back? Oh, absolutely. I mean, they are running, like there was one game yesterday, the first game that they played, where it was kind of like pretty standard type of a draft, and then they really spiced it up in the second game. In this one as well, bringing new heroes, some old school stuff. This is why you have like Kuroki on the team, because this guy has been playing Dota for 25 years pretty much, and then knowing, like you did mention yesterday, that Dota is kind of works in cycles. Some of these old school heroes are still coming back. Like we changed them even back, like in some of the recent patches, to what they were before, back in like Dota 1 days, and he knows all of that stuff, so he's bringing in some counters that are working really well for them. Yeah, it has been working really well, and that's the start of the series. We also heard from the Vi how he had good vibes and lots of confidence coming into this series. We're also going to find out how Boxy with Team Liquid felt before going into this one.
I'm here with Boxy of Team Liquid. Now, you guys got second in the club championship the last 2 years. Does that add more pressure to your guys' performance here? Or are you just sure that someone else is going to help carry the points as well? Well, I think we're one of the first games playing here, Dota, like in terms of the season. And the other years we were one of the last, so maybe then it was more pressure. Now I feel like, you know, you're going first. You do as well as you can and hope the others can. Whatever happens, happens, right? Someone else will pick up the pieces. Yeah, that's great. What's something that you guys have struggled with as a team this season? I mean, I think a few different things. I think sometimes we didn't really like find our footing or like flow in certain tournaments. Like a hard time like finding which heroes we think are like the best ones until like later on, and like really figuring out like what is like our core playstyle. I think now it's gotten more. We've gotten more like. I feel like we know ourselves a bit better. But I think that's been a problem for us this year a bit. What's that process like in a tournament? Because I'm sure you play lots of scrims right before the tournament happens. You play scrims, I'm sorry, before you get to the tournament. Then you get to the tournament, you play scrims as well. You learn more. Some teams figure this stuff out during group stage, for example. Is that like your normal routine and sometimes it just doesn't come together in time? Yeah, I mean, I think when you scrim beforehand, it can be a little bit like you scrim sometimes the same teams a lot. You have like your own meta a little bit, you play your own heroes, and then you get to the tournament and there's a lot of other things going on that you or your opponents weren't playing, and you have to make a decision like, do you want to adapt? This is something we want to play. Does it even like look good? And I think it's, you know, a little bit of both. I think some things you like pick up, and some things you realize like that's not all bar park, and you have to like stick to your guns. It sounds like a scary decision to make. So you just have to lock in on some strat and hope it is the right thing. I don't know. Sounds tough. In your guys' last match, you guys 2-0'd against Level Up. I'm curious what the difference is in terms of like draft review when you win a series versus lose it. I assume you put more effort into the losing series? Yeah, I mean, when you lose, you tend to review more because you lost. I do feel like even if you win, if there were like moments or stuff that you didn't like maybe you won because you were just better, or you won because, you know, you struggled and made a comeback. I think those moments are valuable as well, but it tends to be more, you're like driven by by like negative emotions to like go into the replay and be like, this fucking... You messed this lane up for me, or you initiated a little poorly. Maybe not like the blame game. Boxy, you didn't force staff me here, you should have, yeah. So I think when you win, yeah, you tend to review a little bit less, but I think you have to be like honest with yourself also and not just be like, oh, we won. We won, there's no problems, right? Yeah, that makes sense. All right, well, thank you for joining me for the interview, and good luck in your match. All right, thank you. Now, before this series started, Nigma Galaxy versus Team Liquid here with Dota 2 at the Esports World Cup, we said, oh, this is definitely going to be a 1-1. Because historically, Sam, Liquid has the tradition of losing game 1 and then learning so much from that loss that they come back swinging and win game 2, and then often, if it is a best of 3, which is not the case this time around, but they win game 3 as well. So we are expecting big adaptations here. Stop living in the past, Shiver. This is 2026. Nigma is back. Oh, okay, Nigma is back. Nigma is a tier 1 team. Nigma is winning. Never I was gone. gonna say winning tournaments, but I'm getting ahead of myself. Nigma is winning maps. They're winning group stage. They're winning playoffs games, and they're winning tournaments. This is what 2026 looks like. We're in Paris for Dota. You know, things have changed. True. So that is true. Nothing is to be, you know, nothing is to be taken for granted. Everything is earned. Or I hope I got this one right. Well, don't take it for granted. Like, I don't care about your stats. Okay. They can 2-0 Liquid. It is a possibility. It is for sure a possibility, and I'm sure that they're going to try to recreate what happened in game 1. They got their hands on the Shadow Fiend in game 1, and I do feel like that is a little bit of a, you know, an expected pick. I can only imagine that Team Liquid had something prepared against it, which clearly did not work. It didn't work. It seems like this is the puzzle that needs to be solved, mostly from the offliners. We are seeing teams that are
kind of struggling from the offlane. If they don't have an offlaner who is used to be playing the sacrificial role, that they are not making the comeback. It's a very, very important role in this current meta. And even though we are in meta where carries are kind of dominating, but also a very important role to be able to counter that. And I'm just looking at Shadow in some of the numbers as well. He's sitting at 60% plus win rate. They're gonna ban it out this time, but Liquid opening up with the Earth Spirit. Big fan of this hero. The most picked hero so far at the tournament. It does change. You know, the Clockwork, he's definitely gonna be up there as well. But the Earth Spirit, it gives you pretty much everything. This is the hero that excels a lot of different things. And Seb, this is the hero that you wanted to see as well being picked up. Yeah, there it is. Gives you everything, man. Roche, team fight, towers, push. Everything. What about Tide and TA? Is it as good or? That's exactly what I was, the meme I was referring to. So that sentence just stuck in my head. Gives you everything. I just can't take it. But Wisp first pick. I mean GH, the best Wisp in the world forever. I'll just put it this way. I think this guy has been, kind of making phobia, PTSD, you name it. It's like no one wants to face his Wisp. I'm really happy that Nigma go back to that sort of comfort zone. I think it opens up a lot of different strategies. Like, because Wisp is a hero that's about strategizing around. Like, he's a buffer hero in a sense. So you really want to take a hero and put it on steroids. Essentially, that is what Wisp does. And if you're gonna do that with Sumail or Lornov, I mean, it could be Davai, but most likely it's gonna be with your mid and your carry. We could get some really cool strategy from Nigma. We could. Last time that they played it was against Na'Vi, and it looked completely dominating. He ended that game with like only one death. They did pair up with Sumail's Necrophos, even extra bit of regeneration coming in, becoming unkillable. From the mid lane, not as much. It was Lornov who was playing Sniper, but Davai Lama, he was also playing the Beastmaster, and Omar was playing position 4 Axe. So this is the team that's going to be flexing a lot of these cores in a way where they can play it from multiple different roles. Yet to see Davai play potentially Necrophos, where they can then flex it across 3 different roles, and removing Ancient Apparition, and there's that Necro. Yeah, I mean, that is... so there's a few things to say about second phase draft, for, the bans. What is interesting to me is the Doom has been banned by Liquid, which I think is a little bit scary when you play versus Wisp, because that is a ban that I'm sure Nigma is very happy about. And on top of that, they go back to the Necro. As Lacoste mentioned, this is a combo that they've run before, especially if it doesn't... Like, one of the few counters in the game is going to be Doom, right? Against Wisp Necro, yes. Like, the amount of heals is completely out of this world. I also think the Necro could go mid against Earth Spirit, because we saw what happened to Ember Spirit. I think the very same can apply to Earth Spirit. The Necro can't shut down the hero that much. And I don't think you can afford to have an Earth Spirit that is too shut down. You need the Vessel in this game. If it's not coming from Earth Spirit, there's no AA, there is no Doom. Vessel is your last option to deal with this amount of this insane amount of healing. Yeah, it's like a broken strategy, honestly. Yeah, we are in the heal meta, and after the changes to Shivas, it just doesn't feel like there are many items. Scott is too expensive. It needs to be Spirit Vessel. Drow can potentially do it with the Aghanim Scepter, even though most of the Drows that I've seen recently are not opting to go for that item. It takes a while. It takes a while. Like, even though Ame did try to start a trend where he was picking up Aghanim Scepter straight away, Falcon Blade into Aghanim Scepter, other players are also building different items with the Pike, with the Manta styles of their own. But in this one, I think it might need to get slightly more priority. Mm-hmm. I like the draw clock pickup. It's pretty good heroes against what Nigma has. I think it makes IO's life also much more difficult. Like, they have lots of ways to mess with the IO. The Cog can break the tether, the silence, like the Gauss is also pretty good. Liquid's lineup is looking good, but they have to cover certain angles when it comes to laning, because typically this IO Necro, if they're paired together on the lane, is absolutely terrifying. I think this is a case of they could just be behind your tier 1 tower 2-3 minutes into the game and you just can't kick them out of there. So we'll have to see what Nigma decide to go for. I would love to see maybe some kind of a stunner, maybe like a Lion, just a casual one, and then... Because I feel like with this type of a strategy, we've seen it
being ran multiple times, if you can't really start a fight, it's gonna be Lycan, a hero that we have been calling out for quite some time now. We haven't seen it on our stream. At least the hero feels very, very strong, like with the Howl, with what you can do in the lane, manipulating the creep waves as well, and the scaling plus the timing that this hero is gonna give to you. I mean, Nigma's taking time because Omar is trying to click Hoodwink and it doesn't work because it's banned. So he's gonna have to, come to the conclusion that, you have to play another hero this game. He's just, I've seen his mouse. He's just spam clicking the hero. Now, quite unfortunate. Will he be the one playing Wind Ranger, or will Most it be likely. Samil? I mean, it's open. I say most likely it's open. Actually, Wisp Wind Ranger, one of the better Wisp combos. We probably haven't seen it much, but Wisp obviously benefits a lot from mobile core heroes because that's how Tether works. Them running around together with the Tether movement speed buff is impossible to catch them. They're just running around and extremely elusive. They roam the map at the speed of light. It's a really cool combo. I love it. But again, I think the position 4 Wind Ranger with the cheap stun on the shackle shot, low cooldown, this is really what they need because we've seen what can happen when you have no stuns in game 1 for Liquid. Nigma was going down the exact same path, so that was a little bit worrisome. I would love to see something that can set things up for them, so you can relocate in, you can have some kind of a play that's gonna be maybe punishing the side lanes, because right now they're that's shackle shot, that's pretty much all you have. And on the other side you have very mobile heroes. You have Earth Spirit, who's difficult to catch. Clockwork with one cog, he can stop you from getting any kind of gank that you're trying to get into. Very strong lineup from Nigma Galaxy. You can definitely tell that there has been a lot of work put into the drafts they've been having, especially since yesterday. Day 1, it looked kind of okay, pretty standard, but they definitely spiced it up. Okay, so it's going to be an Earth Spirit position 4. They pivot, which again makes sense. I think Earth Spirit versus Necro mid would have looked exactly like game 1, and I'm sure Nisha doesn't want a round 2. That must have been miserable to play. So they go for the Nisha puck. That's an absolute classic. It's an absolutely perfect puck game. They have nothing to threaten him so far, so there's going to be a lot of pressure on the last pick. At the same time, we said that Nigma need stun, lockdown, and initiation, which was not going to come from a Necro mid. So I think both teams are pretty happy with the switch of the draft, where Necro is probably looking to go safe lane with the IO, and they will pick a Lauren of hero that matches well against Puck and will bring the stun initiation Nigma is lacking. The likes of Tiny. I don't know if teams are valuing Monkey King at all anymore, but these are the kind of heroes that are required in my opinion. Yeah, maybe even a Void Spirit, even though there is good amount of lockdown. It's a hero that มาแล้วครับ works โทษที well in the พอ lane ดี stage. I just นั่ง want อั to ด see เสียง them ลูกค้าอยู่ have some kind of a catch. I was อัด also เสียง thinking ส่ง about งาน maybe ลูกค้าอยู่ crossfire โทษทีครับ Maya, โทษทีครับ like, มา it ละ could be a good Dragonite game. จริงๆก็อยู่หน้าจอยแหละไม่ได้ไปไหน Nowhere to be seen, but this is a ลุ้น very อยู่ good ว่างานจะจบทันหรือเปล่า group up together. Let's say he's tied up to a wisp. You have a สักครู่นะ guaranteed ขออัพ stun ไฟล์ก่อน against ครั the บ puck. It works well in the laning stage. Maybe some blast from the past, probably not gonna happen, but one can only hope for. I'm just worried for Ace because it's like IO เกมก็ต้องพากงานก็ต้องทำคุณเลย plus 4 as an ขออนุญาตขอ โพยด้วย ขออนุญาตบัตรคำ what do you want? This is going to be hell on earth, your plus 4 can't really do much for you, and you're laning versus an obnoxious lane. Ooh, what about some off-lane Snapfire for him? Yeah. I mean, it could work, but if you don't have enough damage with Earth Spirit to cut through the IO Necro, then it อยู่ต่อครับผม becomes just really bad. ทำไมไม่แบน IO Their push potential, the heal, นิกมานี่เล่นเนโครแครี่เหมือนเดิมหรือไม่ก็มิดเลนนะแต่ไลแคนดาวไว้แน่นอนนะส่วนวินเลนเจอร์นี่ยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นแครี่หรือเปล่า and they will just confront both the heroes and ที่แกแบบดาวกากแข็งเลนเยอะแอคก็มาชนครับ I'm very surprised by this. They're thinking แอคของ about พี่เอ cutting ส waves. That's the only explanation. เอามาค้ำเลยครับแต่ก็ค้ำไม่ได้สุดอะไรขนาดนั้นนะถ้าไม่ได้รวยจัด But the thing นะ is that IO is not like old IO. ท็อปเวิร์กนี่น่าจะเป็นโทฟูเล่นแล้วก็สปีดครับเป็นทางด้านฝั่งไหนเนี่ย because it's just like tickling you ตัวของ and it has Boxy เล่น tether ครับผม overcharge. So as ฮี soon โร่ as it's ครบเครื่องเหมือนกันเนี่ย with his core, it does ท็อปเวิร์ก nothing. ค้ำให้ดาวน์เจอร์ยิงครับ The new กระตุก IO ไปได้ is เซา actually มิดเลน very เป็น heavy harass with spirits. It's ฝั่ง very ปาร์คครับผมแล้วก็แอค cost-effective ออฟเลน damage. Like the แอค money กับ you ปังนี่ spend จะเล่น for the ยากๆใน damage ช่วง it does ต้นนะแต่พอจบเลนเฟดไปถ้าไม่จนก็สบายครับ
So I don't ผม think ยาว keeping against IO is as good as it used to be. IOGH อยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านฝั่งเนโคอาจจะแครี่หรือเปล่าครับไปกับ IO ไลแคนออฟเลนเหลือปิดด้วยทางด้านฝั่งมิดเลนเน่ครับผมซึ่งเป็นวอยสปิริตหรือเปล่าตามดับที่จะเคาน์เตอร์นั่นปักนะแต่ข้อเสียของนั่นวอยสปิริตคือเล่นใกล้ครับผมอาจจะแย่หาตัว AOE ระยะไกลผมซึ่งสไนเปอร์ไม่โดนแบนแล้วจะเสียงเล่นสไนเปอร์หรือเปล่าหรือจะเป็นวินเลนเจอร์มิดเหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มโพส4ทำดาเมจอีก1ตัวคีเปอร์ไลครับไวเปอร์ดาร์คเซียฮูดวิงแล้วก็ดูมฮัสกาเอมเบอร์โดนแบนนะฝั่งลิควิดก็แบนเทรียนแบนเคสโลนดูอิดตามด้วยด้านชาโดว์ฟีนครับ AA อันเดอร์ลอดแล้วก็ดอนเบเกอร์ I would love to see a tiny for Nigma กดมาเป็นอาร์เคมิดครับผมอาร์เคมิดเหมือนเมื่อวานนะครับอาร์เคมิดกับ IO ครับเป็นแครี่กันไปก็โยกทั้งนั้นตัวของฝั่งเนโคมิดเหมือนเดิมนะครับ running an IO alt lane Looks like it. Okay, so I mean that is gonna buff the Axe a lot. Now it's a pretty decent lane for Axe. Laning versus IOGS ครับผมมากับอัลเชมิสครับเน้นฟาร์มอย่างเดียวอยู่แล้วครับฉะนั้นพิกกี้ครับเน้นฟาร์มอยากเกิดครับผมฮีโร่ลิควิดยังดับดีกว่า 80% นะครับโอกาสชนะนะครับแต่อยู่ที่ว่าแอคกับทางด้านฝั่งปักเนี่ยผ่านเลนมาได้ด้วยดีหรือเปล่าหรือจะเป็นดาวเลนเจอร์ซะเองครับที่โดนถล่มนะเกมนี้ก็ลิควิดก็ก้ำกึ่งนะเพราะว่าต้องจบเลนเฟสมาให้ดีแล้วก็ต้องรีบบีบเกมใส่นิกมานะครับส่วนนิกมาก็เหมือนเดิมครับแข็งเลนให้ที่สุดแล้วก็โถมครับอัดทางด้านตัวของฝั่งทีมลิควิดนะดาวของนิกมาเนี่ยเหมือนเกมแรกครับชนะเลนให้ได้หมดแล้วก็เล่นต่อแบบยาวๆส่วนทีมลิควิดก็พยายามที่จะผ่านเลนให้ได้แล้วก็ค่อยเล่นต่อครับจะเป็นทรงนั้นมากกว่าแต่ผมแนะนำลิควิดว่าน่าจะควรชนะเลนของนิกมาไปเลยนะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับไม่ให้นิกมาได้ผ่อนฟาร์มต่อเพราะนิกมาคือชนะ10 นาทีแรกแล้วเผื่อเขาจะผ่อนฟาร์มแป๊บหนึ่งครับเพื่อเอาคีย์เทียมแล้วก็เล่นต่อหรือถ้าไลแคนอีกสถานการณ์หนึ่งถ้าไลแคนรวยจัดเนี่ยได้เฮมโอเวอร์ลอดไว้เนี่ยลิควิดนี่คือแตกทุกเลนครับแตกทุกเลนกระจุยทุกไฟครับแต่ดับโลครับนิกมาดับโลกว่าด้านทีมลิควิดเยอะมากๆครับไลแคนก็ต้องเอาเงินเยอะเอาเวลเยอะอาเคมิดก็ยิ่งเยอะเลยส่วนเนโคก็ยืนแช่เลนหวานเจี๊ยบครับอาจจะโมบิลิตี้ไม่สูงเท่าทางด้านฝั่งปักเกมเมื่อกี้ที่คอนเนคกันทันเพราะว่าอันเดอร์ลอดเข้ามารับสถานการณ์ได้ก่อนนะครับราวนั้นดูซิว่าเกมนี้จะเป็นอย่างที่ว่าไว้in the split of a second against like you're so squishy. Also Clockworks, they usually are really low net worth. They don't have any gold. They're just running around with brown boots and blink dagger. It's like, you know, finger snap and you're dead. The side of Nigma Galaxy looks like they will be looking for one peak timing where they can kill anybody. They can push towers really fast. Infinite amount of healing. They have infinite amount of sustain. If Liquid can kill them that one time, like it's just gonna turn, like all they're looking for is pretty much 2 items like Radiance +1. Also they have Necro available, so I want to see if this time around they go for double Radiance or if they're gonna be trying to speed things up, because double Radiance also doesn't seem too bad. Yeah, let's go my boys. They can yeah, change things around and find a different item build. It's most likely going to be on Necro in that case. I don't think maybe some Battle Fury Alk or something, but it sounds a little bit underwhelming. I wonder if also, because I'm trying to think from Liquid's perspective, who's going to deal with the healing? On Axe is a possibility, because I don't think Blade Mail is that high value when they have so much heal behind. Like a Vessel Blink. I mean, they have Earth Spirit, but I think from support that was a little bit too bad. But do you think Axe is going to be able to farm fast enough for that as well? Yeah, you could definitely get it on Axe. It feels good. It's the same cost as Blade Mail, essentially, almost, so... วันแรกนิกมาเก็บ2 แต้มนะครับแล้ววันที่2ก็คือแบ่งแต้มกับออโรรามาส่วนวันนี้ก็ได้1 แต้มมาจากไอ้นี่ละทางฝั่งลิควิดครับผมมาดูว่าจะเก็บ 2-0 หรือเสมอนิกมามองโบA lack of stuns in game 1 led Liquid to a draft that has plenty of stuns. They start off with an Earth Spirit, they've got a Clockwork, now an Axe and a Puck. Stuns, lots of initiation, lots of lockdown, all for a Drow Ranger. We've seen plenty of Drow Rangers, Avery try and carry. คือถ้านิกมาชนะวันนี้ไปด้วยเนี่ยก็จะแต้มเท่าออโรรานะครับ
หลายทีมอยากจะเข้าสู่ที่1นะครับเพราะว่าจะได้เข้าเพย์ออฟเลยครับส่วนด้านที่2 3 4จะไปแข่ง Survivor Stage นะ Anytime Liquid needs a win, you go to the Nisha puck. On some level, I feel like that's play some Dota. Like the old Bulba Storm Spirit meme. ใช่ต้องไป Survivor Stage. You break out the Nisha puck and hope it carries you to victory. ต้องไปแข่งในตัวตาราง Can't fault them for the pick. Very limited lockdown. ต้องไปแข่งเพย์ออฟต้นก่อนแล้วค่อยเข้าเพย์ออฟหลักเป็นอะไรที่หนักหนาสากันแต่เข้าที่1จะสบายนอนยาวๆI was surprised to see the Wind Ranger come out just because your first หลายทีมต้องการเป็นที่1นะครับของแต่ละกลุ่ม A B C D ส่วนวันที่11กับวันที่12ครับจะมีโปรแกรมการแข่งขันแค่2แมตช์นะครับรันทีละ3คู่นะครับก็คือ6แมตช์โดยรวมส่วนเวลาที่เหลือทำอะไรก็คือไทเบรกของแต่ละกลุ่มครับซึ่งจะเริ่มกลุ่ม A B ก่อนวันที่11ส่วนวันที่12ก็จะเป็นกลุ่ม C กับ D ถ้ามีไทเบรกก็คือแข่งคอนติเนียต่อส่วนวันที่13หยุด1วันครับให้พักรีเซ็ตแล้วก็ Survival Stage ครับต่อเนื่องด้วย Pay Off เลยนะแบบไม่มีเวลาพักสัปดาห์แห่งโดตาคนดู You're going to need it. You're going to need that extra gold because this lane is pretty rough. เขาขอเปิดมา talking about the Drow Ranger in the first place. ฟอสใส่ทางด้านฝั่งโอมาถอยครับ Very meta in the first place, and you have offered Lycan as a suitable answer to this here. I mean, it's been long ทรงๆเหมือนจะจบเร็วนะแต่ว่าการแข่งขันจบวันที่19นู่นเลยครับยังมีรายการแข่งขันอื่นๆครับที่อยู่ด้วยวันที่12นี้เป็นทางด้าน Valorant ชิงมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ Valorant ชิงวันที่12ซึ่งผมก็ขอฟีดไว้แล้วแหละแต่ว่าไม่มีเวลาพากเพราะว่าเวลามันทับกันทับลายไดมอนด์ And Lycan is not a hero that just straight outscales the Drow, so there is some lack of comfortability there for some teams. Like, I don't want to have to be on a timer. เงินรางวัลเยอะที่สุดจะเป็นHOK ครับ HOK ก็คือ ROV แหละแล้วก็ฝั่งตัวของ Mobile Legend แล้วก็ PUBG Mobile มูลค่าของ Mobile สูงนะยอดเติมยอดเลยBut there's a lot of คอร์สไฟก็2 ล้านเคาน์เตอร์สไตล์2ก็2 ล้าน Puck's an annoying matchup, the Drow's an annoying matchup, so he won't just be able to get strong and exist in the fight against 5 heroes like we saw last game. He's doing very well in CS so far. 10-4 against Nisha's. ตอนนี้รันอยู่4 เกมแล้ว Valorant Apex Legends Fatal Fury แล้วก็ Dota 2 Yeah, he's looking good 10-5.We also saw this Sumail Alchemist yesterday. มาดูซิว่าทางด้านฝั่งรอนอฟยังกดนิชาได้เหมือนเดิมนะครับครึ่งหนึ่งนะครับคีปเพราะต้นเกมปักมันดาเมจเบาอะมีแค่สกิลค่อนข้างแรงหน่อยแต่ต้องการสักเลเวล5 Can be a good matchup against the Drow. You're not good in that late game isolated ลากคีปไว้ครับผมทางด้านฝั่ง GS ครับล้างแบทเทิลฮังเกอร์ได้ครับบอกซี่จะไปลากคีปครับผม GS ก็ไล่ตีครับดาเมจ55+2ครับเกราะ3ฝั่งนี้ดาเมจ58+12ตีแรงครับทางด้านตัวของฝั่งเอิร์ธสปีดครับเพราะว่ามีพาสซีฟถือก้อนหินและเพิ่มดาเมจยิ่งมีถือก้อนหินไว้เยอะก็ดาเมจเพิ่มมาหน่อยๆก็ไม่หน่อยละดาเมจSee how many golden camps GH spawn this time around. It's always a big factor. Early CS looking quite good though, especially against that axe. Good duel for Ace. Once more, he is struggling against this Sumail safe lane. สปอร์ตก็ได้นะคนดูครับตอนนี้18 เมมเบอร์ขาดอีก32 เมมเบอร์ปิดหลอดครับสปอร์ตได้ครับผมแล้วก็ด้านล่างจะครึ่งหลอดนะครับโดเนทกันได้นะครับมีใครบอกนิกมาชนะโดเนทเงาเลยทีนี้โดนสแคมโดยพี่ชายหลอกให้ยิ้มหลอกให้ยิ้มแล้วก็เททิ้งเงินนิกมานำนะครับเก็บเงินได้เยอะกว่าครับนิกมาเพราะตามที่บอกครับนิกมามาเอาเลนเฟดอย่างเดียวครับส่วนด้านฝั่งที่ลิควิดมาผ่านเลนครับแล้วก็เล่นต่อThe Earth Spirit of like 10 years ago, it was a premier for position for its roaming potential. I feel like the hero's not nearly as potent as it used to be in that aspect. Definitely doesn't do as much damage. Doesn't have the same all-in threat. If your other lanes can chip heroes down, I think he can still give you that option. Blood Grenade helps though. It is true. He's a great Blood Grenade hero.
And he doesn't need much net worth to create the threat either. You can kind of just exist for a little bit and then still find those opportunities. I'd say he's in that category of Pudge, you know? If the spells connect, you can kind of kill anybody. If they don't, ยังไม่แรงเท่าไหร่ครับก้อนสเวทของด้านฝั่งไอโอ that's life sometimes. We've all been there. Man, Nisha is getting ruined in mid. 15 and 4, เสมอกัน 25 and 10. มีเงื่อนไขเสมอเพิ่มเติมมาสมแล้วที่เป็นสแคมเมอร์ Conceptual question for you. สแคมเมอร์มีเงื่อนไขตลอดโอนเพิ่มนะเดี๋ยวเราจะทำยอดให้คุณ 100,000 บาทแต่คุณต้องโอนมาก่อน 20,000 บาทคุณมันสแคมเมอร์ Some advantage to just giving him a cheese matchup like both games, just being like, you can't outlane me no matter how skilled you are, and you're not going to snowball the game because you have to lane against Necro both times. You know? Like, yeah, I've always felt like มีเงื่อนไขเพิ่มเรื่อย this is always kind of a funny matchup against Liquid because Malrine kind of cheeses his way out of most mid lane. For sure. Right. So I always feel like that's pretty beneficial to Falcons. So yeah, this is kind of a similar idea hero-wise. Quinn's a big cheeser too. ๆแฮงโกโตเมตาไม่ครับ You know? แค่เพียง All these Huskar players, right? I think that is one of Nisha's ไม่ค่อย weaknesses. เอามาเล่นกันเฉย Like he's not as good at cheesing you back. ตอนนี้แย่งกันเล่นเอมเบอร์กับเอิร์ธสปีดมิดเลน He's gonna counter the cheese. ไม่ได้แย่งหรอกก็คือดูทรงก่อนดูเชิงก่อน I don't. Like, he's not the guy. If you Huskar him, that he's gonna Viper you. Right. Or if you Necro him, he's gonna Sniper you. Like it's pretty rare that you end up in that situation. So I think this is one of the teams where you can kind of just throw that cheese hero mid and reliably know it's gonna do some work in the lane phase at least. Doesn't mean this puck can't come back and just absolutely carry the game. ก่อนสวิตชนนะเอสก็ลากคีปเอาเวลเนี่ย play around at least in this matchup. ไม่ได้กล้าสู้อีกแล้วสู้ไปก็เหนื่อยเปล่าครับเอาคีปดีกว่า Because they are owning this lane phase. They have the top 3 CS. They have the ฝากว่าช่องซูปไลน์นะครับแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับพี่ puck is really ออนให้100ท่านบวกๆไปเลยครับพี่ครับเพราะว่าจะได้ต่อสัญญาในไตรมาสที่ 3ขอบคุณมากครับพี่ให้ออนบนคอมฝากด้วยนะครับ I do kind of wonder. Is Insurgent Spirit ever ขอบคุณ going ครับ to try and help Nisha out in this mid matchup? I mean, เก they're มนี้ not มัน even set up for the power ตึ routes งๆ right ไงลูก now. Ace is going to try. ก่อน but สวิต he's ชน chased ไป down อัน by เซเบิลของกระชันแล้วก็เปิดเฟิร์สบัตมาสเมล stop to all this back ด้านของฝั่งนิชาโดนตีสับหรือเปล่าแล้วนิชาหนีพ้นไหมโอ้โหดาเมจคำนวณผิดพลาดนะผมฉะนั้นฝั่งรอนอฟจะเข้าครับบัตรแกเนตมาใส่รอนอฟได้ไอโอลิงครับ back the heroes with the cogs. เตะรั้วมาสวยจัดครับเตะรั้วมาดักเรื่อยๆครับโทโฟ Free to run away. อิลูซารีมาผมจะปาใส่รอนอฟโยกหลบไปได้ครับ Nisha gets that rune. Lets him survive the Reaper early range. สกอร์เป็น 1-0 ครับงั้นนัดที่2เกมครับทางด้านตัวของฝั่งทีม Spells on cooldown for a bit. นิกมาครับ Though he probably has to go to base here. You're not getting to use the coil. You do have that Earth Spirit puck combination. That can always be nasty with the coil snap. Part of the downside of this matchup, Lycan is very good versus Drown Ranger, but Drown Ranger is so tough to deal with in lane because the increased damage that they gave Frost Arrows. ฟลายลงมาครับผมทางด้านฝั่งโทโฟครับกับเดวาย And he's been farming some of the clockwork cogs pretty well, so. The fabled Lycan IO combination. Yeah, GH. Not a great one. Felt compelled to come up here, I guess. I will say the IO synergy in this lineup is mainly around this Necrophos. Yeah. Doesn't have a lot else to play with here, right? It's a little lackluster. การเล่นอยู่ที่ 2K เดิมนะทางด้านตัวของฝั่งไอ้นิกมา I mean, as long as you have a good lane partner and then one person to play with after. ให้กำลังใจผมมากครับ No, it's kind of good enough. It just kind of limits. ซัพพอร์ตได้หมดเลยเหลืออีก32เมมเบอร์ปิดหลอดของครับโดเนทกันได้นะครับจะครึ่งหลอดแล้วของครับ For example, I had no options with my casting partner. เนโคก็จะได้บูทวางอีกประมาณ 800-900 Is he gonna say it? No, I'll say it. I have no qualms. ขอกำลังใจนะครับจะไปสอบนาย10ใช่ครับสู้ๆครับผมติดอยู่แล้วล่ะไม่ต้องห่วงหรอกโดนครับโดนดักดีมคอยบอกโดนลุม3ครับแก๊งมาใส่รอนอฟรอบนี้ไม่ปล่อยให้รอนอฟฟรีครับ Back to bottom. Yeah, and Omar tried สอบผ่านแล้วล่ะ to สบายๆไม่ต้องเครียดครับ doesn't end up being there. ปัญหาคือจะเรียนต่อให้จบยังไง Feel like Liquid's supports are สู้ต่อ making ไป the ครับ better moves so far. Kind of interesting. Again, that goes back to that TP top for GH. If I'm the IO in this game, ระดับน้องเก่งอยู่แล้ว helping my Necro. บรรจุไว้ครับผมมองข้ามช็อตไปเลยบรรจุไปเลย That is the hero you can play through. They miss a little bit of that opportunity. We haven't seen a Reaper kill. It's been a slowish game for Lornov relative to how much he dominated the 1v1. This is letting Puck come back in the game right now. Some better
support movements from Liquid in this game too. As เดินมาผมก็สุริชนครับใส่ด้านฝั่งมิเก้ครับด้านฝั่งโอมาผมจัดหนักครับที่นั่นมิเก้ครับด้านของโชฟูครับไม่รอดนะโชฟูครับดาวายผมทำสวยครับดาวายครับใช้ซัมมอนนะทุกอย่างครับผมเอาสุดครับว้าวบุกตะลุยใส่ดาวเรนเจอร์แล้วก็เขาเปิดตายไปเลยครับดาวายแผงลิดกันสักหน่อยรอน้องก็คอนเน็กขึ้นมาด้านบนฮะอีก300นะครับถึงจะได้ทางด้านฝั่งบูทวาร์ปนี่ใช่ด้านบนครับจะถอนทุนครับจัดการดาวายเหรอฮะบีมควายครับผมอิลูซอรี่ครับทางด้านปักบอดี้บล็อกมาให้เพื่อนซ้อนทางด้านบัตรแกเน็ตครับผมแชกเกอร์ช็อตสะดุดสวยก็โอมาแล้วก็พาวเวอร์ช็อตต่อแต่ทางด้านฝั่งดาวายก็โดนอิลูซอรี่ครับแล้วไต่รัวย้ำลงต่อไม่รอดกันดาวายก็ถือว่าดาเมจยังพอครับทางด้านฝั่งตัวของนิชากำลังใจนั้นไปหาเบนบัตรไปเยอะเส้นครับก็ฟาร์มต่อไปผมเดี๋ยวก็ดรอปเอง I like this build up. He can even just go like Vessel Pipe. I wouldn't mind it here. แอคก็จะขึ้นเป็นเวสเซลอ่ะ ไอโอก็โซลิงก่อนแล้วเปลี่ยนเลือดเป็นมานาผมเด้งไปใส่ฝั่งเพื่อนได้ด้วยครับสู้มีแต่ดูในคอมมีหมดครับดูในมือถือก็โหลดได้ดูในทีวีก็ได้ยิ่งเป็นทีวียี่ห้อเกาหลีก็ยิ่งมีแอปซูอยู่ในทีวีพวกซัมซุงพวก LG เงี้ยมีหมดแล้วภาพชัดกว่า YouTube ด้วย Do you think that's where that axe pick came from? Then yeah, the for concept sure. Then okay, we can't let this alchemist farm any stacks. We need a hero that can do that. It always is a factor. 3-2 ครับเงินยังตรึงไว้อยู่ที่ 2K ครับทางด้านฝั่งไอ้นิกมาอุ้ยอันติซับรอบนี้นิชาไม่ได้ขยับครับผมเจอพาวเวอร์ช็อตก่อนนั้นฝั่งโอมาครับทำดาเมจช่วยครับจังหวะเผลอครับผมฮะลักเปิดกันไป Again, landing this shackle as your one stun in this line. ด้านของฝั่งซูเมลก็ได้นี่ฮะเรเดียนครับสบายๆเลย Before the puck gets out of control in terms of mobility. ฟาร์มต่อยาวๆผม Some Reaper sights going for Lorno. Very appreciative of that gank. With a focus fire, they're going to take mid tower, yeah. Super value kill, just kind of out of nowhere. ถ่ายทาวเวอร์กลางไปครับเรียบร้อย Last hit to the Necrophos. ช่วยกันตีช่วยกันโฟกัสไฟครับ Liquid going to try and get the return bottom. มีป้อมกลางแตกเร็ว6 นาทีเลยเนี่ย Esports เวิร์ครับเร็วที่สุดป้อมกลางแตกใน6 นาทีเกมมันขาดไปขนาดไหนวะ So this was going to be a gimme no matter what. Simultaneously, Nick McAlexy are likely to take the Liquid safe lane tower as well. Nobody wants to fight into the Lycan lane if he has shapeshift up, so. Could be a lot of just objective concessions here from both teams as you try and ramp into your first set of carries items. And then they're ready to join some of these objective-based fights. ทำการฟาร์มคีปครับทำไมเขาปล่อยแอคฟรีครับผมก็ทิ้งเลนไม่ได้ครับก็บอกแล้วว่ามาฟาร์มฮีโร่เรื่องมาฟาร์มฮีโร่ไม่ได้เรื่องมาแก๊งได้แค่เลนตัวเองโยกเยอะไม่ได้ครับเงินไม่รวย He doesn't really have a way to force the fight either. เทียบกันกับอาร์เคมิดฟาร์มกับแอคฟาร์มเนี่ยผมว่าน่าจะหาทางจัดการอาร์เคมิดเร็วๆนี้ดีกว่าไปไล่แอคก็ดาวเรนเจอร์รวยครับก็เลยบาลานซ์ไปดีกว่าก็ต้องยอมให้แอครวยครับเลนมาฝั่งไหนเลนก็น่าจะฝั่งขวาดาวเรนเจอร์แอคแต่เลนนี่คือต้องเงินนำด้วยนะไม่ใช่เงินเท่าอย่างเงี้ยก็สูสีเพราะว่านิกมามีเหลี่ยมเปิดอยู่มีอะไรให้เล่นเยอะมากนิกมามีเฮกมีแปลงล่างเป็นอาเคมา You can get reload out of this game though. That is the concern. You need to check the IO. ก็ตัดฮิวมาตัดฮิวอาเคมิดไอโอแล้วก็ฝั่งเนโคนะครับวงมาเน้นครับรีโลเคททางด้านฝั่งเจสเจสโดนใบครับผมรีโลเคทไม่ได้ครับด้านฝั่งซูเมลยังรอดครับเขย่ายาไปครับแล้วก็แปลงร่างคิมเมอร์ก็เลยแล้วสับแตกครับโอ้โหซ้อนไวจัดหุ้ย
ตายหมดเลยครับทีลิควิดครับซ้อนไวจริงโอ้แล้วพาวเวอร์ช็อตของผมว่าโอมาปิดนั่นโทฟูไปได้ครับโอ้โหซ้อนไวจีครับ bringing all the heroes, trying to get the urn and the vessel charges. ตาย3ครับผมทางด้านฝั่งทีมลิควิดครับ Just goes horribly wrong. Sumail gets the ซ้อนไวจัดครับผมเนี่ยไอโอครับโดนขั้นแล้วทางด้านฝั่งซูเมลสตันสเปซ2นะครับนี่ฮะคอนคอกชั่นนะผมแล้วก็อันติสับครับรอนอฟไม่เกรงกลัวนิชาบ็อกซี่ไปหวันก่อนเพื่อนแล้วเอามาครับใช้ power shot ครับลากหัวคม And they stole the Wisdom Shrine. Liquid have to punish here. นิชาบอกอะไรวะกูอีกเหรอนิชาบอกวันนี้ทำงานหนักมากทำงานหนักมา3 วันแล้วนิชายิ้มหวานเลยยิ้มแยงๆนิชาบอก Now for Nigma Galaxy. And this Alk is นิชายิ้มแยง control, but he's getting there. Gonna have a nice timing because he's gonna be able to have the IO tether him in the fight too for some extra moves, attack speed, sustain. Like he's gonna be amped up here. Yeah, pretty much nothing is gonna stop him when he hits that BKB timing. He blinks in, unstable concoction. I mean, what do they got? Hook shot? It's kind of it. It's the axe call. That's supposed to be the big deterrent. Yeah, but then the axe just gets slowed down. Yes, it's not a corrosive weaponry, so he probably dies instead. It's not a blade mail axe call that's doing anything to him. It's just a deterrent. รอนอฟครับลากไว้ครับคีบ Will be double radiance here. ฟาร์มอย่างเดียวรอนอฟจะได้เรเดียนเหมือนกันครับกับเหมือนอะเคมิด Little loss value for Nigma Galaxy, but honestly not much. I think น่าจะฟาร์มเอารวยไว้ก่อนนะสเมลแต่ถ้าเกมตื้อๆค่อยอาคานิมแจกให้ไลแคนก็ได้ครับมาบูบไปโอ้ตายแล้วนิชาอุ้ยเกือบโดนไอไฟบอมครับแล้วโดนเขย่ายาสตันดักหน้าจากด้านซูเมลครับซูเมลจอยไฟอีกครั้งหมดแล้วไลแคนก็มาแท้ใส่แอคครับแอคโดนสับแตกครับเรียบร้อยครับได้สแต็กมาอีก1ครับรอนอฟได้3สแต็กแล้วครับสำหรับรีมานาแล้วก็รีเลือดนะเงินนำ 7K ครับนิกมากาแล็กซี่ครับภาพเดิมเลยครับเงินนำ 7,000 ช่วงต้นเกมฮะเหมือนเกมที่แล้วแต่ว่ารวยกว่าครับรวยกว่าที่ควรจะเป็นฮะซ้อนไวตลอดครับนิกมากเกมนี้ซ้อนไวแล้วก็ดักดีครับเจอหมัดเคาน์เตอร์ไม่หยุดครับทางด้านฝั่งทีมลิควิด And so far Omar MVP of this game. God damn. We could be sitting in this game going like, เรเดียนเรียบร้อยครับรอนอฟ Instead, you just land a shackle every time. Game looks easy. ของจริงจัดฮะนิกมากาแล็กซี่ครับของจริงจัดครับ Back to the trolls, back to the golems. He has made this alchemist look really good. It is a classic Sumail hero. Pretty cool to see him play this again. Well, Liquid is definitely not going to be running over Nigma Galaxy. So at this rate, this kind of lead that Nigma Galaxy has. ทีเทอร์มาเปิดไว้โอชาร์ดบอดี้ช็อตกวาดมาต่อใส่เต็มครับชนะดอกไอโอเรียบร้อยครับรอบนี้เสียฟรีแน่นอนครับเตะล้วสวยจัดครับโทฟูเข้าทุกดอกครับแล้วก็รอสับแตกมาเน้นๆครับส่วนด้านฝั่งบ็อกซี่ก็ละลายด้านล่างครับเจอด้านฝั่งนิกมาแก๊งคืนมาเงินหล่นลงมาเหลือ6,000นะครับผมแก๊งดีครับรอบนี้ลิควิดรอบนี้นิกมาซ้อนไม่ทันนะ Not even sure where he got all of these. เดินจูงหมาไอโอเมื่อกี้จูงหมาไม่ไหว Just storing him up on deaths. Yeah, I guess so. So that means he hasn't used one yet. Yeah, but now he will have 5. เนโคทาฟ้าคอมโบไอโอครับคอมโบครับผมถ้าไอโอเปิดโอชาร์ให้เนโคเผาแรงขึ้นครับ You've already got BKB on the Alchemist. ถ้าเนโคเปิดโกชาวแล้วก็ฝั่งทางด้านไอโอเนี่ยเปิดโอชาร์เนี่ยแล้วก็จังหวะสับใครแตกปุ๊บโลลีเลือดแบบแรงๆเนี่ยใครไปอยู่ใกล้เนโคละลายได้เลยฮะเซเบิลคอนดักชั่นครับผมแล้วก็อันติสับง่ายๆครับผมเจอบิงจ่อครับมีวอร์ดอยู่ตรงนี้ครับดูว่านิชามุดเข้าไปในป่าครับนิชารีแอคไม่ทันเลยครับโอ้โหตรงกลางนี่ก็โดนโฟกัสไฟไทยครับบอดี้บล็อกกันมาผมเรียบร้อยครับโอมาเก็บนั่นบ็อกซี่ได้ครับแล้วก็ไล่ต่อที่แอคแล้ววินเลนเจอร์วิ่งไล่หมานำร่องอยู่ฮะแล้วก็รีโลเคทมารับด้วยครับแช็คเกอร์ช็อตผูกอีกแล้วโอมาโอ้โหดับเบิลคิวโอมาครับเอาเรื่องจัดครับทางด้านโดนิกมากาแล็กซี่ฮะ Legend against legend. You can't count him out here in the battle, and he is taking names right now.
Nigma Galaxy are รีโลเคนมาช่วยครับ GS แล้วก็นั่นฝั่งซูเมลอะแล้วก็กลับไปฟาร์มต่อครับครบเครื่องอะครบเครื่องของแท้จะออกเป็น AC ต่อครับ Hypothermia is going to be great. You can definitely outrange some of these heroes in the late game, but once again, you're worried about getting tempoed here. ดูรีเพย์ครับ Nice tempo games today. People just don't get อันไปสับมาครับผมแล้วก็วาร์ปเข้ากลางแล้วพิกกี้บอกI told you, bro. Undoubtedly. พิกกี้บอกยิ้มนิดหน่อยพิกกี้บอกยิ้มนิดหน่อย That's the thing. I think พิกกี้บอกFoxy is going to die to wolves. Maybe he does. Well, I guess he can always roll out if it's. ฮุกมาเมื่อกี้ครับโทฟูครับช่วยเซฟเจอหมาแท้ครับผมจะตายครับ Devi is quietly farming up an orchid to make Nisha's life even worse. It's going to be good in this game because the puck's so far behind. Right. The window to ruin his day completely is going to be a lot larger. คุณ5 เมมเบอร์ครับจากคุณพิสโก้ครับผมขอบคุณมากครับคุณพิสเติมเมมเบอร์หน่อยขอบมากครับ33แล้วนี่23เลย33มาขาด27เมมเบอร์ครับขอบคุณมากครับ5 เมมเบอร์Wครับผมโดเนทกันได้นะพี่เบอร์เซอร์คอครับดึงไว้เจอ unstable connection นะผมแล้วก็ power shot เรียบร้อยครับไม่รอดครับเอสหนีไม่ได้ครับพยายามจะหนีแล้วแต่หนีไม่ไหวใส่เวทได้ด้วยเนี่ยทางด้านฝั่งไอ้อาร์เคมิสฟาร์มไวจากช่วงต้นนะมันเอาค่าโจมตีค่าเงินเนี่ยไปคำนวณอีก2 รอบครับให้ได้สูงสุดซูเมลครับอัดจากทางด้านฝั่งโทฟูไปมิกเกอร์คิวซูเมลครับวอดบนหัวรีโลเคทดักหน้าครับโอ้โหสวยแล้วโอ้ยมาคนเดียวโอ้โหเกินเจี๊ยดเกินแจ็คก็จะล่อซื้อผมเรียบร้อยครับแต่ด้านฝั่งบ็อกซี่ตายครับผมมาคนเดียวตกใจหมดนะนึกว่าพาเพื่อนมาด้วยสงสัยสายลิงก์ขาดครับเพื่อนฟาร์มอยู่เพราะเห็นทางด้านทีเทอร์มันติดคูลดาวน์ครับสายลิงก์ขาดหรือเปล่า You want to go Roche? You can do that. You want to keep hunting heroes on the side lanes? You can do that. บ็อกซี่งงเลย You want to look for the reload ganks? ไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ Even when it's a little weird, it works out anyway. สดจากปารีสครับผม Mickey is sweating right now. Yeah, he's like, guys, what is happening? Every move you make goes horribly. He's just seeing the death toll rise. Thinking this game is getting harder and harder to carry right now. สายโอมาวันนี้โคตรล็อกอินครับเกือบแล้วครับผมเกือบได้ขาดครับเจอเดธซีเกอร์ไปคุณฟอร์เซนบอยนะครับ50 บาทครับเดี๋ยวอยู่คุณฟอร์เซนบอยเหมือนเรื่องบ้าอะไรกันนั่นเลยครับขนาดโลกร้อนเอลนินโยยังบ้าคลั่งเลย Well, he's got some support help, so that'll make up for the lack of คุณหมิวเบียร์ B2M ขอบมากครับคุณหมิวเบมได้ชาร์จแล้วก็โอมาได้เกลฟอร์ดกับพัดลมเบอร์5เงินน้ำอยู่ 14K ครับ Yeah, you relocated on somebody, they're trying to run away, they're getting Gale Force pushed back into the relocate. A fast AC for Samael done at 22. โอ้อะไรกันออกขิดมาจับเลยครับปักเล่นยากเลยปักสวยจัด He's double the axe net worth. Is this faster than his last Alchemist game? โอ้ดูเน็ตได้ครับอีก27เมมเบอร์ปิดรอแล้วคนดูทวิตซูปหรือว่า YouTube ก็ได้นะครับเมมเบอร์50 เมมนะครับคนดูแล้วก็โดเนทได้จะครึ่งหลอดแล้วขอบคุณมากครับพี่ใจลอยไปอยู่ในฟาคอนขอบคุณครับพี่ครับคุณจิ๋วครับ50 บาทซัพพอร์ตนะ W นิกมากผมขอบคุณนะพี่จิ๋วขอบคุณมากครับ So who else are you going to give it to? Give it to the Lycan. He bites you. The IO can tether. And you're just off to the races, right? You're an absolute monstrosity. There's no way Drow can stand there and fight you. โลชาแล้วเหมือนซูเมลจะซื้อกันนิมแจกครับแจกใครไม่รู้น่าจะแจกเนโคก็ได้เผาแรงๆหน่อยออกเซปเตอร์มาฟาร์มมองภาพไปเล่นบนบ้านอีกแล้วมั้งลิควิดเนี่ยยื้อให้นานที่สุดครับเพื่อมีพื้นที่ฟาร์มให้นานที่สุดครับลิควิดรอเคลียร์เทมก่อน
ตีนั่นโลชานครับผมโลชานแบบละลายไวครับ Yeah, that was really fast. มีไรแค่นสักอย่างพาวเวอร์ช็อตมาเกลฟอร์ดแชกก็ช็อตไปแต่ก็ทำการครับหนีครับเอสเอ็นดีติลเลอร์ครับดีเทคไว้ก่อนโอ้ฟูถอยครับ Galaxy just want to buy extra stuns here. They can do it, right? Throw a Yule Scepter in there, throw a Scythe in there. Yeah. Throw an Atos if you really have to, but you can also just itemize to go high ground early in this game. Because you have so much sustain, you can just tank up, take a tier 2, start hitting the tier 3, dare Liquid to fight you. They are going to fight at this tier 2. บอดี้ช็อตมาโดนบีมคอยครับเอาแล้วฮะซูเมลมีเอจิตครับผมเสียเอจิตง่ายๆครับตายแบบเรียวควิกได้โดนล็อกต่อครับเด้งมาโอ้แชกก็จอดสวยครับโมมาครับสะดุดแอคครับผมกับเมเก้ครับกำลังทำดาเมจต่อครับแล้วรีโลเคทยันหน้าไปจากวันนี้ครับอัดหนักต่อครับไล่หาเมเก้ถึงตัวแล้วครับตบเล่นบ็อกซี่นิชาตายครับดาวไวครับผมมีคาถาใบครับผมจัดการนิชาไปแล้วก็ดาวไวหันมาที่แอคไม่รอดครับผมแล้วตาย4ครับลิควิดครับผมโอ้โหมาครับผูกสวยจัดครับเมื่อกี้นั่นเมเก้กับตัวของเอ็นเนี่ยจะเข้าแล้วครับจะย้ำเอจิตต่อแซนซูเมลครับเป็นซวยไปฮะ He got the latest blink dagger I think I've ever seen him get, which means that second item is so far away. This game เอเวอร์ซีนครับผมนักพากย์รถส่งนิกมากเกินไม่เคยพบไม่เคยเจอนิกมาฟอร์มนี้เหรอตีนั่นทาวเวอร์กลางครับผม What a game here so far. Yeah, what do you do to stop a hasted, tethered alchemist? เข้าไปเอาวอร์ดครับล่วงหรือเปล่าเนี่ยล่วงหรือเปล่าล่วงแน่นอนครับแล้วโดนสวนหรือเปล่าไม่โดนสวนครับหนีได้ครับทางด้านฝั่งบ็อกซี่ครับโอมาเดินไปมั่นใจเกินไปโดนใบครับแล้วก็มัลติช็อตต่อกดโกชาวรับดีครับทางด้านมัลติช็อต30 บาทเอาแบบนี้สัก100 เกมไปเลยนิกมา โอ้ยกูหลอดเอ็มก็บอก30 บาทครับน้อยเกมเหรอยิ้มหวานไป3 ปีนะget him. Well, a victory for Liquid. The first team fight they won. เปิดมาจังหวะนี้ครับใส่เลนไปต่อครับยืนให้ก้าวหอคอยทมินครับพยายามจะหลบแล้วก็หนีได้ครับบ็อกซี่บ็อกซี่มันเฟี้ยวฟ้าวจริงๆครับ Pretty much it continues that the wins, quote unquote, for Liquid are them surviving Enigma Galaxy's aggression. Not actually turning anything back around themselves. มันจ่ายเซปเตอร์ไปคนหนึ่งน่าจะเป็นดาวไวได้ไปหรอ That is just you're just praying this Drow can get เงินดาวไวเด้งมานี่ขนาดจ่ายเซปเตอร์มายังเงิน1เลยซูเมลรวยไม่ไหวซูเมลจะออกเป็นชิวากาดช่วยนะครับเน้นอึดไว้ก่อนนะชนเพราะว่าดาวเรนเจอร์มันยิงทะลุเกาะสีขาวครับอันตีมันก็เลยต้องเน้นเกาะเขียวไว้เยอะทำไมไม่ออกคอนสตันวะซูเมลAt the same time, it feels like you're just going to be lacking in damage because the rest of your teammates do pretty much nothing. เซปเตอร์ให้หมานั่นแหละถูกแล้วหมามีแล้วเหรอให้เนโค Whatever. This game is probably lost anyway. You might as well just try หมาอาเคหมา and get some sort of fight where you are magically not อาเคหมา targeted by Enigma Galaxy and free to hit heroes. แปลงร่างเป็นอาเคหมา buybacks and just kind of throw bodies into the fight. If Mickey gets 2 to 3 multi shots off, you probably win that. You don't sound confident. I'm not confident, but that is what Drow's designed to do. If you can keep the Drow Ranger alive in a team fight for 27 seconds. Yes. A 30-second fight, that's all it takes. You get 3 multi-shots 30-second fight, somehow Enigma Galaxy simultaneously don't run away, but they also หมุนครับผมสักครู่ครับ so don't kill all of you. You need the hypothermia pops, basically. You need to stack it up on some heroes, get the big pop, and just chain it. Danger เร่งฟาร์มซิเวทครับ be obnoxious, that's for sure. You have to kite those out somehow. เจ้าตัวไม่ได้เอาเมนต้าก่อนเหรอ Fight victory, however narrow. You do have Lincolns on Nisha. Perhaps you can start
playing more aggressively แอค around ได้ the บิงแล้ว map, pushing lanes แอ a ค little ได้เปิด deeper ก่อนนะ stall this สโมก game. They เซอร์ไพรส์บิง give หน่อยไหมล่ะ here as well, pretty T-Liquid necessary against all these Lycan wolves that have been ดาเมจแรงอยู่นะมีดาวเจอร์ยิง just scouting everything out. Yeah, if he's spotted somewhere on the map, there's potential of a บักก็ถือเจมครับไล่เคลียร์วอลครับสเปซอุ้ยใส่เลนนะดาเมจไม่ตีครับบิงออกไปได้ครับออกบิงกันทั่วหน้าเหรอทีลิควิดหนีอย่างเดียวเนโคได้แมนต้าแล้วทางด้านฝั่งตัวของอาคิมิชิว่าผมโหไม่เคยเห็นชิว่าของอาคิมิเลย But he has a lot of armor to work with against this drow. It's an insane เขามี DPS จากการแจกนิมแล้วหรือเปล่าเขย่ายาสตันไปชิวการมากระแทกครับเกลฟอนมาโอ้ยแอคก็ไม่นิ่มขนาดนั้นคนละขี้เรานับจากการเดินโทฟูไปได้เหมือนกันครับด้านล่างครับมัลติช็อตมาใส่ด้านฝั่งโอมาครับโอมาไม่น่ารอดโดนดีมควายครับแล้วก็ไอโอมารับงานเลยครับแล้วโดนสับแน่นอนครับทางฝั่งมิเก้สับหรือเปล่าไม่ต้องสับเลยครับปล่อยซึมไปครับเอาสับไว้ใส่คนอื่นสับไปแล้วด้วยน่าจะสับด้านล่างครับไอโอก็กลับครับผมปล่อยให้ท่านฝั่งไอรอนอฟไว้ครับ GH โอ้ยโดนแทะครับแล้วโดนดิดลิงเคโอ้ my god what the fuck ครับผมท่านฝั่งดาวไวครับโซโล่คิวครับดาวไวเอาดิฟเบตมาแทะลิงเคครับผมแล้วก็เอาขีดใบต่อครับมือไวจัดก็ดาวไวสวยเลยครับนิชาครับอุตส่าห์ออกลิงเคนมากันใบครับ What the hell เจอดิฟเบตแทะลิงเคนครับโดนหมาโซโล่คิวมีวูไปครับทางด้านดาวไวครับ Without the damage dealers, is not really a point. I will say the Shiva's on the Alex seems kind of nice. He has a bunch of AoE, right? Concoction and the acid spray. ไปอีบาแลกต่อครับสองทางครับเกมไวครับเพราะนั้นนิกมาวันนี้ไม่มีเกมช้าเลยครับ change anything. They're not doing anything to this guy. You're getting past 10 armor, but there's still the bonus 36. 2 lanes of barracks gonna fall here. Liquid. ฮุกติดกันเองครับโอ้โทฟูครับฮุกติดท่านเอสแฝงมาเปิดแมปกันไปฮะ Still, they are smoked here. Still look for an opportunity. If you can get a team fight win into the Roche spawn, that is your best opportunity to come back in this game. So it's do or die here for Liquid. Gotta make something happen. ไปดูแต่จับต่อ From the rest of the team, he's gonna show on this watcher. He's gonna break. Nemesis กำลังดาวเลย Lornoff though is ultimately fine. ทามิ่งเหมือนเมื่อวานเลยจบแล้วดูแต่จับต่อแบบรวดเร็วบีมควายครับแฟร์เปิดมาลงต่อฮะมัลติช็อตกวาดยับอย่างเงี้ยแล้วก็โอมาก็โดนสังเวยครับมากัน5ตัวรอบนี้นิกมาอยู่ไกลโอมาหลุดเดียว 8 vessel charges on Ace. This is such a weird game for him because it's such a good vessel game, but I don't think we've seen him use it once. He's just stockpiling charges, and he was so Liquid were so far behind, like they never got a chance to fight with the vessel. So in some ways, it just ended up being a dead item. Yeah, every fight the cores show up, they pop BKB. ต่อเป็นบิงแดงต่อเลยครับ and the fight is over by the BKB going down. So really awkward, man. You're like โลชานอีก20วิเกิน in a losing game with ชูเมลก็มาบิงแดงเลยครับโอเวอร์บิงสเตรน Normally, you lose a game, you're expending every charge to try and win some fight or something. Yeah, if you have 8 charges, you should be heavily winning. แต่นิชาเพิ่มดาเมจมาเป็นพาสมา I've never seen so many charges in a losing. ส่วนด้านเนโคก็ชิวากาศอัดเกาะแบบเกาะเยอะจัดฮะ Tormentor solo. Shard going to the Alchemist for even more. มือจิ๊กซอว์นะครับ move speed, attack เจซอ speed. โดเนทมา เจซอ Samael back for ม the องถึง Aghanim นัดชิง Scepter ที่ there. ไอ โอ้ยจัดไปพี่ชายขอบคุณโดเนทนะครับคุณเจซอ He spent his gold on something else overwhelming. Blink for the Alch. Yeah. Okay. I was about to say he is kind of 6 slotted here, so probably expect another Aghanim Scepter to be built soon. ยาวๆสตันมาบอกตบยับเพราะว่าช็อตต่อครับโอมาเกลในบ็อกซี่ได้ครับ Amp damage will make swift work of him. 9-0 and 10. Samael. What a game from him, honestly. Yeah, we talked about KDA 90-10ครับ kind of ซะนั่นซูเมล last ride scenario. He's already called his ดีมคอยมาแบบนี้ครับเพราะว่าคล็อกน็อกไปตายแล้วท่านโอมาโดนเตะล้วนตัวถลายครับแต่ตบสวนมาโทฟูก็ตายครับ Is victim to the Samael blink-in assault. เทรดกันไป Got Omar though. ตาย2ตัวลิควิดตอนนี้คูลดาวน์เกินฮะ Bloodthorn done for the Lycan.
So even like ไลแคนมาอัปเกรดเป็นบัตรตรอนนะไม่ได้บิงแดงครับผมแล้วก็ตีโลชานผมเตรียมขึ้นบ้านต่ออีกทีฮะบัตรตรอนนี้ยิงหนักครับผมไลแคนตีโลจัดนะ I am just running in the fight and I am barreling towards this puck every time. Diffusal Bloodthorn, he's dead, and he can't play Dota if this threat is available. If you use your items on somebody else, you're opening space for the puck to maybe do something, right? Yeah, I think Nisha can't go Shivas. I think he actually needs to get a dispel. Yeah, what is that? Yules? Then you're playing into nullifier territory. Normally you just kind of tank up with like Shiva's Octarine, you're able to survive a little bit. Against this amount of net worth on the Lycan, I don't even know if that's the, I don't think it's the case. Yeah. Technically you have 3 frontliners who should be doing something here for you, but it's been a rough one all around. We'll see if ไหลขวามาทางด้านฝั่งสเมล They do have a ของคุณหมิวครับผม179 บาทแซ่บๆอีกเขานะจัดไปครับคุณหมิว If you lose this lane, the Lycan will ยาวไปอยู่ครับผมซื้อเกิดได้แค่ไอโอตอนนี้กระโดดเปิดขึ้นมาชิวการครับผมเจออาเคหมาครับเบิร์ดไซเคิลคอดึงกันอาเคหมาก่อนนะอาเคหมาตีแรงให้หมาอาเคหมาถอยครับผมค้ำแนวหน้าไปครับตีพาวเวอร์คอกมาตีเป็นข้อตีครับคอกเวิร์ดครึ่งหลอดมัลติช็อตมากดบีคีบีถอยก่อนแล้วอาเคหมาทางด้านนี้ครับเบิร์ดไซเคิลคอดึงอาเคหมาครับเกลฟอนหนีไม่ได้ครับเทนเดสแล้วกลับคืนสู่ล่างเดิมครับอาคิมิดโดนแบทเทิลนังเกอร์2ครับแล้วก็ฮุกมาขึงยับต่อสเมลบอกว่าสบายๆก็มีจิตเล่นครับด้านนี้ยิงอยู่นานมากก็ไม่ตายดีครับผมแล้วก็ดาวไวเข้ามาเสิร์ฟก็ใบใส่นิชาเกือบแตกครับด้านนี้ก็มาช็อตมาแยกล่าครับล้างครับใบออกไปก่อนแล้วเดินใส่ไอโอลิงมาครับไอโอโดนใบครับผมกดบีเคบีสวนครับรอนอฟซัดเรื่อยๆครับผมชักกระช็อตสะดุดไว้นิดหน่อยครับกดขึ้นฝั่งนี้ครับอันติสับครับรีเปอร์ไซครับบ็อกซี่ตายผมเอาคอกล็อกไว้ผมทิ้งด้านฝั่งดาวไวคือสู่ล่างเดิมดาวไวจะรอดหรือเปล่าครับไอโอจะรีโลเคทย้อนไม่ทันครับผมช้าไปนิดครับทางด้านนี้ก็โดนหนักครับซูเมลโดนปล่อยซึมครับผมไปไล่ตัวซัพพอร์ตกันหรือเปล่าส่วนท่านมิเก้โดนเข้าชาร์จถึงตัวจากรอนอฟท่านมิเก้ตายบอกมิเก้บายแบ็กมาอย่างไวครับชีวการมาลงย้ำลงต่ออีกทีครับอาคิมิดเดินเดินโดนฟอร์ดไอโร่ย้ำยาวๆอาคิมิดโดนเคลียร์คายจิตครับผมไม่รอดครับเมกาเคลียร์ทีมนิกมาส่วนนั้นทีลิควิดบายไป2ตัวครับนั่นคือดาวเรนเจอร์แล้วก็ทางด้านคล็อกเวิร์ครับ We'll claim it. The beast has been slain. Well, it's สเปซกันยับ so we're back to the same storyline. หมดแล้วครับทางด้านฝั่งทีมลิควิดครับเสียเมกาแล้ว That's pretty brutal. Yeah, I feel like this is going to be either the proof is in the pudding, Liquid is just not in shape, and they're not going to be able to contest the other teams, or this is going to be the series that wakes them the hell up. Because this one was... it was brutal, yeah. Yeah, it was pretty demoralizing, I would say. The thing is, they did play against this Necrophos mid twice, where he just kind of owned the lane, but this game had a lot bigger issues. Like, you were just getting outplayed around the map. Yeah, you could be like, oh, เช็คเกิลผูกสวยโอมาหลายรอบแล้ว whatever. You got outplayed in game 2. Yeah, I agree. There were moves to be made here. There was some finesse to be had. You could find those little openings with some of the initiators. It's not easy, but it was there. ซูเมลยิ้มหวานเลยซูเมลบอกว่าได้บ้านมาหน่อยสนุกดีครับผมStart chunking people. คิมเมอร์เคิลเรทครับรีเจเนอเรชั่นบวกอีก50ครับ A call in terms of are we strong enough to take this fight or not? โอ้ไอโอหัวใจฮะไอโอ The sad part is คอมโบเนโคนี่บอกเลยว่าละลายกันหมดนะเนโคก็คือหลักการถ้าใส่เซปเตอร์มารีเลือดแรงเท่าไหร่ก็เผาแรงเท่านั้นนะ But they can stall this out, and Drow Ranger is closing in on level 25. Combine that with a completed Silver Edge. อาคิมิดแจกแล้วครับชนะโดของฝั่งซูเมลแจกให้ใครรอบนี้ Who does? ซื้อทางด้านซัปเตอร์แจกแล้วอาคิมิด Too bad that Nigma Galaxy's lineup is pretty anti-carry. For sure. Right? You've just got so many heroes that can just get on top of the Drow Ranger. The Wolf Bite. น่าจะให้เนโคSpeaking of level 25, เฮ้ยให้ไอโอว่ะเอาเรื่องจัดก้อนสวิตชนรัวๆซูเมลบอกว่าให้เจสได้สนุกหน่อยเป็นซับมานานนะ Okay, that's pretty cute here. ก็โอเคครับก้อนสปีดนี่คือดาเมจเดือดนะทำไปเล่นไป It's a timing ags and we win the game, but
this does add a decent amount of damage and slow to the fight. เพิ่มสปีดดาเมจอีก 50% ด้วย Just absolutely farm the map. He has a heart. ก็คือทาเลนต์ครบแล้วแหละประมาณนั้นชนแรงจัดแล้วก้อนสปิริต You gotta remember, this hero still has the attack tethered allies target talent at 25 if you get there. Yeah. So เดี๋ยวว่าถอยไปขอฟาร์มหน่อย you start hitting really hard. ขอฟาร์มหน่อยเจสบอกถอยฟาร์มหน่อย You're not expecting it to, but now all of a sudden GH, he's just gonna free farm the whole map. He's just reloading to farm. I mean, he's รีโลเคทฟาร์มไอโอบอกว่าเดี๋ยวกูเป็นตัวคอยเอง 0, 1, and 18. That is perhaps the perfect IO score. ไอโอบอกว่าซับมานานแล้วรีโลเคทกลับบ้านด้วยโอ้โห What? Anything, but 18 assists, I never. GS ดูไลฟ์ฟาร์ม GS ซะก่อน Feels good. I like that play. ลดคูลดาวน์รีโลเคทซะด้วยครับ ดูไลฟ์ฟาร์ม GS ซะก่อน BKB for the light คูลดาวน์รีโลเคทครับผมคูลดาวน์ไว้ครับลดไปอีกก็30 วิครับ To pick up BKB when the game is already done. You know, you're like, I wasn't even. แครี่เก่านะเว้ย True. แครี่มิดเลนเก่าเล่นมาทุกตำแหน่งแล้ว Look for the เหลือแค่เล่นออฟเลนมั้งเนี่ย wait for any roast. They're not going to play Falcons Dota. They're going to play Nigma Galaxy Dota, which is full set. ลงแรง GS ยืนมิดนะเว้ย Timings be damned. Somehow end up in the enemy fountain. Well, here it comes. Combination of mega creeps and sustain. The initiation. เบอร์เซอร์เกอร์คอร์ครับการส่งมาใส่ครับโอ้รอน็อปตายเลือดเด้งเป็นข้อครับทางด้านของฝั่งนี้ก็โยกหลบกับ GS ครับ GS ดูขอบเรื่อยๆครับแล้วก็ซัดฝั่งปักไปนิชาเฟดชิปหลบครับนิชาบิงเจอบิงแดงเหยียบครับผมแล้วก็ไล่ไถต่อครับโหโอมาผมก็สกิลร้อยเลยครับทั้งชีวกาศทั้งอะไรเต็มไปหมดนิชาตายผมไม่มีบายครับแล้วแหลมครับมิเก้แหลมไปหรือเปล่ามิเก้ถอยเข้าป้อม4ได้ครับดาวไวแปลงร่างจะหมดแล้วครับเขย่ายาเซเว่นคอร์คัปชั่นครับระเบิดใส่ตัวเองแล้วยังไงครับเซลสตันครับไม่เป็นไรครับยิงไม่เข้าครับดาวเรนเจอร์พาวเวอร์ช็อตมาพุกหนีไปก่อนอันติสับเคียวใส่หัวที่นั่นโทฟูตายครับชีวกาศมาลงต่อหูดูเลือดครับละลายครับเลือดจะหมดเอาครับเจอนั่นฝั่งเนโคเผาดูเลือดครับเลือดยุบเป็นข้อไม่รู้อะไรลอยมาเต็มไปหมดครับไลแคนมาแทสไซเลนต่อตัวระเบิดคาบ่อน้ำหรือเปล่าพาวเวอร์ช็อตยัดไปครับเอสยังรอดอยู่ครับแล้วก็เคลือบบ้านไว้ครับตีบ้านกับคนจริงต้องตีบ้านนะตรงนี้ด้านตัวของฝั่งนะครับเอสครับผมยังไหวอยู่แต่ว่าโทรนแตกไปเรียบร้อยจีครับเป็นทางฝั่งนิกมากาแล็กซี่ 2-0 ครับเก็บแต้มจากด้านทีมลิควิดไปครับวันนี้โอ้โหพีคฟอร์มครับโคตรพีคโคตรอันตรายนี่ Like, this is another game, right? Is there even any risk of them throwing this game? Like, it's impossible. It feels almost. โอ้โหพีคทุกคนวันนี้ There's not a lot of weaknesses left. ลิควิดบอกไม่อยากจะเชื่อสายตาดาวดีกว่า2เกมครับแพ้ทั้ง2เกม What are you trying to exploit? It's not so obvious what the weak point is that you're trying to exploit. So they're firing all cylinders and just manhandled Liquid today. I think ยังนั่งดูสแตทอยู่เลยครับทางด้านลิควิดครับ hero pools look like. Can you tell me what their hero pools look like right now? Because I have no clue. It's all over the place, right? Like, I don't think Mickey's hero. เจนบอกกูไม่พกมือถือ I don't think like they bring out เอาไปเลย signatures, but he's not really getting into. ขอบคุณสายนิกมาก30 บาทครับบ้าจริงฉันอยู่พีไม่ได้ Yeah, and then I think Ace's hero pool is kind of all over the place. So yeah, for this entire เจน season, บอกกูไม่พกมือถือ it's been a little weird. So. They need to figure that out, and I think it'll start clicking for them. And I think maybe that's ของ what จริง they're จาน trying to do, right? They're trying to pick a diversity of drafts and figure that out. But man, it's tough when you're in these matches and you're just getting. ไหนนิกมาโดเนท 1,000 ไหนเฮ้ยโดนบิดหลอกกันได้นิกมาโดเนท 1,000 อยู่ไหน My MVP is Sumail. หลอกกันได้สแคมเมอร์ Terrorized that map. He did. Like that's twice now with the Alchemist. Other teams have got to be thinking about this hero. He's looked really good at it, and I think what people talk about, you know, the Sumail one position, like what differentiates him from other one position players, it's the aggression. โดนหลอกมานักต่อนัก He's not AFK in the jungle, even in situations where he can. He's not just going to play passive on the map. He's always looking for the kills, always follow looking for them. opportunities, and it creates so much space for. หลอกจริงเห็นนะจำได้นะ Yeah, it's a great pairing. Well, we're going to talk to the man of the match right now. นี่จับมือ We've got Sumail ready to go. Thank you very much, my friends. I'm here with the king himself, Sumail, joining me. What a thrashing you just delivered to Team Liquid on the other side. It was kind of a walk in the park in many ways. You feel like you won this.
โอ้ยหมุน About how to play the map yesterday, and I think our drafts were a bit too good for them to do anything about it. Well, you're one of the rare characters that actually gets in the front lines when it comes to the big fights, always in the middle of things, the thick of it all. Where does that confidence come from for you and the rest of the team? Yeah, a lot of delusion, to be honest. You need a bit of it, right? Yeah. And how's the chemistry so far with the entire team, having now kind of consolidated together? So far, it looks good. I feel like we're just getting better and better every week. เคมีของทีมเป็นไงบ้างครับตอนนี้ Pretty confident, to be honest. Well, if รู้สึกว่าเราดีแล้วก็ดีขึ้นทุกสัปดาห์ครับสำหรับทางด้านฝั่งตัวความมั่นใจเคมี 60k gold lead, we'd be here for an hour and a half trying to close the game, but you just go into it and make sure that you're locking down the game. Why is that the case? Is it because the king is leading the charge for the army here? I mean, something I don't really think we're playing as aggressive. รู้ยังเงินนำ 60k แล้วจะเข้าไปดูว่าจะปิดเกมรู้ว่ามันปิดเกมได้ครับ For example, Lorenov wants to play a bit slow, so we're adjusting. We're trying to find a mix where I play slow enough that it works for him, and we play fast enough that we don't throw, you know. So yeah, trying to find the balance on that. It's good to have Lorenov that's kind of around you here, helping you with a bit of help here and there when it's needed. But since it was such a one-sided affair in so many ways, I want to ask you, is there any points of feedback or anything you'd like to give as kind of help for Liquid on the other side in the rest of their journey? Not really. I'm not their coach. That's fair enough. Thank you very much, then, Samael. Congratulations on a huge win against Enigma Galaxy. We'll send it back to our panel to break it down. As Lacoste said earlier, nobody beats Enigma Galaxy 16 times in a row. That's right, they beat Team Liquid a 2-0. As our commentary team already said as well, Enigma Galaxy is topping their group. They already played against the other favorite that people also had for Group B, which was Aurora, and they tied that series. So looking pretty confident, looking pretty good. We heard Samael on stage as well, so he's talking about finding the perfect balance between wanting to go in and needing to also make sure that they don't throw. It seems like they found a perfect formula. I mean, no jokes aside, it would take a couple hours for me to break it down. So you just have to trust me. Like, back. I'm not kidding. เดี๋ยวไปดูจะแจ๊บต่อจะแจ๊บเริ่มละดับเสร็จแล้วด้วยครับปาลิวิชั่นก็ดับอยู่โดนบิด 1,000 บาทเว้ยให้4ก๊อตครับที่ตรากตรำยืนหยัดคู่ .A2 มาจนถึงวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ใช่คนนี้แต่คนนี้ให้ขอบคุณคุณออฟเซสก็บอก 1,000 บาทครับผมครับไม่ใช่คนนี้แต่คนนี้มาให้ครับโอ้โหยาวไปอยู่ครับคุณออฟเซสก็บอกขอบคุณมากครับ Tons of sustain through his innate so เริ่มก่อนเวลาครับผมIt's just whether or not this hero comes online early enough for it to matter, right? โอ้ผมก็เอาเซฟ 1,000 บาทแชทชมพูอะ Big W I would say. I mean, he's possibly ran this in scrims and stuff. ไม่ใช่คนนี้แต่คนนี้มีแต่ให้นะ First time a Bloodseeker pick has come through in a while. ใช่ถึงไม่ใช่คนนี้มีแต่ให้ Did have a buff that I believe it was the shard, right? Where like the scaling on his pure damage is better than it used to be. It was, yeah, but it was never really that good in the first place was the problem. Okay, 3 daggers in a row from Panto. Come on, buddy. Bleed him dry. Gets himself first blood on the Ringmaster. Very good way to start it. That can add up because you get those souvenirs too. Ooh. What's your favorite souvenir? And there's only one right answer here. It's the unicycle. It is the unicycle, absolutely. Thank you, Zach. The strongman tonic is good but boring, but the unicycle, oh, he's got the unicycle. The unicycle exudes. ขอโพสต์เพจไว้หนึ่งครับ Like you see a guy just unicycling through, and Who you the jab? know that guy. โอ้มาถึงก็โดน 1-0 I think they're asking you to turn the W ไม่ใช่คนนี้แต่พี่คนนี้มีแต่ให้ The darkness. When you, ได้ก็คือได้ online tournaments, you can see the players in their own room. Some people play in the pitch black. Yeah. So, but I don't know. Maybe they can sort it out. ไอ้ดูฮีโร่นี่เมาทำไมไม่อุ้ยโหพี่แรมโคเกินไปแล้วนะพี่เล่นบัตรซิกเกอร์นะพี่เล่นฮีโร่ตามใจตัวเองเกินไปแล้วพี่แรมโคเมื่อวานก็เลเซอร์
วันก่อนนะดิ But for now, he's helping out the Tide Hunter. They're doing okay over here. นี่เอามาจ่อยางใครวะน่ะ Kick Yamson in. You know you want to. He's gonna take a lot of damage from this. We'll have ตี to หน้า nightmare him ยำสัน away, แบบ but boom. ยูทูบเบอร์ If he gets another anchor smash, 3 ใครแพ้ seconds ยูทูบเบอร์ away. Does he get the roll? ยำสัน It กิ้ง does connect. โดนกิ้งอัดมายำสันตายครับเรียบร้อยครับ They got him. Nice kill there for Boom. แล้วทำไมมันมีแต่ตัวฟาร์มวะเนี่ยทางด้านฝั่งทีม Down bottom, Panto stepped up a little bit too far. You actually don't usually Nemesis see battery assault level สันสไตล์ก็สวยครับล็อกดีครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวเลอริสก็จับ nowadays, but I actually think it's kind of nice with Invoker to just help keep. Did he not pick อย่า up ลืม his กินปลา fish? He didn't eat his fish. It's unforgivable. ต้น You ไม้ have โด one เนต job มา as Tide Hunter. 30 บาท ผมก็ต้นไม้ก็30 บาทค อ รับ อกมาสแคมซีก็อตผม จริงๆ 55,555 ให้คุณออฟเซตมาช้อนหน้าแกงให้ All right, we'll see how long that lasts there. Don't move that extra camera. We'll check back in later. That's very. เดี๋ยวเขาได้ยิน Lelis doing a เดี๋ยวเขา really ได้ยิน good เสียง job ปลา burning แล้ว tons อย่า of มูฟ mana กล้องไป from Bloodseeker. Not a hero that จากดาวนี่โอกาสชนะของเมาส์นี่ประมาณ 60% นะ Could definitely be annoying. ก็ไม่ได้ดาบขาดจากนั้นเนเมซิสเท่าไหร่เนเมซิสก็เน้นเวลไปหนักๆนะเดี๋ยวให้เลนตัวจับกับเลนเนี่ยคอกเวิร์ดครับทำเกมไป Nice wraparound, looking for the Big sunstrike. W. It connects, but it's split between the two. Is he gonna live? He does, just barely. And Panto out on the unicycle, but the blood grenade trying to take him down. He gets the strongman tonic, and he will survive it all. คู่นี้ว่าไงฮะคู่นี้ Oh, Yamsun คู่ goes นี้ with blood grenade to cancel the คู่นี้เหนื่อยอยู่ sound. Oh no. As long as the support stay and ยิง give ยาก us ผม space ยำสัน to heal 1-3 ครับ on these creeps. ทำตัวขึงขังนะยำสัน Careful of a stray spell plus sunstrike coming in and just killing him. Yeah. Panto being a little bit healthier now is a big deal, but we have 6 heroes here on the bottom lane, so it's going to be a fight. Lelis definitely wants to try and contest them. The good news with the Earth Spirit being here, he can try and kick them away. You do have to tame the beast, but now with that surge... อุ้ยเกือบโดนแล้ว All of those souvenirs, you talked about it earlier. They're adding up. All right, Chrysalis might be in trouble, though. He's in a lot of trouble. They should have a sunstrike. โดนซันสไตล์บึ้มหน้าให้โอ้หลับดีครับเซตอัพด้วยเบนก็ได้อยู่นี่หว่าแต่ต้องแบบดูจังหวะดีๆฮะ Oh, and the courier. That's very painful. I don't know. เคอเรียตายในนั้นของเยอะเหมือนกันครับเนี่ยที่หายไป Yeah, they're gonna be able to finish ต off กไป the ที่ซ้อม clockwork. ตกมา Panto trying to get away from this Darkseer. He will for now. Does have a Funhouse mirror. Just gets vacuumed right back in though. Not a lot of options to escape this one. ในแม่มาบอกแล้วก็บัตรไล่สวนไปครับแต่ไม่สนใจยำสันโบกหน้าเพนโตตายครับ Bloodbath in this bottom lane. 5-3, but a slight gold advantage to Nemesis as they're the ones kind of coming out ahead here in this bottom lane. If you look top, I mean, it's Tiny and Tide Hunter, right? Pretty hard to ช่องนี้ทำไมเสียงนักพากย์มันดังจัดเลยวะเสียงเกมเบา blasting out the waves and going to farm. Invoker's pretty tricky to gank too because he has so many spells. So it's maybe not too surprising that the attention has instead come bottom, which Crystallis maybe has stepped up a bit too far. I think they have sunstrike again. This combo is ใจเย็น looking ผม so good. The เราเจอกับเมาส์อีสปอร์ตนะซันสไตล์สวยครับมานานหรอกครับเล่นง่ายๆแบบนี้เนเมซิสดึงเงินขึ้นกลับมาได้ครับคริสตัลตายว่าคริสตัลริส Like in some matchups, we're seeing it. You know, Cogs level 1, Battery Assault level 2, and then you max the Cogs go ไอ้ flat. ที่มันเป็นเฟดบูทครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวคริสตัล Battery Assault just to brawl in this lane because it is a lot of damage early. It is also pretty annoying for a like Earth Spirit. Yeah. เกินไปนะพี่แลมโคมาเล่นบัตซิเกอร์ใส่กันนะมาหาเล่นบัตซิเกอร์ใส่หน้ากันนะ The current results, they're getting kills down there. Yeah, it is working. They finally deward their jungle camps in mid. I was going to point that out a moment ago, but they were blocked for the first 5 minutes of the game. So those อีก camps 27 เมมเบอร์ปิดหลอดครับคนดู at all. ซัพพอร์ตกันได้นะพี่ Slowing down. อย่าลืมออนเช่าซูไว้หน่อยนะครับพี่ผมครับ That being said, with all the attention bottom, they just come mid. They're going to trade towers. Bottom tier 1 tower for the mid tier 1 tower. You're pretty happy about that on MOUZ. ตีทาวเวอร์แบบชิวๆนะท่านเมา I think so, but ทีมไหนมันตีป้อม6 นาทีแตกวะป้อมกลางเนี่ย You never really expected to take the ดูจัด Coddles tower. ต้องไปย้อนดูแล้วว่าทีมไหนมันขาดจัด You certainly wanted to ในทัวร์นาเมนต์นี้ You're kind of hoping for a stronger showing in the lane, you know, like that you're the one kicking them out. So I think that exchange might have ยังไม่ทำลายสถิติเลย7 นาทีป้อมกลางแตก แต่ทำลายสถิติจริงต้อง6 นาทีป้อมกลางแตกอันนี้7 นาทีก็ผมว่าก็หนักข้อนะ We're going to see how quick he gets his meteor hammer. เงินมันเท่ากันจริงๆครับแต่พื้นที่เล่นของนั่นฝั่งทีมเมาเยอะกว่าหรือเปล่า Triangle, and then how quick ก็ไม่นะครับเพราะว่าเนเมซิสก็ตีป้อมล่างของนั่นฝั่งเมาอีสปอร์ตแตกเหมือนกันฮะ One thing I believe it's on the way. ได้อยู่ it looks like it is. I was saying one thing I am curious about though, who takes the stacks? Because you have a Darkseer who really prefers these.
But now, I think with the bottom tower being done, he can kind of maybe play bottom half of the map. He can take a little bit more position in the jungle, and then your Invoker is the one who actually gets the stacks. I agree. I don't really want to see this Darkseer go backwards. ขยับมาตีป้อมบนต่อ MOUZ Esports นะดึงความได้เปรียบ that area. They have 2 aggressive wards down. If you leave that area to go farm your own triangle, you're just letting MOUZ ขอเช่าซูมหน่อยครับคนดูให้ผมได้ผ่านสัญญาไตรมาสที่3เลยนะครับขอบคุณมากครับพี่ขึ้นไตรมาส3แล้วครับผมยังไงก็ขอได้ต่อสัญญาซูมนะขอ100ท่านบวกครับพี่ใครออนบนคอมเปิดให้1หน้าต่างหน่อยนะครับขอบคุณครับพี่เปิดแยกออกมานะครับไม่ใช่แบบแท็บสลับนะเดี๋ยวมันค้าง and it doesn't mess up your map control at all because he's just been throwing out the sunstrikes with this nightmare and the power cogs. It's been very easy for him. And let him just คอมโบขังแล้วก็ซันสไตล์อ่ะเอาเรื่องจัด Just finishing his null tally, crown, getting some stats. Yeah, it's pretty early for the Meteor Hammer. Just landed some sunstrikes. เดี๋ยวไปคบกับคนพูดปดเฮ้ยจริงครับพี่เขามาหลอกผมว่าเขาจะโดน 1,000 บาทนิงมากชนะเขาหายไปเลยเขาหลอกผมต้องมีพี่ออฟเซตมาโดเนทแทนคนพูดโป๊ะปด Getting some space to recover here in the bottom lane. You know, his tower's gone, but next to the tier 2, a little bit more difficult. He is going to go the Maelstrom, which is expected. It's after that. It's still there. He's pinging it. Like, bro, I told you, eat your fish. He's like, I don't want to go all the way back there. Well, that fish is suffering, man. I don't know how. In the river, too. Can't find a place to... look how tasty it is. He's going for it. Oh, yeah. There we go. Finally. ในสุดก็กินปลาโดนรับเจอไปผมเดินไม่ออกครับเดินไปก็เลือดลดนะทางด้านฝั่งยัมสันตายครับ Making sure that you can't just TP to safety. ทำไมของมันเร็วๆวะคู่นี้เล่นเทอร์โบแล้ว Some lines are on top. They know they want to play top because they took that tower, and they do have a deep ward. So we're spending so much time down here, guys. Let's go up there. I think both teams are doing something kind of similar, right? Like the Tidehunter can just sit top. They don't have a lot of kill threat against him. Rubicon's just vibing. He's on the tiny. He's level 8. You know, not the best lane into the Rubicon ตอนนี้เงินก็ไม่ใช่เงิน1นะ He's not being pressured. เงินทรงๆเดียว You do have Wheel of Wonder now for Panto, and I think this is something that you can absolutely find a kill around. It's pretty powerful. Yeah. Ravage, Tame the Beast, Wheel of Wonder. That alone is already such a huge chunk of damage, and then just any of the other heroes there to throw in abilities. Rubicon They are going to start picking up some auras. There. จอเป็นนั่นฝั่งไอ้ตัวมีมแฮมเมอร์ Meteor Hammer. He's going to be able to see Lelos here, level 6 with the hook shot, but there's going to be the initiation. ผู้มาครับผมจังหวะนี้หนีได้หรือเปล่าไม่ได้เจอแท้เครียดนะติดเฟียแต่ยังไปต่อได้อยู่ครับ Oh, he didn't get ruptured. Never mind. He didn't have the โอ้แจ็บเสียนกตัวละ100ครับ All right, he'll survive. Nice hurricane save there. ก็ถือว่าเซฟช่วยกันแล้วกันนะเฮอริเคนเซฟเพื่อจะอายุพายุพัดดูพัดช่วยครับ Then in these key moments, can use some of your abilities. That's a little annoying for MOUZ. Keeper as a mid hero does typically want to rotate early, get those charges going. We haven't really seen it be able to happen. They finally go for it, and they still don't get anything. Yeah, now that they're bringing additional. แจ็บเอานกมาช่วยแต่เสีย100ค่านกแต่ไม่เป็นไรดีกว่าเสียฮีโร่เสียเยอะกว่านั้น They still really want to find this. We're gonna go ahead and smoke and come to the twin gate. ทอดชีวิตเกตลงล่าง And bring all 5 heroes bottom. See what they can find. Rupture ไปครับที่นั่นฝั่งเยี่ยมสันครับ Wonder Fear will taunt him and a very nice pause. Very nice pause. Being hit by blinding light IRL at this point. I don't know what's going on with that one. วิววันเดอร์ไปแล้วนะแล้วก็พอ okay here until like if they all retreat right now, I think Nemesis will suffer minimal losses, but the Earth Spirit and the Tidehunter are rotating in. ฝั่งว่าอิสวาดพอนะหนีพ้นหรือเปล่าเพนโตโอ้โหคล็อกไปซันสไตล์ครับบึ้มใส่กล่องเลยฮะกล่องมันกันแค่เวทครับไม่กันดาเมจเพียวยามิสแกนั้นยำสันลงได้ผมกำแพงสวยครับแจ๊บแต่ว่าโดนลาเวทครับคืนมาเหมือนกันแมกนีไทครับเด้งมาครับแต่นั้นฝั่งยามิสครับผมโดนกระชากครับอัดกำแพงลงย้ำตรงต่อครับผมเรียบร้อยครับยามิสกับเล่นเพนโตครับเตะลัวไปเตะลัวมาต่อออมมาอีกทีครับทางด้านตัวของฝั่งรูบิคอนถอยได้ไหมโดนหนืดครับจากโซโลบาย
เอาล้านมาแล้วสไตล์บึ้มเขาให้ครับบอกเอาตัวเข้ามารับช่วยกันครับมิดวันสโลบายหนืดไปต่อครับยิงกดเซนแจ็บแล้วก็ทำการกางรั้วมาแล้วก็ถอยกลับครับผมอิลูมิเนตสวนมาที่แจ็บก็โยกหลอกเหมือนกันนะโยกหลบแล้วถอยกลับครับ7-7ก็ตอนนี้สูสีดูดีกันเลยก็ตามที่บอกว่าเนมิซิสฟาร์มหนักๆไปเลยฮะHe's adding a lot of damage from afar while getting mid we saw in the middle of that fight. Yeah, he's off to a really good start. And this is kind of what we see on Invokers. ซัพพอร์ตก็ได้พี่ชัยใหญ่ครับ In the first like 10 อีก27 เมมเบอร์ปิดหลอดครับ get to your meteor hammer and your boots of travel. After that, we see them get pretty active. Now he's going to slow down, just try to stack things. Lots of stacks for both teams. Bloodseeker has his Maelstrom, right? Or is it coming right now? I don't think it's done yet. He was working on it right before that. Okay, so Boom's going to be the one that comes over to farm these. I was curious. I was like, who farms the Ancient Camps? It looks like it's going to be a team effort. Just a nice little bonding activity. Okay, he's there it is. Maelstrom is done. Okay, I thought he was very close. So Maelstrom online for the Bloodseeker. He'll start to pull away now, or at least catch up in net worth. I guess not pull away. He's pretty far behind some of these other cores. But the stacks will help a lot. It does feel bad, right? This was their last pick on the Bloodseeker, and it didn't really accomplish what they were hoping to. But it's not like it's out of control completely. It is still a pretty even game. Yeah, but the fights are getting tough into this Darkseer because he is picking up auras. ในแมวนี้สโลบายนี่แล้วซาโตไตฮุกมาลงต่อครับดาโดของฝั่งยามิดตายผมโอ้โหเบนนี่คือเซตอัพให้นั้นฝั่งไอ้คอกเวิร์กแล้วก็อินวอล์กเกอร์ได้สบายๆครับ This trio has been a nightmare for them. Nice. I'll say I intended that pun. But ever since they rotated down there, right, they've just kicked everybody out. And even when you bring 4 heroes on MOUZ, then like, even I thought that was going to look okay. No, double Ion Shell, pretty good. We're just going to fight it out with some Sunstrikes. I guess that's the secret. There's truly 4 heroes down here with these Sunstrikes, not just the 3. And the Sunstrikes are so easy. Yeah. เตเวสโดเนทมา พี่เตเวสครับ100 บาทครับ มาเบิ่งตาเจครับจากบาทหน้า จากบาทเลยนะตาเจนะได้อยู่ครับผม Steal it. Nice. Yoink. Analog actually showing himself for once. And he's just having some fun. He's got an arcane rune. Yamich มาตีครับไซเลนมาต่อไม่กี่ท้ายเปิดมาอีก1ทีครับ Nightmare send back Lelis. อุกมาอีกรอบซันสไตร์บอกซัดไปที่ยามิครับวางรอวิก้าลงมาอีกทีครับสโลมาท่านเดอริสครับผมจะด้านฝั่งบูมจัดการลูบิคอนไปฮะ Okay, no. อิลูมิเนตบอกไล่มาย้ำต่อระบาดฉะนั้นฝั่งตัวคือสตอบอกจัดการเลอริสไปอีก1ครับเสียไป2ครับฝั่งเนเมซิสไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทั้งลูบิคอนแล้วก็ตัวของฝั่งเลอริส Kind of surprised they had the damage to kill the Tiny up there, actually. He must have been... Ravage Wheel of Wonder, man. Yeah, it's so much damage. Maybe a little low from some farming. He's been left alone so much. We've been looking at Darkseer, Clockwork, Bane. He probably felt he had the space to push it a little bit. Yeah, 4 points, tame the beast. It's a lot of burst damage. You think he ate his fish? I hope so. Yeah, he did. Okay, good. Whew. They chewed him out. Like, bro, how could you forget the fish? If I see you miss another fish, we're gonna have a talking to. ลูบิคอนออกเป็นก้อนนะ He's gonna work on a blink. ตบเป็นลูกอะ Big W พี่ชัย Right, like Yamich will do the small rolls. บุกลงกลางแบบนี้มันมิดวันเนี่ยก็บีพื้นที่ไปคู่นี้สปีดเกมมันก็ช้าทั้งคู่นะเพราะว่าเขาเล่นแบบแครี่แครี่เกมช้าเลยพี่แกเล่นตัวเล่นเร็วนะแต่แกเล่นเลทได้ทางด้านฝั่งพี่เคสตัลอย่างเลเซอร์อย่างเงี้ยมันเล่นเร็วสไปในช่วงต้นใช่ไหมแล้วกลางเกมมันกากแล้วก็ไปเอาไอเทมมาเลทต่อแบบฟาร์มสุดอย่างเงี้ยย้ำซ้ำนะผม
โดนโซโลบลายครับ He just hasn't been able to close ไป out หิน kills. มาใส่แล้วยำสันครับยามิช Pain แล้ว was แม็ก a ดี lot ไทย longer than I think they were expecting. ดึงเลือดกลับมาแจ๊บวางบอลไม่กล้าลง3ตัวครับก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ลูบิคอนครับผมก็ไม่ได้เชื่อมกับเพื่อนอีกแล้วตำแหน่งผิดครับลูบิคอนนะแล้วก็ฝั่งเขามีไล่มาอิลูมิเนตซัดต่อแจ๊บก็ตายแล้วเสีย2ตัวคอยครับในเมซิสโอ้โห You were killing a Bane, but you actually ended แปล up ก getting ไปหมดเลยครับตรงนี้มันแปลกสินี่ก็ไรครับ instead. You'll happily take that trade. โดนครับโดนไล่โดนสวนตลอดเวลา Analog at least pushed in bottom in the meantime. He did get the shard, so his farming speed is going to go up a lot. And เป็นอย่างนี้ไปได้อย่างไรครับผม Going to get a little tricky for MOUZ. This invisible invoker just constantly pushing in waves, non-stop. เมทิโอเคลียร์ Yeah, that shard with the level 10 talent is very strong. Oh, I say that. กาชมาอิมเพลเมนต์ครับเทมเดอะบีสลาเวทสวนครับเอาทางด้านฝั่งไอ้นาล็อกได้หรือเปล่านาล็อกก็โดนบัตรไล่เรียบร้อยครับ It goes to Chrysalis. Eat your fish. เดินไม่ออกครับไม่กินปลาแล้วครับแล้วก็โดนอิลูมิเนตชาร์จมาจากด้านมิดวันครับโรลลิงกิ้งก็ตัดเข้ามาต่อยำสันครับผมได้โดนเผาจากเวเซลเผามาดอกสุดท้ายตีครับผมเรียบร้อยครับยำสันมิดวันฝากเอาไว้ครับแล้วยามิสครับโดนเผาคลอกล็อกเตะรั้วมาเด้งมานาบดแล้วครับทางฝั่งยามิสครับได้มานาเร่งมานิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ไหวครับด้านฝั่งมิดวันก็ถอยครับรีมานาชาร์จอิลูมิเนตเคลียร์ไปฟาร์มไป Poor guy. The fish were nerfed a little bit. They're not as good as before, but it is free money. You know, not like money, but it's like stats and everything, which is technically in a way you spend your money on those. And he was on top of the fish. He was right already right there. It was not. You didn't have to like travel out of town to go find it. Well. Dead in the water. Leash comes out. Another Tame the Beast off the mark, though, with the Wheel of Wonder. But the rest of the team rotating into the Spirit ตีรีกดมาบัตติงไล่พาก่อนครับทางด้านฝั่งมิดวันตายครับไอ้มิดวันจะการจับไปครับจับไม่ได้ขยับแล้วทำคีย์บนด้านล่างครับกลายว่าตอนนี้ทีมเนมิซิสนี่โดนพี่กอล์ฟวันบายวันเลยครับไม่รู้จะแพ็กเกมยังไงเหมือนกันแล้วตอนนี้ไทเตอร์อีก60วิลาเวทได้ครับแต่ไทเตอร์บูมจะอัดดาเมจทำแกงเพิ่มมานิดหน่อยครับ LE กัชบูครับเป็นทางฝั่งเวฟกัชเวฟบัตรไรมารับเจอกัชลงมา1ทีครับแล้วก็ในหมงในแม่สลับกันนะเข้ามาแชร์หลับได้ครับผมชนะชัยแล้วก็เป็นคริสตัลตบแล้วยำสันไปไม่กินปลาละบูมปลา2ตัวบูมไม่กินปลาอีกแล้วบูมไม่ชอบปลา Don't worry, it goes up to 3 fish later. รูบิคอนเนี่ยเงินเด้งขึ้นหรือเปล่าครับ There's 3 fish floating around the map. All right, he's got this one. He walked right by. ได้แล้ว1ครับปลากินปลา Can you imagine revealing your smoked because there was a fish and then you picked สโมกมาครับผมปลาเวลาไทเตอร์ฆ่าได้หรือตายใต้ดีบัฟของไทยก็เพิ่มสเตตครับหลักๆมันเอาสแต็กมาบล็อกเฉยๆครับเวลากินปลามันจะบล็อกดาเมจได้เยอะขึ้นครับผมส่วนที่เหลือก็เพิ่มดาเมจนิดหน่อยเพิ่มระยะนิดหน่อยครับ I think they thought Nemesis might be down here, but on some of their wards they found, as they smoke and go over, they're like, oh, actually, look, Lelis cares about fish. Well, I mean, killed it, but cares about not letting his opponents have fish. So he can't just leave them flopping about. They did get the shard for Panto, so you can get a little bit more illusion burn in these fights. Also, it ไทยจะเป็น might help versus the เซปเตอร์คงเดิมไม่ได้มีเปลี่ยนเลยครับสันสไตล์มาในวันนี้ครับผมแล้วเอาวาเลนมาย้ำลูกต่อครับคริสตัลเรเซอร์ตายเรียบร้อยอยู่คนเดียวอยู่บนภาควาเวครับเจอแกงคอมโบกันบ้างครับทางด้านฝั่งทีมเมาส์อีสปอร์ตพิกออฟคริสตัลได้ครับตีทัพเวอร์ท็อปเลนเทียร์1ออกไปลูบิคอน BKB is going to be really strong here. 4 heroes you can essentially ignore once you have that. And if you can take out the Bloodseeker in that time. แต่อย่างที่บอกวันนี้ห้ามแพ้ครับเสมอก็ยังเครียดครับถ้าได้เนมิซิสต้องเก็บ2-0รัวๆครับถ้ายังได้ survival ต่อ For the Keeper of the Light. That's a lot more fight control in these fights or farming speed, I suppose. Yeah, they're not fighting right now. It's okay. มีบริงไดเกอร์รองเท้ากาเดียนครับดาร์คเซีย Blink for Darkseer.
He's got like 2,000 gold. I'm not sure where they want to go with this because I feel like Nemesis was having แต่เงินก็เกาะกลุ่มกันอยู่นะทางด้านฝั่งเมาส์กับ Nemesis แต่ซัพพอร์ตอย่างของเมาส์เนี่ยรวยครับนั่นก็คือทางด้านไอ้ตัว Ring Master ผม What's the follow up? Like, is he working on Cataclysm on the Invoker perhaps? And then you go for some Vacuum Avalanche, Cataclysm, trap them all in Power Cogs. That'd be amazing. เลนเราชนะหรือเปล่าก็ชนะครับไทนี่มันตีแรงมี Invoker ด้วย I don't even know if you need. I mean, it's got BKB as well. Knock the fish out of him. แต่กลัวจะเปิดไม่ดีแล้วก็หาฝั่งไอ้โคโต้ฝั่งตรงข้ามเขาไม่เจอ Vomits up a fish that he has already consumed. I think that's how Silencer should work. Yeah. I mean, they nerfed the game now, so they don't need to. But I think that's how it should have been. If you kill Silencer, you get some. ได้คอนสายฟ้าใหญ่ครับ Like พี่ควิด squish his brain a little bit. Yeah. ทันหรือเปล่าเนี่ยเขาตีโลชาตอนสไตล์เช็คครับผมเจอแล้วเจอแฟร์ด้วยครับ They should back away. They're a strong team, but I don't think you want to fight inside the Roche pit versus a wall. ต้องถอยครับ เพราะว่า Cogs. I think it's pretty เดี๋ยว scary. จะตายคาโลชาร์ดกันแล้วครับเลือดน้อย They do know because of the rocket flare that Lelis is coming from the top angle. They at least have a bit of information to work with. A lot of BKBs being done right now. I mean, it's also very good for MOUZ. จับถอยมาจะเป็นคอสตันดอกของคู่บุญของนั่นฝั่งไอ้ตัว From Roche, I guess. It's too risky. I don't think anyone can go for Roche heads up. I think you need to get a pick off first, and that's exactly what they're looking for. อุ้ยโปรยดับใส่อินวอเกอร์มาละลายครับ BKB ถอยแล้วเพราะว่ากดโคสวอลมันมีบัฟขึ้นมามันมีดีบัฟขึ้นมาก็เลยโปรยดับใส่ He's been pushing bottom though. He cut multiple waves, and here comes the gem now picked up from Yamich. BKB ถอยครับอนาล็อก What you want to do with this build? Force them to move around the map. I do like that mid one bot Boots of Travels though, so he can help deal with all of this without being forced out of position because you can just TP back to the team. You know, I'm trying to think who wins in the carry matchup, the Bloodseeker versus the Tiny. I think Bloodseeker wins. It is difficult though because of Tiny's innate, right? Like this that ball up, Rubicon. I think for the longest time has been a little bit too good. Maybe that's why he was like so strong as a carry for a while, but Bloodseeker gets pretty nuts, especially with the shard buff that you mentioned, right? That pure damage. Tiny is a hero that gets pretty tanky. You can also get some help from your team since there's so much forced movement, right? Yeah. Rupture does a lot of damage. Now, even though I brought it up, I don't even know if he's going to do it. We really haven't seen much Bloodseeker. It just seemed like a buff. I mean, I guess at some point you get it, right? Because you fill out your slots. It's not good early. It's definitely a better late start. I think you kind of want the enemy team to be at like 2k HP or more before you really like get value from it. Otherwise, like other items are just more efficient, right, for your money. Invoker เป็น OC ครับ So he's actually going to go for the BKB into the back, ลดคูลดาวน์ which will allow him to kind of stick on the targets in the fights, especially as the fights continue, right? He gets หมุนกันไปหมุนมันมาเวียนหัวหมดแล้วเนี่ยคู่นี้ damage. Bloodseeker scales really well. He really does. So I am ตัดสินใจทำ object ไม่ได้ทั้งคู่ครับ how I view the hero. ฟาร์มไปฟาร์มมาโลชันย้ายลงล่าง He hasn't been picked a lot. Maybe there's a good reason. A little bit of a slower pace from MOUZ than what we usually get. It's not strictly bad. สปีดเกมช้ามากเลยอ่ะคู่นี้ต่างคนต่างกลัวบอกว่าจะเอา object ครับก็เลยมายืนกองกันหมด What everybody is saving for. All right, it's like เหมือนเคยคลิปได้ชุดหนึ่งแล้วก็มายืนมองหน้ากันอ่ะ BKBs. Boom's Ags is coming soon, like 600 gold. ลูบิกอนฟาร์มเด้อลูบิกอน There are some really nice items. อย่าไปสนใจเพื่อนเลย I fear for MOUZ that the farm speed on the side of Nemesis is actually a little bit higher. Like Panto did get the shards, so that's why his net worth is a little bit inflated. But in terms of the other Tricores, Tidehunter does not really keep up as easily as like something like a Darkseer. With the Ags, it might go differently, but he did play for a little bit more of an aggressive build, like the Consecrated Wraps into Blink Shard. เคลียร์คีไปครับ power clock ล็อกไปแล้วก็ถอยครับการ์ชไปหนึ่งทีครับอิมพลิเมนต์อาร์ลงต่อฮุกหนีไปได้ครับโดนใส่สมอหนีไม่พ้นครับตีสมอทิ้งเลยครับจะลากไปถึงไหนแล้วโดนแมกนีไทโดนบัตรไล่ครับโหโดนทุกอย่างครับเลยเรียบร้อยครับเข้าโลชาแน่นอนจังหวะนี้เมา Analog gets another tier 2 tower, or I guess the first tier 2 tower. That's pretty worth it for Nemesis. Yeah. แต่ก็ตีทาวเวอร์สวยนะด้านบนตีทาวเวอร์เทียร์2ได้ครับ
which they're going to get going. It is scouted right away, and I think you still have to respect the Darkseer. จะคอนเทนต์โลชาครับ That as well. He doesn't have hook shot, so it will take him a little bit. But there we go. Early buyback. เขามีเซนตี้ครับผมต้องให้ซัพพอร์ตไปเคลียร์ We'll see the tiny like coming in off the shadow blade, but tier 3 is taking so much damage though. เพราะเวิร์กซื้อเกิดครับ Yeah, catapult. ฟอร์สวิตกับรถถังตีป้อมบนอยู่นะน่าจะลดไปเกือบครึ่ง You'll end up getting like I don't know a quarter of its health. I guess you get the clockwork and a buyback. อะไรวะเนี่ยมายืนมองหน้ากัน They just haven't been able to. Both teams have like pretty. ลูบิคอนไปฟาร์มเถอะ combo, so they're really trying to respect it. But it's making it hard for anybody to. หัวหน้าทีมบอกลูบิคอนไปฟาร์มเถอะ They're all trying to find. เฮีย and they're not satisfied with what they found so far. But like you said, I think Nemesis actually does. หัวหน้าทีมบอกให้มันมายืนดูเฮียอะไรเนี่ย The Overlord creep or Helmet the Dominator, and then Invoker with this build and the Forward Spirits pushing. They just have more tools to rat compared to MOUZ. กลายเป็นอนาล็อกฟาร์มเว้ยทีเนี้ย Well, we'll see if they can get it done. They are smoked up here on the bottom, and MOUZ will smoke up themselves. They actually get มันตีโลชานช้าอยู่ครับผมเอาเขาเวิร์กยิงแฟร์ก็ไปเรื่อยๆก็จบแล้วสวยครับซันสไตล์ครับโบกมาโหกว่าจะได้ผ่านไปประมาณเกือบ8 นาที That's a big hero to take out of the fight. เตรียมสวนครับโอ้โหเอาเบี้ยไปแลกขุนหรือเปล่าเนี่ยตีย้ำของ BKB มาเมทิโอครับช่วยดึงต่อครับวิววันเดอร์ขั้นครับกำแพงช่วยต่ออีกทีครับช่วยทุกอย่างแล้วไทเตอร์ล่วงครับแบบนี้มาดีครับลูบิคอนแต่น่าจะยามิดครับเข้ามาจังหวะ2ครับเอาเจอวิโอวิทจากด้านฝั่งมิดวันครับเสีย2ตัวแล้วเนเมซิสด้านโดของฝั่งยามิดซื้อเกิดมาครับเมาแยกย้ายก่อนแล้วกันครับ I got bugged there. I feel like a lot of the damage actually came from the Earth. โดนลาเวสสวนนะ BKB ไม่ทันนะเสียจังหวะไปนิดนึงครับครึ่งหลอด So many heroes, it adds so much, but they have a lot of AOE ability. So when everyone's just hitting it, it adds up a lot into the Wheel of Wonder. Even though the Ravage only hit like the tiny. มิดวันออกเซปเตอร์มาพอดีด้วย It was worth it though, right? You get the tinies BKB right away. พี่คิดเราเจอหรือเปล่าบัตซิเกอร์มันตัวมันไม่ใช่ตัวฟาร์มจ๋ามันเป็นตัวหาเงินจากการคิวด้วยครับ This is the downside with Bloodseeker. และยิ่งเล่นทรงแบบนี้ยิ่งหาเงินกันยากครับหมุนกันไปหมุนกันมานึกว่าทีมจีนแข่งกันจีนแบบสมัยก่อนนะไม่ใช่จีนสมัยนี้ Tornado to kind of break up the fight a little bit, but the Wheel of Wonder connecting here, and everyone clumped up in that choke point was great for MOUZ. Yeah, I mean, how do you get out of the wisp here? ไวโฮเจอบอลแห่งแสงของด้านฝั่งไอ้คีปเปอร์ไป I mean, the buyback from Yamich, right? Definitely worth it in that case. He's like จะลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยเกมจะเปลี่ยนเล็กน้อยหรือเปล่าเพราะตอนภาคเมื่อกี้ไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำเลยเดี๋ยวมาไปหยิบน้ำด้วย It still feels like the objective pressure is actually coming from Nemesis though, due to the ratting. I mean, just look at Analog, man. He's constantly got a wave pushed into the tier 3 every single time. And he's doing it again. I think MOUZ is having a hard time navigating this. And now he's got the Octarine, so even more uptime on these spells. This is so annoying to play against. Oh so my goodness. Speedy. I mean, I see MOUZ top. They're right. They invade the area. They want to do Roche, and at the same time, there's the Invoker pushing in bottom. Now, if they can scout this out, maybe Invoker can just keep going bottom. But if you want, you can all go top, and he has the boots travels. You're going to have to go soon, though. This is... We're reaching the point. He's got a lot of items on the Bloodseeker. Yeah, I mean, the thing is you have to get the vacuum wall to start this. They're going to scan. It's getting low. Finally, there's a beautiful tornado, but they pull back to Tiny. He's not able to get in range, and he actually whiffs on that avalanche, but a great wall onto 2. They push them outside of the Roche pit as Jay is trying to finish it. It's going to be a Sunstrike. He gets the Aegis and a big Ravage, but not enough. Yamsun still has that Fiend's Grip, looking for a target. Yamich dead inside the pool. They will take down the Ringmaster as well as Panto is all alone. Nice Force Staff up onto the high ground. Hookshot off the mark. They will commit the Fiend's Grip. And it's 2 heroes dead as Nemesis. They get the kill on Roshan. They get the Aegis. He died right away, you know, with the Aegis, but a big win for them.
stealing it, you're happy, right? Like, they actually got the kill on Roche and grabbed it, so they pretty much got away with everything there. And it would have been even better, but the Will-O-Wisp clipped the Tiny as he was about to jump in. Yeah. Otherwise, I think you finish the instant double kill on Tidehunter and Bloodseeker. And then at that point, I think they actually break high ground. They might still do it here because the Earth Spirit bought back earlier, so he is still dead. Yeah, we're going to see in the replay. The Blinding Light. Right, Blinding so Light nice. saved Boom and Crystallis, but they still took so much damage from the wall and the tree toss. Yeah. If that Avalanche hit, they're both dead. There's no way they survive this one. It was a good attempt here to try and drop the Ravage to prevent them from picking up the Aegis, but just came out a moment too late. And Analog just being so annoying with all of these spells, right? The Octarine Core giving him so much uptime. And the Alacrity on Tiny is becoming a serious issue. He's doing a lot of damage. For sure. The early game, Yamson, Lelis, and Jabs kind of carry it, getting the kills in the bottom lane, drawing the enemy attention. Analog takes over the mid game, shoving in every single lane, and that's allowed Rubicon to catch back up off of a bit of a slower start, reach that very scary Tiny timing. And they seem ready to go now. It was a slow mid game for both teams as they tried to navigate objectives into double heavy team fight lineups, but it seems they're starting to pull ahead. 4K, not the end of the world though, so MOUZ, they just need to find the right fight. They've been trying, both teams avoiding each other as much as possible, not letting that fight happen. And it's kind of funny now where Roche is dead. You don't really need to force a tier 2, so now what is the next thing we try to maneuver around? I'm trying to think if, like, the Bloodseeker is still a question mark. We haven't seen a lot out of it yet. But, yeah, you're right. Just more ratting coming out. It is not too bad for mid one to come back and protect the lanes, but that means your Coddle's constantly in the base. And you need him for the kills. He has so much of the team's damage. We'll see the Wind Waker coming out as the next item for Boom. He's already got the Yules now. The Gleipnir completed on the Invoker. So, very cool item. I love this one. We've been seeing more. He hit his level 20 talent as well. He never did go for Cataclysm. I don't think you need to. I love this Octarine build. Like, you can go for Cataclysm later. It's just, you're constantly getting wave pressure. That's true. The Ags would have given you more team fight, but the Octarine is more overall map control, which seems to be the way they're playing. Yeah, I do think the Cataclysm with like the Vacuum Avalanche is just so scary. Yeah, also the Fiend's Grip, Nightmare, Power Cogs, like there were so many good setups for it. The scan connects. They actually see the Keeper of the Light. He's underneath the wall. หยิบน้ำเข้าห้องน้ำมา Analog's coming in. He's going to be trapped now. อุ้ยทำไมเงินนำสีเขียวเนี่ย And here comes the Tiny's damage. Mid one should be just fine. The question is, can they get away on Nemesis? วีออเดอร์มาครับผมตัวนี้ การชมปลายใส่ครับผมตบหนักครับผมใส่ด้านเยี่ยมสันหวดมาบอกรวบมาใส่กระแพงเมทิโอลงต่อหนึ่งทีเล่นฝั่งตัวคริสตัลออกจากการเยี่ยมสันลงได้ครับแต่ด้านนี้ตีย้ำมาที่นั่นฝั่งแจ๊บแจ๊บบีเคบีถอยครับผมถอนลงมาต่ออัดหนักครับแต่ด้านฝั่งรูบิคอนไล่ล่ามาหรือเปล่าด้านตัวของฝั่งไอสปีดของก็มาเป็นนี่ฮะทางด้านฝั่งอีออนดิสไปครับ They have to work so hard for a Bane kill. And that's just going to give space for Analog to get back to what he loves doing, which is ratting. I think Nemesis is wearing him down. They're definitely just slowly building the lead, right? Yeah, it's once Invoker gets the Hex life. มีใครโดนเนี่ยเข้ามาเมื่อกี้ขอบคุณนะครับพี่ขอย้อนดู Before he had the comfort of the BKB. คุณเตเวสด้วยครับคุณเตเวสอ๋อโอเคล่าสุดคุณเตเวส You might just get combos. อีก27เมมเบอร์ปิดหลอดให้หน่อยครับวันนี้มีคนบิดเงิน1,000ไหมคนดูเขาบอกว่านิ่งมากชนะก็จะให้1,000ต้องให้คุณออฟเซตมาแอบสอบให้ It makes your map movement so much harder. They do finish the butterfly on the Bloodseeker. ผมไปซื้อโค้กป๋องดำมาคนดูอยากลองกินดู Ton more damage, yeah. เขาบอกว่า He does have the shard, which Tiny's got a lot ไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาล
โคกอะไรไม่รู้โคกในดอกกินแล้วเมาดิบ If you put like Tiny and Bloodseeker one-on-one, ดักเซียจะเป็นไอ้นี่ครับทางด้านฝั่งเซปเตอร์ It's not like how the game works, right? Dota is not like ซีโร่แล้วซีโร่อีกเหรอ this like 1v1 in a vacuum. ทำไมไม่ขายน้ำเปล่าเลยโดนบิดเงิน1,000เว้ย It's whether or not he can actually stick on these heroes in the fights. If he has the backup of his team, he's not getting controlled. A lot of things have to go right. ตอนโดเปิดครับ And when you're ratting like this, คีบละลายอย่างไว it's ฮะ more likely that things go your way. ไอ้ของป่า Because you know where the enemy สเก็ต are. ดาวนี่แม่งของดีนะคอนจูเลอร์เนี่ย And you get to be the one to decide: Are we แม่ง fighting ทำแบบ bottom? Are we ดาเมจเพิ่มเยอะเลยเวลาละลายคีบ This อะ is a really nice rotation bottom. แล้วอินวอล์กเกอร์ถืออย่างดีอินวอล์กเกอร์ใส่มาแล้วก็ massively succeeded in everything? โกสวอล์กแล้วก็ไปไถคีบตายเลย For him, and he might just slip past them. No one's in the river. เนี่ย No one is getting caught by the. คือมันแรงอยู่แล้ว Oh my ไถคีบ God. ตาย He's โหด just จัด out. They have the gem too. Like they knew he was down here. They just thought he was going north through the jungle. But กินแล้วหายอ้วนนะผมหมายถึงว่ากินแต่อันนี้ไปไม่ต้องกินข้าวเลยหายอ้วนแน่นอนแหละแต่อาจจะตายก่อน I think you have to spread out a little bit there to increase the odds you run into the Invoker. If you're going to commit that many heroes, you really need it to work. And even if he ends up killing, say, a support, like the Earth Spirit is on his own, maybe he dies, แต่รสชาติโอเค but นี่ the หว่า others will get there to react, and you try to get something out of it. Instead, it's a 5-man เอ้ย move รสชาติแม่งโอเค that นะ doesn't เว้ย connect on anything. Analog farmed while he was down there, and the rest of his team farmed top while they were down there. So for that smoke, Nemesis gained 1,000 gold. แต่คนที่กินน้ำตาลจะอาจจะไม่ชอบเพราะว่าอาจจะแปลกจากรสแบบซีโร่ And now he's pushed top. Analog, this is น้ำตาลปลอม disgusting, man. This has got to be so frustrating to play against. I love this, man. I love macro heroes. Like the Invoker, the way it's กิน been แล้ว playing แก้ in อ this ยากน้ำตาลครับ tournament is super cool. ใช่ครับเราดูดไซรัปดีกว่าหายากเลยอร่อยตาเหลือก The one thing we've learned, recently, never really go high grounds. Like, it feels like it's impossible to breach. But TikTok บอกว่ากินโลกไปโลกแต่แทน slowly chipping it. การที่เราเชื่อ TikTok นี่มันต้องกองดีๆกองหลายรอบนะ Works out pretty well. Oh, nice kickback. เหมือนเราเชื่อ AI แล้วเราต้องกองต่อแต่ TikTok นี้ต้องกองประมาณ5ชั้น MOUZ had to wait a while for that one, but they finally get the clockwork. It's a pretty long death time. I think he bought back earlier and just never died again till now. What else can you find? The hook shot's pretty important for some of their early fights. ถอยมาเพนโซ Clear out their half. But guess what? You left bottom lane. The catalyst is so insane on this hero with this build. Oh yeah, Jabs is in the game, by the way. we're just เหมือนมีวันก่อนผมถ่าย TikTok ผมไปเจอไอ้เนี่ยเจ้าของบ้านที่บอกช่างบอกว่าก่ออิฐบล็อก At some point this will add up. It's actually slower than I thought. ก่ออิฐบล็อกคว่ำหรือหงายอ่ะถ้าหงายมันจะเป็นรูแล้วก็ปูนมันตกลงไปใช่ไหมแต่ถ้าคว่ำมันจะวางปูนได้เสมออะไรเงี้ยก็น้ำหนักเบาคอมเมนต์แม่งก็เถียงกันยับเลยบอกว่าหงายกับคว่ำหรือถูกเงี้ยแต่บางคนก็ตอบแล้วแต่จุดประสงค์การใช้งานอยากให้กำแพงแข็งก็หงายขึ้นมาอัดปูนเข้าไปแต่อยากจบงานไวก็หงายสั่นขึ้นมาไอ้เหี้ยเถียงกันโคตรมันอ่ะนั่งอ่านโคตรเพลินแต่ถ้าหงายก็แบบจบงานไวเหมาะกับกำแพงเบาอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าคว่ำก็เวลาเจาะนู่นเจาะนี่มันก็จะแบบไม่ค่อยแตกเท่าไหร่กันเพราะว่าคล็อกเปิดครับเกม The Beast ครับลงต่อผมก็ไม่ใช่ช่างผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรบายดิ้งไลน์ผ่านมาเพนโต้เกมนั้นเรลิสไปครับมันจัดแล้วไม่รู้แบบไหนถูกแล้วบอกว่าถ้าเอาคว่ำลงแล้วให้มันเป็นรูโป่งอ่ะมันจะเป็นฉนวนกันความร้อนด้วยโหว่ะเฮียล้ำจัด He's got the scythe, man. You don't have to though because there's been nothing to fight over. โหดจัดเลยฮะ Spawn Roshan died, the Aegis got claimed, so there's been this 8-minute period and a little bit of respawn time that is now about to end, where there was no objective that you really had to risk your life and a full. ผู้คิดค้นอิฐมวลเบาเนี่ยต้องมาบอกว่าอะไรถูกอะไรผิด Just give it up. It's not a big deal. So they've never had to commit to grouping up, and that's why Analog has been ratting down here, and his team has just been staying on their half. And it's been up to MOUZ to try to find it, and they have tried, but they haven't been able to actually kill him. And now it is going to be time to force a team fight because the second Roche is up. So
This time, Analog is going to look to split push a lane, much like we've seen many a time. But if MOUZ จุดกำเนิดแห่ง forward mill he will now TP to his team. They'll go for Roche. If they actually try to ignore him and force Roche, he can just commit to like, okay, get Roche. I'm going to get your bottom barracks. And then I can still TP to that fight if my team wants to go. I have Sunstrike to contribute from afar. We have various summons. Like, you just keep the Helm of the Dominator somewhere close to the Roche pit. He just bots in on top of that. Trying to watch their movements right now. They are smoked up on MOUZ. Crystal's looking for the rupture. Amplify damage on the Keeper of the Light. Very scary. They're going to run right in. There's the kick with the rupture. ดาโดฝั่งคริสตัลเก็บเย็นสันได้ง่ายๆครับเงินตกอีกแล้วคู่นี้ Kill onto Yam, so this might be that green light to go Roche, but you are correct. แอบตุยบ้านครับทางด้านฝั่ง Invoker Mission Impossible On the tier 3 with the meteor. คืนนี้หมดยังครับผมเหลือ LGD กับ 1W ครับ Sunstrike revealing this the Roche attempt and จริงๆคู่นี้ถ้าจบไวก็อาจจะได้ดูปารีต่อได้ We've seen this before. I was gonna say actually after you kill the Bane, I think the play for MOUZ is TP straight bottom and look for Analog because if you คู่ try นี้ to จบไวได้ดูปารีกับเลคอนิกต่อนิดหน่อย is not that fast as killing it because แล้วอีกคู่หนึ่งก็เพิ่งเริ่มยังไม่เริ่มด้วยมั้ง the way he scales is very ไอ้คู่สายบนไอ้คู่สปิริตกับ VG ก็ยังไม่เริ่มเลยเพราะคู่นิกมากับลิควิดเพิ่งจบมันเป็นความผิดของนกเขียวอันนี้นกเขียวมันเล่นเกม70นาทีไปรอบหนึ่งความผิดของนกเขียวนกเขียวมันสนุกไปหน่อยตี3ดูประธานต่อผมว่าบอลจบก่อนดอทวันนี้เอา Yeah, they had to send mid one back. เผื่อต้องขึ้นสตรีมพาร์ท2เลยโบกมาใส่โคนมากิมเนี่ยต้องต่อหมัดธรรมดาต่อยครับแจ๊บทำสวยครับโบกยังมิดได้บอกแต่ยังไม่ซื้อเกิดเลยแล้ววีวอลมันได้รวบ2โอ้โหวางเป้าสวยจัดครับผมทางด้านฝั่งลิงมาสเตอร์ครับอะไรกันครับเนี่ยเฟส2นั่นฝั่งทีมเมาส์อีสปอร์ตเล่นดีเหมือนเดิมนะเหมือนสกิลมันดีกว่าเว้ยเหมือนเนเมซิสเข้าพวดเดียวแล้วก็ต้องออกแล้วครับแต่ถ้าไปยืนกองกันเนี่ยBKB หมดปุ๊บเนี่ยเขารับเจอลาเวทอะไรเต็มไปหมดเลยฮะแล้วก็วิวโอวิปอีกคือสกิลมันอยู่นานกว่าพูดง่ายๆกระชากมาใส่ครับไอวอลรัวๆแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ถอยได้คริสตัลทอร์นาโดปาดมาไม่โดนคริสตัลออกล่าเลยไหมจับคนช้าหนึ่งนายครับเนเมซิสจับคนช้าหนึ่งนายยามิชครับผมดึงใบก่อนครับด้านฝั่งบูมครับก็โดนไล่ครับบูมพยายามจะหนีพ้นไปได้ครับฮิวอะไรมันเยอะขนาดนั้นซื้อเกิดมา3ตัวนะไทนี่ก็ซื้อเกิดมาแล้วต้องเอาแล้วครับโอ้โหแล้วไม่ตายหรอเนี่ยสไตล์บึ้มเขาให้แต่ไม่ตายครับผมแล้วก็ฮิวต่อครับมิดวันครับใครก็ได้ออกตัดฮิวทีครับทอร์นาโดปาด2ครับอิลูมิเนตฮิววิวโอวิฟหรือเปล่าเอากลายเป็นตายครับแจ๊บโดนครับวิวโอวิฟครับขึงวิวโอวิฟขึงรัวต้องถอยออกมาก่อนครับแมกนีไทเปิดมาใส่นานาหลอก BKB ครับโอ้โหแมกนีไทมันแรงครับแมกนีไทมันแรงครับผม26 ต่อ 17ครับเงินนำอยู่ 4K เอาร้านเปิดมาแล้วทวนครับใส่โคนอีกละรอบครับท่านแพนโต้วิวออฟวันเดอร์ครับแพนโต้ปักเป้ากักไว้ครับไม่ให้หนี BKB วิ่งครับลูบิคอนจะได้แบ็คครับแล้วก็กระชากมา4ครับผมต่อยไป1อิลูมิเนตฮิวแล้วแต่เมทิโอยัดต่อครับต้านพลังกันสุดๆครับอย่างกับดราก้อนบอลกับคู่นี้ท่านนั้นคริสตัลตายบูตายมิดวันตายครับผมเอาจนได้ทีมไว้กับเมาและเมาก็ได้แบ็คไป2ตัวด้วยครับตาย7ตัวครับทางฝั่งตัวของทีมเมาส์อีสปอร์ตครับทางด้านทีมเนมิซิสตาย4ซื้อเกิด4ครับเมาส์ตาย7ซื้อเกิด2ฮะอะไรมันจะอลังการขนาดนั้นครับไฟนี้ครับยื้อกันแบบนานจัดฮะเจอจะจับรวบหนักครับเมื่อกี้รวบตึงๆฮะแต่แจ๊บรวบตึงจับขึงแล้วดึงขนบทจะเปิดใส่กันก็เปิดใส่กันสุดครับจะเอาโรชานให้ได้ครับแล้วไม่ถอยไปเอาโรชานนะโรชานย้ายฝั่งภาคชมแจ๊บบอกแจ๊บเวลี่เวลดันครับเวลดันกันเลยทีเดียว The BKBs run out. โรชานมาจอยไฟด้วยเดี๋ยวดูรีเพย์ครับ your spells and actually get the damage in. And thanks to that Octarine, he had another round or 2 of spells. Usually you only get 1 in a fight because the cooldowns are so much. When the fight goes forever, I guess you can just keep throwing them out. I mean, look at this is the first time they've come to high ground. Look at the state. ถอนมาเคลียร์บอกลูบิคอน Tier 3 top almost dead. They'll drop the Will-O-Wisp. Rubicon should clean up the mid-tier 1, no problem. They drop the banner to protect them catapults.
Getting quite annoyed by this Will-O-Wisp. แต่หินบ้าครับถึงด้านตัวของฝั่งไทนี่ก็สวิปบิงครับ Yeah, the Alacrity Catapult, a classic. It's good. That's Just an invulnerable away. catapult. They don't have an easy way to kill this banner. I mean, you might have to send Boom in, but that's kind of scary. He's got the Wind Waker, right? Like that's his like kind of get out of jail free. เอาวอลันทอสเปิดมา1ทีครับวินเวเกอร์ถอยหลบออกจากซันสไตล์เมทิโอตามกระชากใส่เมทิโอครับโอ้โหเอาสวยจัดครับแต่ลาเวทก็สวนมาเหมือนกันครับวอริก้าวิวโอวิครับตีวิวโอวิทิ้งก่อนหรือไม่ฮะโอเคมันจะตีวิวโอวิทิ้งกี่โมงเนี่ยยืนแช่วิวโอวิอยู่งั้นแหละ That banner took one hit. โอ้ถ้าวิวโอวิปกับริวไอตัวลิงมาสเตอร์คอมโบนี่น่ากลัววิวออฟวันเดอร์วิวโอวิปโบบาแหลกแตกไปครับเนเมซิสครับแต้มแรกเนเมซิสต้องมาแล้วแต้มมันล้ำค่า Now that was the hardest part because the mid lane is not where he was ratting. So when they finally go bottom and top, it's literally going to be แต้มแรกเนเมซิสต้องมาแล้วแหละ Yeah, these towers are very, very low. That one's 2 hits. มีตัวตีลูกแก้วไม่ได้ถ้าไม่ตีก็ถอยครับผมไม่รู้จะมีความหมายไปยืนแช่ทำไมล่อซื้อเหรอล่อซื้อแต่แจ็บรวบเหรอ There it is. Just like hoarding. Rat players like to hoard. You know, they like to. อินวอเกอร์มีเมทิโอ2ชุดแล้วรีเฟชเชอร์ Fight what I can farm. Things are really tough for MOUZ at this point. Rubicon does not have buyback. He has the Aegis, but if you actually manage to kill him twice, he'll be dead so long, you might be able to run him down. But they actually haven't been able to get a tier 2 in this game. So I wonder why. จับครึ่งแล้วดึงขน Get there, they'll fortify, they'll take it, they'll go forward, you can fortify again. They can buy so much time for this Tiny to respawn. But you kind of do it at least once. อยู่กายมี right? So เอจินนะ that happens, you can actually threaten high ground. โอ้เขาไม่มีลาเวทไม่กล้าขึ้นไม่ขึ้นก็ดักหน้าบ้านไปเรื่อยๆครับดึงคูดาวซื้อเกิดมั้งนี่ท่านนั้นเนเมซิสใช่ไหมดึงคูดาวซื้อเกิดกลับมาอีก3 นาที And they have the Abyssal. You just have to commit to kill him, force him to buy back. And if he has no buyback, he'll be a lot more scared to do what he's been doing. เล่นดาร์กเซียรวบไปแบ็คโฮเล่นยิงมาไม่แบ็คโฮสักทีเหรอผมว่าแจ็บน่าจะไม่ต้องเล่นอีดิกมาไม่ใช่ว่าแจ็บเล่นไม่ดีเว้ยเหมือนไม่ซิงกับทีมแล้วเลยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องบอกว่าคุยจังหวะกันไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ต้องเล่นหรอกอีดิกมาเล่นตัวอื่นดีกว่า Wind Waker's queued up now, realizing that this is kind of a necessity. I mean, Analog's got 6,000 gold. แต้มแรกเนเมซิสขอหน่อย Imagine that you go into จุ่มช่องซูได้ครับขอดูครับ next time you see Invoker, ขอได้ต่อสัญญาในไตรมาสที่3หน่อยครับพี่ขอบคุณครับ How much money was that guy sitting on? ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับจุ่มให้หน่อยนะครับซูฟไลท์ไซลูป Nice blink out. They're looking for that kickback. He gets his spots. ได้มาเป็นบูทว้าวทางด้านตัวของฝั่งอินวอเกอร์ He might have grabbed it earlier, but I kind of feel like you don't even need it when you have a Helm of the Dominator. Just keep it like further back in the fight. But BKB เปิดครับโดนเฮกมา BKB ถอยครับคริสตัลเสีย BKB ฟอร์ส BKB ร่วมมาต่อยครับใส่ด้านฝั่งไอตัวมิดวันครับแล้วแจ็บก็ถอยครับอุ้ยทอดกับหลังมาหวดมาผมเจอวีโอวิปแล้วอย่าไปใกล้วีโอวิปเลยครับอย่าไปใกล้ครับ A little bit being forced out here from Nemesis. ชอบจริงๆเลยวีโอวิปเนี่ยชอบไปจ้องนะบอลแห่งแสงละลายคีบไวจัดครับทั้งโคโต้แล้วก็บัตซิเกอร์ครับเอาเรื่องฮะทางด้านฝั่งทีมเมาส์อีสปอร์ต 49 left on that one. That's Analog's legacy. Do you remember the repair kit? Do you remember leaving the repair kit in base and then going, oh no, they're attacking, gotta take it. Oh, it's backpack cooldown, rip. Dead. Let's bring that one back. That's not. That was like the worst item. Analog. Ooh, okay, he's gonna get kicked in. Immediate. โดเปิดมาเลยครับ
Pop the walk, get ด้าน out of นี้ there. ก็ Rupture again. ถอยมาก่อนนะซันสไตล์เอาเช็คๆไปครับ Up onto the high ground. He's ลาเวทเหยียบมาผมโดนนั้นฝั่งอินวอเกอร์ผมแล้วก็ตัวของแนมเบนอิลูมิเนตมาวิวออฟวันเดอร์ซัดลงต่อละลายไปถึงครับทางด้านฝั่งเบนครับแจ๊บพยายามจะกิ้งออกครับบอกแต่ก็โดนทางด้านฝั่งโรลลิงบอลเดอร์เซตอัพมาเรียบร้อยคริสตัลบอกดับเบิลคิวไปครับลูบิคอนถอยครับลูบิคอนถอยโดนไบดิ้งไลท์แล้วก็เมทิโอมาดิฟฟิ้งบลัสครับผมเผาไปลูบิคอนสู้จัดครับลูบิคอนโยนทิ้งไป2ตัวแต่ลูบิคอนก็ตายผมเจอบัตรไลท์ระเบิดขาครับของทางด้านฝั่งคริสตัลทริปเปิลคิวอะนอนยาวไป100 วินาทีครับแต่ยังดีครับที่โรชานยังไม่เกิดฮะจังหวะตำแหน่งไม่ดีครับรอบนี้ของด้านทีมเนเมซิสครับโดนทางด้านฝั่งไอตัวทีมMOUZ Esports ถลุงยับเลยฮะ But then Boom just walks in and ravages and sets that whole thing up. I feel like someone's got to throw something in there to stop that. But because of that initiation, the rest of the team is able to follow up and get the kills. We're starting to see the Bloodseeker's damage come out on these fights, right? If he doesn't die right away and he's able to stick on the Tiny, stick on the Darkseer, like he will eventually get them. And now they're looking for Analog. They know he likes to live down here. But I don't think who has the gem right now. I think Tide had it last time I saw, but I don't know Out anymore. Of space, what do you do? How do I hold all these Lotuses? Suffering from success. You gotta drag them on top of each other to stack. Tide does not have it. Yeah, I don't know. They could certainly use it. Yeah, someone's got a gem. They have an Essence Distiller, and I believe he should have taken the True Sight Rocket Flare, so you got that at least. ตีนั้นชอบเป็นแบบ Yeah, Tormentor out of this, unless it gets stolen. So that'd be so sad. Well, they've all got the shard. Okay, so just a big chunk of gold. The top lane works for me. That's fine. Oh. Ratting's the same here or there. Yeah, they have to be careful because that top tower with those Forge Spirits might die. It's going to be very close. Oh, actually, BKBs. Don't worry. They don't know. Run. Maybe they did. I don't know. But he did get the tower. So tier 3 tower top is gone. He's being such a nuisance, I mean, let's look at the gold, right? Like this, there was a huge lead for Nemesis after the Roshan. It's dead even now as we get to the 53, almost 54-minute mark. And I think they outscale them because of the Bloodseeker. Like, this is an incredibly strong late-game hero, and Nemesis have been doing their best to kind of dodge things out, but one thing we haven't really seen this game is that, like, hard lockdown from the Bane. Like, I feel like Bane's Fiend's Grip is getting canceled constantly. โดนใช้3 นาทีอัปเดตเวลาเกิน It's tricky. There's a lot. Yeah. You have such a long range on the Earth Spirit to just silence, like, all the illusions and cancel it. So it's not easy. You have to be pretty far back. The game's been going so long, I imagine you're starting to pick up like all the items to help you do that. Stay way in the back. Maybe even consider a BKB if you want at some point. Yeah, but with like at this point, Wind Wakers are coming out. That's true too. Yeah, like there's going to be a lot of saves. You got the same. All right, Roshan, long respawn. 2 minutes more. It's been an interesting dynamic because I feel like the way กว่าจะเกิดแล้วโหลชาสู้กันต่ออีกสัก2 นาที mainly analog ratting and the rest of the team kind of farming the rest. But then when it comes to the team fights, MOUZ seems to have better target prioritization to understand what they want from the fights. And that's what's kept this game close. Like Nemesis builds a lead through ratting, MOUZ gets it back from fighting. You rinse and repeat. But we are reaching the point where I think Nemesis only needs to get one winning team fight and you finish up the whole base. กดโบให้เพื่อนไงคอนโทรลคลิกซ้ายลาเวทเยอะแล้วแต่ตั้งปุ่มเนี่ยบางทีไปดูปุ่มดีบางทีคนต้องไปแอบปรับอัลเทอร์เนทถ้าท่านแจ๊บบอกจากการจะมีได้บอกกำแพงรวบสวยครับแต่ต้องหนีครับโดนวิวโอวิปขึงอีกแล้วแล้วก็โดนบัตรไลท์บอกโดนไป3 ตัวบอกก็จุยหมดแล้วตอนนี้แจ๊บแล้วก็ลูบิคอนโดนอิลูมิเนตครับจากด้านฝั่งมิดวันนะสแปมระยะไกลครับโอ้คิวของด้านฝั่งทีมMOUZ Esportsก็ยังดีกว่าครับแล้วตอนนี้เสียแค่ด้านฝั่งเอิร์ธสวิตไปแต่ว่าลูบิคอนครับแล้วก็ทางด้านแจมซื้อเกิดครับด้านตัวของฝั่งไทเตอร์ตายครับยังไม่ได้ซื้อเกิดครับแต่ข้อดีโลชานก็ยังไม่ได้เกิดนะเมื่อสักครู่นี้ This is the saving Earth Spirit style. Yeah. โลชานอีก1 นาทีเกิดครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวไทเตอร์ซื้อเกิดแล้วครับ Across the world, so you can't finish the job, and that allows him to BKB. It allows him to get back in the fight. And when you get a kill, บิดพาสซีฟมีอะไรแก้ได้ไหมครับไม่มีรอมันหมดอย่างเดียว The extra illuminates on top of that.
They know the next Roshan is probably the game decider, but it is still 40 seconds away. They're looking for the mid lane to see who they can actually find here. Analog for 2 seconds though. Does not want to get caught without that. Rubicon's got a while. 30 seconds for his BKB is back up. We finally saw the Fiend's grip in that last fight, right? Like, it's been a little while, but he's got the Aghanim Scepter. He got a fairly long duration on it, but the Blood Right clipped it at the very end. It has to be a fairly late Fiend's grip is the annoying thing for him. MOUZ trying to open up at least one of the tier 2, so if they can win a fight, they can push 4 more. Right. On the high, โดนครับเมทิโอเฮ้ครับรอบนี้เปิดไว้ครับต้องรีบจบครับซันสไตล์โอ้โหไซโคนบินเซฟไปแล้วผมทางด้านตัวของฝั่งไทยครับตอนโดนตีกระจุยหมดครับหวดมาสเปซผมแรงจัดครับแต่ว่ายังไงดีบัตซิเกอร์ซอยฟรีครับบัตซิเกอร์ซอยฟรีใส่ลูบิคอนหลับช่วยครับลูบิคอนต่อแล้วก็ฮิวครับรองเท้าการเดียนมาหน่อยครับแจ๊บวางไอซ์วอลลงครอบกันไว้แต่นั่นฝั่งลูบิคอนได้แบกครับเรียบร้อยครับเอาแล้วรอบนี้โมเมนตัมมาหรือเปล่าเบนพึ่งได้จับครับพึ่งได้จับใส่นะครับผมบัตธรรมดาต่อยย้ำลงต่อดาเมจดิฟฟิงบาร์ครับซัดลงไปทางฝั่งคริสตัลตายครับคริสตัลยังต้องซื้อหรือเปล่าครับเพื่อเอาโลชาครับทางด้านของฝั่งมิดวันเมื่อกี้ไซโคนตัวเองหรือเปล่านะน่าจะใช่ครับเพราะว่าวินเวเกอร์ก็มีเหมือนกันแล้วไทเตอร์แต่เมื่อกี้ทางด้านฝั่งมิดวันก็ซื้อวินเวเกอร์มาแล้วคีเปอร์เอาเดอะไลท์ฮิวอะไรมันเยอะขนาดนั้นวะนะแล้วยิ่งฆ่าปิดใครได้นี่บาซิเกอร์เลือดเด้งมาเต็มอีกแล้วเนี่ยมาดูครับผม นี่ครับบาซิเกอร์ครึ่งหลอดนะดูครับปั๊บไม่แม่หลับเอสเคปแอคไปเลือดเต็มครับผมดูบาซิเกอร์ได้ฮิวจากนั้นมิดวันอีกมิดวันก็ง้างฮิวรัวๆแต่อย่างดีก็โดนเบนจับครับก็เลยปิดใครต่อไม่ได้ครับไม่งั้นนี่บอกเลยว่าคริสตัลนี่เฉิดฉายต่อยาวๆสัตว์ตายยัดมาดาเมจปิดทางด้านฝั่งโรชาร์ไม่ทันแล้วไม่มีไทนี่ฮะใส่คนดิสเบิลครับแล้ววิวออฟวันเดอร์เทมเดอะบีครับติดเป้าแบบนี้วิวออฟวันเดอร์ระเบิดใส่ด้านยำสันไปยำสันดึงเลือดแล้วดึงเลือดอีกครับไม่ไหวครับตายครับยำสันมีใบนะครับเข้ามายื้อกันต่อหรือเปล่าส่วนไทเตอร์มีลาเวทแล้วครับบวกกันจนมีลาเวทแล้วต้องยอมปล่อยโรชาร์ครับทีมเนเมซิสNo Tiny for 20 seconds. เอาแล้วครับโดน EMP ครับวินเวเกอร์หลบไปก่อนครับเพื่อเซฟมานาชนะฝั่งบูม When everyone is throwing in spells here, they need to get this. กระชากกำแพงมาคาตาช้าครับต้องเปิดครับต้องเปิดก่อนแล้วรวบครับไม่ใช่ว่ารวบแล้วเปิดนะ Refresher cheese, everything still in the pit. He's not done. ถือจีดไปบอกทางด้านฝั่งไอ้ตัวคริสตัลครับไม่สิงกันอีกแล้วครับแล้วท่าโคตรยากนะครับรวบแล้วก็คาตากิซึมครับเมทิโอครับซัดลงมาอีกทีคือแจ๊บต้องกำหนดว่าจุดไหนบอกล่านาหรอกต้องไล่ก่อนครับถึงแจ๊บถึงรวบใส่คาตาครับอันนั้นคือดีกว่าแต่จังหวะต้องเป๊ะจัดนะบอกอุ้ยแล้วเมทิโอสวยครับแบบนี้ทางด้านฝั่งคริสตัลเสียจีดลงจนหน้าครับตอนนี้เบนมีอันตีบอกเบนไม่มีอันตีครับลูบิคอนรอเลยครับลูบิคอนรอหัวทอสมาหนึ่งทีครับทอสมาหนึ่งทีสตันย้ำๆออกมาธรรมดาต่อยไหลไปด้วยครับเอสเคปแอคช่วยนั่นฝั่งตัวของคริสตัลลงไปได้ครับมันหนัวจัดอย่างนี้ครับทอร์นาโดเปิดย้ำลงต่อแล้วทอสมาย้ำหนึ่งทีครับคริสตัลไม่รอดครับด้านโดนฝั่งเลอริสก็ตบแพนโตไปอีกหนึ่งฮะทางด้านฝั่งไอตัวคริสตัลได้แบ็คครับรอบนี้งานหยาบจัดแล้วตอนนี้ดาเมจหายไปเยอะเหมือนกันครับทางด้านทีมMOUZ Esportsต้องปิดเกมเลยหรือเปล่าครับทีมเนเมซิสAt this time, it's MOUZ that can't finish any of the kills because Bloodseeker would heal so much, but Nemesis was doing such a great job backing out. I mean, they were the ones who started the fight, so it's easier for them. Yeah, there's a power ไปครับแล้วก็โดนสะท้อนนะโลตัสโซลาร์บลายคู่เฮ้ยกลัวจริงเหรอกลัวจริงเหรอไม่เข้าไปเปิดนะมีลาเวทครับเฮ้ยกลัวไทเตอร์เหรอกับทางด้านฝั่งโคโต้เหรอบาซิเกอร์ไม่อยู่นะโอ้โหที่อย่างนี้ไม่กล้าเล่นซะงั้นครับทางด้านเนเมซิสครับ
They're 60 baiting seconds, this. no Bloodseeker. They're gonna try เอา avalanche. เฮ้ย Rubicon with the toss มึง into โดด the เข้าไป hex. หวดบ้านแต่ว่าทอนคนอะไรกันวะเนี่ย เอาสักทีดิ Second toss จะฆ่าคนก็ฆ่าไปคนไปดิเฮ้ย connects onto everybody. วีวอลเหมือนเดิมครับไป Follow up just to zone them away. ลูกบอลแห่งแสงหมดแล้วตีบ้านครับลูบิคอนครับกำแพงมาแจ๊บเอาแจ๊บกำแพงแล้วตีบ้านต่อครับเอายังไงดีครับตอนนี้เนเมซิสครับแม่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศครับเมกาแล้วตอนนี้เอาคนละอย่างกันไปคนละทีเอาทอดโอ้โหทอดล่างปอมอีกไอ้ลูบิคอนบาร์บีคอนเลยมาเอาต่อครับมีโอกาสให้แก้ตัวมีทอดอยู่2ชาร์จแล้วมาอีกรอบครับอ๋อดีดล็อกนิดนึงครับล็อกครับยังได้อยู่ครับวินเวเกอร์ครับแล้วโดนเผาเต็มใบครับเผาเต็มหลังครับหลังร้อนนะหลังร้อนโอ้โหมันล็อกจริงครับลูบิคอนเนี่ยThey should have control of this game. เมกาครีปแล้ว but we've seen yes we've seen this net worth spike up and ยาวไปครับผมดูครับดูรถไฟหอคนดูขึ้นลงครับเมาส์อีสปอร์ตก็ในเนเมซิสครับ The illuminate that was defending the base before I'm not gonna say it's meaningless but before it's one illuminate and a blinding light now it's 3 that's a lot more time you have to sit and it's every 30 seconds a new mega creep wave is coming in. It's going to be really hard for MOUZ to leave the base. But we have seen that depending how the fight breaks out, they have the damage. If Crystallis is able to go from target to target, it's just tough now because the level 30แล้วจะเป็นซูเปอร์อินโวเกอร์ Refresher Octarine on all these spellcasters. เปิดมาโดนเปิดก่อนครับวีโอวิปอีกแล้วจุดเดิมหรือเปล่าก็เนี่ยต้องถอยฮะกินชีสได้ลูบิคอนนะมีคนล้วงหลังหรือเปล่าทอร์นาโดมาป่าครับสังนัดยามิดตายผมไม่มีบาครับรวบใส่กำแพงก็แจ๊บบอลแล้วเปิดมาผมนอร์มอลพันนะด้านโดของฝั่งลูบิคอนตบมิดวันต่อมิดวันได้ไหมครับเอามาดีแบบนี้ตัวฮิวหายแล้วลาเวเยียมหนึ่งครับคาตาลิซึมสวนมาครับโยกหลบกินชีสสวนครับแล้วดีดไปหาซัพพอร์ตแล้วหมัดธรรมดาต่อยครับทางด้านฝั่งคริสตัลต่อแล้วก็ดิฟฟินิ่งบลัดดิดามเรียบร้อยครับคริสตัลได้ไปอีกหนึ่งครับไม่มีบายแล้วก็ทอดย้ำต่อปิดเกมลงจนได้พี่ชายจับล็อกมาต่อจังหวะนี้ครับฟีนคลิปคนวางรัวก็วางขัดเหลือเกินครับเรียบร้อยGGครับเนเมซิสจบเกมมันไปก็1 ชั่วโมงครับแบบเมามันและหนักหน่วงฮะโอ้โหเวลี่ฮาร์ดจริงๆครับเวลี่ฮาร์ด for that ไม่ง่ายครับผมสำหรับด้านเนเมซิสเดี๋ยวตามที่บอกครับฮีโร่ในเนเมซิสดับแพ้นะเสียเปรียบเล่นเลดมาสเกลเลดอินโวเกอร์กับทางด้านฝั่งตัวของไทนี่มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดเลยครับแล้วก็จะมีจุดน่ากังวลหน่อยอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจในการเข้าทำนะแต่เข้าใจแล้วต้องเพย์เซฟเพราะว่าฝั่งตรงข้ามสกิลเซฟสกิลฮิลเยอะก็เลยต้องไคไปเรื่อยๆจนกว่าสกิลเขาหมดครับค่อยเล่นกันต่อประมาณนั้นแต้มแรกมาแล้วครับเนเมซิสครับหวังว่าจะ 2-0 ในวันนี้เพราะว่า2วันแรกนี่เขา0 แต้มครับ 0-4 ครับตอนนี้มาเป็น 1-4 แล้วI do agree with you though. I think Analog was kind of thisเมาส์สปอร์ตงงเลยฮะอออินกันขนาดนี้ไม่ไหวครับ being able to like get stuff done in the mid game like mid one's constantly having to come back defend the base he basically took 2 tier 3 towers by himself MVP จับรวบ4รวบ5สบายๆจับหลายต่อหลายรอบดาเมจลูบิคอนนะเท่าไหร่เนี่ย 65,000 ดาเมจอินมูเกอร์ 83,000 นะ 62,000 hero damage on this hero Analog absolute beast 7-1-21 83,000 damage แต่อนาล็อกนี่คือยืนปลายจอตลอดนะคนดู Yeah, you can see. I mean, 45K. กว่าจะคมงมต้องนานนะอนาล็อกครับ That's why those mid-game fights were so. ตายตัวเดียวอนาล็อกยืนปลายจออย่างเงี้ย Enough damage to get through that, but you get late enough, you get enough. ยืนขอบจอ Pressure, you pick up so many items. Those illuminate heals just don't scale up the same way, so they're finally able to get kills in this late game. I do think MOUZ played pretty well with what they had to deal with. I think the escape back saves were amazing from Panto. ไหนมาดูไปแวะเวียนไอ้นี่หน่อยโอ้พาลีก็เพิ่งจบอ่ะพาลีชนะเกมแรกแ
แวะดูสปิริตแล้วกัน Trying to get things started onto Laurel, ดู but ชิวๆนะผมนั่งกินข้าวต่อ it's just a little too เดี๋ยวกินยาลืมกินยา for the likes of Vici. กินข้าวที่เหลือนะกินไว้ครึ่งหนึ่งมันกินต่ออีกครึ่งหนึ่งข้าวที่ผัดไว้ตอนช่วงหัวค่ำ You allow Shiro to get the space that he needs, you know, being TV. You just kind of need to farm up. Same with Faith Beyond, of course, on the Centaur. You're just playing your little Helm of Dominator plus Stampede mini game. XM. Sam, Searing Chains, Bramble to follow, and the Bedlam as well. Is this actually enough? อุ้ยเกือบตาย This time he dodges the วี curse จี round. มาดีนะสปิริตเนี่ย Where did the hooker go? Learned his lesson there. Yeah, hook shot onto Y. That should be an eventual kill as Laurel will close the gap. So they do get away with XM, but one of the problems is that if his net worth is, it is struggling. 4,100 at 14 minutes is really ain't no bueno. As Wisdom Shrine should be able to get ผมจะแจ้นะผม เกมผมจะเล่นเอนิกมา Box secures it. จะเล่นอีนิกมาเกมหน้าเหรอ Looking at his farm. เป็นเรื่องแล้วแจ๊บ Very interesting. Okay. เรื่องใหญ่เลยนะ I saw the ring of Taras. ขนาด Dark Seer ยังเหนื่อยนะ But no, a pipe incoming. We have not seen that on the Centaur so far. Okay, so they want to go for more of a like fighting head-on into Spirit. It's always been there's been a lot of metas I think where it's a pretty big 33 thing. Like when you play against a carry who rushes Radiance, if you can match the Radiance timing with a pipe on your offlaner, it can be somewhat easy to fight into it. But it does mean that you are losing a little bit on your scaling, and it also means that you are itemizing and you want to fight into Spirit between this like 16 to 20 minute mark. Yeah, I feel like with these Chinese teams, something that I've noticed is a lot of times they don't align in what they're trying to do. Like this pipe, I feel like we're just going to see Shiro farming and not aligning with another item in order to actually fight. I think you might be right, but that's at least where I hope that they do find those moments นี่ where คือ you ดีเดีย can ขึ้นเมา go ส์ชนะใช่ together ประธาน and ฟีฟ่า make ให้ it เมาส์ช happen. นะ Because TV can fight, especially like backed up with a pipe. It's not that easy to get him killed from full to zero, then he can still get the Sunder off and you can play into it. But I will say this will hurt box game in the long run, you know, if they do take it there later. There's the Radiance. Online now for Yatoro. They're doing quite a good job at holding on to this game. Because with like the two tier 1s being down, like both your mid and safe lane tier 1 being down, not really dropping much more net worth, is quite good. 2K, I mean, if it wasn't for the towers, it'd be even. Yeah. The one that's struggling here is going to be XM. Like, again, I have to point out his net worth is low. And when you lose your tier 1 this early on, you are never going to get any of the active runes. You can just see that Laurel, he's getting his hands on every single rune. Yeah, well, he's going to have to get involved in some fights to get something to go his way. It's very likely that Vici want to try and strike in their own jungle. They've done a very good job at like fortifying their own area here with a lot of vision. All right, let's look at the timing here. So Pipe is now being delivered for the Centaur. Mystic Flare, not going to do too much here, but they get the meta come out as XM takes out Rue. Going to zip right on top of the Dark Willow before the Terrorize comes out. So there's the double kill for XM. โอ้ย Desperately ดับเบิลคิว needed. แล้ว XM ครับ And now ลู Laurel นัดมี have ตายครับ to remnant แตก away. วันนี้ดูรอชิวๆแล้วมาดูขอพักเบรกนิดนึงครับ This is ภาค very ต่อเนื่อง nice. มา I หลาย like คู่ what they did there. Like if you look at their vision too, ดู they รอ have a เนเมซิส default กับ down เมาส์ bottom เกม and then 2 มา they still have one in ได้ the อีกนาน jungle. เลยประมาณ Even though 10-15 นาที Blue ด้วยแหละ need to take that one as a รายการนี้เขาพักนาน living the Skyref Mage life. Yep, it happens. Oh, it does, and it will happen many more times this game. I love this hero, but he is really difficult to make work. Collapse will be optimizing, or itemizing rather, for that Lotus next. No big surprise. Yatoro going to take out this tier 1 now, so they have the full set. The 4, the 5. It will be the Manta, so it is going to respect. I mean, Manta Radiance is good in general. It's very good. It does help you not just against the heroes, but also the map play overall, as Shiro is currently being smoked on. Yeah, Rue spots him, bounces him back twice, actually, so he's going to have to pop his wand to get a respectable amount of mana. Is Wyatt nearby to try to assist with the living armor. Laurel, Searing Chains only onto one. สันเลย์มั้งซันเดอร์ comes out. That's a lot of damage. สะดุ้งแล้วหลังต้องเหลา Big terrorize to follow. เราต้องเหลาแลมนั้นออกได้ไหม Has to remnant away finally. แลมนั้นได้แล้วน้องเหลา No kills quite yet. Curse Crown connect on the โดนทางด้าน outskirts ฝั่ง here. อันนี้ครับน็อต Laurel เม with the ย์ remnant, so they will find the แต่ชาโดเรียมแล้วก็จินคิวครับกับทางด้านฝั่งไอ้ตัววายครับเรียบร้อย relentlessly. So ดับเบิลคิวต้องเหลาครับ two supports วิกเกนซิกแล้วด้วย Spirit. จะกดไล I น์อ่ะ can't believe Laurel lived there, but I think he got like a Mage Slayer prop on Monster all of Godlike. the heroes before they got their spells off, because it definitely looked like he should have ended up dying there. But yeah, certainly a little backfire there on Vici, losing 2 of the heroes.
in what definitely looked like could have been quite good, as Larl, of course, gets another active rune. XM, very unfortunate for him. We'll have to zip away. โดนนะ XM โดนนะการเตะรั้วไม่ทันนะเมื่อกี้ทางด้านฝั่งคอกเวิร์ Storm at the moment. I think there's more ways where good bramble. เบนลัมครับเต็มใบหมดโดนดักอยู่ดีครับไม่รอดน็อตมีดักสวยครับแล้วก็นั้นฝั่งเราไล่ตามต่อด้วย XM บอกว่าจะหนีก็หนีไม่ได้แล้วก็หน้าบ้านเกินไปครับน้องเราโดนเทเลเบตครับชิโร่จัดการครับถอนดุนคืนนะบอกคอแลบก็ตายครับหน้าบ้านเกินไปฮะ Double kill for Shiro, basically gifted on a silver platter by Spirit. We've been seeing some crazy plays in like the last couple games. There's a lot of high skill stuff, but then eventually people end up so อย่าโทโร่บอกงงเลยฟาร์มอยู่ไปทำอะไรกัน being handed those, they'll gladly oblige and take those. You have Bach, pipe completed. Now you actually get to return เล่นห้าวไปหน่อยฮะ all of this, and you get to take the tier 1 tower. Up and Bach has the blink dagger, so can now get a little bit more aggressive. Rue. Knows that the Treant protector's nearby, but won't be able to defend too much. Now, I will say one downside to Spirit's lineup. A little harder for Collapse to steal Aegises. You're just running in as a fat frog. The frog ain't that good at it. But this is where Rue can pick it up. He's got the rocket pack. Yeah. บอลเทคไม่ติดแฟบล่วงแล้วนั่นมีโดน XM นะแต่โดนสวนจากยางโทโร่ครับโดนล็อกขาจากอันนี้ครับทางด้านเอมเบอร์ Man, that hook AoE barely got the stun off. They really needed that connection because he didn't actually hook the storm. It was onto the Ember. And well, when there's one death, there's another. ซินคิวครับผมไม่รอดราวจากการนั้นไปอีกหนึ่ง He's got the Kaya at least, which this is the other problem. Like Skyriff has such weird itemization. Like there's some metas where you could go in early ATOS and like try to force defensive items out of other people, but other than this, you don't really have any good first items, and it really hurts people. Like and the heroes that you do play, like if you don't have nice itemization, it also just feels awkward. Now first Tormentor of the game goes to Spirit. Yep, there's the rocket pack. There we go. As Collapse will top off everyone. The blink dagger almost online for the เงิน tree. กลับมาเท่ากันสูสี Not ครับ too shabby of a timing act. No, I do like that. It's เสมอ VG ถ้าแบบรวยๆหน่อยนี่อันตรายจัดแล้วเทเลเบตยิงฟรี out of position. Just getting that root on him because they have a lot of damage, right? We talked about the Mystic Flare and เพราะว่าทางด้านฝั่งไอ้ having a very, very good game on this TB, even with the 2 deaths. ไลท์สติลเลอร์ไม่ค่อยชอบเทเลเบตเท่าไหร่ด้วยครับ He does get dusted though. Buys the blink แฮ dagger. ชิลิกมาดีครับแล้วก็โปรยดัดใส่ด้านวาย He won't lose any gold. Oh yeah, Meteor เมทิโอหยอดลงเต็มหัว Ultimate disrespect. ทางฝั่งวายครับเรียบร้อย Lick him. I like that. Just saying that if Y had not had a greedy enchantment, he would have died without being able to purchase the blink dagger. But of course, Thank you. being able to have that is very nice. So upon the Keep us respawn, updated on only his. I absolutely will. No, of course there's more. I'm sure Collapse has it. He also unlocked one of the better Largo talents, level 15. Of course, the Croak of Genius Max DPS. Also nearly has the shard available. So some good timings being hit here by Spirit. Yeah, feels bad for Treant Protector when you can just take 2 overgrowths off immediately โดน with กัน that ฝั่งนี้ครับ shard, as we're gonna ส see เตน pick ทอ up เปิด on สแตมปีดไล่ครับไม่รอน็อตมี It looks like it. For once, XM not going to die afterwards. It's good that the game slowed down a bit here, especially for XM, because he's making a pretty decent recovery. He's getting quite close to his BKB, also getting up some more galvanized charges after kind of losing most of them in the early game. Yep, 1,000 away from the BKB. And Yatoro. Gonna farm some enemy ancients. Has his Manta style now. We'll be going for the armlet into Ags. This is quite good, of course. Like a lot of the carry matchups, you can try to like sway a little bit with itemization, and I do like that they gave Lightstealer like the Aghanim Scepter, like especially like back in the day, like this is kind of unplayable against some heroes like Ursa and whatnot. And now you have like more avenues to actually play that. Bach will be okay. งูมาไม่เจอ It's very interesting to see the armlet as a third item. I feel like usually you're seeing higher value items picked up. Yeah. In fact. I mean, the Manta is a nice in-between, I think. So we all talked about the Skyver Silence. วอลเทครับเมทิโอ Spirit versus Spirit. No connection made, and he's เกือบหนีไม่ทันแล้วมานาหมดนะ Yep.
will make it out. I think the Armor is just too high value. มิติกแฟร์สวนมาบอกโยกลงไปได้น็อตเฟอร์รูเตะรั้วมาต่ออีกทีไม่รอดทางด้านฝั่งซินคิว 13 deaths or more, regardless Mythic whether they win Flare. or lose. Okay. Let's keep an eye on that then. No, I will. So now you're keeping a surprise on the greedy enchantments. Keep it and on, the keep it plus or minus on. 13 Yeah, death. who had first blood this game? Hold on. That's taking too long. Not me. Oh, good job. It was him indeed. I would have been right either way if I said not me. Yeah, that's true. Let's see where they can go from here. Because the game, it did stall a little bit, but you do see that Spirit are looking for smoke. They are showing Yatoro on the map in the meantime. Bach is in a lot of trouble. Goodbye. Goodbye, sir. And a lot of stun lock. Does pop the Stampede. Gets licked back in. Still surviving. อะไรลอยมาเต็มหมดวะไม่รอดนะบัก As XM able to delete Ruse, so they get some sort of เกมมานาหมดนะแต่ว่าถอยออกจากระยะอันตรายได้อยู่ double Lotus just ถ้าดันวายก็โดนเคิร์ดคาวแล้วโดนเบนแลมใช้ชิลิกดึงมาตีผม18 ต่อ 10 อ่ะ It's going to be a little bit difficult to have nice overgrowths here from Y in these fights as long as like collapses around. Even with just the Lotus available, that's a double dispel like on หมาย the ถึงอะไร spot. สปีดเจอพาลีอีกแล้ว And not just that, like at least for now. I know the counter. What's the counter? Kill him? Aghanim Scepter on Jin Q, who's doing really well this game. Oh, yeah. You get the double silence, you force out the Lotus, and then you overgrow. But then you can still lick someone. But only one guy. Only one. So you overgrow 5, but first you force out the... It's important to get more than 2 people in the overgrowth, of course, very easy. เป็นสปีดล่างมีพี่มีโบสก้าเป็นซับโค้ดด้วยนะ How about just killing him? ไม่ธรรมดานะล่างนี้สปิริตเนี่ยล่าง Esports World Cup เนี่ย I've seen that attempted before, doesn't seem to be too successful. Okay, so we're gonna veto that play. Yeah. That's good. ผมมี1 โค้ดผมมี 2 โค้ดผมมีดับเบิลโค้ด See how I mean, do you think the execution is difficult for Vici in the mid to late game? It's gonna depend on how Shiro gets to continue farming, but for now, they are happy with how the game is progressing. It is a very, very good TB game. It's more about if they're gonna be. เราจะมีโค้ดหลายคนทำไม Shiro's ability or เรามีโค้ดแค่คนเดียวก็พอแล้ว matter in this game, and I like his itemization. Like the Crystallis into Daedalus, I think the high damage is what I love. You don't always need to go Skadi because like, oh, here, you know, I can slow them. You just want raw DPS, especially when the enemy team can kite you. Like you have stuns available. You can have a Centaur Stomp in Overgrowth, even if it's half a second. It could be enough. Miyatoro wants to force something. No Roche attempt yet, but he is looking very strong. Level 18 right now, not me. เดี๋ยวเราไล่กับ BKB สวนนะ XM has to use his BKB. Looking for maybe a pickup. บอลนิ่งเปิดแล้วก็มิติแฟร์ลงครับไม่น่ารอดแล้วก็แล้ว The last right click does do the job. A big kill for Vici. You're right. That's the way to deal with the frog. Absolutely, just murder him. I mean, not me. He was a little bit off there on his spell usage. Don't think it would have mattered either way, as XM did at the BKB. There's no one low mana. แปลขึ้นมาผมเมทิโอ We'll get out of the cursed crown, but now Yatoro greets him. XM will get stampeded. Hook shot. He's gonna hit. And now XM กระตุกมาไปที่สองกระตุกไปเรียบร้อยครับ XM drop to Yatoro's right clicks. Okay, Spirit somehow find around 2 on this whole engagement after losing the Largo initially. But the thing also, like for Spirit, what they're going to have to keep hoping for is that Larl is going to continue to have a pretty good game because Ember plus Largo is going to be the bigger answer against the Shiro TB later. จริงเชนล็อกไปครับตัวจริงตัวปลอมโลตัสเคลือบให้แล้วก็ถอยครับ And looking at Shiro's farm, has the Crystallis, so Daedalus actually มี not จี too เล far นไว้ away ไหม to go along with the Hurricane Pike Manta. Yeah, I do think it's really good. And Spirit, they're having a ไว้อยู่ครับแต่เซนทอร์ต้องรวยจัดนะ I'll say progressing the map. เซนทอร์ต้องมาแทงให้เทเลเบตครับ Killing a tier 2. ตอนนี้เซนทอร์ยังยืนไม่ไหวเลย It's not quick, and the problem is if they don't ส่วนสตอมนี่จนด้วยถ้าสตอมรวยก็อาจจะเลนไหวครับเพราะสตอมมันเซตอัพรวบหมูได้แล้วมันยิงแรง All right, another greedy enchantment there, just to give you a prize. Yeah, it's good. Searing Signet plus greedy, very nice combo on the Froggy Frog. He just kept the same thing. Yeah, that's how good it is, both of them. Yeah, that's the point I'm trying to make. Yeah. Searing Signet นี่กูดคอมโบกับไอ้เนี่ยโคกออฟจีเนส It's just good. I mean, it feels good as a support, I'm not gonna lie, but I do think it does change. ไปดูแต่แจ๊บต่อเดี๋ยวดาบมาแล้วแลมโค Band switching up. Yeah.
They actually just like moved everything up. A lot of their second phase bans, MOUZ moved into the first phase because they're now first pick. So we don't need to ban some of that broken stuff. We're gonna get it if you guys don't ban it. So in the end, they end up with the Tusk, which is actually not the broken hero I thought they would take. Though it is a very good one for MOUZ. It fits the style they like a lot. 290 บาทคุณการครับ either lane. I think I like it when เฮ้ย he plays it a little bit more. นอนก่อนนะครับ And it sets ที่ up เดี๋ยวมา for ดู a ย้อนหลั lot ง of ครับ the strong carries that are still left in the pool if you do play it in the position 5. ได้ครับผมรักษาสุขภาพครับพี่คุณการขอบคุณครับ Shadow Fiend. ไปเจอกันครับคุณการขอบคุณครับ If you want to pair her too with the Tusk, Focus Fire plus รักษาสุขภาพรักษาสุขภาพ It's ridiculous when I see it. Yeah, that was my initial thought, right? Like ทีมเมาส์เปิดให้ยามิดเล่นก่อนแล้วไอตัว in terms of the 5, obviously. Or you pair it with a decent off lane as well. เซนอของซับเหรอ I think it's ใช่ a little undervalued เป็ personally. นเธอ This จะ tournament. It has looked เดือด good ก็ in the ต้อง games that it's getting เน้นของถึก picked. ครับพี่ And with all of the carries still in the pool, I do like the opener of the Tusk. We'll see what they kind of want to respond with, because Nemesis taking their time. They could just go for the Bane. They go Dark Willow. This is an annoying hero for Tusk, actually. It's not super common, but the Bramble, an absolute nuisance, being able to try and go in and save a hero with the Snowball. Well, it does offer a lot of damage. Too. Yeah. This is such a different opener than we usually see. I mean, there is some flexibility. Dark Willows sometimes do get played in position 5, but 4 is typically a little better. You like to pair it with forced movement. Earth Spirit is still in the pool. Magnus is a classic, though. We don't see that one as often now. God, I miss that. I do like him. He's cool. I feel like once we get further into Dark Carnival and people can get the new Magnus set, he'll suddenly be like in every Cosmetic game. buff. Dude, I'm telling you, that's a real deal. Cosmetic buffs happen. People are like, oh, this set's so cool. And they pick them like, wait a minute, this hero was actually good. ดาวิโลไม่ได้แย่ครับตัวดี Let's see if that'll do it for Magnus. Also, just goated set. We gotta agree. That thing is so cool. I can't even remember right now, actually. Dude, he's like a war elephant. Oh, yeah. No, That thing is so cool. I like my hats. What can I say? I like an elephant to have. I don't know. That might be illegal. Actually, that one's a little bizarre, though. The shape of it is so funny because it doesn't... Because it's like the shape of Magnus, but with an elephant. But an elephant is not the shape of Magnus. I feel very strange when I look at that set. Like, something feels wrong. It's okay. In terms of the bans, though, we get rid of the Viper, the Bane, which kind of for lack of a better term, a sleeper in the last game. It really snuck up towards the end of the game, getting some actually really powerful Fiend scripts, but I think Bane in general has proven to be, I think, an S-tier support. Like, in terms of the position 5s, this hero is absolutely crushing it. So I like the ban and the respect on it. Get rid of the Huskar. They go for the Winter Wyvern. Great combo against the Tusk, right? They're not done with healing either. It's pretty nice because Tusk typically gets paired with some kind of right-click physical damage hero, and your save is just very good versus that, or you turn it against them, like you were saying. It's also very difficult to snowball save since you jump in and you just get taunted as well. You're going to have to buy a BKB, which is a lot for a Tusk. Wyvern I was going to talk about Crystallis's Razor, but maybe now that this Wyvern is in, อย่า you can still steal damage. นัก but พากย์ you're อย่า not พูด really อย่างนั้น doing as much damage into the... อย่าให้มีคริสตัลเล่นเลเซอร์ไม่เอาอย่าให้พูดอย่างนั้น The Invoker is still in the pool. I mean, it's like easy Sunstrike setups, or something like Bat Rider. There's a whole bunch of magic. แต่เลเซอร์เกมนี้ดีนะ when ถ้าพูด you ตามตรง are immune to ดูด physical ดาเมจ damage. ตอน He just ฝั่ง sits ไว on เวิร์น top มันไอ้ and เนี่ย burns you down. เคลือบ I love the Bat Rider. It's good against both supports, Oh, right? Bat Dark Maguire. Willow, she kind of relies on Shadow Realm for survivability. แล้วน่าจะ Bat โพสต์ Rider, 4 a ป่ะ lot of his แล้วก็ damage goes ขยับ through it. ทัดไปเป็นโพสต์ He kind of struggles with the Bramble, รับโลไปก่อนนะ of course, support like any of ทาง these ด้านฝั่ง high ทีมเมาส์ mobility heroes, but it is a solid pick versus both supports, and you can run this as an offlaner if you'd like. So if you want to run it into the Wyvern lane, I don't think it's bad. But this could be support. You can move it all over the place. If it does end up being a support, I think you can potentially call the bluff that Tusk is going to Yamage. And you might be able to get something like a Largo offlane who just doesn't really care as much about Bat Rider because you can remove so much of his damage.
I think it's an okay pairing with Dark Willow. You can catchy lick into several brambles. Frog Stomp is hard to get out of when there's also brambles you're trying to navigate around. She just stacks for you to farm up as well. I do think you need some initiators for your following picks on Nemesis. Dark Willow and Winter Wyvern are follow-up heroes. Their abilities just aren't really instant enough, especially if you're dealing with something like Tusk Snowball. The Hoodwink. Okay, so that's going to confirm the core Batrider. So yeah, probably off-lane Tusk Batrider. I think seeing these supports, that's a pretty solid response, right? No, neither of them can really contest you. ไอ้นี่ละไม่ใช่ซัพพอร์ตละ Wyvern down there most likely, and it does เป็น not ฮูดวิง really stop 4แล้วก็ทัด Batrider 5แล้วก็ from แบทออฟเลน damage. You'll protect from, say, you know, พยายามจะโยกไปเรื่อยเพราะว่าแบทมันก็เผาปัดป่วนนั้นไวเวิร์นนะเป็นสายสเปลเหมือนกันสเปลโอเวอร์ไทม์ pairing. Shadow Fiend does not like playing into the Batrider lane very much, or Tusk. You could maybe consider. Okay, I was gonna say you can maybe consider the Wind Ranger, like one of these other like ranged heroes. She's a little bit more versatile, right? Doesn't die as easily thanks to Wind Run, so I like this idea. I'll go back for the Earth Spirit mid. Does Necro still pick? Yeah, it's in the pool. I'm open to it. I like it. It's either Necro or Ember here, surely. Because, like, Ember can build the vessel this game for you if you want to go that route. Necrophos gives you a frontliner that, like, you can play around. And it wins both. Like, it crushes the Earth Spirit lane. And we've been seeing Necrophos on 18 has... if there was a stat, it would be Necrophos 18 wins every game. I'd have to look at that to verify, but it is a very strong 18 pick. They will instead go for the Puck. We were mentioning the lack of consistent disable. The silence from Earth Spirit is kind of the scariest thing right now, because otherwise all the other abilities are pretty telegraphed. Actually, the Winter's Curse can also be used to initiate on Puck, but it feels a little funny because, you know, you kind of want them to all be grouped up, but then you use Winter's Curse. So it's kind of forcing you to initiate with it, which is still, like, if you got to kill Puck, you got to kill Puck. So it's nice to have. But otherwise, Puck is relatively free this game, at least until, like, late game hexes come out. But he have it more initiation as well. This is going to be a very active 4 heroes. So now this final pick for Crystallis can really be anything, though he tends to also play pretty active heroes as opposed to picking สวีทน่าจะมิดลูบิกอนเล่นวิลเลนเจอร์แครี่รอบนี้ with 4 heroes making space ถามว่าดับดีไหมดับดีนะเกมนี้ ในเมซิดับดีจัดเลยเกมนี้ I'm a little bit on the สวีทก็กดปักได้อยู่แล้ว It's really going to win this lane, and Earth Spirit ส่วนนั้นวิลเลนเจอร์ก็เล่นระยะสู้กับไอ้แบทไรเดอร์แล้วก็ฮูดวิงได้ really an answer for him right now. Like, this hero is really strong in the mid lane if he's allowed to get his ดับ farm, ดี get จัด his นะ items, get his ทีม levels. เนเมซิสเนี่ย Don't think ไม่มีอะไรไม่ดีอยู่เนี่ย dealing with him. Like, you have coil, but I don't think ยิงออฟเลนปิดด้วยไนท์สตอเกอร์ยังได้แล้วคนดู So it really is going to have to be แต่โดน Crystallis. แบนไปแล้ว They banned his Monkey King. There is still something like the Bristleback that if you want to play that ทำไมวิลเลจบูชเชอร์มันขึ้นแปลกๆวะช่วงนี้ขึ้นมาหลายอาทิตย์แล้วนะแต่ว่าในโปรซีนไม่ถูกเลือกมามีเลือกอยู่ในรายการคัดเลือกก่อนหน้า แต่ไม่ใช่สำหรับรายการนี้ And like you said, the Razor is one of them. It's actually not that bad into Wyvern, right? You cold embrace someone, and then he's still just going to get a ส่วน full แครี่ Razor ถ้าจะ link แก้ on งาน you. แก้ยากมากครับ Building up ตอนนั้น those ฝั่ง Iron ทีม Storm stacks เมา as อีส well. ปอร์ต We'll get rid of the Lycan. แบนมังกี้ของแรมโคแบนไอ้นี่ไหมเลเซอร์แบนทิ้งๆไปเถอะเลเซอร์ Makes sense. It would be chaos getting run down by Jab's Lycan. Yeah, Dark Willow specifically hates this hero. Like, all you can do is Shadow Realm TP or you die. Or you have to เกมนี้จับเล่นแอคได้นะเล่นแอคได้เล่นเซนทอร์ได้ผมเล่นได้เยอะเลยกว้างๆครับฮีโร่ You know, if you can kind of แอ play คเซนทอร์ around that. ดอนเบเกอร์เล่นได้เอาเลเซอร์มาจริงครับ I don't think it's actually that bad into Wyvern. I ไม่ don't แปลก know ใจครับ what ไม่เซอร์ไพรส์ offlaner you pick เป็นฮีโร่ประจำกายของด้านฝั่ง It ไอ้ might be the Darkseer. ฝั่งพรี Is it banned? It's available. เมาอีสวัส But the Razor ดาร์กเซียไว้หนีผมว่าเซนทอร์หนีดีกว่าปะ These illusions are กดสแตมปีดแล้วก็หนี The auras are okay, but you can get auras from other heroes. The nice thing ถ้า is ดาร์กเซียก็ hard ได้ไหม because you can just surge ถู away. สู้ The other option is like an Enigma. I'm open to that, but I think they can kill your Eidolons with Plasma Field or Enigma. spamming spells. Enigma, you again? Underlord.
จบอินิกมาแล้วใช่เหรอ enjoy the Razor matchup. Yeah. The matchup's MOUZ a is kind of little weak nowadays, but otherwise that used to be okay because he would just spear away the Razor. Yeah, MOUZ is dead. That hero doesn't exist anymore. Okay, unironically, Magnus, are we back? There he is. Yeah, we're going to see the Enigma. I like this. I don't think it has the worst matchup against the Razor. You just have to be a little bit more conservative with your Eidolon placement. But it gives you a great team fight ultimate to play around. You can bait your Enigma and follow it up with the Earth Spirit or the other way around. You have good saves from Yamsun on the Winter Wyvern. It checks a lot of boxes. I like the draft. It is difficult to cancel this game. It is technically possible depending how he places it, but yeah, it's just not very guaranteed. Yeah. Right. Late game Wind Waker is always an option to try and save the heroes in the black hole, but a lot of this is going to come down to Eidolon micro. If you can dodge some of those spells, or like you said, just space them, keep them far back, then the lane is fine. But if you feed the first few sets of Eidolons, and like maybe if you feed them while doing damage, it's okay. But if they just get farmed by Plasma Field, plus it does look like they're committing to Panto being down there. So Bushwhack and an Acorn Shot, right? Like เอาหน่อยเว้ยแบ็คโฮในตำนานของเรา You buy a mango, you do it again. แต่ตัวขาดอินิกมาไม่มีนี่ใช่ไหม มีแค่ปักจะดีมคอยวงนอกนั่นแหละแล้วบูชแฟกแต่ถ้าได้ BKB มาก็จบแล้วเพราะปักมันไม่มีดีมคอยทะลุ BKB แล้วมันมีแค่ไซเลนกว้างชนะแล้วเกมนี้เนเมซิสให้ไปเลย 90% Well, we'll see. I like the drafts. I do. I think both teams have like a good plan. มันมาแล้วอินิกมาในตำนานของแจ๊บครับ A little bit of a nod to Nemesis. แจ๊บต้องพยายามปลดล็อกให้ได้ปลดล็อกการทำเคมิสตี้เข้ากับทีม The draft for me feels a little bit easier to execute, and like overall, like I don't necessarily think it's like a better draft, but it seems like there's less potential errors that can be made. Like whereas on MOUZ, it's going to be a little bit more, you have to like really play around some of the big ultimates. You have to find the right angles on the initiation. And the Razor, right? Not a hero we've seen that often. They played the Bloodseeker last game. It didn't end up working out despite it looking okay. I don't think that's not necessarily an issue. Like, that's not like a fault of Chrysalis. It's just how the game played out. But now we're on another maybe like question mark hero. It's one of his classics, but we'll see how it actually plays out in this game. It does seem like Nemesis set themselves up to have a easier late game. Like if they drag it out much in the same way they did in the first one, then at some point Black Hole is an incredibly powerful late game spell. So is Winter's Curse. The scaling on Focus Fire as you get that like 25 talent is very strong. มาครับเลนมาเกมแรกเราถ้าฝั่ง Nemesis ชนะครับเกมนี้เลนอีซี่ครับทางด้านฝั่ง Nemesis แต่อยู่ที่เมาส์แล้วครับถ้า aggressive เลยเล่นแบบไม่สนใจคีปเลยก็อาจจะตี Nemesis ได้เหมือนกันในเลนเฟส Not that he can't do it. Like mid one plays all sorts of heroes, but this is truly we're gonna fight. We're gonna run at you. We're gonna play fast. That feels like MOUZ's strongest style. This feels right in line with that. Yeah, Yamich is on one of his best heroes. I'm really curious to see how much they can get out of this offlane duo because Batrider Tusk is very strong, and I do think it can pick on the Winter Wyvern. I think it's a little bit more difficult to find kills onto the Wind Ranger, but I like this smoke wraparound. Pretty deep, very, very nice ward placement. Rubicon on the high ground. Does not know this has happened. The smoke will pop. They don't know who's there, and yeah, Wind Ranger will be able to walk this one away pretty easily. But they'll get themselves 3 bounties. The reward for their rotation. And an Eidolon. Money. They're so rich. So rich. They'll never recover from this. Down here, we were talking about that Eidolon Enigma lane up top with the Eidolons. This bottom lane can also be tricky. The win run does tend to get you away from... I like this. Are you going to kill it? It does tend to get you away from the damage of the Batrider, but if you slip up and like you don't win run far enough, and then you get knocked back or Ice Shard blocked off, they will kill you, and it can. เตรียมฆ่าเลยยามมีครับเตรียมแบบเอาตั้งแต่เลเวลแรกครับประมาณนั้น So if he's out of position, หรือไม่ก็ไปล่าคีบในเวฟ 2 แอคโกรคีบ The Wind Ranger does. He's doing a lot of damage to Boom here. One of the reasons we've seen Wyvern kind of pop back up in popularity, very strong in lane. They obviously buffed the Arctic Burn finally. Finally. It was so weird, man. Oh, it fell off, can't reapply.
ever again. Yeah, now just it does a weaker version that can be reapplied. Never A again. lot more consistency. Specifically, you can actually focus one hero down, like we just saw him do, attack Boom. Previously, it's like, okay, I got to attack EMH, I got to attack Boom, and then I guess I'll keep attacking Boom, but it's just not going to do as much because it's just a ยิง regular. กดมาบนเซลูบิคอนครับเฟรมเบรกน็อกมาครับ And there, I mean, the ไอชาดมาที่ลูบิคอนครับบอกเลยว่าแหลมนี่ระวังนะอันตรายครับ Rubicon's dead, and yes, อันตรายวินลันก็ใช้ไปแล้วลูบิคอนบาบิคอนนะบอกแล้วว่า2ตัวนี้มันอันตรายครับมันจ้องจะเล่นคนอยู่ไง Oh no มันล็อกปุ๊บเนี่ยมันตีบอกเอ้าเพนโตจัดการแจ๊บอีกเป็นเรื่องแล้วนี่ 2-0 ครับต้นเกมสมโคดุยกันไปฮะ Early bounties, early Holy kills. moly. A strong start for MOUZ. I think they just chased a little too far. Absolutely. In the lane, you have this double-ranged, long-ranged heroes. You just poke away, you're in a good time. But as you leave to the jungle, for example, now you're not as happy. เอาไปช็อตมาครับซัดมาทีบอกยามิสครับเกลนั้นยำสัตว์ได้ครับ Too much damage. He'd live a little longer, but he would แตก ultimately หนึ่งครับ still ผม burn down. รัวๆ 3-0 ครับ The Bat Rider response. And it's paying off so เล่นไม่ค่อยดีเลยถ้าด้านเนเมซิสครับคริสตัลก็นั่นแหละครับตามที่ผมบอกคือเมาส์อีสปอร์ตจะฟาร์มแข่งก็ใช่เรื่องครับผมเน้นฆ่าตั้งแต่ช่วงต้นดีกว่า This safe lane, they did manage to take down jabs. Crystal's having a very good time farming, 14-5. Keeping that tower up as long as possible. We were watching bottom, so I'm not sure how many of those are Eidolons, วนไปก่อนนะตีแซนด์เพนโตครับ than regular last hits. อัสมาฟิลลงครับ1ที Farming the Eidolons, like we were saying. So that'll make the CS a little misleading, but actually getting a kill, of course, is going to be great. And the fact that the Enigma is not at the top of the CS with a bunch of denies, that is also going to be very good. See, this is the part about the mid lane I was a little unsure of. Analog's going to free farm on this Earth Spirit. He is a good Earth Spirit mid player. And I think they need him to get a lot done this game, too. Because the Enigma is going to be a bit slower. Like, we see the drums and you kind of like force down buildings, but the blink BKB is actually more common than it used to be now. It still takes a while to get there, and it's obviously a very long cooldown. He's going to be the main playmaker for his team, for the Dark Willow to follow up, to set up the enemy team to group up, and then you get the Winter's Curse. He's got to be able to get in there. No points in roll yet, so it's a little bit hard for him to get to the rune, so he's just going to go ahead and walk bottom. Meanwhile, in the actual bottom lane, putting some damage out. So you'll get more and more points in the Wind Run eventually. You could consider a point in the Shackle. But Bat Rider off to a good start is pretty much all you can ask for right now. Ooh, Puck. Very low. Mid one, he does have เกือบโดนสโลว์เลยฮะ in 1 second. เกือบแล้วอนาล็อกครับไล่หัวนั่นปาครับ But that's a เกือบ very ตายครับผมมิดวันนะ Be careful. ด้านฝั่งไอเอิร์ธสวินมันแรงแล้ว Top looking to farm a couple more Eidolons. Scaring us here. Everyone's trying to kill each other. Last game was a little slow in that mid game. Both teams, they're ready for violence. Yeah, he's just going to force the puck back. Lelis should be okay. แบบเบอร์เมส Here ฮะ does have that Shadow Realm. Shadow Realm จะบอกใส่หนักกับส่วนเป็นโต้บอกเกือบล่วงฮะอาซาฟิล8283เลอรี่จะบอกเจ็บๆฮะ The stick. Okay. Still a lot of regen. Well, the Razor pick paying off a lot so far for them. Top of the net worth. Again, the CS is going to be a little bit misleading, but 12 denies means you're slowing down that Enigma. He really gets strong as you get level 3 Eidolons. The drums start coming out, and the damage is ridiculous. Sometimes they're pushing the tower right now off of already a strong lane. So the fact that you should be able to clear this wave, get the catapult down, and have only taken a little bit of tower damage is very nice for MOUZ to make sure this Enigma does not get out of control. I've seen many games of top net worth Enigmas farming everything in the jungle with the early shard. Well, that was an unfortunate little clap there connecting onto him.
What was the rune? Mid one got a regen rune. That's nice. I'm not sure if he already popped it, but yeah, he's getting a lot of เกมโคตรนิ่งSo working on the drums as expected, right? 3-0 แล้วก็6 นาทีครับค่อยๆเล่นไปก่อนแล้วกันตาแจ๊บเกมฮีโร่ได้เปรียบนะถ้างั้นเอาให้ผ่านเลนพอไม่ต้องไป aggressive ใส่เขาอะไรมากไม่งั้นงานแก้จะยากผมไอชาร์ดเปิดครับลูบิกอนโดนดักอีกครั้งครับผมแต่ก็ยังไหวอยู่ยังรอดอยู่ฮะด้านฝั่งนี้ก็ TP มาช่วยสักหน่อยไหมสโนบอลยัดมาหน้าป้อมครับผมไม่ได้ถอยสุดว่าโคลนเบสขึ้นไปรีเลือดครับแต่โดนไฟเผาตายอยู่ดีครับผมน่าจะต้องถอยออกมาจากไฟก่อนครับค่อยเคลือบฮะยำสันโอ้ไม่ก็ลูบิกอนครับแรกกับด้านฝั่งบูมไปฮะFine for Rubicon because they died first, and I was worried Bad Rider was going to get out of control of that lane. What? He locked in, and you see, despite that death, still picked up a lot of CS, and then you even get the kill first there. Yeah, he's having a great time. Wind Ranger not struggling as much as maybe we thought, but the early, the fact that Bat Rider got some good stuff early does help. But I think the Enigma is going to have a better time. Bottom lane, yeah, man, needs to be careful here. Caught in the bramble here once again. Forced to drop the snowball. He's going to go towards the snowball ครับผมไปออกที่ใครออกทางขวาครับเลอรีสมองการดักไว้อยู่ครับทางด้านนี้8ทางตัวของเยมสันไปพาวเวอร์ช็อตซัดลูกต่อครับทางด้านของฝั่งรูนก็ครับตบยามิชลงไปได้ฮะเคลือบเตาไฟอ่ะเคลือบคาราเมลแล้วคนดู8 นาทีครับเงิน1เงิน2ตอนนี้ดูทรงจะเป็นเมาส์อีสปอร์ตนะดูจากคีปสกอร์ของด้านฝั่งเรเซอร์แล้วก็ปักแล้วดีมคอยยอมเบรกลิงมาเพื่อที่หนีเลเซอร์เปิดพาสมาฟิลมาคริสตัลส่วนนั้นมิดวันจะการเลอริสได้บอกแล้วก็บูมครับไฟเผาไปที่ยำสันตายครับสกอร์เป็น 2-6 ดึงเงินไว้อยู่นะครับทางด้านฝั่งเนเมซิสลูบิกอน8 นาทีเงิน 3,600 ครับเกมไม่เอื่อยเฉยVery nice. Just not enough lockdown to finish. ได้ทางด้านฝั่งไอตัว invisibility ไปมิดวันฮะ And they get baited in a little too far. I love that ward. Nice deep ward placed here behind that tier 1 tower, looking to maybe find the Enigma back there. วางซ้อนไปครับแปะลงไปด้วยด้านฝั่งเชเรียมอาร์ติกเบิร์นครับ It's close. เพนสโตยังไงดีครับพาซาฟิลไปกับฮะบูชแฟกเข้ามาใส่ด้านจะเจเจพยายามจะถอยเพนโต้ยังไม่ถอยครับด้านฝั่งคริสตัลก็ถอยด้วยเช่นกันครับพาวเวอร์ช็อตล็อกมาใส่เลอริสครับเจมสันพาวเวอร์ช็อตมาจากด้านหลังครับมาลึกเลยกันลูบิกอนมาแบบฮีโร่ครับโลกนี้ต้องการฮีโร่และดาเมจแบบเบาวิวแล้วก็โฟกัสไฟครับวินลันถอยมาก่อนครับหาจังหวะโยกฟุตเวิร์กหลบแล้วก็สกิลสแปมมาเป็นพาวเวอร์ช็อตได้ไหมด้านของฝั่งมิดวันเรียบร้อยครับแล้วก็บูมครับซัดด้านฝั่งลูบิกอนไปครับเจครับบอกจัดการยามิช่วงไปต่ออีก1 ทีครับพาซาฟิลก็ปาดไป2 ไป 3บอกครึ่งหลอดไปครับลูบิกอนมาลึกสุดใจครับผมมาอย่างกับฮีโร่อะเพราะโลกนี้ต้องการฮีโร่แต่ก็โอเคครับเมาส์อีสปอร์ตตายไป3 ตัวถือว่ากู้งานดีครับทางด้านเนเมซีสเอ็นหลังก่อนแล้วแต่อย่าตายบ่อยฮะทางด้านฝั่งแครี่ครับโดนครับดีมควายมาหาซาฟิลลงต่อใส่ด้านฝั่งอนาล็อกโดนไปหนักอนาล็อกหนีพ้นหรือเปล่าอนาล็อกโลริงกิ้งไปโดนบอดี้บล็อกเรียบร้อยครับแจ็บก็โดนคริสตัลจีตายครับคืนกำไรให้ครับกลายเป็นอีก2ครับ2 ตัวคอซะด้วยครับที่ตายไปขึ้นมาเป็น9-5ครับผมมิดวันดีมควายสวยครับ I like that Chrysalis is playing super active. He is showing up to these fights and they need him to. This is why they pick him something like the Razor, right? This is their style, their bread and butter. They like to โดนพาซาฟิลไปเทียเลอริส the heroes they like and what they can do, and it might actually just be running down Lullas here. There's one more. Dodge is the sharpshooter, but I think he can't actually get away from the Razor. โดนล็อกระบบแล้วก็พาซาฟิลแบบง่ายๆครับกิ้งเข้ามาโดนบูชแบ็กครับแต่ว่าเพนโตก็ทำการเนี่ยฮะพยายามจะหนีหรือเปล่าหนีไม่ได้ครับตอนนี้และนี่ก็พาวเวอร์ช็อตคมๆมาลูบิกอนครับลูบิกอนเอาเรื่องกันโซโลคิวนั่นบูมนะฮะแจ็บก็จัดการเพนโตคืนไม่ได้ต่อครับ
แล้วแจ๊บก็ทำการติปบุกเราให้รูบิคอนนิดนึงครับ เป็นขวัญและกำลังใจจากพี่ใหญ่ Like I said, locked down on the CS, so having a pretty strong showing for himself after a bit of a slow game in the last game 1. There we go, words. The Tiny just had a bit of a slower start against the Tidehunter, but he wants to get a bit more involved this time on that Wind Ranger. Oh, they actually scouts him out. They're going to cancel the TP, so this will be the top tower finally for Enigma. Dude, Analog's on the hunt. Rubicon looking for Chrysalis. He's going to immediately pop the Eye of the Storm. Shackle comes through, stuck inside the brand. ซาฟิลก็บอกแล้วก็พาวเวอร์ช็อตเปิดให้กราวพยายามจะถ่ายขึ้นมาผมไม่ไหวก็คือซ่อโดนสมุกดักจับครับแล้วก็เหมือนมีออกมาก็ยามิชไอชาร์ดไปรูบิคอนโดนดีมควายครับรูบิคอนพยายามจะวินรันหนีครับเดินติดกันโยกๆนิดนึงครับชนถึงตัวระหว่างไม่ถึงครับแล้วก็สอยไว้สวนไปแบบนี้ยามิชตายผมแต่ได้รูบิคอนก็ไม่รอดโดนมิดวันปาดคืนครับกดทางด้านฝั่งชาโดเรียมลงไปก่อนครับดาร์กวิโล It doesn't look like they're going to get anything else here, but that tower, it's fallen low. ยังไหวครับ Well, I say that. โคเอมเบรสก็มาเยมสัน With the Bedlam actually doing a ton of work here, trying to chase after the puck. เตะผ่านมาอีกทีครับโยกหลบไปได้มิดวันแล้วก็บูม The river. The top tower is still alive, guys. They did get distracted by these fights. Jab's just cutting the wave instead. He's like, yeah, we'll get it eventually. It's true. They'll get there. They'll get there at some point. Again, though, Rubicon just getting really active, and although he's dying, he's always getting the kills first, at least after that first death. Oh. Uh-oh. Speaking of. Nice กองวิ่งไล่กันแล้วทางด้านโรของฝั่งบูดออฟแบริ่งดับเบิลแอนดูแรน Top side looks like they're going to find Panto trying to hide himself in the trees. Does jump away for the moment, but they do finish the แต่ไปหนึ่งครับเลอรีครับเกี่ยวเดินเพนโต้ได้ครับด้านบน And Luz is going to come through the gate. He wants to defend this. ก็ทูนเกตมาจะโซนแล้วให้ทางฝั่งที่เหลือตีทาวเวอร์ด้านล่างทีหนึ่ง Very healthy tower, and you have to always be careful about diving against a Winter Wyvern, and an Earth Spirit, and a Dark Willow, and an Enigma. ข้าวกินยาไปอยู่ดีง่วงก็คนดูเอ็นหลังอีสปอร์ตเนี่ยดูอินว่าก็ทำการถ่ายทาวเวอร์ด้านบนไปฮะ It's a little spooky sometimes. The shackle as you're under the tower, scary. จบคู่นี้อาจจะรีเซ็ตแป๊บหนึ่งครับคนดูรีเซ็ตพลัง so they can start the fights and not have to chase around the Wind ขวา Ranger. คู่ LGD กับด้านฝั่งนี้จะเริ่ม Black hole comes out. LGD กับอะไรนะ 1W So mid one's ว่าต้องรอคู่สปิริตกับ VG จบก่อน in the mid lane. We're seeing him top of the net worth here on the puck. Analog definitely struggling a little bit more. We're going to see the fight for the 14-minute rune. It's going to be a haste. He immediately pops it. Instead, they're not going to find anything with it. It's not too easy to just initiate onto a puck, even with that haste rune. So when the game slows down like this, right, Nemesis has that Enigma who's going to be able to just farm that top side of the map, make it very difficult to pressure him. And I think that does favor them quite a bit. I don't know if the Earth Spirit's going to be able to catch up very easily, but he still can have a lot of impact without having like the most network. จังหวะเข้าไม่ได้ Gets the roll just in time. นาหลอกถอยมาแต่ด้านฝั่งไอ้บูมตามต่อแล้วบูมยังไม่ได้ตามบูมก็ถอยกลับเหมือนกัน Needs that blink dagger though. He's pretty close. สมาฟิลครับเจอทางด้านฝั่งไอ้ตัวดาร์กวิโลครับดาร์กวิโลไม่รอดอุตส่าห์หลบด้วยชาโดเรียม I think when the game is slowing down like this, Nemesis is not going to feel too bad. Again, that Enigma late game is always terrifying. A lot of their heroes scale really well. กล้องจานบางกล้องเล็กใช่ MOUZ is pretty solid ขี้เกียจย้าย scaling too, but I just think the late game tends to be a lot of team fights, and that's where Enigma shines. Double lasso is nothing to scoff at, though. And I ขี้เกียจย้ายแล้วไม่รู้จะย้ายไปตรงไหนแล้วด้วยตรงนั้นมันดีที่สุดแล้วถ้าเอาไว้ขวาบนก็บังทุกอย่างที่ขึ้นมารีเพย์เอาไว้ตรงนี้แหละปกติผมจะนั่งกดปิดไงแต่ว่าผมเอ็นหลังแล้วตอนนี้ผมเหนื่อยสปีดเกมมันเอื่อยครับแลกกันไปแลกกันมาคู่นี้ Looking bottom. I think they haven't seen him get it yet. If he steps out of sight, they may not know. They really want to lasso this Wind Ranger. It's a good idea here, and they're bringing the heroes.
Analog is nearby as well. Meanwhile, mid lane, Yamich starting to get burned down here. The two supports doing a lot of damage. Going to force Snowball, but there's the lasso. They pull back in Rubicon, but he gets the wind run off in time. Analog able to slow up these other heroes. And it's going to be one dead mid, and yeah, you can't stop this Earth Spear from just rolling away. The TP rotation's just a little bit off. I think they need to happen a bit sooner if you're going to go for that Blink Lasso. And they got the mid tower, right? Jabs. His Blink gets the silence. Can they get the chain stun? They want to try and bring down the puck with the Magnetize. They absolutely got it. And now you still have Black Hole, so you might actually be able to even push this tier 2. The Catapult is alive. Catapult and Eidolons, Focus Fire, Drums. It's dead. There's no fort. They're going to try to defend. They're bringing supports, but it's just not fast enough. I mean, you need to be very careful. This is a really nice timing from the side of Nemesis. If you're the Razor and you get caught in a black hole right now, your game is going to fall really. It's going to feel really rough. I love these moves that they're making. Getting the Enigma active and coming mid as opposed to just sitting on the top side and like threatening the tier 2. I think their early game's looking a lot stronger this time. Yeah. I mean, not that they played that badly last time either. It was a pretty even game to start, but just feeling a bit more active plays from Nemesis this time. Do you have the Blink Lasso available again? They didn't find a kill last time. They really do need to start getting some kills with it. Top side. Well, the Razor, he's been found. He knows there's no way out of this one. He was trying to dodge out for as long as possible, but Crystal โดนดักจับตายครับผมด้านขอบฮะ This is where playing into this Dark Willow is really scary, because if you are going to play this kind of like cat and mouse game on the edge of the map, Dark Willow is เดี๋ยวมีกิมเมอร์ครับทางด้านฝั่งเยมสันครับเพิ่มเติมมากันเวทครับแล้วก็เป็นฟอร์สตาร์ช่วยเพื่อนหน่อย อาจจะต้องมีพวกบลิงหรือเปล่าเนี่ยได้เคิร์ดไปไวครับเชคก็จอดสวยครับลูบิกอนแต่ก็ดาเมจปิดท่านฝั่งบูมไม่ลงฮะเห็นโตก็มาบูชแวกไปผมก็เป็นตัวตายตัวแทนครับแทนด้านฝั่งบูมกดวินรันถอยมาแจ๊บตอนนี้มีแบ็คโคครับแจ๊บแบ็คโคเลยครับไม่สนใจครับไปได้ทัดตัวเดียวเท่านั้นครับส่วนปักกระโดดออกไปปักโดนนั่นฝั่งแมกนิไทครับแมกนิไทวางเด้งบาต่อเผาเลือดนั่นฝั่งปักต่ออีกละรอบครับจากนั้นปักก็อิลูซูรีออกไปนะครับโดนดักจับจับเพื่อเมลฟิกสตัดได้สวยครับดับเบิลคิวของแจ๊บเลยครับแล้วแจ๊บวิ่งเข้าโรชาต่อครับเอาซัมบอนช่วยแทงไปเอาเอจินให้กับด้านฝั่งรูบิกอนนะครับ Not what you'd expect, but you can actually do this thanks to Yamson making sure your team is tanky enough to just heal through all this damage. Gives you all the time in the world to get the Eidolon splits and the focus fire damage. This is such a good move. Not only do they win the fight, they get the Roche. They're in position to threaten Tormentor as well, which is going to be spawning in about 45 seconds. So they can reset, buy their items, and be ready to take it. It would be nice if they can get this tier 1 before the Tormentor. Yeah. That way you can just limit the rotations from MOUZ. Item check here. Where are we on Rubicon? On his way to the Dragonlance. It's coming out on Courier. There's an observer that sees them, so MOUZ at least knows what they'd have to be getting into down here. Oh, this tower's already dead. There's no way they cannot contest this. And meanwhile, Lelis, he's placed some very aggressive wards in the enemy jungle, and he is going to find เข้าเคิร์สครับถึงตัวผมอิลูซูรี่ครับปาดเข้าหลังครับเลอริสตายครับทางด้านนี้เฟมิงลาโซล่าครับอนาลอกไปแล้วไปเจอดีมคอยบวกจังหวะนี้ไม่มีแบ็คโฮนะมีวินเทอร์เคิร์สส่วนลูบิกอนก็จัดการครับผมไปอีกหนึ่งฮะหรือเปล่าเขาวาร์ปหนีไหมด้านยัมสันจัดการคริสตัลครับ That's the thing with this matchup. Razor can keep up with the Wind Ranger, but เกมนี้ใครชนะผมไม่ดาวของนั่นนี่เป็นซิมดีแล้วไงที่ผมบอกไง 90% ไงตอนดาวไงแล้วเมาส์เนี่ยต้องเล่นเลนเฟดตั้งแต่แรกแล้วมันก็เลยเป็นภาพนี้แต่ตอนนี้เงินไหลมาทั้งเนเมซิสแล้วเกมนี้ดาวดีเนเมซิสยังไงก็ดาวดีแค่เซตอัพแล้วต่อคอมโบในดีก็สบายแล้วแล้วก็คอนโทรลแมปกันไป Glimmer Cape taken out from the Winter Wyvern. Oh, boom. Needs to be careful. โรลลิงกิ้งมาผมโฟกัสไฟใส่ครับกดมาเต็มใบลงต่อทางด้านฝั่งหน้าหลอกเกตบูมไปได้ครับเรียบร้อยได้ทีละคิว2คิวไปเรื่อยๆครับเนเมซิส Held in place by the Hoodwink, and yeah, they're just. It feels like
MOUZ are expecting them to be a Tormentor, and then they just keep not going Tormentor. Got him. เมานิ่มจัดเลย I'm very impressed with Rubicon this game. ฝั่งนี้ก็มาเป็นคายาแซงครับวอลพันต่อยมาเอาลูเลเวลไปก่อนครับทีมเมา But this game looking very good. I like the rotations he made. ส่วนหน้าเราก็ไปเอาลูเลเวลฝั่งทางด้านทีมเมาเหมือนกัน And he's finding a lot of pickoffs. ใครได้ลูเลเวลไปยามิชบอกต้องเล่นเลเวลหน่อยฮะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับตอนนี้23เมมเบอร์อยู่เลยเติมให้หน่อยไหมอีก27เมมเบอร์ปิดหลอดพี่ขอบคุณนะครับพี่ชายแต่ยินด้านฝั่งทอมเมนเตอร์ครับอุ้ยจะตายครับดาเมจไม่พอฮะอุ้ยเกือบก็บอกเกือบโดนมั่วงานนะเกือบโดนมั่วบ้านงานจากยามิโชเขามาต่อยครับทอมเมนเตอร์ฟรีครับ Absolute disaster. You use your Aegis to get แล้วแจ๊บตายเลยดิ Tormentor. You lose your Enigma, and โอ้ แล้วออกไปฟาร์มต่อครับโดนดักจับครับผมเขาจะมาคอนเทนต์โลชาร์ดอยู่แล้วด้วยครับไอ้ทอมเมนเตอร์อยู่แล้วด้วยฮะดูบีกอนพาวเวอร์ช็อตไปทางไหนครับนะโอ้โหจังหวะนี้ก็ลอกอีกครับพาวเวอร์ช็อตนำล่องครับเป็นมั่วๆเป็นซั่วๆไปหมดครับ There's a huge death. The shard for Lelis is at least nice, but อะไรนะเสียเอจิสเสียอะไรไปหมดฮะ Nice first Aegis. I mean, he had like 2 minutes left on the Aegis, didn't he? Yeah, and the funny thing is, I mean, we were kind of joking about it, but they just kept not going to Tormentor, and at any point they could have gone with the full team, but then when they decided to go, they only had the 3 heroes. So they had just been a little like, you already waited 2 minutes. What's another minute on top of that to get a 4th เป็น BKB hero ครับ over there? ทางฝั่งตัวของแบทไรเดอร์ Greedy there, and maybe overestimating their ability to take Tormentor. Well, with that, MOUZ definitely happy. They got themselves a little bit more breathing room here. Bid one. กิ่งมานี่ครับ Gets the blink out. Nicely done. Good response. Arctic burn. Good reaction there. All right, Boom's almost a BKB. He should get it off this stack, off this triangle camps here. So. วิลเลนเจอร์กับทาฟ้าไม่คุ้มแล้วครับคุ้มถ้าเกมนำจัดครับผมถ้าเกมนำมันจะจัดคุ้มครับเพราะว่ามันยิงแล้วมันก็แอคทีฟวินลันเทลวินตลอดเวลา At the same time, you can BKB lasso someone and then มันจะทำให้มูฟสปีดของวิลเลนเจอร์เต็มตลอดเวลา Yeah. So his game is เพราะปกติเทลวินมันจะแอคทีฟตอนวิลเลนเจอร์ใช้สกิลใช่ไหมแต่ว่าถ้าใส่เซปเตอร์มันจะโจมตีธรรมดาก็ขึ้นครับ And possibly another on top of that. They do find another Enigma kill. อินิกมาตายแล้วผมทางด้านฝั่งเรเซอร์ผมเชื่อดแบบเงาๆทำไมกล้องเกมนี้มันแบบอืดๆแปลกๆวะหรือว่ามันยังไงวะเนี่ย We're talking BKB refresher type items. But if he's dead, you're pushing that off another minute at a time. ลูปตายของด้านฝั่งเนเมซิสก็วนกลับมาให้เมาส์อีสปอร์ตกลับมาเท่ากันอีกแล้วฮะ Less scaling team. ขอบคุณคิมสตอนด้วยครับคุณคิมสตอนขอบคุณมากครับ24ท่านแล้วบอก26ท่านปิดหลอดนะครับคุณคิมสตอนขอบคุณครับที่บวกเพิ่มไป1 ฮะฮาสมาฟิลมาชาร์ปชูเตอร์ปักลูกต่อเพนโต้เก็บนั่นเลลิสได้ครับผมนั่นนี่เลิกกันเล่นมาดูดอทได้ผมชิวๆครับถามได้บางทีอ่านไม่ทันก็ขออภัยกดสวนยามิเชลลากสโนบอลเข้ามาลึกแล้วลูบิคอน Analog. Unable to find anybody else. On his own, he cannot kill that puck. Yeah. ไอ้หนุ่มลูบิคอนคอนไหวหรือเปล่าลูบิคอน The dark willow kill. Get to invade the enemy space a bit. สเปซก็ฟาร์มฮะ either. And this might be shaping up to be another long game because it's pretty much dead even as we get to the 25-minute mark. Yeah, I'm trying to think if there's any like specific items that are going to turn things around for one team or the other. Chrysalis obviously needs this BKB desperately. It's going to start with the BKBs. You can at least ignore Dark Willow and Earth Spirit. And if you at least initiate on... If you can initiate on Enigma and maybe the puck is silencing the Wyvern, then the BKBs cover you from everything else. So it can still be very strong timing for MOUZ. It's just a conditional strength. You can't get caught by the black hole, and you can't have Winter Wyvern ready to Winter's Curse. And this ward has done so much work. It has been giving them information for quite some time.
Find a quick pick there onto Lelis. ต่อยมาเซตอัพผมฝั่งโรดีครับโดนเวฟจากมิดวันไปฮะ Yeah, they're gonna suspect it. I see the pings coming out. They must have seen me. Lincoln's actually almost done on the Wind Ranger. Very smart this game. Does not want to get linked. Doesn't want to get caught in the lasso. พอรัดพันต่อยอีกแล้วใส่ด้านหน้าหรอกครับ You're kind of alone here. ใบใส่ด้านฝั่งยามิชนะแล้วก็อาร์ติกเบิร์ดยิงเข้ามาครับยัมสัน Snowball over to the Winter สโนบอลไปหายัมสันครับยัมสันอาร์ติกเบิร์ดยิงครับกดวดไว้ก็มาเซเลนสองแล้วก็ดีมคอยครับแบ็คโฮแบ็คโฮสวยจัดครับบอกท่านจับรออยู่เลยครับจับรอจังหวะนี้มานานนะโอ้ในที่สุดก็ finally A very hopeful โอ้ได้เจ็บนะ initiation. Earth Spirit is tough to kill. That hero is so tanky and a lot of mobility. สโนบอล Even with the แล้วก็บิงออกไปได้ฮะยามิช did not get that close to killing him. มันโดน And only damage opens up ช้อน yourself to the risk of getting black holed, and you risk your gem as well. มีบิงแดกเกอร์เลยครับ That gem is pretty rough. ตัวพอตัวคอต้องมีบิง Run right into a ward here in a moment. Maybe you can get your gem back. ฝั่งด้านเรเซอร์จะเป็นดูดเลือดใหญ่ You gotta wait for the puck though. Stand around here. Puck respawns. TP's in. Never mind. Just go now. That'll really surprise them. There is no black hole, so there is kind of an opening here. No magnetize either. If they can find Yamson potentially, or at least distract Yamson while they go for a different hero, but they're actually going top and they're not going to find anybody. Nemesis is all bottom. Yeah, they've got a lot of vision here on the bottom side of the map, so I don't blame them for being here. And they're holding their high ground quite nicely. Smoke is going to pop. Analog, they're going to go on him. Flaming Lasso Winter's Curse immediately does come วินเตอร์เคอร์โซมาตรงต่อให้เชียบ Analog will just roll himself to ด้านนี้ก็ถอยแยกย้ายกันไปครับใครไปก่อนนะวินเตอร์เคอร์ก็จ่ายไปแล้วครับแบ็คโฮก็ยังไม่มีแบ็คโฮใช้ไปก่อนหน้าแล้วใส่ด้านปักเลยฮะด้านตัวของฝั่งมิดวันมีดีมคอยฮะช็อตไปครับรูบิคอนส์แล้วก็ถอยครับเอจิตด้วยครับอีก1 นาที 40 วิครับโลชาถึงจะมา Felt like MOUZ maybe a bit desperate to find something with that smoke. It is a great time to find something because the Roche timer, the respawn could have happened, right? They obviously do not know the exact time, but if you manage to find a kill there, it could set you up for Roche. So it's a big potential power play. They don't even really lose anything for it, so it's not that bad to go for, but I don't know, it's kind of risky. I feel like they could have lost a lot there. Yeah. It's full confidence that without the black hole, they can't lose the fight. Another ward gone, thanks to the stolen gem. ออกมาเป็นฟอร์ซาร์เราก็บิงยัมสัน Wait for that Roach to respawn. เมื่อยวางบอร์ดวางเซตที่ไว้เนเมซิสด้านของฝั่งบูมก็มาแอบฟาร์มป่าเอาเซปเตอร์ผมเพื่อที่จะลากคู่ครับ It's possible. You know, he blinks up, he gets the lasso. Maybe he finds the Winter Wyvern as well, but ขนาดช่องหลักมันยังไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนนี้เอื่อยจัดแล้วสปีดเกมคู่นี้ I think it's going to be really big for them. ลุ้นเบลครับนาที 28 So if you combo with a coil, right? Double lasso, double coil snap. It's so much. And we were saying a lot of this comes down to are you taking out certain heroes in the fight. The thing is you don't really want to kill Wyvern, ขอบคุณที่มาช่องซูมไลน์ด้วยฮะ But if you can lasso สปอร์ตหน้าก็คนดูอีก26 เมื่อปิดหลอดครับพี่ของครับ That's the true value of 26 member ซูมไลน์ก็ออนไม่ได้คนดูขอ100ท่านบวกครับใครออนบนคอมฝากเปิดให้1 หน้าต่างครับอีก1 หน้าต่างเท่านั้นครับผมเราจะได้ต่อสัญญาในไตรมาสที่3ครับRoche up. It is time for both teams to look for a kill to open this. เขาตีโรชานหรือเปล่าโรชานเกินแล้วอาจจะอยากจะพิกออฟชนะฝั่งของอีสปอร์ตสักคนฮะเจอแล้วบอลบนหัวครับเฟิร์สคาวไปวันนี้เบสแลมไถเต็มเวลาไม่รอดครับยามิช I mean, this is kind of what you need, right? You want to go for the Roshan, but being up 1 hero makes it that much easier. And as soon as he sees that they're going to kill the Tusk, he knows he can start up the Roche. Yeah. So, Aegis number 2 will come with a banner, and that is a great way to go to the high ground.
The second life helps a lot. เอจิตอยู่ไม่ไกลครับของด้านฝั่ง Nemesis ด้านแบทไรเดอร์ได้มาเป็นไอ้นี่ละ That can be scary because you're respawning ทางด้านตัวของฝั่งเซปเตอร์ผมลากคู่ครับมันตีโรชาร์ดเอ๋ย The enemy team can't really group up on เอจิตแต่ผมโรชาร์ดตัวที่2ครับมีด้านฝั่งไอ้ตัวเอจิตแล้วก็โรชาร์ดแบนเนอร์ครับ If it is the Wind Ranger that ends up super deep in the base and dies จบคู่นี้เนี่ยผมขออนุญาตไปล้างหน้าล้างตาแล้วขอดูเดี๋ยวจะเปิดสตรีมคู่ VG กับสปิริตทิ้งไว้เพราะว่าเราต้องต่อคู่ LGD กับอะไรนะกับทางด้าน 1W อัพเพียว But MOUZ are in the lead somehow with เอาจีไปโยนทิ้งต่อก็เกมยาวมี60นาทีอะผมว่า They're farming very well on these tricores ฟาร์มต่อครับทางด้านฝั่งไอ้ตัววินเลนเจอร์ I was kind of curious what his build was going to be, but he ended up going straight for the Octarine, and now Nullifier will be his next option. They're opening up this map. Oh, they found the Enigma, but can they kill him in time? Okay, yeah, they can definitely kill him in time. They brought the numbers. Nice find. That's another about a minute, right? That you just can't take these fights without the Enigma, so the Aegis timer just gonna start ticking down. And in fact, if MOUZ could keep looking, they would love to. They still have Coil. You could potentially kill another support to stagger death times. I think a core kill is a little tough without the lasso, unless you like really find them on their own. You ยืนนิ่งครับอิลูซรีปาดไว้มิดวันเช็คกันนะว่ามีคีมีคนหรือเปล่าอย่ามีถ้อยเยอะหลังครับตอนนี้เกือบเจอครับผมตอนนั้นนานหลอกโผล่มาด้านฝั่งทัดวาร์ปกลับไปแล้ว They're waddling wards. Whoa, it's not any better. The overwhelming blink is interesting. แล้วไปออกลิงเคนดาเมจดรอปอ๋อหาดีเฟนส์เลเยอร์มาเพิ่มอีกหนึ่ง That means you gotta find those heroes. Orb is a great way to scout, but also having a puck just jump in with a bunch of health and the Octarine to คุมเลนไปเรื่อยๆ find things. แต่สังเกตว่าทั้งนั้นเนเมซิสคุมเลนไปแต่ว่าเงินไม่ได้แบบทิ้งทางด้านMOUZกลายเป็นMOUZรวยกว่าMOUZหาพื้นที่ฟาร์มดีกว่า Just a little Just puck coming in, phase shift with the Parasma. Does so much damage. They will still lose the tier 2. So with this, no outer towers remaining for MOUZ. Still just farming. Like, we saw the first Aegis. They lost net worth. They lost buildings off the first Aegis. We're kind of seeing something similar where MOUZ is like, all right, yeah, you guys จะเป็นคีย์ใหญ่ต่อหรือเปล่าวินเลนเจอร์คีย์เล็กมาแล้วแต่ต้องออก BKB ก่อนแล้วไม่งั้นไม่ได้เล่นแต่ BKB ก็ระวังด้วยฮะทางด้านแบทไรเดอร์จับทะลุถ้าในกรณีโดนแทะลิงเคนก่อนเนี่ย But it seems like he's kind of doing the similar job to Analog in last game where he is playing this just menace, split pushing, very difficult to actually find. แบทไรเดอร์ก็เป็นชีวกาต่อครับอีกหนึ่งชิ้นเน้นถึกครับผมเป็นแอมเข้าไป has better tools for it, but it is still preventing Nemesis from just, hey, we want a big team fight because we have big team fight ultimates. Let's just walk as 5. You try to do that, you're getting out farmed by MOUZ, and you're having to deal with multiple lanes. It is the right idea here for MOUZ. They want to wait out this Aegis timer. And if you get them split up, then you can go for a fight. I mean, top lane, they're looking for the Tusk. If he gets away, it's a big waste of their time. So much just for a support. Even if they kill him, it's not that bad. But it looks like he's going to slip on out. Maybe he spoke too soon. He's still here. Spicy ครับพัดกันมาด้านบนครับผม Like they're coming bottom. They want to ฝั่งทัดก็จะเป็นอูเซปเตอร์ Well, they're looking for a kill maybe, but now บินเซฟตัวเองเท่าไหร่หรือไม่ก็เป็นวินเวเกอร์โผล่มาวินเวเกอร์นี่เซฟเพื่อนในไอทางด้านฝั่งแบ็คโคได้ปะบินขึ้นไปเลย Yamich had stuck around. That would have been really funny. I think he knew that they were going for this, and that's specifically why he TP'd out. He's like, I don't want to die. I can't afford to die. But it would have been so funny, Yamich. It would have, and that's what matters. That is what matters.
Like he may have died, but if he had succeeded, just think ไอเทมของด้านฝั่งแบ็คไรเดอร์ไปชิวกาครับ The first time you lose your Aegis and a life to Tormentor, the second time it actually gets stolen. Dude, Boom is so farmed. I feel like this guy just finished his Ags and now he has a full Shivas. Shivas is another way to scout to make sure you're finding the right targets you need. I like it. All right, drums being popped top. Double catapult. Do they have a banner still? I think they do, right? Yeah. Very defensive for the catapults. It will be just in range to keep the catapults alive. They're going to have to come back to stop this. กดผิด Do you bait the banner, though? Like, oh, actually, I like this wraparound. That being said, there is a ward. หมุนมาหมดสโมกกันดิมันต้องตัดสินกันแล้วในกระบวนท่านี้ They just สวนกันเฉยครับ each other. They will not be able to take the high ground. Oh, that was so close. I am. It looks a little funny in hindsight, but I สโมก think มา I อีกรอบ appreciate it. That was สโมกเติมเข้าไปแล้วรีฟิลสโมกแต่เขารู้แล้วว่าอยู่ตรงกลางครับไปดันคีปตรงกลางเฉยเลย ด้านของฝั่งทีม Nemesis ปิงมาน่าหรอกจะเห็นทางด้านฝั่งมิดวันหรือเปล่ากลางคืนมองไม่เห็นไกลมากครับก็ไม่เจอกัน Getting kills right in front of their base, you're getting 2 barracks off of that. If it doesn't work like what we just saw, you end up not finding anybody. You lose the banner, which kind of sucks, but also the next Roche is kind of close, right? So you get another attempt at another banner soon enough. And you have decent lane equilibrium. Bottom lane, Boom is thinking of เข้ามา going 3 เหรียญ for แล้ว lasso. เช็คอยู่เลอริสแล้วก็น่าหรอก Be very careful. There is analog. แล้วก็เปิดมาเฟมิงลาโซเปิดน่าหรอกเลยฮะเข้ามาเสิร์ฟถึงที่แบบนี้ลากง่ายๆครับทางด้านฝั่งแบทไรเดอร์คริสตัลปิดด้านฝั่งเอสเวนน่าหรอกไปแล้วดีมคอยเกี่ยวไปต่อที่ลูบิคอนนะแล้วแบ็คโฮเมื่อไหร่จะได้ใช้ครับไม่มีเหรียญไม่ใช้เลยครับทางด้านฝั่งแจ๊บบอกแล้วก็ไล่ลูบิคอนตายบอกซัพพอร์ตตายมิดเลนตายครับโอ้โหนาหลอกเข้าไปสำรวจมั่วครับ They're now up 9,000 gold following those 2 kills. Good positioning from MOUZ. And I think they just didn't really appreciate... The Earthspear can roll into where he rolled because his team can follow up to that area. But then get lassoed even further back and the team can't help โอ้โหวอลพันนั้นปลงมา BKB แบ็คโฮก็บอกซัดลงไปฮะด้านตรงของฝั่งนี้แบ็คโฮครับแจ็บแบ็คโฮแต่ว่าดาเมจไม่มีครับมันไม่มีทางด้านฝั่งตัวลูบิคอนแล้วก็ตัวของเออร์สวิตแล้วอุ้ยทะเลาะกันปะเนี่ย You know they don't have it. I don't think it can end because these heroes are not the greatest at taking tower. And ยังไงอ่ะมันจะปิดดาเมจยังไงอ่ะ But they will at least get barracks when they weren't even the Roche team. They are not the team with the Black Hole and the big team fight ultimates. They just got a pick off and ran with it all the way to the enemy base. And you will take that for how เหมือนเดือดกันแล้วครับผมตอนนี้เหมือนทามมิ่งไปคนละแบบแล้วครับ and Winter's Curse. The patience has paid off for MOUZ. Yeah, that is absolutely wild. A full lane of racks. You know there's no Black Hole. You know there is no Winter's Curse. They will keep putting the Winter Curse อะไร Winter Curse แบ็คโฮไปมั่วหมดแล้วเนี่ย So anybody he sees. โอ้ย Tier 3 mid down, staying aggressive here. Can they even defend on Nemesis? They're thinking of going in. There's the roll. BKB มาครับทางด้านฝั่งเลเซอร์บดกระจุยนะครับของเยอะแล้วครับเลเซอร์ครับโอ้โหเป็นฐานปั๊มดาเมจมันด้วยแบบนี้โคเอ็มเบรสให้ด้านฝั่งไอ้ตัวคริสตัลครับเล่นนะเอ้าแล้วกิ้งยัดด้านฝั่งเลเซอร์บอกที่มันช็อตจีอยู่ครับโอ้โหนึกว่าจะฉีกออกข้างครับเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สวนนั่นฝั่งไอ้เลเซอร์ตายเลยครับแต่เลเซอร์ได้ไป2 คิวเหมือนกันนะมิดวันสวนนั่นฝั่งเจอตัวของยัมสันไปได้ครับเสียบาแหลกล่างไปครับท่านั้นฝั่งทีมเนเมซิสด้านเมาส์จะขึ้นต่อหรือเปล่าก็ไม่มีเลเซอร์ครับ I think Puck can poke this down. It's pretty difficult to kill Puck, and if everyone sits behind, you know, worst case you blink, punch, snowball save him. โอ้ฮีโร่แบบดีจัดทำไมมันเล่นมันไม่ซิงกันแบบนี้วะ I mean, they just get it. Yeah, no problem at all. บาแหลกแตกครับด้านล่างแล้วก็ตรงกลางครับควรจะได้2 แต้มนะวันนี้เพื่อที่เซอร์ไวเวอร์สเตทต่อครับไม่ควรจะแบ่งแต้มเลยนะ You can get the tier 2, but then I think you're cooling it. The respawn timers, Nemesis is going to be up before Razor is. You can try to hold the area, but I don't think you move too far forward. I agree. They actually have so much gold to spend. จะทำคีปล่างไหมครับ Difference now 20,000 gold. Yeah,
That is rough. That was very swift as well. It's been such a close game for a long time, but the series of ทางด้านตัวของปาก็เป็นเซปเตอร์ทำไมทามมิ่งของนั่นเนเมซิสมันแปลกๆวะ It should be their game to win. They have to wait out. เหม็นต้องเหลือทอมเมนเตอร์แล้วทอมเมนเตอร์ก็แปลกทอมเมนเตอร์ก็ฝืนเหมือนกัน You can be killed once and you just come back. I mean, they're smoked up on MOUZ here. Razor just respawns. He's going to try and reconnect with his team. It is so difficult to kill this guy. Drop the gem over. Mid one, leading the charge. ทำไมมันแบบ Newly completed งงไปหมดเลยฮะสโมองมาตอนนี้ทางด้านฝั่งทีมเมาส์จากง่วงๆเป็นตื่นเลยเนี่ยเข้าไปเคลือบไม่ทันอีกยามสันกลิมเมอร์ให้ฮะซัพพอร์ตแล้วก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ด้วยโอ้โหเคิร์ดตัวเดียวครับแล้วก็ดูดดาเมจเอ้าเป็นฐานปั๊มดาเมจเคลือบตัวเองให้เขาปั๊มดาเมจอีกอ๋อแล้วแบ็คโฮครับไม่ครับเพื่อนเข้าไม่ได้ครับทางด้านฝั่งไอ้เลเซอร์มันเปิดอันตีอยู่ฮะโอ้โหแบ็คโฮฟรีอีกแบบนี้ Everything still alive for the side of MOUZ. ตีนั่นทาวเวอร์เลเซอร์ดาเมจอย่างเยอะแล้วทีนี้ You lose your Dark Willow, you need to back out there. It seems like there was some indecision. Some heroes back up, some kind of turn around. Maybe we can still do this. But that moment of hesitation. โดนมาบอกตายได้แบ็กอีกครับยามสันนะเฟรมิงลาโซ่ลากคู่มาตรงนี้ละลายคู่เลยครับบูชแวกเข้ามาแล้วต่อครับฝั่งนั้นลาหลอกตายครับลูบิกอนตายครับผมด้านนี้ก็ปาดย้ำต่อครับผมตัวของฝั่งเลอริซาบอกสวนนะยามิชไปครับบูชแวกครอบ2ตัวผมเฟรมเบรกน็อกแจ๊บกลับมาครับทางด้านล่างปอมของเรเซอร์ครับผมเข้าไปครับผมทำการครับบอดี้บล็อกไม่ให้ขึ้นบ้านบอกแล้วแจ๊บได้แบ็คครับไม่เหมือนทะเลาะกันเว้ยเกมนี้เหมือนต่างคนต่างเล่นไปเลยอ่ะหลังจากที่อนาล็อกกิ้งไปตายอ่ะจากตอนแรกก็ยังดีๆอยู่อะ There's no defending this. There's the GG. GG ครับผม GG นะฮะ But MOUZ will close it out. เดี๋ยวดูวิดีโอนะครับมันอาการมันเป็นยังไงครับผมในเมซิสเกมนี้ I mean, this was a really patient game from MOUZ. It felt like they had a pretty good read on. คือเมาส์เขาเล่นไปเรื่อยๆเขานิ่งๆเลยฮะแต่ว่าโอ้โหในเมซิสสติแตกจัดเกมนี้ That the team fights are quite difficult into Enigma. They did their best toงงจัดไว้ฮีโร่โคตรดีเลยเกมนี้เหมือนชนะไปแล้วอะโอ้แล้วกล้องไม่จับด้วยเกิดอะไรขึ้นกับเนเมซิสวะ Just because the singular lassos he got and the way they ran with it were good. And I actually แบ่งแต้มไปฮะงงเลยครับเนเมซิสผมอึ้งเลยเกมนี้โอ้ดูกล้องไม่จับด้วยกล้องไม่แพนไปเลยฮะผมอยากดูรีแอคชั่นอาการนะว่าอะไรกัน But when they keep attempting stuff and then you end up losing more heroes, MOUZ is not scared of individual heroes. They're scared of the black hole combination. And as soon as pieces start missing, MOUZ runs. นั่งเงียบๆกันนะผมเหมือนคุยกันแล้วด้วย Their strengths and they actually just close the game out in a series of 5 minutes. I want to say like that was a very close. แต่โอกาสตกรอบสูงนะครับถ้าไม่ได้เอา 2-0 วันนี้แต่ไปลุ้นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ2 รอบวันสุดท้ายหรือเปล่าไม่ใช่ด้วยพรุ่งนี้ไม่ใช่ด้วยพรุ่งนี้พัก1 วันครับพรุ่งนี้ไอ้มื้อลืนสิแมตช์สุดท้ายครับเพราะว่ามันแข่งกันIt feels like the game goes really well for them and completely different performance from game 1 to game 2, right? His puck absolutely popped off. พรุ่งนี้ยังได้อยู่พรุ่งนี้ยังได้พรุ่งนี้1 แมตช์แล้วก็วันที่12อีก1 แมตช์หรืออีก2 แมตช์ครับผมเจอ VG เจอกับเลคอนิกครับโอ้ Really identified. Oh, it's this fight right here, right? Because he rolled in so far. The team is running to help where Earth Spirit was originally, but now he's actually even further back by that cliff, and that's the power of Bat Rider. And I think there was a little too much confidence like rolling in there, right? Then the rest of the team went in, now they're trying to retreat. งงจัดว่ะคนดู This is what starts the snowball. Then instead of just giving up this bottom barracks, they hang around a little too long. Now you lose the Enigma. เหมือนก็พยายามจะกดดันให้แจ็บแบ็คโฮสักทีอะอะไรประมาณนั้นอะเนี่ยดู Like oh if I die and I buy back, but I don't have BKB and I try to black hole then, it just doesn't do anything at that point. Yeah, I think you're exactly right. Like, it's one of those moments where if you're forced to BKB, especially this late into the game, it's like it doesn't matter.
โดเนทมา 30 บาท Chrysalis at this stage ขอโท so ษนอน strong หนู on the Razor. ทุกค He นผม knows เบ that ส he ไว้ can kind of 80K tank ห through วาน some ห of วา these น fights. He's got that BKB, he's got that Satanic, the Manta. He eventually dies, but you have to commit so much to do that. And I don't know. The Wyvern, it looked strong in the lane. We didn't really see the Winner's Curse really having that much impact. เนี่ยจังหวะนี้ดูแบ็คโฮ That's necessarily a problem with the hero as much as it is MOUZ. วินเทอร์เคิร์สตัวเดียวแล้วก็ฐานปั๊มดาเมจให้เลเซอร์แล้วแจ๊บก็หา BKB รอตั้งนานครับแล้วก็เนี่ยโดนใส่ฟ้าจีตายบอกโดนปักยิงขอบนอกครับอันตีของนั่นฝั่งเลเซอร์มันแอดออนเนี่ยครับมันก็เลยโดนช็อตคาแบ็คโฮตายครับ Certain heroes, if you get ulted next to them, you just kill your own teammates. But Razor is not strictly that hero, right? Because he actually doesn't have that much damage until he links someone. So if you try to initiate, ผมถามคนดูไงว่าจะกดอินิกมาให้แจ๊บจริงๆเหรอมันมีเซนทอร์มันมีแบบดอนเบเกอร์มีมาอะไรเงี้ยน่าเล่นกว่าเยอะเลยครับเกมนี้คือเล่นแบบอินิกมาแบบคือทีมไม่ซิงกันอยู่แล้วด้วยครับเล่นอินิกมาโคตรลำบากเลยคนดู That's a big disappointment in myself, but then I did win the Razor game, as of course it should be. Feel pretty good about that. เล่นเลเซอร์เยี่ยมครับเกมแรกผิดหวังหน่อยเกม2เลเซอร์อร่อยแน่ It's been kind of out of the meta for a little while. I know it's one of your favorites. So walk me through kind of the ideas, because we're seeing a lot more darks here. Is that why, or? No, there is no real like idea there. It's just like we just cannot win TI. เดี๋ยวย้ายไปดูนั่นรอสปิริตกับ VG รอเพราะว่าต้องรอดูไอ้นี่ต่อ LGD กับ WW งงเลยคนดูมันต้องฝืนเล่นวะคืออาการมันออกมา 2-3 รอบแล้วไอ้อินิกมาเนาะอาการมันออกเหมือนทีมแบบพยายามจะลุ้นว่าอินิกมาจะแบ็คโฮตอนไหนแบ็คโฮก็แจ๊บก็รอดูว่าทีมจะเปิดเซตอัพให้ตอนไหนเงี้ยมันไม่มีความซิงกันเลยอ่ะโอ้โหหนักจัดคนดูเอ้ยเดี๋ยวไปเยี่ยวกัน I think that is quite good. Consecrated Wraps also is one that falls like into this category. And then you have like your BKBs, Shivas. I also really think that Aghanim Scepter is a very underutilized item on Necro. You don't build it early. It's like your 5th or maybe 6th item, because it depends on like the overall HP region you have. So you want like stacks on the side, maybe a hard anti-Aghanims. Super strong. I mean, will you see Ags without heart? That's my question. I don't think so, because it's just way too good. They're like it's the combo. You need them together. What if you're already 6-slotted? Then you eat an Ags. Well, then sure, why not? Okay. You'll always do it at that point. As they are not looking for one of their own smokes, but of course, I mean, you have both the offlaners who are kind of playing a very much non-Dota simulation. They're just farming neutrals, and you know the dominators are pulling creeps around, so it's on the rest to make some moves here. Toro. Oh, that is not good communication from the Vici side, but the grip is there. Rolling Thunder as well. But the box comes out, and that's the save Yatoro needed. As XM, he's actually going to continue to roll. Shiro is there with the Reaper Sight. It's still dead. Big kill, even though it wasn't the best execution from Vici. They get the kill they came for. Yeah, thank God that Shiro came through the gate, because honestly, there was no real reason to start with Sleep. I think it just gives more time to Spirit to actually bring heroes over. So of course, Notme did come on through with the box, but good rotation to collapse onto this tier 1 tower. Yeah, hook shot with the Wheel of Wonder. That's enough to get the Pango into range for the Mortimers. So Spirit able to fight back a little bit here, and they find a Nightmare on the Axe as well. So it is just the lapse gonna get focus fired. Yeah, but they can slow him, surely. And he's got a chip vest, so Jinkyu is basically killing himself. And gets the call into the Battle Hunger, looks for the chop, the shackle at the last moment with the power shot as well. He is getting kited, will get the kill onto Y, and the chop onto Jinkyu. Double kill for Collapse. And now the Cookie on top of the neck, half HP. Shiro in a bit of trouble now. Doesn't have his ult, of course. As you can see, Collapse getting those Battle Hungers, looking for another chop for the road. He won't get it, but it's still enough for the kill. And just like that, it's a 0 for 3. คือเหมือนแบบทีมก็คาดหวังว่าอินิกมาจะแบ็คโฮสวยอินิกมาก็คาดหวังว่าทีมจะเซตอัพให้สวยๆแล้วก็ไอ้ลูบิกอนอีกตัวหนึ่งเล่นวิลเลนเจอร์แบบเข้าไปอยู่ด้านหน้าตลอดเว้ยนักพากย์ต่างประเทศยังบอกว่าเอ้าทำไมไปอยู่ฟอนต์ไลน์เป็นลึกอะไรช่วงต้นเกมช่วงกลางเกมอะวิลเลนเจอร์ก็ดุยเล่นอะไรกันก็ไม่รู้เว้ยโพซิชั่นโคตรแย่ทีมไอ้เนเมซิสเนี่ย
แล้วตอนนำอยู่ดีๆก็ไปเททิ้งไปกิ้งเข้าไปคนเดียวโอ้โหงงจัดคือคงคิดว่าแบบทีมซิงกันดีจัดขนาดนั้นมั้งแบบอารมณ์ประมาณว่าเข้าไปเคิร์ดได้ไง Getting away with murder, he's done that a few times in his career. Oh, he does it in like every series. All right, how many Aegis steals this game? ใช่ช่วงก่อนจะแพ้มันไม่ได้แย่ฮีโร่มันดีอยู่แล้วตึงฮีโร่มันดีอยู่แล้วคนดูฮีโร่มันควรแบบยังไงก็ชนะน่ะเซตอัพไม่โคตรดีอ่ะ BKB แบ็คโฮเอา2ตัวก็ได้เอาตัวเดียวก็ได้เว้ยแล้ววีเลนเจอร์เล่นแบบง่ายๆอ่ะอันนี้แบบโอ้โหไม่รู้จะเอาขนาดไหนอ่ะงงเหมือนกันนะเข้าไปทีละตัวแล้วยืนมองกันอยู่แบบไม่รู้จะทำยังไงกันเนี่ยเหมือนไม่ซิงกันไม่คุยกันอะอะไรวะเนี่ยงงเลยคอแลบก็ช็อปเล่นฝั่ง XM ไปฮะ Easy against last pick Necro ฝั่งช่องหลักพูดว่า ES มันหน้าไปโอเวอร์คอนฟิเดนต์เหมือนเข้าไปแล้วเหมือนทางด้านไวเวิร์นจะเซฟได้มั้งเซฟได้แล้วยังไงอ่ะคือเคลือบใส่ไวเวิร์นเคลือบให้ดาเมจเวทปักมันโอเวอร์โฟลว์ไปแล้วอ่ะปักมันก็เวฟสกิลอะไรใส่ทางด้านฝั่งไอตัวที่โดนเคลือบตายอยู่ดีฮะแถมยังเป็นฐานปั๊มดาเมจให้เลเซอร์อีกโคตรไม่เข้าใจโคตรงงเหมือนกันนะVici could definitely look for like a smoke type move eventually, maybe around box lane, because with the boots of travel and Shiro, you can always connect. วิลเลนเจอร์ไม่ยอมกลับไปแตกด้านล่างตายครับผู้เล่นมันไม่เข้าใจกันนะมันไม่เข้าใจกันจริงเว้ยเหมือนมันไม่คุยกันด้วยซ้ำอ่ะเหมือนมันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ผมว่ามันแปลกจัดเลยหนักจัดเมกาใต้เซาท์อีสเอเชียแล้วก็ซูปไลท์หน่อย Because he got countered by Necro. It's true, and this is the beauty sometimes of some of these players. They just defy like. เอาเอจิตไปแจกทอมเมนเตอร์ก็เหม็นยาวแล้วมันไปฟาร์มต่อนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพอได้ทอมเมนเตอร์ปุ๊บเนี่ยไอ้ฝั่งตรงข้ามมันกำลังมาคอนเทสทอมเมนเตอร์อยู่แล้วแล้วยังออกไปฟาร์มตรงหน้าทอมเมนเตอร์อีกไม่โคตรใจไม่โคตรได้น่ะแครี่อ่ะไอ้ลูบิกอนเนี่ยไม่งงอะหัวหน้าทีมันไม่เตือนหรอว่าต้องถอยหมดเนี่ยเพราะว่าดุยกันหมดแล้วแจ๊บก็ตายทอมเมนเตอร์อีกโอ้งงหมดแล้วตายทอมเมนเตอร์หรือตายอะไรไม่รู้ก่อนนะน่าจะทอมเมนเตอร์ใช่ไหมบิงออกไปแล้วไปเจออะไรดักมาแล้ว Maybe he wasn't. We're gonna. Or maybe you forget that you have that spell because it's not even a spell on the hero anymore. Because you don't take it until it's minute like 17 and a half. Which makes me really sad. โค้ดอัตตินี่แม่งก็รู้อยู่แล้วว่าทีมเล่นไม่ได้ก็ยังเสือกเลือกมาอีดิกมากูจะรั่วเลือกมาอย่างกับทีมเป็นไอ้เนี่ยเป็นไอ้พาริวิชั่นเก่าอ่ะกูจะบ้าเดี๋ยวจะเกิดคอเดินไปคอแลบนั้นหนีไม่ได้แน่นอนโดนสับแตกครับเรียบร้อยเจ็บแตกคาทอมเตอร์เลยเมื่อกี้เห็นบิงไปแต่เหมือนบิงแบบมันดาเมจมันเด้งดอกสุดท้ายพอดีเล่นแบบโชกไปเลยอ่ะเกม2อ่ะเหมือนแบบเหมือนตอนเกมนำเนี่ยยังโอเคยังเล่นดีนะแต่พอเหมือนเสียอะไรนิดนึงเหมือนแบบถอดใจกันไปแล้วหรือแบบต่างคนต่างเล่นไปแล้วน่ะประมาณนั้นน่ะมันก็ทำพลาดกันทั้งทีมแหละแต่แม่งแบบทำพลาดแบบแต่ละอย่างแม่งโคตรไม่น่าให้อภัยอ่ะแล้วก็แบบเหมือนไม่คุยกันแล้วอ่ะคือแบบกูไม่เล่นแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วอะไรเงี้ยNot to think about this. Get back to you. Yeah. Let's talk about the artifact. This game. Okay, not me. Boxing himself up. โคตรหนักเลยวันนี้เนเมซิสหนักจริงอันนี้หนักจริงผมว่าโฟกัสไฟล์ผมเราใส่ไปครับโหแล้วพรุ่งนี้เจอ VG ด้วยถ้าไม่เป๊ะนี่คือสู้จีนไม่ได้นะดูสปิริตยังหืดขึ้นคอไปรั้วมาสะดุ้งเลยครับทางด้านฝั่งวายเดินฝั่งรั้วปาดคมๆครับสแกตเตอร์ผมฝั่งนี้คุกกี้ช่วยบีบๆไว้ครับด้านโดของฝั่งยาโทโร่เก็บบาร์กลงได้1ครับโอเคคิวรัวๆพยายามจะกดเงินให้ลงอยู่ครับเงินนำอยู่4เคสเท่านั้นครับทางด้านสปิริตครับแต่ถือว่าได้เล่นได้เรื่อยๆนะ And to Budo, he's got the unicycle. We're gonna pay attention to my boy, not me. Please do. He's gonna do a drive-by on the Tormentor with the Wheel of Wonder. Oh man, these guys are good. This is why you gotta love watching this team.
Doesn't matter if it's at minute 5, 15, 20 or in the late game. Yeah. เข้าใจว่าเอสเซนี่คุยโปรตุเกสได้แต่แบบโอ้ยงงเลยโค้ดบราซิลโค้ดบราซิลทีมเมกาใต้3คนน่ะโมโดวา1บราซิล2ไทย1ยัมสันก็เมกา USA ก็คุยภาษาอังกฤษนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่ามีเซี่ยวคุยพวกสเปนพวกโปรตุเกสด้วย You can buy it in the shop like 10,000 gold you get skill from the other team ไม่แต่มันพูดภาษาอังกฤษได้ทุกคนผมว่าแต่ว่าแบบเหมือนจังหวะเร็วๆก็อาจจะคุยภาษาบ้านกันนั่นแหละพวกของแก๊งเมกาใต้นะแต่ผมว่าไม่ภาษามันก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ผมคิดว่าไอ้เรื่องแบบเกมเพลย์แม่งแบบงงเลยเหมือนแบบคุยกันไม่รู้เรื่องไงไม่รู้ nor Pango have it available. So you should be waiting for, I think, at least one of them to kind of change the state of the game because they have no real initiation yet. They are still very strong, but they're just getting outplayed on the map currently by Spirit. โอ้อุตส่าห์เชียร์ในเมซิสเหมือนคิดว่าควรจะดีขึ้นไงคือมันควรจะแบบเล่นด้วยหาข้อเสียร่วมกันแล้วก็ทำให้ดีขึ้นอันนี้แม่งแบบเหมือนมีแต่แย่ลงเรื่อยๆแล้วแก้ข้อเสียไม่ได้ด้วยเรื่องไทมิ่งเรื่องการเข้าทำอะประหลาดจัดลูบิกอนนี่แม่งก็แบบคือเป็นคนเล่นเก่งแหละแต่ว่าแบบพอสื่อสารไม่รู้เรื่องแล้วก็เข้าไปคนเดียวตลอดไม่ถอยไม่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกลายเป็นแครี่บ้านๆทั่วไปอะIt's coming relatively soon for him. They'll need quite a lot of things. They need the Pango Axe and the Centaur Blink Dagger, which I believe. รอดูนะพรุ่งนี้ถ้าแบบเล่นไม่ดีสีหน้าค่าตาแบบเครียดๆกันหมดเนี่ยผมว่าแม่งเสียห้องแต่งตัวไปแล้ว Honestly, playing the map very, very well. Using the heroes nicely up. แม่งเสียห้องแต่งตัวไปแล้วรอดูพรุ่งนี้เจอกับ VG ถ้าหน้าตาไม่ยิ้มแย้มไม่ enjoy เยอะเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียห้องแต่งตัวแล้วทาวเวอร์ตรงกลางครับเคลียร์ไปบอกเนี่ยยาโทโร่ครับ The thing is also, even though he gets the BKB, like this matchup is not, you're not supposed to be playing from behind on Necro. And it's not just like behind, it's 2k deficit to a TB. A rare misspell there from Rue. ต้า 2,000 เล่นดีว่ะต้า 2,000 เป็นยังเก่าเกมไงไอ้นี่มันงงเลยแม่งAny game that we've cast so far, Rue and ไม่มี impact no impact คนดู more than any support duo I've seen. This support duo is ultra clutch. ส่วนซับ5ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกซับ5มันคือแครี่โยกมาเล่นซับ5น่ะแล้วก็เป็นอินฟูด้วยแล้วก็หนักหน่อยอ่ะยัมสันน่ะเป็นโปรเพลเยอร์ที่เป็นแบบกึ่งอินฟูแล้วก็เป็นแครี่มาก่อนด้วยเป็นตัวคอมาก่อนด้วยก็เลยแบบงงๆกันหน่อยเล่นดีเป็นบาทๆไว้ซับ5Multiple crossbows, also very, very nice against the Radiant draft here. And we're seeing several BKBs now, so one for each side just picked up. And the fact that Collapse has it, gonna add insult to injury. I mean, is this not, I guess this is not a blade mail type of game, I'm gonna hold that thought. You have a team fight incoming, Reaper Scythe not enough to take out me. So Shiro not able to get the kill he was looking for, has to use the BKB and the Stampede just to retreat. They've lost their Wind Ranger.As collapse with the help of เบอร์ซึคอสับแตกมาคอแลบว่าจัดการชินคิวแล้วก็บาร์ครับดูคอแลบเล่นนะแล้วก็โรดิกเดอร์ก็โดนมาก็เอ็กเซมครับสับแตกไปหนึ่งนี้ก็คอแลบจัดการเอ็กเซมมาโคชลาวครับโอ้คอแลบจะตายบอกคอแลบคอแลบรอดครับโอ้โหแล้วทางด้านฝั่งยาโทโร่ครับสไลด์เอาหน้าแนบยิงหมดเลยครับแล้วก็ทีมไวครับ VG ฮะเนี่ยสปีดเกมพวกนี้มันยังดีไหมเกมเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ผมจนหลับเอาแบบงงงิ้งกันทั้งเกมอ่ะไอ้เมาส์อีสปอร์ตกับเนเมซิสน่ะสปีดเกมแม่งงงจัดค่าตัวหนึ่งยืนมองกันหมุนไปหมุนมาอะไรเงี้ยเห็นตั้งแต่ไทยนี่แม่งถือไม้แล้วมันตอนช่วงท้ายครับเป็นผู้เป็นคนกันเลยคอแลบแม่งโหดจัดนะ BKB สไลด์มาเบอร์เซอร์คอแล้วก็ถอยครับถอยนิดนึงนะแล้วก็สับแตกแล้วก็ถอย
แล้วก็เดินไปครับสับแตกแล้วก็ดึงกันนิดนึงแล้วก็ถอยอย่างเงี้ยเดี๋ยวสวยจัดครับโกชาบอกว่าสไลด์มายิงฮะทางด้านฝั่งยาโทโร่ Jinkyu's always happy. จินคิวบอกอะไรวะเนี่ย Even when he's getting completely destroyed. จินคิวบอกไม่รู้จะเจอกับพวกนี้อีกสักกี่ครั้งกูต้องมานั่งแพ้ไอ้พวกยาโทโร่อีกสักกี่ครั้งอะ On that list. Yeah, that's true. Always cheerful, always kind. Usually we have a lot of negative Nancy's like myself and God knows how many players. Like 90% of us. จินคิวบอกกูจะแพ้กับพวกนี้อีกสักกี่ครั้งเนี่ย I wouldn't say you were a negative one though. I'm a pretty tame guy. Takes a lot. Takes like playing with swindle melons or something. เบอร์สเกอร์คอยอีกแล้ววิวเหมือนเดิมจะหนีก็ไม่ได้จะอยู่ก็ไม่รอดอีกครับวิวเชเดอร์จอครับโดนสับโอ้ยฟาร์มกล่องมันเลยนะคอแลบเนี่ยโอ้โหก็10ก็บวก40ก็50ฮะฟาร์มเกาะมันเลยครับทางด้านฝั่งไอ้ตัวคอแลบWindrunner never did anything anyway. Windranger was already killing herself by hitting him. Let's a Bloodthorn on your Toro as well. Yeah, whoever runs into him, if you're not getting saved by, I don't know, a nightmare or you BKB it off, you're dead in half a second. Also means that Roche just dies instantly, pretty much. Who do you think the best duo in the history of Dota is? It can be any positions. Because I'm trying to figure out one better than Yatoro Collapse. Well, Yatoro Collapse is one. I think you probably need to put like... No Tail Seb? Yeah, like No Tail Seb or like Jarex Thompson or Ana +1. Something like that I think is also something you can put in there. But yeah, this duo is standing the test of time. This is for a long period of time as well. Like OG was... That period was like 3 years. Oh, I mean, they were This is much longer. I mean, there's others too, but I guess then you're like going like very far back. ตี3ดูบอลนะ Could also go with ไหลมาไว้ในแมนตัวเองยึกยักก่อนน้องราครับละลายครีมเตรียมจับหรือเปล่าอ้าวสวนกันวะเนี่ยน็อตมีอีมินาว่าวิโอเดอร์แล้วก็ฝั่งนี้ครับสตอมเหยียบมากดสแตมปีช่วยครับบาร์ซินคิวครับสับมาจากทะลุซันเดอร์ทันครับผมไม่เสียจีด้วยครับสับไม่แตกเองครับสวนมาใส่นะครับบอกที่นั่นฝั่งเนโครต้องถอยก่อนนะ And it probably was like a near perfect kill. That's dirty. Yeah, just like look at it. It was barely after he got initially hookshotted. มีบัตรตรอนนะปิดงานไม่ลง Yeah, Spirit ขึ้นบ้านกันต่อ Spirit. He can pound into the buildings now. And Shiro, another game. I mean, I think he had a pretty good game this time around though. นี่เราไปใส่บัตรตรอนนะเอามาจับตายจริงๆของแท้ตีเร็วนะบัตรตรอน Honestly, just outplayed like in the mid game with a lot of. นึกถึงสมัยเมตาบัตรตรอนแล้วก็นูริฟายครับที่นูริฟายเวลามันยิงแล้วมันก็ติ๊กรัวๆแล้วก็สาบบัตรตรอนไปด้วยบึ้มแป๊บเดียวหาย Some of the Spirit players, you talk about the support combo. Same with Collapse on the Axe, kind of a criminal performance, if you may say so, on his Axe here. Looks like they may just cleanly wait for some of their next items. Got a BKB coming out on Yatoro very soon. Should pair up with his meta cooldown. We'll still have the Aegis available, and then you can knock up on the high ground again. And best way for Vici to fight. You do have the Agnes on the Pango, but he is lacking the Blink, which of course hurts your team fight quite a bit. And I'm just looking at the lineups now. This is such a bad Bane game. How do you ever get Fiend's Grip off? There's so many stuns. You have box save. Even the box, you kind of can't. I think you're playing on like going around in the fight and like sleeping your core hero while the fight is going on to like try and take out the Axe perhaps. But then you have Yatoro who can just unsleep himself. Yeah. Yeah, it's a tough one for Bane. Likely if you're Vici here, you're gonna try and think about a defense where you work around buybacks or maybe forcing out a meta, prolonging the fight, and then looking to play after, or smoking around. You don't really have any other options. I think defending from the front at this point won't grant you anything. Yeah. You need something big, or you need to, like, you're gonna go home. Because if you just wait and chill, you're not gonna win this game. ไหลมาด้านล่างตอนนี้จอมีก็คลีปต่อนะแต่ว่าต้องตีบาแลก2ทาง3ทางนะส่งตัวปลอมไปตอดบาแลกกลางครับแล้วตัวจริงก็ตีทาวเวอร์ล่างครับ
เบอร์เซอร์คอครับวิวออฟวันเดอร์เทมเดอะบีครับด้านของฝั่งชีโร่ครับผมตายไปฮะเรียบร้อยแล้วด้านฝั่งบาร์ก็เรียบร้อยเหมือนกันครับออกมาบอกด้านฝั่ง XM ครับ XM ครับผมโดนนวดก่อนคุกกี้ทับลงมาต่อนี้ยาโทโร่เก็บ XM ลงได้ครับ GG เลยครับเอ้ย What GG เลยครับเนเมซิสน่าจะแยกย้ายหลังจบทัวร์นี้ครับถ้าจบอันดับไม่สูงผมว่ายังไงก็ต้องแยกย้ายผมต่อให้จบอันดับกลางๆผมว่าก็ต้องมีพิซซ่าใครสักคนน่ะต้องมีการพิซซ่ามีการเปลี่ยนแปลงครับให้ทีมดีขึ้นหน่อยเหมือนตอนนี้ไม่มีใครปลื้มใครกันแล้วไปเดี๋ยวพักเบรกกันอีกสักหน่อยครับเดี๋ยวมาดูในคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านฝั่ง LGD แล้วก็ 1W ครับการปะทะกันของไต้ลุงแล้วก็ด้าน BCM กู10 บาทโอนมานะต้อง30 บาทนะพี่ถึงจะฝากข้อความได้พี่แล้วก็อย่าลืมครับพี่ชายอีก26 เมมเบอร์ปิดหลอดครับถ้าเริ่มคู่ทางด้านฝั่ง LGD กับ 1W ครับยังไงก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็ช่วยซัพพอร์ตผมหน่อยนะครับขอบคุณครับพี่อีกสักประมาณกี่นาทีเริ่มเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะไหนประมาณแบบ20 นาทีเริ่มหรือมั้งผมว่ารอสักครู่เลยนะ Collapse was making the plays with the help of the supports that we talked about. Collapse ends the game 12-1 on Axe despite being in a not so great situation against the last pick Necro, which was looking good initially, but Vici just not able to hold on here. And that's why you have to look at these things and you need to develop your skill. Like for all the offlaners watching and it's like, oh, Axe into Necro is unplayable. Honestly, nothing is unplayable if you're creative enough, if you're good enough to make it happen because you can see what can happen. This is not about a hero matchup. This is pure skill, understanding the map, how to play because ending this game 12-1-7, I don't know if there's any other offlaner in this tournament that would have replicated this performance. But he didn't steal an Aegis this time. True, they won way too hard. They won so hard that there was... Needs to be closer, I think, for that to happen. Maybe next time. But yeah, that's going to maybe be the most chops we will see in the tournament in a single game. This was an insane Axe performance overall. And I felt like after the initial good start for Vici, every fight was like this. They get one hero picked off and they try to run away and there's nothing for them to do. XM felt like wasn't able to really, I mean, he was getting rolling thunders off, but they weren't really doing any damage. เดี๋ยวมาผมไปล้างหน้าซินคิวนะผมก็เลยง่วงอะเดี๋ยวมาต่อในคู่สุดท้ายกี่ชั่วโมงเนี่ย8 ชั่วโมงครึ่ง12 ชั่วโมงน่าจะพอมั้งถ้าเขาเริ่มเร็วหน่อยเดี๋ยวให้ว่านะ1W กับด้าน LGD นะเดี๋ยวมานะครับผมผู้ใหญ่ใจดีอย่าลืมนะครับซัพพอร์ตกันหน่อยนะครับ We have to talk about this because this game was very clean and smooth from you, and you got to premiere your Snapfire. Pretty cool. How do you feel about it so far? Well, like they nerf a bit Snapfire on lane, but the game it's also broken and like good hero to flex. That's it. Who do you feel is more quote-unquote broken, like Snapfire or Necrofoes in this state? I mean, depends on the team and players. For some team, Necro. For some team, Snap. I guess Necro more broken on the lane still, because Snap get fixed by the lane, but Necro still like OP. It's hard to deal with him. What's your preferred personally? Snap. Fair enough. Well, you look like a really solid new unit throughout this whole game. I feel like you fully adjusted now to not me joining the team and all ready to go. I mean, yes, it's we like have 2 months prepared, so we played 2 or 3 tournaments before Riyadh. So I guess we kind of adapt. We're still learning and try to understand each other more. Yeah. Another big name is, of course, Meposhka coming back as coach. How do you feel he's been adding to the team? How key is he to your success? I mean, he just tried to adapt more our drafts, talk with Milan, play like more structure, try to put our heroes, like best our heroes to we play. So I guess he's fine because we play with him like a long time, so it's not, he's not adapting. He just need to adapt to heroes, meta, but he really like enjoy it, so it's good. Helps you see things from the macro side when you can't see it maybe sometimes. I mean, macro about him. Yeah, he also like do a lot on macro because he's still like good player, like in maybe previous, but he still understands Dota a lot, and we like still learning from him.
Very good. Thank you very much, Laurel. Congratulations to you and Team Spirit. That is a huge win for Laurel and Team Spirit that go up in the standings. Let's go back to the panel. Thank you very much, Team Spirit. You know, game one, of course, they won game one as well, but game two, they just... Both teams adapted. Just one adapted a little bit better than the other. I think this was a knocking it out of the park situation, Brian. Yeah, I think Kazu said it well. Like I was deeply disturbed looking at the net worth chart, seeing an axe above Necrophos around I think 18 to 20 minutes. I think that requires some sort of slipping up on the side of Vici, but it also requires a lot of just knowing what to do in a given situation from the side of Collapse and the rest of Team Spirit. Yeah, I mean, Team Spirit looked really strong today. What I really liked about watching them play, as opposed to their games yesterday versus Team Nemesis, where I feel like they had this very clear vision around what they wanted to do with that mid lane, and they played it well. In that game one, their ability to just bring all of their heroes, take the tower. In this game two, for them to set up for a Snapfire draft and play around it, rotate to the top lane, use their Ringmaster saves, they had it on point. They had it on point. Why could Vici Gaming not do more this game? Because they also adjusted, surely. Yeah, I feel like what happened there was Vici was trying to invade the triangle a lot and take Collapse's stacks and effectively shut him down that way. But then the trade-off for that was Team Spirit didn't try to fight back. They didn't try to boot the Necro out of his lane. They didn't even like contest him for the first 10 minutes or so. They actually just chose to pick on Bach and kill him. And in return, Bach was shut down more than Collapse was. And Yatoro somehow had higher net worth than Shiro after the laning phase. So I feel like basically the rock, paper, scissors. Vici adjusted, Team Spirit adjusted, and it turns out the Team Spirits had the upper edge strategy. Yeah, Team Spirit adjusted to what they thought Vici Gaming would adjust to. They read the adjustment, basically. They chessed it. Indeed. Yeah, Yatoro on that Terrorblade, though, like, topping the net worth, he had some really good rotations. I think we're going to look at one of them later on in the Telestrator. But if everyone's even net worth in this game, in a vacuum, then your Pangolier can't really play. And we saw that during the last fight in this game. You're using your Rolling Thunder, and you're just getting chunked by this Terrorblade. You don't have the means to control the fight, which is why you pick this hero. And if you're unable to control the fight as the Pangolier, then you're unable to get grips off, because then the Ringmaster is in play. You can't really depend on your Bane. And this is the type of game you want to approach with a net worth advantage if you're Vici. That's why you pick this Necrophos. You want to snowball. You want to make sure that they can't just kill your Pangolier when you're taking these fights. And unfortunately for Vici, it is Team Spirit, and they will always find a way. And it is Collapse who said that when he is at an EWC, he smells it. It's in the air. He calls it the EWC buff. I thought that was the ramen that we were eating earlier. No, he actually literally said that. And he said, I didn't hear him say the word smells. He said he smells it? No, he feels it in the air. Okay. I was like, I don't know, smelling it. I feel like maybe he feels it in the air in his nostrils. Oh, because when you said he smells it, I thought that might be like the fighting game community or something like that. Oh, we mean. Sorry. No, but it is a joy to see him play this axe. I got no complaints. I know that sounds a little mean potentially, but even though we watched a very one-sided game, I feel like we still got treated to a good show. I mean, I think it says something to slaughter teams like Vici. It's not like Vici is tier 1 by my definition, but by no means are these guys pushovers or some, qualifier stack of caliber of a team. Like we've seen it from P-Vision yesterday and Team Spirit today. I think P-Vision was a bit more convincing than Team Spirit, but they also have very different ways of closing out and winning games. So I'm optimistic for Team Spirit, and it's always impressive to see what difference in caliber can look like when played out like that. Yeah, I also wonder for Vici Gaming, the two teams we saw them go up against today and yesterday were two very strong teams in P-Vision and Spirit, so potentially, the difference is just too big. I don't think I'm counting them out just yet, because they also were able to win a series earlier on and they won at the group stages, so I feel like maybe they just were mismatched. But Effie, as you mentioned already about some axe plays, I believe you want to show us something more about that.
Yeah, how does an Axe come out on top playing against Necrophos? I would actually love to show you guys, and I feel like this play here really was definitive in getting Collapse back into the game. His Pangolier is dead at this point. There was a skirmish earlier where he dies, and Y and ZinQ tried to go on him. He's just stacking that battle hunger. Two supports are attacking him. With his range creep, with his dominated creep, he just gets the double kill, whereas he was really suffering before. Then Laurel connects to him here. Shiro comes to try to help, and they also get the kill on Shiro here. And I truly believe that this play had not happened, then Collapse would have not been back into this game in the same way. And this is something we've seen Vici do, where they just kind of stagger kill by kill, and maybe that's the difference between them and other teams in this tournament and what we consider tier 1 and 2. Unfortunately, the 1-by-1 feeds, you can't do it. And in this play, we just saw Yatoro go through the gate, set up this really great kill on Shiro's Necrophos, where we see Laurel again giving us that range damage, and this is how Axe gets back into the game. I mean, there were like several moments in this series that it felt like Team Spirit was like playing with their food. Like, Collapse was dangling them so hard, all three of them for that first play. He like kiting the supports around the trees. He knows Necro doesn't have ulti. He's getting focus fired, so he's like spinning like a dancer. Yeah, I mean, that was very impressive. Watching those clips, like Team Spirit's definitely operating at full capacity when it comes to the mechanical skill. I was pretty blown away by Not Me. He had like a one play in the mid lane where he 1v2'd and killed XM, I think it was. And also he was winning trades against Bane. You were talking about giving the 3 charges of Dagger to Ringmaster level 1. I still didn't think he'd win trades against Bane. And at the end of the day, I think he did play a crucial role in Collapse getting off to the start that he did. And yeah, I was just impressed by everyone on the side of Team Spirit. Impressed by Team Spirit and wanting more from Vici Gaming in their next series, and I'm sure they feel the same way. And for some of those feelings, we're going to check in with Purge, who's talking to ZinQ. Hey, I'm Purge here with ZinQ of Vici Gaming. How are you feeling after that loss? 我们现在呢和 VQ 呢 Vici Gaming 在这边。那么刚才那个比赛输了，你感觉怎样呢？就是输得比较搞笑吧，就感觉。We lost, but actually it was a bit funny. 就是我觉得是输得比较搞笑，不是说就是感觉比较搞笑，就是我们输的方式比较搞笑。I mean the way how we lost it. I mean, I think it's a bit funny. And what was the way in your mind that happened? 您觉得为什么会比较搞笑呢？能具体说一下？就是我们明明就是有优势，但是我们就是因为我们的点子比较多吧，然后我们就是以一个比较滑稽的姿势就输掉。Well, in fact, I thought we performed well, and we had a lot of thoughts, but because of that, maybe that was a mistake, and then we just accidentally lost it. Okay, there was a lot of Terrorblade in both games. Why do you think that hero was played in both matches? 在这个2次的比赛当中呢，都有很多这个角色，英雄角色是这个恐怖利刃。然后你觉得呢？这个在这次当中，为什么有这个角色这么多呢？因为第一把的话是因为他们的阵容比较怕 Terrorblade 吧，然后第二把是因为我们有个那个 ban， 就是有个 ban， 然后那个对面觉得比较好发挥就选出来了。Well, I think during the first game, we think they kind of scared of Terrorblade, so we chose that. And then during the second game, we had a banning, and I think so somehow Terrorblade came up again, so we just used it. Okay, great. Well, I'm sorry for your loss, but good luck on your upcoming matches. 是的，没问题。我们对您这个失利还是很遗憾的，希望您下一次会有更好的成绩。好的，谢谢。Okay, great, thank you. Definitely a lot to learn from a series like that. So looking forward, not down, definitely the Vici Gaming way. And I'm sure we're going to see them tomorrow with potentially some fresh plans or redefined ways to deal with, for example, the laning stage. Now this game in particular, and maybe even this series, it calls for an MVP. I don't think you guys would have chosen a different MVP than the one I have in mind. Does it start with a C? It starts with Laurel. It starts with the C. Okay, well, I was guessing 2. No. You weren't supposed to confirm her answer yet. Then you would have guessed wrong. Well,
Wow, we were not watching the same game, were we, Brian? I'm just kidding. He did great as well. Earl had a fantastic series. How can you have a bad game when everybody's popping off? I mean, it seemed like really we give Collapse the MVP, but as Effie already highlighted, the only way that Collapse can be the MVP is because he had a lot of help as well coming down from the other lanes. I mean, this is just a pure outclass. Like, okay, there's no help there. Apart from that little moment, he did have to have help to kill the Necrophos earlier in the laning stage as well. So, you know, no, but of team effort. Of course it's a team effort, but he had a really fantastic game. When you're countered this hard, but you have this kind of impact where you're just getting these jumps, you're getting these dunks, you're also getting out of team fights with a sliver of life, as we can see here when this team fight progresses. You've got to give it to him at that point. I mean, I was nervous about this Axe pick. I've seen several Axe picks blind into, you know, they don't know if they're going to get hard lane countered like this. And a lot of times teams do elect to lane counter Axe because he is very snowbally and he farms very quickly with lane cutting and all that. And I think Collapse is the first one where I'm like, wow, I don't know how he got out of that lane, but if he's getting out of this lane, I'd be scared to give Collapse Axe ever, really. Are we going to see more teams focusing on Axe? I mean, he picked Axe twice yesterday, I think, as well. Like, that good? They're not afraid to whip it out, and the Collapse has always been the blink initiating offlaner. So, yeah, the hero stock definitely went up for him. We might see it in our next series as well. We can take a look at the schedule and what's coming your way, because this series was actually relatively fast considering some of the other series we've had today. This was our Group C match on this stream. We have one more series coming your way in Group D, the Group of Death. And it's going to be LGD Gaming versus 1W in a 2-game series. So very important for them, especially. I cannot understate the importance of winning every single game in this group. It's so scary, Effie. It really is. I mean, it's also a group where it's kind of sad to think that we won't have all the teams playing in it in the tournament, because they could all deliver high-class, high-quality Dota. And I can't even tell you what's going to happen next. Well, we are going to talk all about that later on. First, you might have heard some cheers in the distance. That's because there is another game that started their playoffs today. It is Valorant, and to check in with that, we're going to head over to Chris, who is talking to Janiro. The Esports World Cup, the most elite competition in the world. Its trophy system is built to match. The Club Championship Trophy, awarded to the one club that rose above the rest and reigned supreme across all EWC games. Every participant earns a key engraved with their name. That's their right to compete. Reigning champions hold a key unlike any other. The game trophy is the ultimate prize for every game's champion, incomplete until a champion's key is inserted. The champion's key frame is locked into the totem, a stone marker of legacy, etched with every EWC champion. The losing keys are crushed. The champion claims 3, a personal reminder of who they defeated. The rest are preserved beneath the totem in resin. Every fallen contender captured forever. Will you be remembered or forgotten beneath the totem? At EWC, nothing is granted. Everything is earned. Guys, I'm here at the STC Arena with Ginny, and we are going to be chatting over what's happening over here this week. We've got Valorant going on, but we've led up into this, and there's been some upsets. First and foremost, though, opening ceremony last night. How was that? I didn't quite get the invite, but, you know, these things happen. It was wonderful. I was on the red carpet doing the interviews. No, but it was great to just see the turnarounds, especially the amount of people that were there. Just in general, seeing the opening ceremony and it really being that marker of, yes, now we've started. It's real. It's happening. And all in all, everybody was very
very positive. I had a chance to talk to some of the CEOs as well as the organizations. Falcons, they won a club championship back-to-back. They're saying that they're not feeling like they're under too much pressure, especially because when they lose and they leave the stadium, there's no one there to be sad. True. Maybe they're just like luring everyone to a false sense of security. That's what I think. But when it has come down to Valorant, though, we've had a couple of the big dogs already exit. Yep. Yeah, we had the group stage last week, actually, which was week 0 of EWC. And during it, G2 as well as Team Liquid got eliminated, which I would say are pretty hard hitters when it comes to the club championship 100%. point. Because we're seeing G2. They're going to be here next week for League of Legends as well on stage 1. They're going to be here. Well, actually, no, they fluked out of R6 as well, so that doesn't really matter anymore. But in general, it is a big org. Liquid, 2nd place last year. Now their chances are Valorant gone. Instead, the heavy hitter here on this stage, I would say, is going to be Vitality. Okay, cool. Yeah, I mean, so Vitality looking pretty solid. We don't have a representation over in Dota, but that'll be a really good start for them if they can get going. Yeah, absolutely. They've locked into the quarterfinals. They were top 4 in the last event that we saw in International for Valorant, which was in London. So they have what it takes to make it pretty far. Their first game against Gentlemates, though, ooh. That's a big French derby. We know the Gentlemates fans can make a lot of noise as well. That should be really cool. That's at the STC Arena, though. You can hang out for that. We're going to go back. But yeah, big update here from the STC Arena. We're going to have lots of fun. Valorant is very much underway. $75 million, 25 tournaments, over 200 clubs, only one club champion. The club championship is the beating heart of the Esports World Cup. Over 7 weeks, Esports clubs send their players to compete. Every placement, every win, every podium earns points for their club. At the end of 7 weeks, every point counts. The club at the top walks away with $7 million and the title of Best Esports Club in the world. It's not about being the best at one game. It's about being the best across all of them. Depth, versatility, consistency under pressure. One championship trophy, one title. Who will take it? Watch history unfold in Paris at the Esports World Cup 2026. Hello, hello, and welcome to our final series of the day, 1W versus LGD, the hypest series of the day. Isn't that right, Kazoo? That is damn right. That's going to be a good one because 1W, they're very good, but LGD, my boy Whisper, I coached this guy. He's very good, very competent player. It's going to be a good series. Why? Why? Because LGD are crazy. They're psychos. They're from South America. 1W, you know, they think they can get away with farming and chilling. Against these guys, ain't no way. It's going to be a bloodbath. If we don't get a 60-minute game, I'm going to take my shirt off on stream, and then they're going to have to cut the stream. So it's going to be a short day. So 60 or 69 minutes? That's right. 69 minutes incoming. Here we go. Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by Play. Our commentary team thinks this will be a long one, and I don't think I know a lot of people that would disagree with that or would object to that even, because if these two teams go late, if these games go long, I'm sure we're in for an absolute treat, because that bloodbath Kazoo mentioned, I hope that will happen, and I think that will happen based on the two teams we have playing on a stage. We got LGD, we got 1W, and the style of play of these two teams, Effie, I feel like there's a big difference between them, but I think that also brings out the best in both of them. I would say so, for sure. When you look at LGD, they're a team that has unusual hero picks compared to what you would see other teams play. Yesterday, they busted out Pudge offlane on Whisper. He absolutely cooked. Before that, he was Enigma. You have Tai Lung, who plays things... He ranges from Beastmaster mid to Huskar to Puck to mid Tiny. He can really do anything. Whereas you look at 1W, they're more structured. They have their set of heroes that they draw from. They play for GPM. They play for the overall macro situation. But will LGD give them that perfect macro situation? Yeah, for me,
me, you know, LGD, they made it to TI, beating Playtime 3-0 in the TI qualifiers, and Playtime's another solid team that's in this tournament. And for me, the difference between Yuma and Wits specifically in the carry role is that like Wits has his signature SFs and Necros, but Yuma just plays whatever the heck. Like he plays the Necrophos carry, he's like adjusting to the meta. He's one of the few carry players that ever picks Meepo in the last like last year. And I just love watching Yuma as a player because he's very versatile, but yet he also specializes in whatever he's doing. And he's also the rare, like really easygoing carry player. Like he's always very grounded. He's always very on mission with the game. And I love the leadership that he offers there. Yeah, we need a little bit of stability. Exactly. Coming out The stability, that's a great word. Yeah, we're going to focus our attention on LGD first. And LGD is a roster with a lot of players you guys will be very familiar with. And under a name of LGD, also super cool. I think a lot of history with that as well. They're very proud to wear that jersey. And amongst these players, there is one that's maybe not really like the other. I think he might not have even been born when the organization was founded. We're gonna hear more from him. It's Tai Long with Purge. Hey, I'm here with LGD's Tai Long. Now, you've been playing pro Dota not very long compared to most players, less than 2 years. What's it like to go from a regular life to traveling the world and playing on a top team? Eres un jugador bastante nuevo, has estado jugando Dota profesional por menos de 2 años. ¿Qué se siente tener una vida normal y luego de pronto estar en un equipo profesional? O sea, vida normal tampoco era porque jugaba mucho Dota antes de estar en la escuela, antes de entrar al competitivo. Y estudiaba a la vez, ¿no? Pero jugaba mucho Dota y cuando empecé a viajar y eso no cambió tanto, me gustó y creo que estoy bien. It wasn't really a normal life because I really played a lot of Dota. I was studying a little bit, but I was playing a lot of Dota either way. And now I just started traveling, but I think I'm managing. It is pretty normal for me. That's great. Good to hear. Do you ever struggle with the pressure of playing on LAN compared to before when you played online? ¿Se te hace más difícil jugar acá en LAN en presencial a comparación de cuando jugabas solamente online? Sí, creo que hay más presión. Por ejemplo, en mi primera Blast jugué un poco, como fue mi primer LAN, jugué un poco nervioso. Pero creo que ahora con la experiencia que tuve, con todos los torneos que jugué, creo que estoy más chill y ya no me afecta tanto. Definitely, I'm way more nervous when I'm in LAN. I remember my first Blast, I was really, really nervous. But right now I have a little bit more experience, so I'm not really nervous right now. That's good to hear. I have one more question. I recently saw that you played Keeper of the Light in your qualifiers for ENC. Do you think that hero is viable as a mid right now? Vi que acabas de jugar Keeper of the Light para tu clasificación a ENC. ¿Crees que ese es un héroe para medio? Sí, creo que es un buen héroe, solo que es situacional, pero me gusta mucho, la verdad, jugarlo. Podría jugarlo en este torneo, pero solo encontrar la ocasión, ¿no? I think it's a very situational hero. I really enjoy playing him, but I do believe he is very situational. Maybe I will pick it in this tournament, but it is always depends on the situation. Okay, great. Well, thanks for joining me, and good luck in your matches. Muchas gracias, buena suerte. He is the youngest player to play for Dota 2 here at the Esports World Cup, and he is indeed the exact same age as the organization he plays for in LGD and has reached already such great heights in such short time, Effie. He's got that special sauce, you know? Sometimes some players come around and you're like, oh, that's a generational talent. We had that recently with Satanic and before that in ATF, and most recently now in Thailand. Like his debut was ridiculous, actually, at Blast Slam, because he's going up against 1W now, but back when they were Tundra, do you know who knocked them out of their undefeated streak at Blast Slam? It was Tai Long with this team, just absolutely dominating them. He had such a good debut, Brian. Like, I can't even emphasize how shocked he took it. Like, he just surprised everybody there. Yeah, I think it's always like that first few weeks that you know for sure if this guy's ever gonna, like, does he have the X factor, that special sauce that you said? And then I think it's on top of that, his continued success is because he is getting this, I give it the Sumail treatment because same as Satanic, when he was new on the scene, joining Team Spirit, it's like you're surrounded by a bunch of veteran players who are leading you, so you've got that like flow, that confidence, that swag, and he's talking about being a bit nervous on LAN as opposed to playing online. I feel like that doesn't hit until a little bit after like the expectations start to come, and I haven't really seen that like
that floundering at all from Tai Lung, and I think that has to do with who he surrounded himself with and his ability to perform consistently because of that. Yeah, it is impressive that he is in the squad that is the first South American team to reach a grand finals at a tier 1 LAN. That is an incredible feat, and if you take into consideration that he didn't even join a professional international team until just last year, 2025, it is incredible, and he surely has his work cut out for them though, because on the other side, we are going to talk about their opponents as well, and he is up against, in the mid lane, against another guy that a couple of years ago we would have said almost the same things in BZM. You know, BZM is now the old age of 21, but he also joined the scene at 17, so this is going to be a very good one. We're also going to hear a little bit more already from 1W's Ari. Hey, I'm here with Ari from 1W. You guys have looked really clean so far in this tournament. How are you feeling as a whole? I'd say we're feeling pretty confident. It's been like a bit of a downswing couple of months for us, but we've been practicing a lot in the last few weeks, and it's been going well, so we feel like we're finding our form again, I think. How do you balance the time off with the need to practice? Are you like one of those teams that feels like taking breaks just is more important to be healthy, or because it's going to help you play better later? It's quite hard to answer because I think firstly it's different for everyone. Some people feel they need the breaks more than others, and it also kind of just depends specifically on the situation. Like, I think for the long-term mindset, like, you definitely do need breaks to not get burnt out. You can't just play like non-stop the whole year or multiple years, but breaks definitely don't result in better form for us. So if you want to be good for a tournament like Real.TI, already big tournaments, I think we just want to practice a lot. And maybe for the rest of the year, you try to take it a bit easier, take some breaks so you don't burn out. It's all about finding the balance already, but at least for me personally, I don't need breaks that much. I just want to keep playing and keep my form really good. So okay, that's great. Do you ever still get nervous in tournaments? I know you've been playing for a long time at this point. I would say on day one, when it's like a new environment and the setup's a bit different to what I'm used to, I feel like I play worse and I feel like a little bit like uncomfortable. But then by the time we get to like day 2 and onwards, I'm like settled in and I feel normal again and not nervous at all. Okay, that's great. You've played a lot of Wind Ranger so far this tournament. The hero has kind of interesting utility. Obviously, it's been played carry as well, so it's a bit of a flex pick. I feel like the hero has less damage than other typical 4s usually. How do you make up for that in your team? Do you just prioritize other heroes to make sure they have more damage, or is it just your goal is your goal? You're stunning and you're power shotting, and that's your play style? I mean, I don't think it's too different from other heroes. It's just a bit harder to execute because you have to land the skill shots. Yeah. But obviously, Shackle and Power Shot are both really strong spells if you're hitting them. So, yeah, I think you just have to play the hero a lot and get a good feel for it, and then it's really strong, just like other heroes like Hoodwink Willow, whatever, other range heroes like that. Okay, yeah, whatever works for you. All right, well, thank you for joining me for the interview. Good luck in your match. Thank you. Well, those day 1 nerves that Ari is hinting at, I don't think we saw any of that for 1W here at this EWC, because right now they are 4-0 in this group stage, and that means the group of death is topped by 1W. LGD is trying to fight their way to that top as well. They're 3-1, still also very good. May I remind you that they're in the same group as tournament favorites Yandex, so there's definitely some fighting to be done, but some fighting is going to happen here on the stage as well. I think 1W, there were some questions, Brian, if they were going to come in swinging, because they have had, okay, they haven't won the most recent tournament, and to be honest, they've got 4 titles already this year, so everybody's like, oh, they're not in the top 5? Oh no, something must be terribly wrong. It doesn't seem like anything is wrong. No, I mean, with a team like this, I'm willing to chop it up to you can't be at your top form every day of the year, and there are always a lot of tournaments going on, and they've proven, like you said, 4 times that they can be the best team in the world. I have no doubt that they're going to be a formidable opponent for anyone they see here, and this series, I mean, these best of 2s can be kind of brutal, because usually with best of 3s, you're allowed to mess up a draft, you're allowed to let one go, but if you drop a game to LGD here, for all you know, they 2-0 Yandex, and you might not be getting first place in the group. So every game here matters, and I think LGD can definitely take one from them at least. It does, but they've got the momentum from their win yesterday against Virtus Pro, and they looked solid. Like, that was the 1W that we expect
to win tournaments. Yeah, two Ws. Two Ws, Yeah, exactly. They 2W'd their way into their snowball, I think. And we heard a little bit from Ari, but he is a player that I wanted to talk about because his win ranger seems to be a staple for them, where this hero isn't succeeding so far at EWC. Her win rate when I checked earlier today was 28%, but not in Ari's hands. He's won every game he's played on her. That's quite a painful stat there. So maybe as a carry, it's maybe failing a little bit more so than as a support. I also want to touch for 1W on their offlaner because we mentioned the new kids on the block here in this series. But we also got to mention the 2TI winner in 33, leaving his mark here on this squad and of course on the meta. And has he done anything where we're like, ooh, that's the 33 we know? I mean, I think he was the first one I saw that was going the Centaur build. He might have stolen it from somebody else, this whole early heart. I think out of everyone in the scene, 33 will be the one that tries his hardest to delay the Blink Dagger, delay the BKBs. He'll go for the hearts, the pipes, like any utility item or farming item that he can possibly go. And I think that's actually a really good playstyle right now. I know we just got done watching Collapse play a super active, stylish form of play in that last series, but I do think that the best way to play right now is like the Darkseers, the Centaurs, that just scale really hard with farm, and 33 has always been the meta-defining offlaner for that type of playstyle. Yeah, he really has been. And interestingly enough, this is one of the metas where I don't look too much at the offlane, just because of how strong safe lane picks tend to be and how hard it is to get out of it with a good start. But like Brian mentioned, this is what he's known for. But for that reason, I actually think Pure plays a very important role in this team, in this meta, where the safe lane has to crush. This is what he used to be famous for. Yeah, and he didn't used to be famous for the ranged carries, but they find ways to make that work anyway, and he is crushing it on some ranged carries as well. Will he do so in this series? That is a question we're going to have answered in a little bit because the draft surely soon will start. But first, we're heading over to the stage to get the players on there. Absolutely correct, Shiver. Yes, we are about to kick things off. We've had 3 series so far in this day. One that took forever, another one way more exciting story-wise as well. And that was quick as soon as it started. But our next one has a lot on the line for our 2 squads. So let us bring them out. First up, it's LGD! LGD Gaming, this is their first true test here at the Esports World Cup. Second place at their last major tournament and contenders for first here in Paris. This elite South American squad is ready to show that they can absolutely hang with, if not crush, the best or one of the best from EU. South American pride showing up here also in the arena itself, but on the other side, it is 1 win! More like 4 win, am I right? Yet to lose a game so far in the group of death. Remains to see if their undefeated streak will continue or if it will fall as it did last time they faced LGD. Bit of history, as you might have heard on the panel between the 2 teams. And we'll see what ends up happening once all the cards are up and ready here in Paris. The late night show continues. Of course, we'll keep you warm throughout the whole night of Dota. Gentlemen, please 1W, please LGD, you may go. Place your key, get yourselves ready, gentlemen, because this one is a bout here for the groups. Remember, the group of death continues. We'll hand it to the panel to get it on. Thank you very much, Milos. I am so looking forward to this. So when we were choosing our Sony story of the day this morning, we had to choose between 2 matches, and the other one, other than this one, was Enigma Galaxy versus Team Liquid. And we had Seb on the panel, and he's a big Enigma Galaxy fan, so we had to go for that one. But this series came a close second, and for some people was definitely the winner, because we're expecting an absolute brawl here, Effie. Absolutely, and I have to mention this again. This team, these players in LGD, they broke 1W, formerly Tundra's undefeated streak at Blast. So 1W have a bone to pick with them today. They're gonna say, this is our turf, this isn't our first EWC, we're gonna show you what's what.
I'd like to give a shout out to King Jungles for the coolest walkout I've seen of a player so far. He was rock. Did you see that swag that he was carrying with him? He might as well be playing Shadow Fiend 5 right now. Wait, who brought the swag? It was King Jungles on the walkout there. If you can hear me, King Jungles, that was awesome, dude. Oh, I didn't. He was doing some nice boogie dancing with the sign and everything. I'll just say a lot of the players, they come out, they're stone cold, they're pure business. But this guy, every time you hear him in an interview, every time you're watching him walk out on stage, every time you're seeing his player cam during the game, he's just having a good time. I think that's undervalued. I think everybody's a big KJ fan. Yeah. You have to be at this point. I'm sure that everybody has seen his exit interview at TI. Yeah. That's a classic. Or it's going to be a classic. Now, even his interview earlier today, I really liked what he said. He said, our team has been grinding nonstop. We haven't taken breaks. Our longest break was 3 to 4 days, while other teams were taking 2-week-long breaks. And he said, guess what? You guys made a mistake, because we're coming for you. And it has paid off so far. From being in the finals of last, I think it is so important, by the way, if you're going to be a team that has never been in grand finals, the pressure that comes with that, with the best of 5, so new setting, it's on. It's more pressure than any other match you played that tournament, which already is a lot of pressure. I think having been in that situation in Blast for them might be enough to the next time they get into a grand finals, there's no shock regarding that pressure factor because they've experienced it. But you can also have to think about a team like Team Liquid who lost 5 grand finals in a row. We're not thinking, Brian. I'm just saying there's one approach, which is to, get past the nerves on the first final. The other thing is to just lose 4 more Sheer. To be fair, though, if LGD is from this point onwards going to lose 4 grand finals, I think that's a good problem to have. I'm still rooting for them. I think they're still doing very well. Yeah, I think SA playstyle has always been one of my favorites to watch. It's always fun, interesting, and unique no matter what patch we're playing on. Like even yesterday, we saw them whip out a Whisper offlane Pudge early on in the draft. It wasn't even like a 10th overall pick cheese. It was just in response to this ranged hero carry meta. And yeah, that's just the type of sauce that, we were talking about Tai Lung having it as a young up-and-comer, but he fits in so well with these guys because they're always innovative, coming up with their own strategies. I know 33 is always going to cook up some macro, how do I get the most GPM out of this game kind of thing, but, they're always going to be the disruptive team, and that's what I love watching them for that. Yeah, and outside of that offlane Pudge, that was very cool and very much an SA flair, I have to say, they let Lone Druid go, and they beat Lone Druid very definitively. And on top of that, they had a mid-Huskar versus a counterpick Sniper. And Tai Lung went Boots first and solo killed Sniper. And then went to Lone Druid's lane and killed his bear. That's just the stuff, like, we saw it last series with Vici. It's like, on paper, it doesn't matter if the guy is just better. If he's played this counter matchup several times and he's learned that the adjustment is that Sniper being at long range is the difference maker, then going for Boots, like, yeah, it sounds kind of weird, but in theory, it's pretty freaking awesome at the same time. And that's the kind of thing, is I say they're disruptive, but it's because they throw things at you that you just don't expect, whether it's the pick or whether it's the items they buy or the playstyle they have. By the way, you guys might have noticed that the draft hasn't started yet, even though normally it does, but... Can you please start it, Sheer? No. It's exciting news, actually. Oh. It's Chapter 2, I believe, from the Dark Carnival. Oh, Dota update, huh? And I don't have this very often. Sometimes I'm seeing people playing Dota. I'm like, well, I really want to play Dota right now. And then, a minute later, it's faded, and I still really much enjoying my job. And it's not fading because I need to earn the tickets and I need to go for the path. And I can't. Have you guys done your... We can take over the panel, Sheev. You can fit in a turbo game real quick. I know there's a computer in the green room. Don't tempt me with a good time. But no, that's why we're having to redo everything, as obviously people having to update their Steam and whatnot. So that's why we're slightly delayed. But that's okay because we got a lot to talk about with these two teams. And we mentioned their playstyle a couple of times and how it's cool that they're clashing. I don't think we've explained their playstyle. And for people that might not watch every single Dota game, which I know we're all, Dota freaks, but people watching from home might not be. What is their playstyle? How would we describe the playstyle of the teams?
Which team would you like to start with, Which Shiver? team would you like to start with, Brian? I mean, I think 1W is going to be the team that is the team to beat, despite what Mira talked about happening at Blast. And their play style, for me, is all about how do we enable Pure and BZM to play that kind of chill farm game for a bit. Pure is a very aggressive farming carry. He likes his Kezes. He played TA yesterday, rushing Hydra's Breath, so he'll whip out a few surprises of his own. He was like the OG carry SF player. So he loves playing hyper aggressive while playing for that farm, and BZM always plays the scaling invoker type mids, and you know, obviously 33 and even Ari, like, just really they're a coddle team. I want to point that out, a coddle team in the sense that this is a hero that changes the way you play the draft, and it's all about that efficiency on the map. And they're a team that when they're ahead, they'll just suffocate you. They're not going to run at you nonstop, but they'll just gather a 1K per minute lead on you. Yeah, so many times with 1W, we've seen them in situations throughout the years where the game stabilizes, nothing is happening, and their money printer just goes burr. Like, you're looking at their net worth graph and it's just going up, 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 even though both teams are doing the same thing, sitting back and farming. They've just optimized all the little things from almost every position. They've talked about it probably ad nauseum as a big part of their playstyle, and going for a slow game against them will never work, which is good for LGD because they're not known for slow games. On the side of LGD, I mean, everybody knows the South American Dota style is go, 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 fight, fight, fight. And for a long time, that kind of chaos, anyway, don't get me wrong, a lot of fun to watch, but it didn't really reap results the way that this LGD is reaping results. What changed? Because that chaos, that fire from South America is very much there. Go ahead, Mira. It's just become more of an organized chaos. When we talk about go, go, go and skirmishy Dota, it's not like the SA days of old where that was all it was that they were doing, and they were only good at that. Like, throughout the years, they've refined their laning, they've refined their drafting, and while it does look like they're constantly running at heroes, they're doing it with a game plan. Like, they draft lanes where they think will enable them to, let's say, take the tower, run to the mid lane, make a move there. So while it looks really action-packed and exciting, it is something that they've practiced and talked about. Yeah, when we were watching VP yesterday with Saberlight's interview, I think what he was trying to say they were struggling with is this: how do I hone in like what exactly I'm doing and why is it working? And I feel like that's a problem that LGD has solved from the SA region's player perspective of, yes, we have chaos, yes, we run at you, but they don't understand, they don't just understand, okay, here's like the vibes, here's like the intuition that we're going to use, but we understand also why it works, which allows you to recognize the exceptions so that you don't do that crazy tower dive that ends up throwing the game 20 minutes in. So I think they're able to reel it in because of the deep understanding of their own strategy over time. And to simplify that and give an example, we talk about something kooky in an offlane Pudge. But was that an offlane Pudge in a vacuum? No. He also had a Bane and a Coddle on his team, which Pudge struggles with the ability to actually hit those hooks and the mana cost of throwing them out early on. Those two heroes correct for that and allow them to play with a Pudge, who then looks like a crazy hero. But there was an idea with it. Yeah, I think that chaos and the dedication to honing that chaos. I just want to take a quick second. By the way, we are getting the draft very soon. Quick second to appreciate the dedication of the players. I think it is often maybe slightly overlooked about how many players that are not from Western Europe have to boot camp in Western Europe, because that's where the best, if you want to be the best, you have to play the best pubs, and the best pubs are in Europe. So you have to boot camp there, and that's a long flight away, and that's a lot of time away from friends and family, and that is quite the dedication and the sacrifice that a lot of these players are making. And definitely in LGD's case, it is 100% paying off, as we do have the draft of game one on our screen. It's a 2-game series so far, 1W undefeated, but LGD is close behind with only dropping 1 game to Virtus Pro on day 1. We're gonna start with 1W on the Dire side. We're gonna have LGD on the Radiant side, and the first pick goes to 1W, and they have already banned out the Husker and the Enigma, with LGD banning out the Doom and the Ember Spirit. Are there any other
team-specific bans we are expecting to come out. I realize Husker is not specifically team-specific, but sometimes you don't need to ban it against a team when you know that they're not playing it. I mean, they haven't banned it yet, like on the side of 1W through this tournament, so it's definitely targeted to some degree. And I guess rather than focusing on what other team-specific bans are there, every time we see this type of stuff, remember that now there's all these broken meta heroes ก็ว่าจะหลับไหลไปเลยนะเกรงใจ that are now in the pool. We're talking about the Drows, we're talking about the Lone Druids, we're talking about the Treant Protectors. We're 4 bans in, and not a single one of these heroes has been removed. So I think we're going to get a interesting opener. Like, what creme de la creme hero are both of them willing to give and willing to take first? Because you're going to have your pick of the แบนนี่ไปครับทางด้านฝั่งไอ้เอมเบอร์แล้วก็ดูม This is, by the way, okay, the draft was delayed, and that generally leaves you more time to think about things. มองไปมองมานี่ก็ 40 seconds of their bonus time to think about เอมเบอร์นี่มาทุกเกมนะสรุป That is, I feel that is very unusual, right? It is, but like Brian mentioned, ใครรอดูบอลบ้างไงฮะแต่อีสาม that's left. So you just have to decide what it is that you are most scared of. And to me, the fear in the Train Protector ban is just him being able to enable the safe lane. But the statement they're making is we don't actually care what carry you have in particular. We care about our support's ability to play into your support, Train's ability to protect your towers early on. And that's what we're going to address. Speed like a nice stalker. Maybe Lone Druid could be on the table for 1W if it isn't banned here. It is not banned, and it is picked up. Because, I mean, Lone Druid is a highly contested hero, but one of the solutions that they had on LGD for Lone Druid yesterday was this Enigma. And with the Lone Druid หลุดมาเอาคว้าไปเลยครับ 1W kicking him out. It looked fantastic. แล้วอาเพียวให้อาเพียวเล่นโลดูอิสซะด้วย how universal ของดีจัด are because I remember I played a pub where I was supporting a guy and I had a Lone Druid. I'm like, I can just play whatever the heck I want as support because I'm going to win the lane anyway. And then the offlaner picked Enigma. นี่เขาตื่นมาดูเอ็มบัปเป้ Did we just Mbappe badly? But no, it's clearly like some, like, you know, it's one of the few heroes in the game that doesn't get absolutely steamrolled by Lone Druid. And this puck pick was a bit telegraphed because of the fact that they first round banned the Night Stalker, the most common counter pick to puck thus far this tournament. They did play it earlier on in the tournament on 1W, the Night Stalker. So I think it kind of had this double whammy of a, hey, if you don't want to pick puck first on the side of 1W, so we know that we're going to get this puck and we'll have an extra ban to protect it. I don't know how I feel about this trade. Like, these two heroes represent two very different things. Lone Druid represents the problem of how is this offlaner on the enemy team going to get out of the laning stage. I think Whisper will have the creativity to figure something out. But then at the same time, Puck is a hero that if you don't address it with disables or like lane dominance, then it will get out of control later on in the game. Yeah, when we saw Gamer Legion let Lone Druid through twice, their recipe to dealing with it was Winter Wyvern and Underlord for the percentage-based damage. That's a cool idea. I mean, I think Winter Wyvern, if you have a player who's exceptionally good at it, will always be a solution because with that book, you can add one more level into the Arctic Burn and all you need is +1 disable and you can kill that bear whenever you see it. I don't know if I would attribute Winter Wyvern to LGD. Like, I just don't think it fits their playstyle that well. But what they could do is draft a lot of range damage plus melee catch. So something like a Techies or a Willow with a Clockwork. I think they're definitely picking Techies because if I'm an offlaner and I'm thinking I need a 4 position that gets me out of this atrocious lane, Techies with the reactive taser on his allies early, I'd be surprised if they could do more than that because that seems like the best option. And I do think King Jungles plays Wyvern. I think I'm almost certain I've seen him play that in the past. They haven't picked it yet this tournament. So I think we could see both of those heroes, perhaps. Ringmaster, okay. Like we said, Ringmaster coming out here. So I don't really think of Ringmaster as a hero that addresses Lone Druid bear or solves it. Is the dagger percent HP? It is percent HP, yeah. Okay. And that would be good against the bear. It's just that it doesn't really have, it's not a burst damage ranged hero and it's not a really good or reliable because your Wheel of Wonder is high cooldown. So it's strange, but the Escape Act can be good to counterplay any Shadow Blade bear ยิงมาสเตอร์โพส5หรือโพส4นะตีไปเป็นโพส5 to some degree
is a pseudo ไต้ลุง Lycan in the sense that his bear turns into this ไต้ลุงก็ summon จับ that can ปัก disrupt เหมือนเดิมฮะ supports. ไต้ลุง And oftentimes you want to be able to protect yourself in some meaningful way. A lot of supports will just feed to that, and Ringmaster is probably one of the few that can. I think Lone Druid's a lot scarier though, because the bear can come out of invis and then fear you instantly. Now another hero that can nightmare you is Bane. We've been seeing a lot of Bane. I feel like Bane is a hero that teams are picking because it's strong in lane, and then a lot of teams are a bit lackluster, like we saw Vici, with the hero's impact later on in the game. I know that Whitemon is a fantastic Bane player, so what we know the top lane is about as good as it gets. You have a Lone Druid Bane, but I want to see what Whitemon's impact is 10 minutes plus, basically. I wonder if this Ringmaster was just a pre-pick with LGD knowing that this Bane is gonna come out top, because a way to play against Lone Druid on lane is to cut waves and just not lane in the first place if you don't get an ideal matchup, and Bane solves that. And we did see Nami owning the trades against Bane last series, so maybe that's one of the few heroes that can. No, this is a hero we don't see very often. It is an Earthshaker. That is the disable they need against the puck. I think that solves a lot of problems. I think Earthshaker mid, it's like a crappy Earth Spirit, I think, in the sense of its reliability to actually get out of the laning phase. Like if you blind pick Earth Spirit, you're also able to move it to support. I think Earthshaker is just far too greedy of a 4 position right now. So I think this is BZM. เออชิคเกอร์ BCM หรือเปล่าเอามาปั๊มหน้าแล้วปักแล้วก็เบนโพท่า And it will also เพราะว่าเออชิคเกอร์มันยืนมิดเลนก็นั้นปักได้แล้วก็เหลือแค่โพส4อัดเข้าไปตามด้วยปิดให้เป็นออฟเลนของ30 But I think Earthshaker will have the recovery mechanism of the Ancients, all eyes on potentially a Keeper of the Light coming out, or some other 4 position for Ahri that is going to heavily stack the Ancients for him. Yeah, what's reasons for not picking Keeper of the Light? They've picked it first in a couple of games even. I mean, we were talking about all these premier meta heroes got taken. They're like, wait, we get Lone Druid? Like, I think that's why. I think Keeper of the Light's kind of like maybe 3rd rung on the totem pole of priority for them. And I don't think they're concerned about LGD taking it, so they can postpone it, basically. It also just depends on what heroes you can build around, because if LGD hadn't banned that Oh my gosh. if LGD hadn't banned that Tiny, then I do think that they would have just gone for the Tiny mid with the Keeper of the Light, which is one of their very old school combinations and a solution to Puck. But without the Tiny, they probably thought that they were better off going for something different in the Shaker. I feel like they genuinely thought LGD was not going to take Coddle. I know they do play it, but I think Stolen. They did steal it. I think they thought they were going to get it on 8th overall pick here. I like this though. Both teams have a lot of Ancient stacking. Keep an eye out for the macro game in that sense. I'm going to be looking for Bane to be waddling his way in there just to check on it. He's going to be using the cheese dancing taunt while he's doing it. It's very important. I think that neither team invades particularly well though. Like I feel like Earthshaker is not going to help the Bane do that. Centaur, I think it's really important you pick an offlaner that's meant to cut creeps, because the farm that's behind you is taken. That's going to the Earthshaker. So I think that Centaur and Axe made a lot of sense here. And that I like that idea. This is the kind of stuff that you have to think about. What areas of the map does each hero farm? And, you know, 1W, they're the masters of that. Beat Master ออฟโคโต้ซับ4ฝั่งตรงข้ามก็เซนทอร์ให้30 ทีเล่นกันเมื่อวานเซนทอร์30 ทีก็เฉิดฉาย เออชิคเกอร์อาจจะเป็นโพส4นะถ้าเล่นเอาเยอะแต่เออชิคเกอร์เผื่อเฟกลงมิดเลนอยู่ดีดามาทิ้งไว้ให้ทางด้านฝั่งไอ้ตัว LGD งงนะ On the side of 1W, we are looking for our Ahri hero. Is there? I mean, there's no chance Shaker is support. I wouldn't think so, to be honest. I just think you need to lane something against this Puck mid with the Shaker, and Ahri still has a lot of his signatures in the pool. He's got his Wind Ranger, he's got his Hoodwink. Hoodwink just got taken out for that very reason. What about that Wisp? Could see it. I would be surprised if they didn't ban Wisp. I think they'll ban Terrorblade on the side of 1W, and they'll ban. I would hope they ban Wisp on the side of LGD. I think
I really think they need Ahri to just be some macro 4 that kind of plays a little bit of lane chill sustain, but also wants to go back and double stack the camps. Brian, you told me you don't like ranged carries against, ranged in the safe lane. So we have already the 2 supports, both Ringmaster and Keeper of Light, both ranged. Why would you not want a melee carry? First of all, they're up against a Centaur. Why not Lifestealer? I don't love Lifestealer against Bane. I also think Beastmaster is an incredibly greedy offlaner, generally speaking. So my idea was that you want to make it so that when you're stacking Ancients and you're farming them around 7 to 10 minutes, like, you don't need to give any of your support energy to the bottom lane. So I was thinking some independent, decent laner that will also be able to jungle. That's why, you know, Terrorblade is ranged, quote unquote, but I also think, you know, he basically is a melee hero for the first 10 minutes of the game. Do you think Ursa is pickable if you have this Ringmaster to save you from Bane? Or do you still hate that hero? I personally think Ursa is like, I think there's a reason that Centaur is as high a priority as he is not only is he good against the meta carries, but the Ursas, the Slarks, and I guess maybe Monkey King is viable, but I feel like Ursa and Slark specifically, heroes that usually counter Centaur, they feel really awesome. แบน Shadowfiend แบน Nature เห็นไหมครับส่วนฝั่งนี้ก็แบนตัวฮูดวิงลูบิก A bunch of Force Staffs and Glimmers and Blink Daggers, everyone's just running away from you. The best อาลีเล่นตัวแล้วอาลี usually to just โพส sit 4 there hitting people. And like a Lifestealer is a different example, for instance, because with him and Alchemist, you can just walk around with Radiance and you're dealing damage, but any hero that actually relies on right-clicking with like a Battle Fury just feels really out of place right now. I see. You know what's a cool hero that we haven't seen enough of that I think can punish Centaurs and the like? What is that? Gyro. Yeah. Okay. Ali I can see Villager Gyro Koto. counter. I don't know how it matches. Gyro's a weird hero because they've Ali buffed a few Villager. parts of him, but then they also nerfed his flak cannon. ปรากฏมาเป็นด้านฝั่งดาวิโลครับไม่ได้มีการเปลี่ยนเอาเชคเกอร์มาเป็นอันนี้ฮะ Extra shots from your Ags when you have flak cannon activated. So like the มี Satanic การ build เปลี่ยน is a มา lot เป็น worse and you actually die if ซับ you 4 get locked down. ยังเป็นมิดเลนเชคเกอร์ที่บีเซมเล่นได้แล้วครับกดเท่านั้นปักแน่นอนครับคีปเพราะลาดคีปง่ายกว่าทำดาเมจได้ดีกว่า ดาวิโลเนี่ยมาจากเดินคัมเซนทอร์ผมเอามากดดันบีเซมเฮฮาบีเซม Willow gives 1W damage when they're waiting for มันดีอะไรขนาดนั้นบีเซม strong. Like this Centaur, if he had a Wind Ranger instead, he wouldn't have had that threat on the sun. Whereas เหลือปิดด้วยแครี่อะ if they make a play, try to get a tower, try to make any kind of cheeky little smoke, Willow does secure that period of the game where they're waiting for Lone Druid. ดาวเรนเจอร์เวนฟู What if the Earthshaker was partially like, okay, it deals with puck and it counters มีอะไรแปลกๆเล่นอีกไหมครับถึงด้านฝั่งไอตัว LGD เดี๋ยวจะแครี่บีทมาสเตอร์แล้วเพิ่มออฟเลนตัวเดือด1ตัว I'm sorry if I missed that, Shiver. ทีมบอสอ I ทีม think บอสอรำคาญเบนจัดเลย in this game was to just be a self-sufficient laner. แต่ถ้าดาวเรนเจอร์มันก็จะล่าหมีได้ง่ายหน่อยถ้าแบบเงินเยอะ As a carry, ๆแล้วก็เพย์เซฟบอกว่า obviously I'm the carry. แครี่ที่แอบจะดูแลตัวเองได้ในบางช่วงบางตอนครับนั่นคือเทเลเบต Making sure these other 2 heroes have decent mid-game impact. And so I really like the Terrorblade pick for this. I think that 33 and ดาบสูสีกันจัดแต่ทันด้าดาบดีกว่านะ60-40ทันด้าเลนเฟดดีกว่านิดนึงทีมไฟดีกว่าเยอะเลยครับโดยเฉพาะเลนนั้นเชคเกอร์นี้น่าจะกดปักยับๆเลนเทเลเบตก็ดูเอาว่ารักไก่ได้ขนาดไหนเมตามอฟไล่ยิงอะ Just that consistent damage to be able to take out 2 bears in those late game team fights. You need to be able to really kill him at that stage of the game where you're not really getting that damage out of your Coddle, you're not getting it out of your Ringmaster, and usually it's addressed through at least one of your supports, and LGD didn't actually solve the Lone Druid through their supports. So there is a lot on Terrorblade's shoulders to solve a lot of problems and plug a lot of the holes, but it is a hero that's absolutely capable of doing it. How are we looking in terms of how skirmishy this game is going to be when we're talking before the series began that it would be a bloodbath and, you know, fire? Is it going to come out based on these 2 drafts? I mean, Lone Druid's a pretty exciting hero for the first 20 minutes, Shiver. I will just say to people at home. Continue. Pure will be brawling with those jungle creeps for quite some time. As most Lone Druids now, they do go treads Mjolnir into an Ags, and yeah, that was sarcasm. Lone Druid, he's living the dream if he's allowed to just hit creeps. What this hero does, though, is he eventually gets that Shadow Blade after the Ags, and he wants the map to be split up. So I think there's going to be
a lull in action from like 10 to 20 minutes, and then the map can very quickly become chaotic when you have a Shadowblade Bear walking around, and then you have the stun damage follow-up from heroes like Willow and Earthshaker. So it's all about who has map control at that point. เริ่มเกมกันต่อครับ FDR Caster's prediction that this would be over an hour-long game coming our way? An hour-long game. Honestly, I could see it. We've seen 60-minute games, 70-minute games, 80-minute games nearly this EWC. Anything can happen. ยิงมาเลยครับผมแล้วเปิดใส่ครับผมก็มาถึงก็สไปซี่เลยครับดาโดของฝั่งนี้ก็ไม่สนใจครับผมบวกกันนะเฟิร์สบัตครับผมมาอย่างรวดเลยครับลบ 0.4 ครับทำสถิติใหม่ครับท่านั้นเตอร์ทีจัดการทีโอริคอร์ได้ครับ LS กับ TB ไหนดีกว่าครับอะไรคือ LS ไลโลดูอิดแล้วหรือไลสติลเลอร์ของเต็มยังไง TB ก็ดีกว่าแล้วแต่ไลซิลเลอร์มันได้เงื่อนไขในการกัดกินจากภายในการทิกเล่นต้นเกมต่อทำลายสถิติไปเลยครับเกมนี้ Honestly, all the players are in it together because they all love when it's dark. So I'm. ว่ากับวันนี้เพิ่งโผล่มาวันนี้ The real truth is he started มาแบบจีจ้าแจ่มแจ๋ว And it benefits everyone. His name is Neta, after all. Meta's meta. He is very good at figuring out the meta. That's very true. And as we're in a pause, I'll enlighten you about another thing because yesterday we had Inner Peace, of course, the TA's innate, which is a Kung Fu Panda reference. Okay. We have Tai Lung. The name Tai Lung, he's like the main protagonist of Kung Fu Panda 1. He's the bad guy. Okay. Oh, there's more than one movie. There's multiple movies. Okay. You suck, man. Why would I watch That's not Kung Fu Panda. And when you cast with Cinder and you make fun of him for not knowing like stupid ass American movies that no one cares about. That's not true. Oh, it's true. He doesn't even watch Game of Thrones. Like he doesn't watch anything. Okay, that's an L to him. So Cinder and any major production he hasn't watched. Well, then period. He's gonna take those L's, but you need to take the L. I'm fine with that. I can't watch ซัดไปบ่ดาโดฝั่ง30ทีครับ Yep. 30ทีล่วงครับผมยูมากู้คืนมาเป็น1-1ครับเราใจสุดๆ could not dodge that gank. Oh, good Fisher. Yeah, good Fisher. Fiolacor looks to be ยู dead. ซีมาดาโดของฝั่งอารีครับผ่านมาลงต่อทีโอริคอร์บอกซัดแล้วอารีลงมา will gallop away. บีเซียม Fairy Fire, and you had was Mr. KJ. เสียของปั๊มเงินกระจุยเลยครับตอนนี้ท่าน LGD กู้มาอย่างไวครับเป็นในด้านฝั่ง 2-1 ฮะ This is disgusting. That's blur. Takes it off the screen. God damn. นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยตัวมันหัวใหญ่วะฟันเฮามิลเลอร์ขอด้านฝั่งไอ้ลิงมาสเตอร์ No, I like this hero. How does this matchup go traditionally? ทันด้าคือทีมไหนวันWใช่ไหมวัน W คือทันด้าคือวัน W วัน W คือทันด้าคือวัน W. I just think that Earthshaker should have a slightly better time. You have good attack damage, of course. With the totem, you can get all the denies. But it's a lot about how early you can get your blink dagger. Like have a blink reveal, blink echo slam the puck. Because we all know what Puck can do in a game where he's not answered, but I think this time around 1W, they've got good tools. Why are we seeing Terrorblade every single game? I mean, these somehow this feels like days of old. Yeah, most of these games just turn out to be pretty good TB games. Like, I'm not gonna lie, you know, against both the supports, TB is good. He is quite good against Lone Druid. I don't used to be like, you know, Lone Druid. หมุนไปซะละ Aghanim, Mjolnir, farm around, Shadowblade, and you're more of a like a map play type of hero, but I think it's just overall a very good TV game. And they rounded it out with a Kato, which this is a great combo. Yeah, we've talked about the combo with the Metamorphosis, Chakra Magic, but you also have the Axes, which is just a classic as well. And not too bad for Puck either in the mid-stage of the game, KJ. Was going to take some shot around, does in fact still wants to be aggressive though, has to pop the Fairy Fire in response. Meanwhile, 33 just going ham on Yuma with the double edges. It's also, I mean, it's the same with Centaur, right? This is now the third game in a row that we've but I can't ever get sick of Centaur. No, me neither. ยูมานี่คือเลือดจะหมดอ่ะยูมา Centaur against TB, I really like this โดน matchup. ดับเบิลเดดนวดหน้าตลอดเวลา He's quite good against a lot of the like illusion heroes. Of course, when TB gets a couple items, he can be quite good against you, but you have a lot of magic damage. You're gonna go early Helm of Dom. You generally kind of free farm, and later when you get like the heart and like a shard and shield, if you have decent net worth against the TB, you're very happy in this matchup. And should mention Ringmaster picked a lot today as well. It is good against Centaur, especially in the laning. I mean, throughout the game, the knives just do percentage-based damage, so always going to be a nuisance for the fat horse. And you've got the save, of course, again, against the grip in this game.
Also want to see how Whisper does in his top lane. Like the Caudal Beast, very, very strong lane, not just for the Axe spam that you mentioned, but also the Boars. Boars are very strong against the Bear, which is... What order was Ringmaster and Bane picked as, well, Whitemon's dead. Okay. ก็บาตามครับ Place, wrong time, wrong แต่เดี๋ยวของฝั่งนี้ก็ใส่กับวิสเปอร์จะกันไว้มั่นนะ I don't quite remember the exact pick order, but generally Ringmaster is a response to Bane. Yeah, it's more... It feels like Bane should care more, and they should maybe prioritize banning that. Potentially. Or is it just... I mean, it's also... I think they're just protected. I mean, I guess there's plenty of saves in the game. You could technically... LGD เอาเลนเฟดดีเหมือนกันนะแต่ว่าคีบว่านั้นฝั่งวันเดวิวดีกว่าดูจากคีบโรดรีลาดคีบง่ายมั้งทางนี้ก็มาชิลคอมี3ย่อมดีกว่า2เรียบร้อยครับชิลคอตายเดียวลูกหมีตบยับนะให้ทางด้านฝั่งเบนเซตอัพมาแล้วก็ตบนะลุมสกรัมเรียบร้อยนะ3-3เข่าคู่จัดไปพี่ฝากซุปไลน์หน่อยครับพี่จะได้ต่อสัญญาในไตรมาสที่3นะครับขอบคุณมากครับพี่ขอ100ท่านบวกๆนะครับขอบคุณครับพี่ชายดีจะบอกแกนั่นเคเจไปครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมเริ่มง่วงๆเพราะว่านอน9 โมง 10 โมงทุกวันเลยเช้าแล้วก็ตื่นมา4 โมงเย็นต่อทำงานนะคนดูเวลามันช่างไหลไปเร็วเหลือเกินเล่นกับเวลา3-3 ตอนนี้ไม่กี่โมงจะตี 2แล้วรอดูบอลแล้วนะ I feel like you don't participate in fast until you get the blink. No, you really don't. You rely on a pretty solid laning stage, which you generally have, and then triangle stacks, which is why I believe that the ward that they placed early on is actually blocking the ancients. So เวลาทำงานนี่เวลาไหลจัดนะ can come out there. Even the same on like the other side. You just know that there's so many camps nowadays that you want to play around. So like, yeah, here. But this is what Earthshaker wants. At least later on, it doesn't have to happen yet, but definitely will be something that 1W will put their eyes on. บอลเชียร์ครับ4-3ดูสนุกเลยไม่มีทีมเชียร์แล้วตกรอบแล้ว A little bit more satisfying than Warlock Golem on top of Tier 1 Tower. Oh yeah. ในแมนซิด้าครับคิวริคอรอแช่งอย่างเดียวทีมไหนตกรอบก็ยิ้มหวานไปเบนแซฟกินมาบอกตีมันต่อไวมอนเก็บด้านคิวริคอได้ Whitemon. เล่นเซตอัพแบบสบายๆ I mean, traditionally, Bane is just seen as a good response because first of all, you have the night vision. You're also a hero that you look like quite aggressive as a 5, and Carter wants to like play around the tree lines, be annoying. And I like this rotation from Ari. At like minute 5, it's very nice to roll. ผมไม่แน่ใจว่าผมชาร์จแบตไว้ We'll move to the mid lane here. เจอบีสมาผม Thailand gets nightmare. ตายลอง BZM only level 5. BZM เอาทีมโตเทมไปครับฟิชเชอร์ทามมิ่งแล้วก็ตีมันต่อไตลุงเรียบร้อย Thailand nowhere to go. ไตหลังช่วงแรกมันค่อนข้างที่เฟดชิปหน่อยแล้วอัพมา1นะก็เลยแบบโผล่มาแป๊บเดียวแบบผูกได้แป๊บเดียวแล้วก็โผล่มาสกอร์เป็น 5-3 ตอนนี้เงินนำอยู่1K โดยมาวันเดวิวชอบดามอยู่ไหนขวามือครับพี่ชายขวามือผมให้โอกาสชนะ 60% ครับจากดามนะ I mean, he can kind of pseudo-initiate with the วิสเปอร์ผมก็ฟาร์มป่ายเดียวครับลาดคีไม่สู้ทางนั้นฝั่งตัวทีมวันเดวิวครับยิงกดมาเต็มใบครับวันเดวิวถอยมาบอก33ลงต่อนี้จิโรกอบอกว่ารีมานารีอะไรให้ครับหวานจ้วงไปกับไวมอนโดนไปเจ็บครับง้างมาจะฟิชเชอร์หรือเปล่าบับเบิ้ลเมสวางแล้วฟิชเชอร์เคิร์สคาวอ่านลงมาที่ทีโอโดนเคิร์สคาร์บแล้วก็โทเทมปั๊มย้ำลงต่อฮะในแม่ลงไว้ครับฉะนั้นฝั่งตัวของไวมอนฮะลีมาหน้าจนต่อทีโอครับด้านตัวของฝั่งนี้ก็ทุบไปโทเทมหมดแต่ยังไม่ได้เอ็กโคสแลมแล้วก็วาร์ปกลับไปเติมมาหน้าก่อนนะส่วนทางฝั่ง KJ ไม่ไหวครับโดนคอนโทรลรูเลเวลไปใช้เอาวิซอมครับตัวที่ทีเก็บมาต่อส่วนไวมอนก็ไปเอาอ็อบเจกต์รูเลเวลของนั้นฝั่ง LGD ได้เหมือนกันครับขึ้นมาเป็น6-3ตอนนี้Now they know when he respawns, he TP's mid, so he couldn't TP to the top tier 1 to help them on the Wisdom Shrine. And then Ari เป็นเรื่องแล้วคนดู notices very quickly if he TP's down bottom. สกอร์เป็น3-6ครับเงินนำอยู่เล็กน้อยครับทางด้านตัวของฝั่งทีม 1W สกอร์คิวนำด้วยฮะ So basically what you're saying is both teams just want to farm. Honestly, kind of. อุ้ยของคุณพี่ฮาโลครับนี่ไงความพยายามไม่เคยโกหกใครไว้รอคนปิดหลอดอยู่ฮะพี่ฮาโลเพิ่งตื่นหรอ
like a Beastmaster 20 เมมเบอร์ครับ Hello Welcome ครับผมคุณวิวผมมากครับ likes to go late game. W ให้คุณวิวหน่อยคนดูเอ้ย They just end up being late. 20 เมมมาจอครับอีก6เมมเบอร์ปิดรอครับคุณวิว Are they just จัดไปพี่ Is that kind of what the draft is about? Let's just match the late game. W คุณวิวครับร่ำรวยครับคุณวิว As opposed to just more pressure W ครับ to prevent the late game from ever รออยู่เลยฮะ I think for them รอ it's ผู้ more ใหญ่ใจดีอยู่เลยตอน I นี้ don't think they nearly care that much about their opponents. I think it's ขอบ more คุณ about มาก them, คุณวิว their ร่ำรวย friends พี่ together, which is Lone Druid is ขอให้ kind of a swap superhero, trade แบบ but to he the doesn't moon interact for like 20 minutes. Yeah. So ถ้า until หมุน this แล้วก็ guy หมุนอีก has an Aghanim's and Mjolnir, เข้าสู่ดวงจันทร์ I think it's to kind of the just on the rest, to play the around Mars with Shaker, keep farming on your centaur. to the settle But I don't think that LGD mind that much as the Ogre to the Cruiser Neptune to the Pluto actually got the TP cancel. ร่ำรวยครับรักษาสุขภาพด้วยครับ I didn't know he was an ogre cruiser. ไม่ได้เล่นเกมด้วยกันเลยนะ Yeah, you're welcome. เบลอมาแล้วช่วงนี้ Thailand will be able หากชนะบอลไปครับอารีครับ Schools in the alphabet, ชายลง PNC, all the same. True. ทำการยูซูรี่ครับบอกใส่ก่อนแล้วก็ถอยฮะ Big Chungus. ให้กีฟซับให้คุณ Let me know that. You're welcome. เพื่อนๆในสมาชิกก็ขอบคุณพี่ด้วยครับพี่ฮาโล 33 actually สแตมพีดเปิดมาดับเบิลเดทครับแล้วเอ็กโคสแลมครับแล้วก็บททางด้านฝั่งยูมาตายครับไม่มีโอกาสได้ซันเดอร์เลยครับอิมพลิเมนต์อาร์ตไปแล้วถอยกับเคเจอิมพลิเมนต์อาร์ตลงต่อแล้วทีมเดอะบีสมาแต่ไม่ไหวครับเคเจกระจุยครับโดนทางด้านฝั่งอารีครับวางแบบเมสฮะ At least in the meantime, Oh, Thailand look at is this ogre bruiser. Boom! Bam. โอ้โห Ravage onto 2. We're counting the ยังไง barrels. ดีครับทางด้านฝั่งวิสเปอร์เอาไม้ฟาดนะบอกว่าบึ้มก็ให้ครับแต่ก็ยังไนท์แมร์เซตอัพมาแล้วก็ได้อีกครับตัวละร้อยครับ Whisper died to a new. That's not That was normal. not intense. That's เจอ not สแมช normal. เชอร์ครับ He's laughing, which is good, but trust me, He's crying on the inside. inside, he's dead. ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอีก6เมมเบอร์ปิดหลอดคนดูร่วมด้วยช่วยกันได้นะคนดู Classic คนละไม้คนละมือคนละหนึ่งหยอดครับใครจะมาลัดช็อตปิดหลอดให้ครับ Huge solo kill. ใช่ลุงครับบอกจากการด้านฝั่ง BCM ฮะ It is Puck with an amplified damage rune. This hero BCM โดนโซโลคิวจากนั้นไทลุงครับงงกันเลยทีเดียวไม่กลับบ้านหรือเปล่าเลือดน้อยอะไทลุง Coil keep hitting them like 7 times in the face. Did you play Dota 1? Like 40 games. So no. There was an ancient มีการถามว่าเล่น Dota 1 หรือเปล่า existed in Dota 2. What's that I- the- I 40 เกม I don't Give me the remember. name. It was like a lizard of some kind. But the ability was it had evasion, which I thought would be an interesting skill to have. Like just for passive Doom or it's like an active word? passive. Okay. Passive evasion, like 20% or something. I see. ขอไม้บอกจากด้านฝั่งพี่อ๊อฟ It was เอาหมี actually in มา the ส่องครับ files of Dota 2, not Okay. ตัวพ่อหมีก็ไม่ได้อยู่ใกล้ผมตีไม่ได้มาส่องเฉย Anyway. พยายามจะขยับเอาระยะการโจมตีครับ just gonna hold that thought here. Let's appreciate the moment. Pure on อิม Jabber. พลิเมนต์อาร์ตบอกใส่นั่นเพียวอิมพลิเมนต์อาร์ตลงต่อครับหมีเลือดเยอะครับสบายครับสเกลโอเวอร์กว่าใครเพื่อนอยู่แล้ว It's just very ฝาก hard จิว to เชล catch ซู this นะครับ hero early ขอบ on. คุณนะครับขอ100ท่านผู้บอกพี่ใช้ที่ออนบุคคลครับฝากเปิดให้1หน้าต่างนะครับ Tier 1 does fall, so จะได้รับสัญญาจากทางด้านตัวของ Here. ฝั่งซูครับไตรมาสที่3ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ And it is overall quite annoying. เข้ามา Let's โอ see if อ they อ can ฟใส่ push ทางด้านตัวของฝั่งยูมาครับโดนเคิร์สคาว Pretty nicely, but gets the แล้วก็ curse ดับเบิลเอ crown ทมา block with ตี the นวดไปเรื่อยๆครับ helping out as well. แล้วก็สตอมครับจะเทอร์ไลท์จะซันเดอร์ครับ To run away. อุ้ย Thunder as Ari just ทางด้านอารีครับเอาหน้าไม่แน่ว่ากล่าวว่าจะเบสแลมซะหน่อยครับซันเดอร์ไปแล้วแล้วไงต่อไปเมื่อแมสวางลงไปใส่ครับเคเจแล้วก็ยูมา all over the place. There's ตรง just ก so ลางก็ many จะบวกกัน small ไป things ฮะ happening. Like they're just bruising around down here. In the meantime, I don't even know how the mid kill happened. I assume it's งาน either มา like จาก a ฟิชเชอ sleep ร์ or บอก a จะได้ grab ฝั่ง or บี force เซียม to follow up. Yeah, so nice บี setup เซียม from ฟิช Mr. เชอร์ลงไป Whitemon. ทีโอริกอ And I like this move from Pure too. We've seen this a lot more already in the last couple days. Like แล้ว around ถอยกลับมา 10 ผม to จะฝั่งไวมอนนะ 11 implement art goes to the mid lane, pressure to tier ปัก 1. ลงมา1ทีครับผม We'll เคิร์ส force คาว those ไปลงไป heroes ครับผม over. ที่นั่นว่าไงตัวเทเลเบตชิวๆก็ถอยกลับมาได้ฮะ Honestly, not that often. Like it can happen quite naturally if you've killed the safe lane tier 1, which they did not. So he's just moving over. It looks like for now they're better smoke somewhere as well. เดี๋ยวไม่แปลงร่างฟาร์มอ่ะ Foil, first of the game as far as I กลัว know. ไอ้นี่ป่ะ Axis come out from Whisper. กลัวจังหวะฉุกเฉินป่ะกลัวโดนแก๊งก็เลยแปลงร่างเอาเลือดตอนโดนแก๊ง The ult off onto Pure. แล้วมารอเปิดครับ Maybe use the roar, so แล้วก็ they won't เนี่ย commit ได้แปลงร่าง with it. จริงครับ They have the damage that they do with the axis ปั๊มทุกอย่างที่มีครับผมแล้วก็ and ตายดีครับเพียว reinforcements on the way. He didn't ไม่ make แปลงร่าง Maelstrom in ฟาร์ม time, it seems. ไม่แปลงร่างเอาดาเมจนะแปลงร่างเอาเลือดตอนโดนแก๊งก็บอกแต่ก็ตายดี Many อะ that feel for this lone druid. No, Don't for want to sure. leave him to be AFK. No, for too long. especially in like this type of game, like where the early game doesn't go ไม่ได้ลงสนามนานแล้วล้างสนามครับลืมไปว่าเคยตัวมันต้องแปลงร่างอะแต่ว่าช่วงวิวแรกๆก็ไม่ได้แปลงร่างอะคูลดาวน์ก็มาไม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ย Very, very big because this should open up the tier 1, or at least it should allow you to get it very,
very แต่ low. ช่วงที่อันตีเต็มแล้วนี่คือไม่แปลงร่างทีนี่ประหลาดนะ Yeah, Helm of the Overlord not too far away for Whisper. Even after dying to the Ancients. That's right. Part of, I mean, it was intended. It was for morale. Okay.
I guess it should make the Ancient Creep stronger that you take later. Yeah, true, of course. Who had first blood this game? Oh boy, that was right off the bat too. Was it Ari? I actually don't remember. I'm gonna say it was Ari. Yeah, sure that was correct. Actually, I'm pretty sure it was. Yeah, I don't trust you. Looks like this tier 1 tower will be given up, so 1W. I feel like they have a good balance right now. Oh, Yuma's got something. เดินซ้ายมาเนี่ยอิลูซารี่ครับปาดไปใส่นั่นของฝั่งดาวิโลกดชารุเรียมเจเดวีดไปลงไปใส่ไวมอนเบนแซฟกินเลือดมาแล้วก็ได้แมสสวนครับเทโรไลท์ปามาต่อฮะแต่นั่นฝั่งใต้ลุงโค้งกลับมาเอาไวมอนได้ต่ออีกทีครับ Now Ari on the run. วาร์ปหนีกลับไปครับส่วนอารีโดนไล่ครับอารีสำหรับลายเด่นไว้แล้วก็ YX เคว้งออกมาครับฉันฝั่งวิสเปอร์เก็บอารีลงไปได้ I also like when Terrorblades like play a little bit different. Yuma was on low HP. He was waiting to TP in to get an aggressive Sunder off. So it may not look like a lot because it's only 2 supports, but KJ gets to take the mid lane in the meantime. Everyone's kind of chilling, and BZM very, very close to his blink, which means they're currently pinging the ground because it is time to smoke it up. Probably with him and Ari. Maybe even Whitemon as well, as the grip is available. Yep, so smoke likely to come here pretty shortly. Oh, Tai Lung, he's going to show. Whitemon's going to connect, and obviously the puck is who they have their sights set on. The creep wave is there. เอโคสแลมฟิชเชอร์เปิดสวยกับบีเซียมครับเบสแลมไทยก็มาย้ำต่อไม่ได้ไต้ลุงอ่ะได้อยู่ครับผมไต้ลุงไปโดนเหยียบนั่นฝั่งนี้แบบเบสพอดีครับเอาเรื่องจัดครับ Nice sequence of events for 1W. That was nicely played by Whitemon too. Like 11ต่อ7ได้บอกเลยนะมี1 เคครับ at the start, but just wait for everything to be over, and also BZM just echoes the entire wave plus Tai Lung. Tai Lung. So they do get themselves the mid tier 1, and everyone is still free farming on the 1W side. Of course, you know, Pure in the safe lane 33. This is probably going to be the fastest part ตอนนี้ก็ทำการเคลียร์ครับคีฟ3เหลี่ยมไปครับผม That is like turbo timing right there. Goodness gracious. It's going to be quite difficult to kill this man. So you have knives. You're falling into the trap of KJ. Yeah, but the Heart's going to outreach in that one, so they're going to need a little bit more of that. Maybe coil him up and have Yuma clap into him for a while. Now smoke coming out from LGD, looking like they want to make something happen. They do have the roar, have the coil. Yeah, good overlord timing with the BBD, of course. Ari, he's going to pop one part of the smoke here on Fiola Core, and they will find him. Roar is ไปมอรอครับผม But if you're 1W, you'll take this. เดินมาอิลูมิเนตซัดมาทิวริคอเก็บเลือดฝั่งตัวของอารีลงได้ครับ You can see that both teams are utilizing their timings like very, very well. Whitemon on top of a ward that KJ got to place. BZM has to blink away. Good dodge. Yeah, didn't quite get to cancel his blink dagger there. Tai Lung, very deep here. เปิดมาบอลนี้ดิมควายครับผมอิลูมิเนตซัดมาบาดิ้งไลท์พากับบอกเคเจจากการด้านฝั่งบีเซียมดักดีบอกไลท์เข้ามาวิวออฟเดอร์เปิดไปสตอมเหยียบมาลงต่อด้านฝั่งเตอร์ดีทีเกมนั้นเคเจลงได้ตรงนี้อิลูมิเนตซัดมาบอกโดนเต็มใบบอกนั้นเพียวอิลูซารีปาดอกเพียวครึ่งหลอดไปครับ To scare off the rest of LGD, but พยายามจะล่าทางหน้าตัวของฝั่ง LGD คืนมาหรือเปล่า They forced everybody here as Whitemon isn't quite done yet. ชิวริคอบอกถอยมาด้านใต้ลุงฮะ LGD flare. These guys don't care if they can find you anywhere, they will go for it. Also got 2 very aggressive wards out in the meantime. 33 is ultra fat in this game. 2,000 higher net worth than the next guy on the board. Also very high on the level department. 1,000 from Blink, and then the Shard will follow suit. And there's a Mjolnir. So what's the order? Mjolnir into Ags? Yep. And then Shadowblade? Yeah. Shadowblade, Silver Edge, and then honestly kind of just whatever you need. Sometimes it can be a BKB, it can be a Basher. Maybe you need an MKB also eventually against TV. Yeah. Very high chance he may end up opting for a Butterfly. Now Whisper might be getting ganked here. Grip right off the bat. สต็อปเยอะครับ With Ari helping โทเทมมาแล้วเบสแลมเดี๋ยวกันล่าครับบอกไม่ตอกเลยเฮ้ยเบสแลมไม่ถึงครับบอกว่าไพ่มารอวิ่งครับอย่าบอกนะวาร์ปได้โอ้โหอย่างนี้ก็ได้อะถึงด้านฝั่งวิสเปอร์เอาจัดครับผมไพ่มารอแล้วทีพีเอาโอ้ว้าวด้านเมื่อกี้ไอ้ดาร์วิโลสกิลไม่ถึงครับ Even the Echo Slam if you did want to secure it fully. Well, good job by Whisper to get out of there. Tai Lung, I believe, has his blink coming out.
33 has blink. KJ at least in a good position here with the box if they were to ever need it. Thailand. So Witchblade, Blink Dagger, what's next for him? Does he need a defensive item at all, or is this... I think you can go Parasma. Honestly, I think just dishing out like more damage, you know, Solar Bind with the Parasma on top there is ดีมควายบอกรอบมาด้านฝั่ง BCM เบรกลิงกันไปด้านฝั่งเพียวลูกหมีออกมาก่อนนะเพราะมีลูกหมีเดินไล่กันมาด้านของไวมอนครับจากการ KJ ลงได้โซโลบลายครับเดินกันไว้ใส่ไวมอนแล้วดูดออกไปต่อครับกระโดดเข้าทืบครับลงที่นั่นคีเปอร์ไลท์ทิวเลยคอไม่รอดเจอดับเบิลเอจากระหว่าง33ครับตรงนี้เทเลเบตครับยิงฟรีๆไปโยกหลบเทเลไลท์สแตมพีดครับรีกู้กลับมาก่อนครับ33พอหอมปากหอมคอได้2 support มาครับฉะนั้นฝั่งทีม 1W He's 400 away from Shard as well. All the behemoths hard. Huh? Heroes of New Earth. What? ไอเทมของนั้นฝั่งเชคเกอร์บอกจะขึ้นเป็นเซปเตอร์ Don't worry. We're all good here. We respect. What's it called? Behemoth's Heart? That was literally Han's version of Heart. Yeah. You keep that shit up. You know what the worst one was? PK. Portal key. Yeah. Just blink for God's blink sake. is just. Oh, 33. Hold that. Gonna be spotted. We'll blink. We'll PK away. ขึ้นเป็นเฮโมหลอดเรียบร้อยแล้วบินมาเติมก็เป็นไปตามบิงเป็นอะไรว่าไป Cobalt Cup. I'm a huge Cobalt Cup enjoyer. Move speed. It's a very nice thing to have, especially with the bigger map. Everyone's running around trying to dodge you. Wasn't Earthshaker Behemoth something? What was he? Just Behemoth. Just not to be confused, of course. Oh. This was not on my bingo card to be talking about, but I love it. Where's Chipper? Please bring him to Best Dota. hero ever. Please. If they're listening, that's the one hero you should bring over. And Bombardier, love that guy. I mean, that's the same. 14 ต่อ 9 นี่ 33 the hoof stomp. วิวออฟเดอร์มาหักผ่านมาอีพิเซมนาครับใส่มาที่33ผ่านมารอเปิดไปก่อนครับทางด้านโดนฝั่งวิสเปอร์ฟิชเชอร์ลงมาอีกทีครับ33ครับพยายามจะหนีโดนทางด้านฝั่งไนแมร์หลับเซฟไว้ได้อิลูซารีเข้าหลัง33ถึงหรือเปล่าเข้ามาไม่ถึงครับจากนี้แล้วโดนพยายามจะสวนเพียวก็เข้ามาจอยไฟเลยครับด้านนี้ตีซัมมอนเขานำฝั่งวิสเปอร์ไปด้วยตัว250โกครับเดินถอยมาครับทางด้านโดนใต้ลุงโดนบอดี้บล็อกนิดหน่อยยิงเดินไว้ใส่ลูกหมีเพียวยังไม่มีเซปเตอร์หมดแล้วก็โดดเข้ามาเปิดครับลงที่นั่น KJ ตายโดนบีเซมจัดการนะ One dub just easily running him down there. Definitely struggling a bit. Can we take a look? คีเปอร์เราไลท์บอกจะขึ้นไปทางด้านโดนของฝั่งเนี้ยเวสเซลครับสวัสดีครับประธานเป้ครับ Moment when there's no pressure. 30 บาท Yeah, he's like. สวัสดีครับ Oh, ประธาน I เป้ see. ตอน Okay, นี้ so I กำ thought ลั it ง was เตรีย just ม his ตัวลง old สนาม form, ไปแฮก but ทริก it's ใส่ his โมร็อกโก regular as well. แต่ Interesting with ค่า that. รถแท็กซี่ I ไป think ส it นาม happens sometimes when you ถ้า get คุณ like โดน one ขอ stun ขึ้นบอล mid มา animation while 30 ulting. โบวินแถวนั้นก็ได้ครับเขาให้ฟรีเอ็มบัปเป้ รอบ4ทีมันให้เป็นการตอบแทน จับสวยครับบอกทางด้านฝั่งไวมอนฮะ บินบิดแน่นอน No Vox to จัด come. ไปน้องชาย And BZM, he might be อย่า getting โพส worn down. It's just a couple of supports เอ็มบัป for เป้ now. ไป Blink is 300 back ทู up in just a moment. ใต้ลุงก็พร้อมเรียบร้อยบีเซลจัดการท้ายลุงครับ So close to get the box save off. โบกรถแถวนั้นเอ็มบัปเป้ใครก็ให้ขึ้นหรอก Thailand, does he need... Are you just relying on the box, or do you need Lincolns? There we go. That's a nice close-up. It's hard because even if you go Lincolns, like then It's got some swagger. Look at this. Oh, yeah. Oh, yeah. Beautiful. ตีนั่นเอาไปเตอร์ครับ Inside of the torment. Okay. Maybe they will just get a free shard for themselves. It's gonna go to Whitemon, which is very good. Love it. Especially in this game. Like you have so many like units you can hit with your brain sap, whether it's some summons or illusions and you just full heal. But yeah, honestly, I think the way it's gonna go for Tai Long is if he doesn't want to die, he just needs to be very aware of the heroes he's playing against. Because Lincoln's only helps you against Bane. So honestly, the Ringmaster should. I mean, he's gonna get E on disc at some point, right? Absolutely. The problem is like. But how early can you get it? You can't buy it that early. Like he's เริ่ม gonna ปา go ก็จะขึ้น shard เป็น and I think ตัว Parasma ชาร์ดครับ after. Because even Echo Slam, there is no real item to buy against Echo. You can go like any type of HP, obviously, that can help you E on out. disc. Yeah, sure, but if you go Witchblade into Aeon Disc, that... No, I'm not saying this early. Yeah, that's the eventual answer, though. Surely. Absolutely. It's like the best answer later on. Yeah, what do we usually see? Like Octarine somewhere in there. Yeah. Some Aghanim Scepters also gives you some HP. Dan lugar mo, some tay damage lugar. output. But at least for now, he's just going the shard. More damage, more farming capabilities for him. And so the build is slowly leading right now. Okay. Aghanim Scepter for BZM. Yeah. Very nice. Is this somewhat normal now? It's very good. I think this dropped off completely. Is เป็นเบอร์เมสออกมาตบยาวครับ Yeah, if his เพียว game ต was บด้านฝั่ง slightly KJ worse, ตรง I ได้ครับผม think BKB would have been needed for him, like against the coil and so on. But
His game is going very well. They're up 5k gold, and I think it just helps you farm more. It also makes you more mobile, so it's nice. It's a bit more greedy, but it is the correct choice in this game. You can see the Aghanim Scepter now for เพียวก็ได้เซปเตอร์แล้วครับแยกดันกันได้ครับกับนั้นพ่อหมีลูกหมีครับวาร์ปทันหรือเปล่า Whisper วิ่งกับโดนสตันครับ not able to cancel that ไม่ทันนะบอกว่า teleportation. Whisper Yeah, it's just. But now the bear, this is where it gets really scary because Lone Druid himself won't even be joining fights anymore. I think it's both the Aghanims and the Mjolnir build, but also the 15 talent on the bear. I don't think it should like increase the channel speed on the return and give it 0 cooldown. It's just permanently everywhere. โอ้โหพายมารอเปิดย้ำครับเอ็กโคสแลมมาเต็มใบครับผมแล้วก็ฟิชเชอร์ครับแล้วไล่ไปถึงครับทีริคอจะเก็บถึงหน้าตัวของฝั่งนี้เอาวิวเอาวันเดอร์มาขั้นไว้ครับผมแต่ก็ไม่ไหวครับไม่ทันซีเซฟดันวิสเปอร์สต็อปมาดับเบิลเอเป็นข้อบอกแล้วก็กระโดดมาโทเทมครับผมดีเซมได้เซปเตอร์มาสามารถใช้สกิล2กระโดดได้แล้วครับมากกว่าที่จะปั๊มอยู่กับที่ครับแต่จะปั๊มอยู่กับที่ก็กดเบิ้ลได้ครับประมาณนั้นคอมโบนักบาสกดดังอย่างเดียวโดดสแลมเลยนะสแลมโบ Like if he just starts the fight and gets 1-2 double edges, he's on 5k. I mean, how often do we see Centaur top net worth by this margin at this stage of the game? Incredibly rare. Very cool. But he's had a great lane, great play overall, and it was just a nice bait overall. Like just dangling him here so deep. เอ็กโคสแลมเนี่ยเต็มใบสวนได้สวยครับทางด้านฝั่งทีมวันได้อยู่ฮะเอาทางด้านฝั่งตัวของ LGD กระจุยครับเงินนำยาวๆทางด้านฝั่งวันได้อยู่ฮะ Ring mat. Oh, that thought nightmare. They have 33 with the hoof stomp. เดอะเบดแลมมาบอกโดนสต็อปอีกแล้วโดนสตันโดนสต็อปโดนฟิชเชอร์ครับผมเรียบร้อยฮะ To basically double digit. โอ้โหไม่รอดครับใช่ลุง Pop here. Thailand down for 40. What do you think of Ringmaster hiding here? Or what was your question? He's not hiding there any longer. มาจับล็อกครับเต็มใบครับผมฉะนั้นฝั่งตัวของ KJ ก็ตายครับเซตอัพได้สวยครับไวมอน He might overtake Jin Q in the Skyrap game earlier. That's right. 2 more to go to tie that. Yep. I think Wheel of Wonder is a bit underwhelming as an ultimate. Would you agree with that? I like the concept. It's very the numbers high skill. I think are too low. Okay, so is it for you that it doesn't land as often, like it's hard to execute? I mean, it could be either that or it's just not enough damage either. The taunt is obviously incredible if you can get it off. I feel like it's just that when the spell hits, it's ultra strong, but it... Is it really though? It is strong. I'm not saying it's like horrible, but for an จะเดินฝั่งอาลีครับแพ็คลงล่างมาต่อครับกับ BCM I don't think it needs a buff. วิ่งมาเช็คเผื่อจะโฉบได้ใกล้ครับ I don't play the hero. I could get That's a good start as to why you don't understand. ขอบคุณครับผมช้อปปิ้งครับผมขอบคุณโคสเน็กด้วยครับผมซัพพอร์ตมาขอบคุณช้อปปิ้งด้วยครับผมครับ Yeah, the other spells. It's just high skill. I think จะ it's a high ไป skill. คุณช้อปปิ้งเพื่อนบอกพี่ชายเมสซี่เดอะโกดใช่ผม 33, both tier 2 and tier 3. Yeah, this needs to be The Gate There's enough farm to go around ขอบคุณ anyway. โคสเน็กด้วยนะครับผมที่ซัพพอร์ตมา Sinner would want deletions of things. I mean, why not? I think sometimes it's necessary. It's not like Just like the facets, Yeah, apparently. it's not like they shy away from that. Thailand. วิเชื่อไหมผม Measured up, but Yeah. we'll be fine this time. นี่เป็นอาร์ตเปิดมาแล้วต่อดีมควายครับ Single coil, but ชิวการเปิดมาอีกทีครับโทเทมตีหน้าครับทางด้านฝั่งทีโอริคอตายเรียบร้อยครับ Meanwhile, he gets อยู่มาว่าไงบอกยิงกดเต็มใบใส่ด้านตัวของฝั่ง33โดดมาโทเทมฟิชเชอร์ลงต่อใส่หนักกันที่อยู่มา and they're gonna back ทาง away. ฝั่ง BCM เราถอยก่อนครับ The Centaur. As BZM showing off that Aghanim Scepter 33 with the hoof stomp now. ด่านนี้ก็เปิดครับ He gets rooted แล้วก็โดนดึงกลางการบอกโดนเหยียบครับจากนั้นฝั่งคีปของไอตัววิสเปอร์ผมเสียนั่นเอจิตลงไปจนได้บอกแต่นั้นมันเพียวตบยาวของฟินคีปล็อกลงต่อกับบอกระยะไกลครับตัวนี้ทีขั้นแนวหลังลงต่อวิสเปอร์ครับตายไปเรียบร้อยเข้าไม่ได้โดนสตันฟิชเชอร์ทามมิ่งครับผมใต้ลุงครับและเป็นเพียวได้มาเป็นดับเบิลคิวครับผมเสียนั่นฝั่งบีสมาร์เตอร์ไปแล้วก็ตัวของฝั่งปาร์ครับด้วยฮะ Not over yet, apparently. 33. กำแพงข้างหลังว่างเหรอใช่ไหมทางด้านตัวทีออกได้บอลเจอเทเลเบนหนึ่งฮะและนี่ก็โทเทมขั้นกันไว้ครับผมบวนจัดแล้วก็เช็คเกอร์จังหวะนี้ Like if people want to learn หา about โปสเตอร์มาปิดแล้วไปอย่างเงี้ยแหละใครอยากจะสปอนเซอร์ค่อยมาติดเอา They're so patient on the grip overall. Even BZM, he was fake pumping his Fisher like 5-6 times while Thailand was in the Or plus Face Shift combo. It's honestly just มาดูดีมควายวันนี้ And even here, like 33. ทีโอริคอนี่คือโดนหนักจัดๆนะผม White Mom with a good defensive sleep as well. And you can just see like when people really play like towards like their perfect timing, what they can do.
as we come back to live. 15K lead for 1W. Everyone but Ari on a kill streak right now, as you can see on the top right. Flames ไหลมาแต่วันนี้ครับ Roar ไพ่มอรอเปิดไปฮะ on the bear ด้านฝั่งตัวของเพียวเสียลูกหมี Yeah, it's necessary. If you can ever create a team fight where there's only one bear, that's very, very good. Roaring the bear over center. ได้ข้อมูลมาครับเอ็กโคสแลมฟิชเชอร์ลงไปต่อฮะวิวออฟวันเดอร์มาย้ำอีกหนึ่งทีครับยังไงครับ implement อาร์ตปักลงต่อยครับบอกตบย้ำๆสตอมเหยียบใส่นั่นวิดเปอร์ครับแล้วก็ทำการดับเบิลเดใส่วิดเปอร์ต่อวิดเปอร์ไม่รอดครับผมส่วนนั้นฝั่งเลยตัว KJ ก็ตายครับวิ่งเข้าหานั้นยูมามีซันเดอร์อยู่ครับอิลูมิเนตซันมาบอกเจ็บๆหนักๆครับฟิชเชอร์สวยอีกแล้วครับ BCM แล้วก็ดีมคอยคึงไว้ใส่เพราะมีลูกหมีเอ้าไปโดนสตันซะงั้นนะบอกท่านฝั่งใต้ลุงเข้ามาพูดป้าครับแล้วตบนั้นทีลุยคอลงต่อเหลือแค่เทเลเวตยูมาครับตายไป4ตัวกับ LGD ชิวการมาเจอพอดีด้วยครับเดี๋ยวมาเรียนไป1ทีเลือดเท่าๆกันครับซันเดอร์ไปก็เท่านั้นหรือเปล่าสตอมเหยียบมาแล้วก็เคิร์สคาผมเดี๋ยวมาเรียนมาแล้วซันเดอร์ทางด้านตัวของฝั่งยูมาเจ็บหนักครับผมตั้งป้อมยิงสวนไปที่อารีฟิชเชอร์มาต่อบอกแต่ช่วยซ้อนไม่ได้แต่ก็แลกกันไปได้สวยกว่าครับยูมาเทรดคิวนั่นฝั่งอารีมีการโยกหลบใบมีดครับบีเซียมพริ้วไปครับฟันเฮามิลเลอร์มา1ทีครับเทมเดอะบีสแล้วก็โทเทมเหยียบมาทุบเป็นข้อครึ่งหลอดชิวการเปิดมาพร้อมดับเบิลเดย์ครับไม่รอดครับเทเลเคเจทางด้านเตอร์ดีทีรอเฝ้าอยู่ครับรอแอคทีฟชิวการ Psychic headband. That's how BZM pushed 33 over the gate. And yeah, I mean 10,000. You cannot deal with this 33 Centaur. He starts the fight with 4200 HP. Then he keeps มี Psychic headband นะผมผลักเพื่อนไปด้านหน้าได้ HP region. He's even buying an Octarine just to have more stuns and faster stacks on his shard. Interesting. That is really interesting. Octarine. I kind of like it. Not gonna lie. He's always in the face. He can use multiple Shivas, multiple stuns, and also just like the double edge, right, to get all the stacks more quickly. Why do we never see double heart? It's just not. I mean, at that point. ตีด้านฝั่งนี้ครับใต้ลุงไหมเพียว becoming too much of a pattern now. Thailand just cannot go anywhere without dying. 8 deaths for the puck. Yeah, it's now just starting to be difficult. Now, also Pure is like reaching the state where he can solo kill people. 4,000 gold on him as well. That's 33. TP's in very aggressively. Can of course look to chase here. ดูการไล่มาเตอร์ดีที It must be an Aetherlands. อิลูมิเนตซัดไปฟิชเชอร์บอกกระโดดลงต่อฟินกริปจับล่องมากริปมาแบบเนียนๆนะผมฟิชเชอร์โทเทมครับเอ็กโคสแลมเปิดมาย้อนต่อพีเซียมเก็บนั่นวิสเปอร์ลงได้ครับอารีบอกตบนั่นฝั่งชิโรคอไปด้านตัวของไอเซนทอร์ผมก็มาเป็นไอออกเตอรีนคอลดคูลดาวน์ Yeah, I mean, what is the one comeback that you have here for LGD? ตายรัวๆตายลูปไปเรื่อยๆครับ LGD. Currently, it's got the. I guess it's a Bloodthorn queued up. I think you need either that or a full Daedalus. Play for some later timings, but I don't really know how easy it is for you to get there. Like, they can just push top and bottom at the same time. You always have a Fissure and Sleep to bail you out. เดินเข้าหาใต้ลุงครับเพียว Thailand is going for an A on this right now already. แต่มีเซนที่ตรงนั้น Anything else? The bear on top of the Mjolnir. ซาไปรอทามมิ่งใส่ใช่ลุงใต้ลุงรู้แล้วมีเซนที่เห็นครับ Butterfly. So not even needing to. ตานี้ก็ตีทาวเวอร์เพลินๆไปครับเตอร์ดีที Anyway. I like it. Like with the butterfly. เดินถอยมาก่อนครับ Like TB has to kind of itemize. ฟิชเชอร์มาโทษโอ้โห My God ครับผมแรงจัดครับผม Amplify Damage ครับปักบินไปเลยครับผมเจอลำสกิลทีเดียวฟิชเชอร์โทเทมฟิชเชอร์อะไรเงี้ยเอ็กโคสแลมครับผม Oh my God แรงจัดครับ BCM ครับตบทาวเวอร์ไปแล้วก็มาแหลกต่อตรงนี้สตอมเหยียบมาบอกแล้วก็ผลักใส่ขีเคนแบนฮะโบกมาอีกแล้วทีโรคอไม่ได้ขยับครับตายครับโดนเพียวจากการวิกเกนซิกครับผม With no buyback from Theo Lacour. Now this to me is one of the cooler neutral items. Psychic headband is cool. You can also use it on your allies. I think that's one of. เรียบร้อยมาแล้วครับเสียไป2ทางครับ Very interactive. We like. ชัวร์แน่นอนครับ3ทางเลยหรือเปล่าสตอมเหยียบมาผมเดนลูปของนั่นฝั่ง LGD เริ่มไม่ดีฮะซื้อเกิดได้ฮะซื้อเกิดมาริงมาสเตอร์ It's coming for round 2 with the buyback here on KJ.
ด้านหลังนี้โอบล้อมเข้ามาครับยังไงต่อเบนพยายามจะหนีครับแล้วก็เทเลเบนครับโดนจับไปเรียบร้อยครับกะว่าจะมาเข้าหรือกระบอกแต่หาเบนไม่เจอครับเบนครับคนกลิมเมอร์แล้วก็ถอยทางด้านวิสเปอร์โดนไล่ครับผมวิสเปอร์ก็ออินไปแล้วครับวิสเปอร์เจอ30 ทีครับขอด้วยดับเบิลเอทไปฮะฝั่งทางด้านนี้ก็ GG คอครับเป็นทางด้านตัวของทีมวันได้ไปอยู่ชนะไปในเกมนี้ชิวๆเลยฮะ32 นาทีจบเกม Yeah, I mean, there's a reason that these guys he did a good job. He did a good job. I think they played super well. Love the Earthshaker pick against the เล่นดีจัดครับผมทางด้านฝั่งวันได้ไปอยู่ครับตามดราฟครับต้นเกมอาจจะมีอื่นๆหน่อยเพราะว่าต้องฟาร์มครับเอาเวลไว้ก่อนฮะเพราะว่าปลดล็อกของบางส่วนปลดล็อกเวลมาหรือว่าโลดูอิดมีเซปเตอร์แล้วก็คอนอยู่นี่ฮะก็ลุยก็เลยถ่ายยาวๆครับทางฝั่งทีม LGD เล่นยากนิดหนึ่งครับต้องเล่นรอบๆเทเลเบตครับแต่เผอิญคือแนวหน้าเนี่ยต้านทางด้านฝั่งไอ้ตัว BCM ไม่ไหวครับสกิลแรงจัดครับผมแล้วโดนเซนทอร์กระทืบต่อฮะแล้วก็วนดับเบิลเอทอะไรไปขนาดนั้นครับผมไล่ทางต่อต้านครับLone Druid is given that much space, but of course a lot of it has to do with the support roles, 33 taking over, and of course BZM playing a hero that is kind of all over the place. No, for sure, and it starts in a lot of these games with like the double wisdom shrine. Teams need to be more aware. You cannot just let it go so easily, and also like the early rotations, how you're going through the gate, because honestly, 1W kind of had this entire game from start to finish. So LGD, we all know they're a great team. No, you take one. เข่าคู่เข่าเดียวไม่ไหวเจอเข่าคู่ Do it more clean. You can see โอเคผมพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวก็มารับชมกันต่อครับในด้านฝั่งเกมที่2ขออนุญาตไปล้างหน้าล้างตาก่อนพลังน้อยช่วงนี้นอน9 โมง 10 โมงทำงาน For 1W, we didn't know who would show up to this tournament because they've been somewhat inconsistent this year. They've been incredible at times, winning a bunch of tournaments, but they've fallen flat as well. But they look really strong right now. Now we really know like how good this team can be when they're on the money, and I definitely think it comes from a lot of like individual things and like knowing what you want to do with your hero, but then also just combining it at the right time with your team. And I feel like they definitely showed that like small things of 33 going aggressive, you're baiting him, and the small plays here too, like baiting each other, you get a good sleep off, you keep the fight going, and just patience. I think that's also the key. You cannot feel pressure, and they look very cool and calm. I have to give them credit though. They also shut down Thailand quite a bit with all these stuns. Like this is a guy that I feel like whenever we see him play like one of these skill-based heroes, he just dominates. But not this time because 1W take game number 1. Shiva. Yeah, they do take game number 1 in quite convincing style as well, and I want to properly apologize for saying that this game will be very close and hype and bloodbath, and I think Jesus should apologize for that as well because he said the same thing. It wasn't. They tried. LGD tried, but at the end of the day, FE1W was just like, oh, this is the game we're playing, and yeah, good luck with that. Yeah, they put on a clinic for sure, and they did what they do best, which is if they're given any kind of space, any kind of breathing room by their opponents, they're going to double their net worth very quickly. This is what they excel at, and this game was no different. I do want to say, though, that I was wondering what LGD had in mind when they let through the Lone Druid. It's a hero that's banned in almost every game for a reason, and what approach they would take to it, and I just didn't see the clear vision this game, Brian. Oddly enough, I agree. I don't think they did anything in particular to counter the Lone Druid, but I actually feel like the Centaur was the biggest problem. That's like another hero that's been very popular as of so far in the tournament, and both these heroes pose problems because LD Lone Druid has like very high innate HP with his ultimate plus his bear, and Centaur tends to go heart second item. And so what I was seeing this game was a severe lack of damage on the side of LGD. Yeah, I thought that Terrorblade was supposed to be able to do most of it and should be comfortable with that. Yeah, we saw a similar story with Team Liquid earlier when they played Drow. Like you have a carry whose sole job in the game is to do damage, but for the first 15 to 20 minutes, that's not happening. Every carry in the game is just going to be farming a bit. And it's like, easy in theory to say, yeah, just connect to the fights on TB. They need your damage in order to finish people off, but there's a Lone Druid split pushing. Even like Centaur pushes waves really aggressively in a game like this. Yeah, and we couldn't really see what the TB could do because the fights were so hard to take. I mean, if we look at KJ's score, he had a really rough one on the Ringmaster. 117-4.
For me, the story of this game, outside of how well 33 played, how farmed he was, and how much of the map that he took over, was how good 1W were at just picking off LGD's heroes. It felt like at a certain point in this game, they were getting pick-off after pick-off, finding the Ringmaster, finding the puck and gripping the puck, that there was never a situation where LGD could bring all 5 of their heroes and take these fights. We were often seeing them fight 1 hero down or 2 heroes down, and Terrorblade can't really do much in those situations. No, he cannot. It was a bit sad. I feel like this was also a little bit of the response. I mean, we talked a lot about him before the game, and they went for the opening pick of the puck. But I felt like he was a little bit quiet in the game. And was that just because Earthshaker actually turned out to be a great answer against the puck? I mean, I think every hero in the game of Dota has weaknesses for a reason, maybe other than พักนานไหมนานครับประมาณ10 นาทีครับ10 นาที 15 นาที when you have a hero like Puck โอ้มาซินโฮออกจากทางฝั่งทีมมองโกมาซินโฮ Will we have damage Thank you มาซินโฮ Puck will absolutely destroy people 40 minutes แล้วหนึ่งเดี๋ยวมาผมเคลียร์งาน She does all the damage you'll ever need. But for the first 20 minutes, do we have damage problems? And so when you pick Lone Druid, and then you pick Centaur, heroes that are not burstable, and now all of a sudden you have Earthshaker, who counter initiates any combo that you have, and you have to kill them before the Echo Slam comes out. It's just a really high bill to pay, and I just don't. The thing is, not only did they pick Earthshaker to counter the puck, but they also enabled it with the ancient stacks. They enabled it with playing around mid in the early game. They got that kill on Tai Lung like right when he got 6, when LGD was the one trying to make a move. So I feel like 1W covered every stage of the game through and through. Yeah, and part of that was, as we already said, the not being able to kill any of 1W's heroes. In particular, the tanky one, the fat one, the offlaner, the Centaur, Brian. I believe you got something to show us. Yeah, we were talking about like the disruptive nature of LGD and the way that they like to play. And to do that, you have to be able to make plays. As we pull up this first clip, we see there's 1 hero, 2 heroes, there's a 3rd hero coming in over there. But Puck, he's not here just yet. He's actually busy with Lone Druid over there in the triangle. And you're going to see this Centaur looks like he's going to go down, but he's narrowly going to escape. And you see Tai Lung, he barely connects late. The orb's barely going to miss. And that heart regen is going to kick in real quick. So let's try it again. I'm sure you're a little bit frustrated after that one. This time around, if you look, 1W is actually smoked behind 33 here, and they are going to take the bait. Masterfully done by 33 as BZM insta-blink Echo Slams for the counter initiation. This is like the punch, like, yeah, you brought 33 down to half HP, but that's just something where you're never bursting these targets fast, and when you don't kill them, the punishment is immense. You never want to be in a situation where you're going on a Centaur first anyway. Like in an ideal scenario, you're ignoring these Centaurs, these Abaddons, these Tides. These aren't the target, but 1W did a really great job of not really showing many heroes but the Centaur. And they showed us that yesterday too. They're just really good at playing the map, picking heroes off, and hiding heroes off the map too. Shaker was not showing on lane there and wasn't showing on lane for a lot of the game. Yeah, when you think about like what it takes to play the way that 1W does, like the 33 mastermind of macro, the map and stuff, a lot of it is like point of contact, who they show, what information they give you. If you were to watch this game back as like somebody trying to learn Dota, what I would tell you to look for is, why is it that 1W is always able to find the supports, while LGD feels like they're only able to find Centaur? And a lot of this is the vision and information manipulation game that they're playing. I'm taken back to yesterday when we saw 1W up against Virtus.pro, and they 2 out that series. 1W is still undefeated, but Virtus.pro did do something very well. We felt that they, and correct me if I'm wrong, but their laning stage, both games, was pretty solid, and then 1W won the game. Is that something that we want LGD to focus on more? Is that where 1W might be potentially weak, Effie? I think that's a really great point, and that's why I brought up the Lone Druid at the start of our talk, because while he wasn't the main story of the game, he messed up that draft real hard. Like when a first pick Lone Druid shows, you're changing the way that you're thinking about the game and what kind of heroes you want to pick. And oftentimes when LGD do well, it's off of Whisper being able to actually play for kills on his lane. And he wasn't really able to do that on his Beastmaster, because games could be really different if your offlane is winning and that mid, like that top tower is taken away from the enemies, and you're suddenly able to invade their jungle and make moves. Different kind of Dota. I mean, that's one of the reasons that they're always going on Centaur, is because Lone Druid
is not a hero that ever shows himself either. So if you're like, the fact is, in that draft, one team opens with Lone Druid and the other team opens with Puck. It's very clear after watching it that Puck was addressed and Lone Druid was not. And I think when we look at the draft going into game 2, it was a fascinating approach that both teams kind of elected to just leave all the broken heroes in the game except for like Treant. And if that's going to be the case, I think both teams, LGD in this case, have to be equally prepared with an idea of, okay, if we're going to give you this one, that's how we're going to deal with it. It seems like Enigma is the only answer to Lone Druid in the lane, and 1W banned that out first. So I think, you know, we've seen Night Stalker get banned in order to enable Puck. The meta's constantly evolving, and I just feel like these top tier teams, meaning like the tier 1 probably have a chance of winning it teams like 1W, just seem like a step ahead. Yeah. It's a rough one when you're because they literally traded Lone Druid for the Puck because they banned out the Night Stalker to protect the Puck, whereas they could have banned the Lone Druid and not have that trade happen to begin with. So hopefully also for LGD they can just chalk this up as, okay, you know what, we tried our versus Lone Druid plan, learned a lot from it, hopefully, but Effie, I don't think they're gonna do that again. I would be very surprised if they did. I mean, that's one of those games where they clearly had an idea. They thought that Beastmaster could replicate a similar scenario to Enigma where he's able to take that tower early and maybe like you bring in your mid hero and it works. And they did make some really good moves early on, but it just didn't function in the same way. So an easy thing that most teams are doing is banning that Lone Druid. But I also have to mention that I think we might see a Centaur ban too. That was just a ridiculous performance. I mean, you did say, Brian, that it was 33 that seemed to have pioneered that build. So he is the most comfortable on that. Yeah, if there's one guy in the world that's going to build to be absolutely unkillable and then farm really aggressively in your face, that is going to be 33, and he just played it perfectly for us there. I just want to, you know, remind people, including myself here, that there are so many ways to lose a draft, and when you're talking, you're kind of in uncharted territory when you're leaving all these heroes in that, once again, that most of the time doesn't happen. And so we're talking about the reasons that LGD lost, but there are like a million things they did correctly, but they missed like the 3 or 4 things that we're talking about. And when we're talking about like fixing the draft, I think they have much more hope than we've seen some of these other teams have after losing game 1. But at the same time, it's like maybe you just go back to the comfort zone of ban the most broken heroes in the game and put yourself in a more familiar spot. Yeah, we're going to find out if they can do that. But first, we are going to check in with Chris, who is at the Apex stage. Well, I've made my way down to the lively Gadir City grid. I'm here with Lauren once again, just checking in what's happening on Apex. Things are starting to heat up here. We're losing some teams and some really important teams of the Club Championship. Absolutely. I mean, right now we are moments away from closing out our group stage, and closing out the group stage means a lot. On the top side of things, there are some positives, okay? We do have the likes of Elite Esports, Team Liquid, S8UL, and Falcons pretty much already guaranteeing themselves all the way through to our match point finals on Saturday. However, like you said, on the flip side of things, down there at the bottom, we're currently about to eliminate 6 teams. And out of those 6 teams, Aurora Gaming is one of them. So kind of a big surprise. They were very highly expected to do well in this tournament, so kind of a shock. And that's the beauty of BR, right? I mean, sometimes you can get these kind of moments, but that's happened so quickly through here in Apex. In comparison with Dota, we're still just moseying on through the group stages, but yeah, happening very, very fast for some of the big teams. Absolutely, and it's only going to get even more difficult as we head into the survival stage tomorrow for the teams itself to battle their way through to the finals. 10 matches in a row that they'll have to make their way through. It's not about to get any easier. Oh, wow. High stakes over here at Apex, though. So that's your update on the Club Championship. Things starting to heat up a little bit. The Esports World Cup, the most elite competition in the world. Its trophy system is built to match. The Club Championship Trophy, awarded to the one club that rose above the rest and reigned supreme across all EWC games. Every participant earns a key engraved with their name. That's their right to compete.
Reigning champions hold a key unlike any other. The game trophy is the ultimate prize for every game's champion. Incomplete until a champion's key is inserted. The champion's key frame is locked into the totem, a stone marker of legacy, etched with every EWC champion. The losing keys are crushed. The champion claims 3, a personal reminder of who they defeated. The rest are preserved beneath the totem in resin. Every fallen contender captured forever. Will you be remembered or forgotten beneath the totem? At EWC, nothing is granted. Everything is earned. Do you believe you can go out of the meta or create some twists maybe? Or maybe not change it completely, but change it like a bit? Maybe I can, because if I find new heroes on the offline, so I'm trying my best to find the new heroes, but usually they Play is in our DNA. Whenever we let it out, it becomes our superpower. Now imagine an entire city being built to supercharge it. Kadir City, powered by Play. We're all hoping that new heroes are found every day because that spices things up every now and then. At the moment, though, we already have a very broad hero pool picked here at this EWC for Dota 2, and I'm expecting that to still even be a bigger pool later down the line. We're focusing our attention on game number 2 coming your way. It is LGD and 1W. It is 1W in this group of death that is undefeated as of yet. LGD, they were 3-1 before this. Now they're 3-2 because they lost that first game. But I'm sure they're looking to tie this series. They need to change things up. It can be as simple as this time around, why not just ban the Lone Druid? One way or another, Brian, I think we're going to have a completely different style of game on our hands. Yeah, I mean, I think LGD is going to probably ban out the Lone Druid, and then we're kind of back to square one of the meta. Like, what is the rock, paper, scissors? That might even mean that the Night Stalker stays in the pool, which means Puck doesn't get picked. There is quite the domino effect that happens when just one ban like that changes. So I hope we see something very different, because I like that LGD was trying it, but at the same time, if you're leaving a hero in that will get picked every single time and you don't have a very, very clear-cut plan on how to beat it, then that leaves me a bit skeptical. It's always a good sign when teams try to beat the meta heroes instead of just defaulting to banning them out, and they've had ideas that have worked before, but it does seem like Enigma was a big part of it too. So I wouldn't mind them moving away from it. We do see the Centaur ban here too, which was pretty expected. I think they had decent answers to it, but it still was not enough. A hero I'm curious about though is the Bane. I think that the Bane did a lot for 1W in that last game, and if it's the kind of support hero that maybe LGD could look to steal for themselves. I'm always a bit weary of picking Bane against 33, just because it does struggle a lot against Lycan and the other summons guys. So if you're going to pick Bane, just be careful. That's all. I think it's very strong and it's worth considering taking. See, this is what I was expecting when we are coming into the tournament altogether. Just a couple of bans, Lone Druid, of course, banned, you know, but the Drow Ranger as the opening pick. We've seen it here or there, but it felt like this was the meta before we saw the current meta, and it kind of fell off. We haven't seen her picked overall first, that frequently, Effie. Yeah, because she's usually banned. Yeah, or ignored for another one. That's very true. And I'm really curious what 1W have prepared against Drow, because I feel like Drow is a hero you could just pick things like Spectre against. And if you have a melee hero that you're thinking about drafting, suddenly you see the dynamic of maybe the Invoker coming out, because typically you don't really pick Invoker with ranged carries like you mentioned, Brian. So to me, this says they might go for something like a Kaz, a Spectre gets banned out.
Yeah, eyes on Alchemist as well. I would be surprised if Kez gets banned here. I mean, I'll just talk about Invoker as a response to Drow real quick. You know, obviously they're two completely different roles, but I do feel like every role in the game has, or every hero in the game, excuse me, has a general role that counters them, and a lot of the counters for Invoker are actually carries. Like, if you think of Invoker versus, like, Lifestealer or, like, Faceless Void, it just can really make your game a lot less impactful. Invoker loves the ranged heroes that just stand still. You're like, yeah, I'm going to Tornado you, I'm going to Meteor you. The only way that ranged heroes can generally deal with this is using a Hurricane Pike, and oftentimes you don't want to go for that early. Like, a lot of these range carries like Drow, they want to go with the Mantas, and they want to go potentially Ags or Shadowblade, and Invoker feasts on this type of thing. I wouldn't be surprised if they go for like a Shadow Shaman or a Lion or some really reliable stun setup in the laning stage that makes Sun striking these side lanes very reliable. That's something that I think 1W does better than any other team. And adding to what you said, BKB as well, right? Like, the one feature of Invoker is if you're playing against him, you have to buy BKBs. It's just what the hero does. And Drow is a hero that does not really want to buy that item. She oftentimes does, but in an ideal world, you don't do it. And Bane does come back for 1W. There was no addressing of it, which I'm a little bit surprised about, because they had this Ringmaster ideas. Okay, they're going to Bane. We know they're going to Bane. We're going to pre-pick Ringmaster, and that's our counter. But their counter didn't work. It didn't work big time. Big time. So what is your other solution for Bane? Because something 1W does better than any other team here is play the map, create situations for pickoffs, and then take fights with one hero down. Yeah, I mean, I'm thinking, obviously they have a more in-depth understanding of Dota than I do, so when you ask these questions, I'm like, if I knew how to beat them, I'd be out there on the stage. I don't really know. Like, when I think about what 1W poses the problem with this draft right now is you're already seeing a potentially very strong safe lane. Beastmaster and all the summons heroes do cause issues for Bane individually in the lane, so a lot of times you'll need a carry like Lone Druid that's banned out, but in this case for Beastmaster, like a Gyrocopter, or like, I know Dusa never gets picked, but you want a carry that's specifically good against Beastmaster. This does require you to do that. But now you're thinking like, okay, Bane might be freed up to go mid. Invoker's a mid that often will win the 1v1, so you need to bring multiple supports to the mid lane, but then your off lane's under duress because it's against Bane. And then you also probably need to help your Drow. Like, I don't know, like for me, I'm always thinking they're gonna spread you thin, and I don't know how to solve this problem. Is Omni Knight or Undying, are they off the table as kind of fixes for Bane? Are those heroes just not as reliable, do you think? I think I like the Clockwork a little bit more here, just because, yes, Bane is a concern, but you also need something that jumps Invoker. You need a backline disruptor, because if you don't get that, then even if you're getting saved, you're just going to get pelted by a bunch of rounds of spells anyways. So I think Clockwork's, rather than just being a strict save, he is a generally decent Fiend's Grip canceller. And he's also, you know, going to be somewhat catch at the same time. And here comes the Lycan from 33. Relatively predictable against the Drow. One of the best ways to deal with these ranged carries that often don't have any sort of AoE clear. Drow can go Ags, which in theory is nice and all, but it doesn't... It's like, yes, it does deal with summons to some degree, but also a big part of the Ags is the slow, and that doesn't do anything to Lycan specifically. And the Hoodwink coming out for Ari for them as well, so that will be their offlane. That will lane against the Drow Ranger and the Clockwork, most likely. There's still mini chance that Theolacor will take that Clockwork and we'll get a different 5, but I'm assuming right now we're first gonna be seeing which hero Tai Long will play. He already knows he's going up against an Invoker, and this is their 18th pick. What lanes well into an Invoker? And is it Batrider? Or, well, hear me out. Tai Long is a master of a Beastmaster. Yeah, it's probably Beastmaster mid at this point with the Batrider pick. What do you think, the Mira? Whisper Bat, signature hero. Yeah, I think it's going to be a Whisper Batrider. And what I like about this potential for an offlane Batrider is you think about heroes that want to combo with Invoker from the carry role. They're going to be the melee types, you know, the faceless voids, the stunners, and Batrider's a hero that can really punish these melee carries early on.
Yeah, it's true. Also, a lot of Batrider's bad matchups get solved by like Drow and Beastmaster as well. Like a lot of the mobile guys that can kind of kite Batrider around get silenced and bursted by Beastmaster. So it does make Pure's pick a little bit more difficult, but at the same time, you know, the only thing I'm thinking difficult here is, okay, I don't know what exactly I'm leaning against. Like theoretically, this could be Beast 3 and Bat 4, but you know, you'll know that information by the time that you pick your hero. I want to mention with the Bane, you're also getting reliable Sunstrike setup, so whatever happens top lane, you have that global factor of, okay, we have effectively 200 less health whenever we take trades on the side of LGD. So I do think that makes Pure's life a little bit easier. But I like the Batrider specifically for LGD, fits their playstyle really well. If it ends up being the offlane Bat for Whisper, I'd be curious if he goes like the Boots of Endurance, or sorry, Boots of Bearing plus like a Crimson or something like this. Like, they don't really have the best way to deal with Lycan summons right now. Yeah, Batrider's itemization has gotten really wonky since all of his nerfs, where it used to feel like offlane Batrider always had a path into the game with the Boots of Bearing, but nowadays it just doesn't feel like enough. There are a lot of ways you can itemize this hero, but ideally, you're picking it to crush the lane. Like, I hope that if there's a scenario where a Batrider counter is picked, that they're still willing to play it as a support. Well, we got that Omni Knight banned out that you mentioned earlier, Effie, together with the Winter Wyvern, and it is up to LGD to go for their last pick first. And I just want to take a second look at the bonus time both teams still have available. In this draft, 1W did not use a single second of bonus time. I'm actually quite surprised. They came prepared. Yeah, and would that not make you worried? If you're LGD, you're like, nothing we do gives you pause? No, there will be a pause, Shiver, at the beginning of the game for 33 to fix the lights. There wasn't previous. We saw 5-man-5 brawl. Yeah, that's true. I mean, most of the pick, we were already talking about the Bane threat. You know about the Lycan threat the minute Drought comes out. I think that, honestly, 1W's gotten everything that they've wanted out of this draft, and it's like, I don't know, it's just this sinking feeling I'm getting watching this is, for a team of LGD's caliber, I also feel like their Enchantress is interesting. The enchant of the wolf in the lane can maybe give them a little bit of the oomph that they needed to win the trades, because oftentimes as a 5 you're dealing with the 4 plus 2 wolves. But does that mean you want Enchantress as the 5? Yeah, 100%. I want the Enchantress there. I wouldn't see any other reason to pick it. What do you think, Mara? I agree with you for sure. And oftentimes when you look at Enchantress, the way that I perceive this hero is that what can she do for her mid laner more than what she can do for her carry. And obviously you need her to give Yuma the best start that he can have, but she's kind of something that needs to go mid. Take Invoker's Tower, kick him out early, come with like a Centaur and gank him, anything. Because if you're not getting a successful mid rotation out of Enchantress, I don't think she gives enough versus the heroes on 1W. Like, she's not really, the dispel that you get from Enchantress isn't really good for anything except dispelling like an Alacrity or something right now. Yeah, for sure. I'm wondering if we ever get a Faceless Void. If there were ever a Faceless Void game. You think this is it? No, it's no, a it's Kez. I was trying to think outside the box, but we went right back in there and picked Kez. You already mentioned Kez because you figured they should, LGD should have banned this out in the second ban phase. They did not. Kez is in the pool. Is it still then a good Kez game? Well, yeah, Mira mentioned earlier, like, when you have the ranged mid, you know, you want that melee playmaker, and that was why Kez came into the conversation. And so I think the mistake we saw from Vici yesterday was picking a ranged carry and a ranged mid, neither with stuns, and I think that these teams like 1W don't make that mistake. So they've got, like Lycan and Invoker, they're pretty greedy at the end of the day. Like, they'll come online hard when they get there, but having a carry that's going to put pressure on the offlaner, that's going to take part in these early skirmishes with like an early Mage Slayer, it just rounds off their draft quite well. Yeah, there's definitely like the fear of taking it to late game in a slower game versus 1W. They've shown us time and time again they're the best team at slowing it down and playing the macro game. But something LGD has this game that they didn't have last game is the ability to out-skirmish in those first 15 minutes, whereas they were uneven in that last game. But we know this Enchantress is moving mid, we know this Beastmaster is going to hit an early timing, and while Lycan does counter Drow in a big picture, she still has a good lane against him.
So I hope that they can just use this, South American magic, keep running at them while they can, and not give them that space to do the 1W and out-networth you. It sounds like 1W is in a somewhat of a similar situation as what we saw from them yesterday, where they did have, once the timing was there, very strong timing, very scary. But before that, that is LGD's time to shine and LGD's time to put the pressure on. Yeah, it reminds me actually of the P-Vision draft yesterday with Lifestealer, where at like 15 minutes, it's not going to be specifically 15, but in that game, that lineup came on all at the same time and ran them over. I think if this game's like stable and even by 20 minutes, then that's what's going to happen to LGD. So that's kind of their time window to, okay, let's get that 3K lead. Let's make it difficult for 1W to play that map game that they like to play. They're going to have the Boots of Travel Invoker, Lycan Summons pushing lanes, Kez playing off map and hunting you with the Bane. If you're playing at that stage an even game, you're going to operate with no information. All of the heroes on the side of LGD have to be literally on the creep wave in order to clear it. They're very susceptible to these ganks. That's the point where I'm concerned, if that gets there. We got a couple of signature player hero combinations in this matchup. The first that I want to talk a little bit about, as we are having a little bit of a tech pause, is the Beastmaster on Thailand. There was, of course, earlier this year, there was a Beastmaster patch, and I know Thailand is only 17 and he's only been in the professional scene for so long, so how can he already have a signature hero? It's because the way he played this Beastmaster. Super excited to see him playing that again. How does it lane into Invoker? Is it quite okay? He's gonna get his levels? For sure. I mean, that's the great lane for Beastmaster. Invoker is a hero that, like Brian mentioned, he needs to ramp up. He needs that time. He kind of gets his net worth lead from those Sunstrike kills on the side lanes, but Beastmaster has this point of the game where he's just tankier, he's outlast hitting him, and can get his tower. Awesome. We're going to see if he can deliver in this second game between LGD and 1W with Sunspan and Gezu. Thank you, Shiva, very much. LGD versus 1Dubs. We got game number 2 underway. I actually really like LGD's draft, I'm not going to lie. Okay, tell me why. It's cool. Okay, any real rationale or just what's cool? I just like the old combo of Beastmaster Drow on the same team. It feels like they push really fast. You got, fair. I mean, you have Whisper on Batrider, one of his specialty here. This guy's a complete now that's beast. a good reason. Yep. I just like not even looking at the enemy lineup. I just like their 5 together. Okay, honestly, I think that's kind of fair. And also with the man you have on your screen right now, they talked about Thailand before for the correct reasons. His Beastmaster is legit as hell. Of course, they did give up the Bezium Invoker, which is, that's his Sigi. But Beastmaster can take it to town on Invoker in the mid lane. You absolutely dumpster this guy in the lane. Invoker has no ways of clearing out the boards. You can outlast hit him. They also talk about what Ench loves doing is collapsing on the mid lane. So that's absolutely what I want to see them do, because other than that, 1W have really good scale. Kez, Lycan together are very strong. We talked about it yesterday. This is, I think, currently the best hero you can wolfbite later in the game. And trust me, you don't want to play against that. Yeah. You die in half a second. Yep, I can see it. Yep, and you might. See how fast 33 wants to itemize for something like that. I mean, is that... You go Helm of the Overlord, and then what? Nah, it's going to be Helm of Overlord, and then you always go AC. First of all, AC is way too good against the Radiant draft. It's also very good with your own draft. Then you can look if you want, like... I think a BKB, but I don't think that's that good. So it could be like a third item for him in this game. But look, so Whiteman already got a Wolf kill, I think, early in the mid lane. And he de-warded an Observer ward just now, which means a little bit of an advantage there when it comes to the early XP. This is very interesting. Starting Ahri in the mid lane just to clear out the double board timing. Super cool play. And he gets rid of one of the boars. Yeah, and most importantly, they got rid of the one that was freshly summoned, which means this one is timing out. So actually the worst timing of the entire lane. They kind of skipped by doing that. That's ultra cool. You see the kind of ramifications they had. I mean, they did have to share some XP. I'm not sure if that matters that much, but... Not as much. I want to see how long Ahri lingers around, though. I don't think he should stay for too long. Looks like he is making his way down bottom now. But yeah, you talked about the Whisper Batrider. Absolutely one of his ultra signatures. Pure. Is he dead here? Sunstrike's going to hit the Olocorp. Pure going to try to turn this around as the first blood goes the other way onto Whitemon instead on the Bane.
Man, that was such good pressure. If that just didn't turn out to be a kill, like it would have been so nice for LGD and Whitemon level 2 with the early observer he killed. Whisper. He's got a fairy fire. Okay, Whisper. Who's winning this? Flame Break is there, and he goes down to Whitemon. A double kill for the big. I thought there was something I didn't know. Like, what is he gonna do? He's gonna pull something. No, Yeah. he just died. No, he just dies. Yesterday, Whitemon had a triple kill to start the game. Now he has a double kill and an observer ward kill straight up to start. Not bad, not bad. Yeah, there's a reason that this guy is considered one of the GOATs. He's top net worth right now for his team. Okay, well, Bane can do a lot with that, I'm sure. เอ้าเริ่มไวว่ะ Yeah, definitely a good start. He's level 2.5 at the โอ้โห moment. มาดีฟอร์ Just ด pretty เนี่ย nice. Of course, 33 doing ว่าจะ 33 ทำกับข้าวกินซะหน่อย creeps in front of his tier 3 tower. But to มา go back to เดี๋ยว the ดู draft, I did like วิเคราะห์ the ดาวกันหน่อยแล้วกันนะ It's a cool answer to the Lycan in the lane. Of course, นึก you ว่า can มันมา always say ช้า level 1 Wolf. You're also one of the few supports that you don't really just get แต่ destroyed ที่นู่นก็ by ดึกแล้วนะ Lycan, as most supports just suffer from that. Also, nice little courier kill. มีดาวเรนเจอร์มีบีทมาสเตอร์ครับมีแบทไรเดอร์ No. There's an Enchantress there. Clockwork He's about to get a CS, okay? That's what the brain power is focused on. Enchanted Of course. โอ้ไล Let's แคน see what Whitemon can do with this little level advantage here. Whisper. Oh, The Wood thing Wing. about Whisper on Batrider, I don't know if I've seen him get shut down before. So even when he initially doesn't have a good start, he somehow finds his way back in the game. He somehow finds incredible หมานก impact. It's definitely หมา rare for แปล him ง to ร่าง get ให้ shut นก down. ว่ะ I do think Whisper occasionally has some off นับ games, ดีกว่า but his ทันด้า backfire is very good, and it But is. he's off every game, off lane. ดีกว่าแบบนิดนึง I think Cinnamon would not. ไม่ได้ laugh at ขาด that เหมือน joke, เก so ม I ที่ won't แล้ว either. เกม I'll make him proud, but no, it's also a very good Batrider lane in general. So even with the death, he'll be a-okay. Who had first blood? ดึงมาชิวริคอร์ลงมา Okay. Took you a while. ตัวอะไรมิดเลนอ๋อเขาเฟกบีทมาสเตอร์มาเหรอ Okay, brain sap. แต่ถ้าอย่างนั้นก็ถ้าเป็นฝั่งคอกเวิร์กกับไอตัวนี่อิมแพกนะดาวเจอแต่ว่าเลนเฟดอาจจะยากๆนิดนึงว่ะจะฝั่งไวมอนเรียบร้อยครับไวครับปกติทำเมนูไหนอร่อยบ่อยๆครับอะไรที่มันทำได้ก็ทำเลยครับหมายถึงว่าวัตถุดิบพอก็ทำได้หมดครับ One of the problems in the top lane, like when you go up against this Kez, you just have magic wands, so many charges you can. แต่ถ้าเอาง่ายสุดก็ You can see what happens in the mid lane. Tai Long already has 11 denies. ไข่เจียวหมูสับง่ายๆกินกับข้าวสวยครับ ไม่ก็ And that was with him starting the first wave with 0. ผัดหมูแล้วก็ใส่ผักนิดหน่อยแค่นั้นแหละไม่ได้ยากอะไรมาก This มาย is amazing. This is first of all ทำอะไรที่มัน the matchup should ชิวๆ pretty ไว้ much go like this, and it also means that it is very easy to play through this hero. You can go here like one inch rotation. You can easily threaten the tower. With the Easy, my boy. minute 5 siege creep. โดน3-1เอาจริงๆถ้ามองภาพกลับกันนี่ LGD ควรจะชนะนะเกมนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะนั่นฝั่งไอ้ดาวเรนเจอร์กับคอกเวิร์กนี่มันเฉิดฉายมาซันสไลด์มาคอกเวิร์กตายชิวริคอร์ We'll finish the job. แต่คอกเวิร์กตอนนี้รับหน้าที่ไม่ค่อยดีเลยโซนให้ท่านแบทไรเดอร์ฟาร์มดีๆไม่ได้ครับเพราะเจอทางด้านฝั่งนกฟ้าถลุงครับ Both the subs, you can definitely do แต่ it วัน with W นี่คือ if you ปกติเนี่ยมันต้อง like โดนกดนะ Obviously, ต้น you เกม don't know แล้วก็ exactly where you're dragging him to. ไอตัวฝั่ง There's also like ทางด้านนกฟ้าไปซื้อเกมเลทเอาอย่างเงี้ยแต่ว่า like pick up a centaur, ดู so จากภาพกลับกันแล้วนี่คือ there's some random ones. ทางฝั่ง BCM โดนกดก็จริงครับแต่ว่า ไม่เป็นไรครับเลนอื่นสบาย Obviously it helps if you have it. แย่เลนเดียวแต่ว่าดี2เลนก็เลยแบบถัวกันไปฮะเนี่ยแต่คีปสกอร์ของดาวเรนเจอร์ขึ้นมาดาวเรนเจอร์เกมนี้ผมว่าแบบชิลจัดเลยถ้าแบบบอดี้การ์ดเขาแข็งหน่อย Will be rocketed as well. เบอร์ทันด้าเนี่ยอาจจะแพ้ได้นะเกมนี้ไปมาๆผมชอบดาของนั่นฝั่งทีม LGD อะผมให้ LGD เขาสัก 60% แล้วกันโอกาสชนะ A little bit early. I think you kind of want to time this with your level 5 siege creep and also make sure that both ในช่วงท้ายบอกใครอยากจะปิดครับปิดได้นะครับผม because look what happens. อีก5เมมเบอร์เท่านั้นครับผมปิดหลอดเข้ามาได้ครับพี่ชายขอบคุณมากครับผมเอโคสแลดมาเพียวแต่ดูจากเกมเพลย์แล้วก็นะทางด้านฝั่ง LGD ก็แอบเหนื่อยๆนิดนึงที่จะกำราบนั่นในตัว 1W ได้ BCM ครับผมยังรอดอยู่ครับไล่มาตรงนี้ Definitely good pressure. The thing is, though, they did pay with บอล Whisper's ก็จะ life เตะ up แล้วเดี๋ยวขอ top, อนุ and ญาตหา 33 is getting to recover สาย down ชาร์จแบตก่อน bottom. So I do like that you're putting your supports into the mid ชาร์จ lane. แบต iPad ทิ้งไว้ But ดู perhaps บอล not the ultimate best timing, but let's see what they can make use of it here, of the 5-minute siege. เอ็มปัปเป้เขาหนู What is this? 33 is always on some random side of the map. Anytime he's not given any kind of a lane, he'll make his own. Yep. I mean, Yuma had an incredible game, and he's TPing to shut down 33 here. Ends up canceling, but Yuma will force him out.
This is ไหน why it หน้า matters a lot. First of all, nice ทันด้า block ก็ขวา by มือ KJ, วัน but W เก่า you ไง need ค to น pay attention to like the guy that เปลี่ยน you're ชื่อเป็น looking at. วัน Like, W basically 33 was paying full attention to Yuma the moment he stopped showing. He TP's out. เรียก but ทัน yeah, ด้าก็ได้ minutes ถ้า in ไม่ชิน Summer very ทั textbook นด้า and เก่า nice แต่เขา early ใช้ game วัน from W LGD ยาว with ครับ the Beast and Eng combo. กันคนสับสนว่าทำไมมันมีผู้เล่นที่คล้ายทันด้า Isn't really being ผม shown ก็ in พยายาม the เรียกส network ลับกันไปให้คนดูเข้ามาใหม่ก็ This คุ้น is ชิน one กั part น of the game I think will change eventually is the impact of how much you get from นี่ getting ขนาดเอา hero kills versus just sitting and farming. ไอตัวบีทมาสเตอร์มากดทางด้านฝั่งอินโวเกอร์แล้วแต่ก็ towards farming. อินโวเกอร์ก็หนีไปฟาร์มป่าแล้วครับอินโวเกอร์ก็จนอยู่เหมือนกันนะ This wisdom shrine is yours, the aggressive one. Maybe you can TP a couple heroes up top to then like kind of do both at the same time. Thailand is now here. Whitemon. But it is a Bane. Yeah, one of the best heroes for stealing his ไอ้บอลรอเปิดใส่เต็มใบครับผมด้านโดของฝั่งเพียวตายอย่างไวครับ the wisdom shrine, I would think. จะเข้ามาจับหรือเปล่าครับแต่ว่านี่ก็ไนท์แมร์ซัดกันไว้ก่อนครับ Honestly, that was nicely done. KJ takes the other shrine. They also got the bot tier 1. Honestly, these guys are having some really good movement right now in this early ทาง game. ด้าน I'm ฝั่ง very เพียว much liking แตก it. พ่าย We also gotta เวียดนาม remember มี like 2 เคฟ 33 was LGD pulling this entire family around for 2 minutes. Now you have a double wave here with the siege creep. So that's a จะดูทรงแล้ว LGD เล่นทามมิ่งโถเสียดายนะดาวเลนเจอร์มาเล่นทามมิ่งโถไม่ได้ ถ้าไม่เกมขาดจัดเลยมันไม่เหมือนแบบพวกเมดูซ่า ชาโดว์ฟรีเงี้ยแบบ BKB แมนต้าบัตเตอร์ไฟแล้วพร้อมเล่นเลยเฮลิเกนไพขึ้นบ้านตีบ้านป้อม3ได้เลยแทงป้อม3สบายมีหลบกระสุน Look at One Dub's heroes like 33 is farming his own jungle. Up BZM, hello. เอาละครับเมทิโอลงมาเต็มหัว BZM มาเบิกตังแสนนั่น KJ ครับจังหวะโคสนับดีแล้วเมทิโอเลยฮะ Good forcing rotations here. So 1W as we get to the 8-minute portion of the game. Haster in top, so Tailong will be able to bottle that. Has a helm of Dom coming out soon. It's very nice to get a haste rune on Beast. You don't really like buying boots quite early on, as you can see, of course. It's about to have his Dominator complete. I also saw Yuma, scribble on the mini-map around the top area, so very likely that he wants to go through the gate soon, maybe clear up the last tier 1 of the game here. Is Beastmaster not buying Ags in the mid lane anymore? You kind of want to still, I think, when you play it from, you do both. Mid. Yeah, like. Oh, interesting. I've seen both worlds where you go like Overlord and then later you go for the Aghanims, but you kind of need to turn, I would say, into one of the cores still, unless you want to all in on like an early timing. Then you can also go like some drums, Blink, AC, and play around that. Going for some aggressive D-warding here by KJ. I like that. I mean, you can see 1W's warding. Like, this was this high ground here, then their own high ground in the triangle. จะบีบเข้ามาบอกจะด้านฝั่งใช่ลุงครับ Will be coming out. How strong is Drow right now? Because the beginning of this tournament, everybody's thinking it's the best 2 hero ต่อ in 6 the ครับ game, essentially. I would say she is an S tier carry. She might be like เข้าทางด้านฝั่งทวินเกตลงล่างไหมครับเคสแล้วก็ไล่ตียูมาตายผมขึ้นมาเป็น7 ต่อ 2 ครับ เริ่มโถมเกมครับเพียวก็โดนไล่จากใต้ลุงครับแล้วก็พายมารอจากใต้ลุงรอใต้ลุงมาแล้วเรียบร้อยครับทางด้านฝั่งไอตัวเพียว Good turn kill here for sure by LGD. So nicely done by Thailand to immediately spawn the boar. Otherwise, you'd be greeted with a little nightmare from Whitemon. It's very like if LGD can hold their own tier 1 towers, it is infinitely more การตีทางด้านฝั่งไอ้ทาวเวอร์ด้านล่างหรือเปล่าครับวันเดวิลใต้ลุงก็มาเคลียร์คีปให้ครับ by holding your own tier 1s, it is so แต่นี่ก็แปลงล่างมาครับผมตัวทีครับหนีนะแปลงล่างแล้วหนีไทยลงยังไม่มีตัวของรอมาวิ่งลงมาครับชนะโดของฝั่งไวมอนคาสุไลคานานาแทงมาที่นั่นไทยลุงเลเวนเวลเปิดมาเพียวไวมอนด้านของฝั่งนี้ชอร์นาโดเปิดครับย้ำมัลติช็อตกวาดมาที่นั่นบีเซียมโปรยดันมาไล่ต่อที่ด้านบีเซียมพาวเวอร์คล็อกเปิดเตะรั้วผ่านไปเตะรั้วถึงหลังนั้นบีเซียมหรือเปล่าไม่ถึงครับ Yeah, I would say for 1W, it's more about overall map play. ไล่มาตอนนี้ก็สกอร์เป็น 3-7 ครับผม You have Invoker who's super greedy, Lycan as well. And without a good early game, like this hero doesn't really do that much. And sure, Pure, maybe he can get a Mage Slayer, but it's all gonna be up to Whitemon and Ahri to help them in this early game and keep them in it. It's already a 3K lead here for LGD, as they're gonna take some stacks as well. This feels like something 1W are gonna need to do something about. Ahri aware of it, Whitemon as well. It's honestly they're very outnumbered. I mean, these creeps alone are like about as strong as at least one of the supports. Tailong.
Going to force them back with the threat of the roar, and just like that, these creeps are going to be mostly going the way of LGD. Aryan Cup, they do leech a little bit of XP, but the gold is really what you get these for. I mean, honestly, what matters for 1W is just that their cores get to keep farming. So if you have to give up your Ancients to like basically give your other 3 core space on the map, I think that's fine. Right now, I do feel like Pure's getting away with a little bit too much. Of course, they did take away the Ancients, but he got to push in the entire ตอนนี้ก็ยังเป็น LGD ครับ which now means he ห can น่อยๆครับ farm his way backwards very nicely. So ถ้า we'll see where วัน W จะพลิกกลับมาต้องดู Invoker ได้คิวเยอะหรือเปล่าครับถ้า Invoker ได้คิวเยอะก็จบจัดครับผมเพราะว่าตอนนี้ วัน W ต้องฟาร์มซ่อม2ตัวคือไรแค่และ Invoker ครับ I think he's going to die 17 times this game. แต่ถามว่าจากดับใครได้เปรียบผมให้นั่น LGD ไง Echo slash on the Thai lung will be able to walk away. เพราะผมเพิ่งเห็นว่าเขาเฟลกไอตัว Beat Master มามิดเลน definitely a bit of pressure that was dropped there. นึกว่าแบดมิด But of course, ขออภัย Thailand and Yuma still with absolutely incredible games. แต่วัน W ก็ซื้อเลทได้ครับเพราะว่ามีนกฟ้า Yeah, Yuma is going to be going. So he has Yasha and then straight into Ags after. I do like that build. I think especially with you having like a good early game, you always need Falcon Blade, and I think then one of your next items should be either a Yasha or a Dragonlance, and then you can kind of decide. I do think there's a ward where you can go Specialist Array, but it is very, very greedy. So I do like that he goes the Ags next. There's lots of summons to deal with that you can splash off of later with your multi-shot. Meteor เคลียร์ผม Definitely would like them to keep up the pressure here, and looks like they are trying to do so with a smoke. แฟร์มาเลยเป็นเวลแบบฮุกมาไม่โดนแล้วทิวเลยก่อน Tries to go for a hook shot. เดินผ่านหน้าด้านฝั่งไวมอนนะ ไวมอนโดนรอเข้าไป1ทีครับแล้วก็สตอมเหยียบฮะเตะรัวซัดมาผมด้านของฝั่งไวมอนตายครับเรียบร้อย But let's just see how the map play does continue, because we have to think about it. Like 1W, you are always going to have double Forge Bird around on the map. You're going to have at least 2 Wolves and always 1 Helm of the Dominator creep, which currently 33's creep is just continuously cutting the bottom side of the map over and over and over. โดนยึดขโมยเนี่ยไอ้ทางด้านฝั่งตัวฟอสเนี่ยเตอร์ทีก็เอาคีบมากักรัวๆอารมณ์ประมาณว่าทำให้สเปซฟาร์มได้เรื่อยๆ Between the 2 off lanes. แต่ปัญหาคือมันเป็นไม่ใช่โอเวอร์ลอดครับถ้าเฮมโอเวอร์ลอดจะฟาร์มได้ดีกว่าเนี่ยแต่เพียวนี่เกือบตายดาเมจไม่พอที่จะจัดการจัดหนักใส่ตัวแรปเตอร์แดนครับละลายคีป่าเพราะตัวใส่นั่นเมสเลเยอร์มากะว่าดักให้ดาเมจฝั่งเขาไว้เขาตัดไปเยอะเมทิโอเต็มหัวครับแล้วก็ฟีนกรีฟดึงจับรอครับเซตอัพได้สวยครับเช่นไวมอนไต้ลุงมาสูงเกินไปห้าวไปหน่อยฮะคนเดียวก็เลยโดนเบนจับแล้วเมทิโอลงหัวตายครับเล่นประมาทไปนะครับชนะ LGD I do think there is a world at the moment where you can continuously pressure, maybe even take a tier 2. I don't really know what 1W would do if you're aggressively forcing. บุกมาบอกลงมา Not going to get hit by it. That would have been a death. บุชแวร์ข้อมาชาร์ปชูเตอร์ครับปักเข้าไปเดินทิวเลยครับส่วนนั้นฝั่ง KJ ต้องถอยแล้วหรือเปล่าเมทิโอครับกดแคนเซิลก่อนพี่เซมครับยังไงก็ไปโดน KJ ถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับตีก็ตีช้าผมเป็นนั่นฝั่ง Untouchable ไปไฟเผา30 ทีครับ30 ทีครับโดนนั่นฝั่ง Whisper โซโลคิวครับแก้งานได้ครับ Whisper ยังไว้ใจได้อยู่ It also gives him his Blink Dagger, which it should vastly change how the game can be played now. So it's not only going to be on Theolic Core to try and get the map play going and some pickoffs. He is the highest level by a pretty large margin in the game. So he fed early. Yep. And he's come back with a vengeance. สันสไรครับลงมาต่อครับอาลีเก็บนั่น KJ ลงได้ครับด้านโดนของฝั่งเพียวโดนสวนครับด้วยใต้ลุงครับมีเฮโมหล่อแล้วใต้ลุงเจอนั่นฝั่งไวมอนถอยก่อนนะนกฟ้าเพียวมันเล่นเก่งก็ลืมแล้วเมื่อก่อนทีมไหนก็ทันด้าเนี่ยครับก็เปลี่ยนชื่อเป็น 1W เฉยครับท่องไว้ทันด้า 1W อยู่ทันด้า 1W ครับอันเดียวกันกดมาในคีย์ของท่านฝั่งใต้ลุงครับโดนคีย์แบ็กดาก้อนมาถามว่าเพียวเล่นเก่งไหมนกฟ้าก็เป็นคนแรกนะที่เล่นนกฟ้าได้ดีที่สุดครับตอนทามมิ่งตอนฝั่งแพทมันมาที่เขาแห่ไปเล่นกันตอนแรกแห่ไปเล่นกันเล่นไม่ค่อยเข้าใจทามมิ่งเท่าไหร่ก็เลยแพ้รัวๆมีเพียวเหรอหยิบมาเล่นแล้วก็ผิวแล้วก็หลายๆคนเริ่มเป็นโมเดลแล้วก็เล่นต่อๆกันนะเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นเมตาช่วงหนึ่งถามว่าช่วงนี้หายไปก็เนี่ยฮะเน้นดาวเลนเจอร์กันซะส่วนใหญ่กับพยายามจะแย่งเล่นโลดูอิดกัน
Tailung, top net worth in the game right now, having himself a free one for the most part, which is creating a lot of space for Yuma. Yeah, I also think he will keep it that way as they find. Power Clock ครับ I also think he will keep it that way as they find Ori. Power Clock มาครับเฟมิงลาโซลงต่อเตะรั้วไปครับอันหนักที่อาลี So Whisper. สังเกตว่าอาลีตายผมวิสเปอร์1 จับ 1 คิวอีกแล้ว Nice, been having a lot of space. วิสเปอร์จะเป็นโรดัดออกครับได้ของฝั่งยูมาทำการตีทาวเวอร์ครับ Those drums with these creeps. Gonna force out the fortification on this tier 2. Yuma making an early push for himself. Dragonlance in tow. Should be a tier 2 gone, especially with the ancient creep helping him out. He does have grip. Gonna start out with the nightmare. Back away. ในแม่ครับบิงออกมาครับแฟร์เปิดเช็คมาก่อนใช่ลุงครับ The catch, but he's already ran away. They will get the tier 2, so 17-minute tier 2 tower, not too shabby at all. So there's a lot of little things that happen. ลงมาด้านล่างอันเตอร์ดิทีครับ for LGD, but also look at their goal. They did Smoke only map. 2K, and Whitemon got off a very good ward before he TP'd back earlier in the enemy triangle, so they know that Thailand TP'd back all the way here. บอลจะมาเนี่ยคนดู Because ใช่ they ไหม know they had to split. ทางด้านนี้ก็เปิดมาบอกจับล็อกเต็มใบครับเดี๋ยวตัวของอันเตอร์ดิทีจัดการ KJ ลงได้ครับผมด้านตัวของฝั่งนี้ครับเพียวตัวไหลเข้ามายูมายิงฟรีครับพยายามจะเข้ามาฮะจัดการด้านใต้ลุงหรือว่าจัดการด้านตัวของฝั่งแนวหลัง LGD ก็เข้าไม่ถึงครับแล้วก็ตายไปโดนคอกเวิร์กฮุกแล้วก็พาวเวอร์คอกเด้งมาด้วยครับก็เลยสวยครับ Yeah, Pure was talking about doing some tricks yesterday when he was like overplaying. I think in this game he's found himself in a similar scenario a few times, rocking up 4 deaths at the moment. Still playing on his aggressive ward from earlier. Gonna run right into Tai Long. He's gonna Oh, get snap pushed there. right with the Sunstrike to follow. Lasso comes out though. ด้านนี้ก็ไฟเผาผ่านไปกับวิสเปอร์เก็บด้านฝั่ง BCM ลงได้ The LGD ดูวิสเปอร์เผาต่อบอกที่นั่นอาลีครับไปหมดก็หนีดับเบิลคิวนั่นฝั่งวิสเปอร์ครับ double kill for Whisper and I mean we called it. It feels like every game when you give this young man the Bat Rider, he just goes ham. It was also clutch. If he wasn't in time there with the Blink Lasso, with that Meteor Hammer connecting, Thailand would absolutely have gone down. Yeah. So LGD. All right, I like this. Gonna go for Roche. I want to see where Yuma takes this here. I guess he already has 1 item, so he did go for the Manta. I'm okay with that. Do think that's an aggressive route with an earlier Aghanim, but he's playing it semi-safe with the Manta into the Pike. Absolutely nothing wrong with that. โอ้มาพยายามหนีครับไปรั้วไล่นั่น BCM ฮะเข้าหลังมาการ์ดชบอมใบไหมไม่น่ารอดครับ BCM ขึ้นมา12ครับจังหวะนี้ Racking up these very valuable kills. I mean, they were down close to 10 kills at one point. Now have come back with a vengeance. Still only 3K lead though. Yeah, I mean 1W have always been very, very good at this. I think they're still able to take a Roche. Should be like fast enough. เข้าตีนั่นโรชาครับ End up doing too much about this, so they're just gonna keep vacuuming up the whole map, get everything that they do need and want themselves. เฟมิงลาโซล่างครับใส่นั่นฝั่งไวมอนยาวๆผม Whitemon burned to a crisp again. ก็ถือว่าได้ฟรีโรชานฟรีจิตครับ So yeah, will be the first Roche of the game. Sunstrike, a little bit off the mark. เดี๋ยวจิสมาอยู่มา And Yuma rewarded with the first Aegis here. Okay, so let's see. The thing that LGD definitely want to keep up is continuing to pick off the important heroes, which absolutely are the 3 cores. Like if Whitemon and Ari are going to take some deaths to their name, it won't really matter all that much. But it seems like for now they're just going textbook style. Tier 2, and to take the outpost, you get the Roche, you're going to get the Tormentor. But 1W, of course, they're going to know this, so they will make some of their own moves. Bushwhack มาชาร์ปชูเตอร์ Hard catch though on the Bat Rider. เดินถอยมา Bat Rider. While this is happening, Tormentor for LGD, Sunstrike very close again. Man, BZM. เกือบได้ซันสไตล์ขโมยครับทางด้านฝั่ง Tormentor ครับ KJ will get his shard, so we're going to get to see some Sproink action. Always like that one. Sadly, it's been nerfed so many times. Used to be the Ags though, right? That was very long ago, but yeah, it used to โอ้มาเต็มใบครับ Whitemon อีบิทัสควีนครับลงต่อ1ทีเตะรั้วครับซ้ายขวาบอกยูมาเก็บนั่นไวมอนลงได้ครับ Trying to gain some momentum. It's definitely all them. Like they have all the control on this map. You still just see 1W. What they want to play for is continuously getting. ยูมากำลังจะได้ Hurricane Pie ครับ Look for their own pickups, but LGD for now not giving them any chance. And honestly, I do like if they just look for. แล้วถ่ายป้อมเร็วด้วยมีใต้ลุง forcing some heroes back.
บีท definitely มา wouldn't เตอ hate ร์ it. ผม We've seen a ยู lot นิต of เยอะและ gems แอตแทก picked ส up ปีด this เยอะ early on, like a 21 บัฟ minute ให้ gem ทาง right ด้าน now, ฝั่ง that's ใน coming up ตัว from ซัมมอน Theodore. I like it a lot. เธอโดซันไตครับผม Farvan the Dreamer D9 actually ทิ้งไหม will survive just barely. Don't feed that shit. ตัวละ250เอามายั่ว Very now nice. BKB for Tai Lung, so items starting to come in pretty fast and furious. And he's a happy boy. หลีเรือตัวนี้ต้องใช้ยาวๆชาแมนพาวเลอร์ as well. Like at this point, เหยียบ when ร you ถเกาะ think about it, 1W are never really interested in 5-on-5ing you. So you have two routes of itemizing. You either itemize A, items that allow you to go high ground and just end and force, or B, you need items that help you play the map because you know they're Whisper gonna ผมเก็บ just เป็น jerk เพียว you แล้วได้ around. So gem is a good start. Secondary now, movement speed. Any items that help you catch them is amazing. Dire's middle tower is under BZM looking for an opening, shadowing Pure at the moment. This is while there another tower will fall. And Zuma not scared. tower has fallen. And that's all the tier 2s actually. Yeah, but I do want to see where LGD take this because killing these last tier 2s, honestly, it doesn't really change the game. If 1W keep getting the space on the map, they're quite ซัน happy. ไต เจ็บๆไปเอาห้าวๆทางด้านฝั่งยูมา What would matter more แต่ right ที่ now ที for นี่เอา LGD ซัมมอน is ดัน getting kills เลนอีกแล้ว on น่ารำคาญจัดแล้ว threatening the high ground at ถือว่า some เป็นเรื่อง point ดี if ของ they ด้าน find ทัน a good ไอ way to ตัว reach ของ it วัน nicely. เดวิวฮะค่อนข้างโหดอยู่ Because you can tell that 1W are just trying to be pesky rats by cutting some waves here. ขวา pulling บุก some มา waves ใต้ on ล the ง other ทำไม side. ซัมมอนตัวนี้เลือดน้อยก็เอาอย่างเอามาเล่นเนี่ย Farvan gonna lead the charge here on the tier 3. มันจะโดนเคลียร์ง่ายครับผมนั่นไง Sunstrike not there. เอามาแจกตัวละ250ครับห่วงเกินผมว่า Considerable damage to this tier แทนที่ 3. จะซื้อตัวใหม่มาเอามาตีป้อมมาค้ำอะไรเงี้ย Respond at some point. Can't we heal up Yuma, like bring some edge, you know, give him some... มีเหตุผลอะไรทำไมต้องเอาตัวเลือดน้อยมาดันแปลก Seems like they don't really care. Just hitting up this tier 3 tower with 600 HP. And for นั่น 1W, 30 ที are they ก็ waiting for กัก something คีบอย่างเดียว specific before they're ready to fight, or? Honestly, they are happy with every time that they're given. But 33, he's closing in on an โทรมาผม AC เพียว not too far away as Whisper. He's eyeing a bigger แฝ prize. งมาต่อเฟมิงลาโซ่ล็อกไปครับ Pure gets การ hooked ลงมา shot ฮุก in, ลงต่อ Gus เทียวเลยคอครับผม dead to rights yet again. แต่หนักจัดเต็มว่ายูมาผมเกตนั่นเพียวลงได้ครับด้านของฝั่งไวมอนไว้ครับไวมอนโดนไล่มาเรื่อยๆครับเดินยิงกดต่อครับผมวิสเปอร์เกตนั่นไวมอนลงได้ครับ Wicked 6 streak now. Very good plays by them. Looks like KJ found himself somewhere else in the meantime. Nice force off the shapeshift here by Tai Long. เดินสาย30 ทีครับใต้ลุง His birds are going half. ด้าน30 ทีวิ่งยาวเลย Not enough. แฟลชซัดมาที่30 ทีถอยครับเกือบตายครับผม He'll be fast enough. He has Assault Cuirass now. Yeah. It's And kind of will be crazy. Ags next, so we're going to get to see that. It is crazy that it's only a อุ้ย 2K เกือบขึ้นนำอะทางด้านฝั่งไอ้ฝรั่งเศส Honestly, the last 15 to 16 if minutes. you ask them, อุ้ยเกือบนำอีกรอบ what do you think they'd say? โผล่เข้ากลางตัวประตูพอดี I think they would say ฝรั่งเศสมาถึงแบบโหถมแบบพายุ I think they can tell that the 1W, while they're owning them, they have been getting away with some things on the map as well. Like I'm not gonna อยู่ lie, มา I ผม think the AC เก็บ is a ตังค์ huge ซื้อบัตเตอ power ร์ไฟ strike. ต่อครับ And งาน I จะ don't ได้ really ง่าย see ขึ้นครับ 1W wanting to fight until, like, if they're allowed to farm. ทำไมไม่ดันต่อไอจิตก็มีโดน30 ทีเอาคีปไปกักเลนหมดฮะขึ้นบ้านไม่ได้ ไม่มีคีปดัน30 ทีนี่แอบมาแล้วก็เอาซัมมอนไปตัดคีป BKB Nice ward on the high ground here. ready to go. BKB เด้งแล้ว We'll have to pop hits โดนจับคา BKB ครับผม แล้วก็ซันสไตล์ครับใต้ลุงไปยืนแหลมอีกแล้วใต้ลุงแต่ก็เพื่อนสีเขียวให้ได้หรือเปล่าไพมอรอหนีไม่พ้นครับอาลีครับยิงก็สวนมาใต้ลุงตายครับวิสเปอร์สวนนั่นฝั่งไวมอนได้ก็จริงครับยังไงต่อแล้วตัวแดนฟันมาที่นั่น KJ หักวอร์ดทิ้งไป KJ ก็ตายครับไปทำอะไรสามเหลี่ยมไม่รู้คนก็อยู่ไม่ครบหลอนหนักแล้วทีนี้ทางหน้าโดนของ LGD ไปแจกเขาง่ายๆครับจะออก็ไม่ออไปยืนคนเดียวก็โดนโอบครับ 1-5-1-2 กันแล้วคือไม่มีเหตุผลต้องไปเฝ้าอะไรตรงนั้นครับนี่ฮะดาวเรนเจอร์อะไรก็อยู่ไกลมาคอกเวอร์ครับไม่มีเหตุผลต้องไปยืนอะไรตรงนั้นนะจริงๆเอาซัพพอร์ตไปเดินก่อนได้ครับเอาตัวเองไปยืนก่อนนะยืนเหมือนเท่ครับมั่วทรงแล้ว LGD ตัดสินใจผิดพลาดนะพาสซีฟทำงานนะพาสซีฟท้ายเกม Spell damage overall is very nice to have. Spell amplification. You've got the Invoker with you as well. เอาสวอตเซนที่ครับทีละคอร์ But Pure also very much racking up in the network as the game is nearly even when you're looking. It's felt like he's died a lot, but he's still not that far behind first place in the net worth.
It's definitely the type of play where you can tell that 1W they're just splitting 3 cores on the เจอนั่นเพียว network, and LGD are they're grouping up. โดดมาเดี๋ยวนี้เฟมิงลาโซล่าครับการชงมามัลติช็อตกว่าครับพยายามที่จะเซฟแล้วก็ไวมอนไม่ไหวฮะถ้าแรงก็พยายามจะกรุ๊ปกันอย่างนี้ดีกว่านะครับทางด้านฝั่ง LGD ครับทำเลนทุกเลนไปแล้วก็ตีป้อมอย่างเดียวฮะนี่อยากจะรอทางด้านฝั่งดาวเรนเจอร์มีบัตเตอร์ไฟก่อนเหรออยู่คนเดียวครับใต้ลุงโดนโคสแนปโดนเมทิโอครับโดนซันสไตล์โยกหลบมาได้ครับ BKB แล้วก็ถอยครับเกือบโดนซันสไตล์ปิดงานนะอีก5เมมเบอร์ปิดหลอดครับคนดูซัพพอร์ตกันเข้ามาได้ครับคนดูครับขอบคุณครับ5เมมเบอร์ตรงนี้ฮะตรงไหนเหลี่ยมนี้5เมมเบอร์ผมคนดูครับ5เมมเบอร์เท่านั้นปิดหลอดให้หน่อยครับพี่ชายใครเป็นผู้ใหญ่ใจดีคืนนี้เนาะสันไตครับผมเต็มใบครับหายเลยครับเพื่อน KJ อินวอล์กเกอร์ BCM ครับไฟอัดเต็มฮะ Sharpshooter Sunstrike will definitely give you a lot of damage to your face. Yeah, I would assume what LGD are going to be. This is feeling like one of those มาดูรีเพย์ Oh, it's all going to reach there already very soon. Sharpshooter แล้วสันไตครับหายเลยฮะ Looks like this Lycan Axe, which it should be the first บัตเตอร์ไฟแล้วครับอยู่มา really look for a จะ very ออได้ยัง aggressive move if they find one, and with how it's going อยู่ว่าต้องการ BKB ต่อถ้า BKB นี่ก็เสี่ยงแล้วนะโหตัวอยู่มาฝั่งทางด้านทีม 1W เห็นนะ Okay, looks like potentially thinking that okay, you know, the second Roach could have been quite early, as it is a pretty long respawn here. You got me excited for the Chicken Wolf. I think we'll still get it. Chicken Wolf will be on the menu. I mean, I have a hard time believing that one fight is going to decide this game. But we've seen so many this tournament that it's hard to... No, this game will probably drag on even if the Wolf Bite does come out, because Drow Ranger in nature is like, she's a very, very strong hero. And while like Kez in the Wolf form can go kind of ham, Drow can just always keep her distance. But yeah, like you said, he did swap it up to the BKB. Which if you're watching his gold tick, you can tell that he has a greedy enchantment on the Lycan. He gets one every game, huh? He does. Radiant are scanning. Thank you, observers. Love you. Should keep track of the percentage of greedy enchantments taken every game for both It's teams so many, combined. but definitely the next one he will not take. I think the moment you have the BKB, like the moment the next fight breaks out, you just take gunpowder and just, you know, you call it a day. You do not accept minus 60 attack damage on a Lycan, not in late game, not at the time where you can actually go for a team fight. Yeah, I guess that kind of just shows he's not interested in fighting yet at all. Yeah. เกมคอนดิ้งครับ It's not just going to be Wolf Bite later. You have แบลเลอร์จะลดคูลดาวน์จากออโต้ลินคอร์ You cannot รอออก buff up a core more than that. แล้วดีทีก็ขโมยคลิปไปขโมยมาลิงเคนนะผมอันตีไปเห่าลิงเคนครับ Yeah, that's the Lincoln's reveal. So that was Roar, I believe. Yep. Roar is gone. ไปเห่าลิงเคนแล้ว Now they know. ไต้ลุงก็บอกเสียทรงเสียศูนย์ไปแล้ว Play around that. I mean, what kind of Lincoln's breakers do they have? ยืนถึงหน้าตรงของฝั่งอโพนะต้องหาของแท้ลิงเคนก่อนครับถึงจะรอได้สบายครับ And Drow Ranger will เด็ never กเกม use ให้ it ฝั่งไหน aggressively. So เด็ก honestly, ของเต็มผมให้ฝั่งซ้ายดีครับ nothing. Like enchant after all. แต่ถ้าขวาก็สตรองอยู่เพราะว่ามีนกกับหมานำล่องแล้วอินวอล์กเกอร์สกิลลำแบบไม่หยุดแล้วตอนนี้บีทมาสเตอร์เล่นแปลก Itemize? ๆบ่อน้ำมันจัดนะไต้ลุง And then like pushing him into your own team, I think would be a very nice way of going about it. Because if you get him pushed in and like you slow him with like a Drow Ranger or anything with a multi-shot, I think that's good. Thailand though. เปิดมาเมทิโอครับซันไตปิดงานใส่ใต้ลุงจับได้ดีครับทางด้านเบนเซตอัพดีตลอดเลยทางด้านฝั่งทีมวันเดวิวครับ They actually want to fight without their beast. And they'll think twice about it and back away. This is a very, very big catch from 1W. I'm surprised that LGD aren't together. It's a long road. It's going to dodge the gust. Surprised that LGD แฝงไปทีก็บอกแล้วก็ชาร์ปชูเตอร์ปากครับวิสเปอร์โลต้นออกไปซันสไตมาเกือบโดนวิสเปอร์ครับมีการโยกลงมานิดนึง No more casualties here. Oh, but this is such a big deal. กลับไปเอาโลชานะทางด้าน 1W แฟมดันมาเช็คตรงโลชานะครับยื้อไว้20วิครับแต่20วิก็น่าจะเอาโลชาได้สบายแล้วถ้าทางด้านฝั่งทีม LGD ไม่ทำอะไรฮะ They're actually going to try to contest this. I mean, they do have a clockwork. No hook shot at the moment. คอนเทสเหรอฮะคอกเวิร์กก็ไม่มีอันตีครับ
ยิมพีละลายมานาเคเจครับผมจิริคอเตะรั้วผ่านไปครับเอจิตก็ไม่ได้ครับอาจจะเสียเพิ่มหรือเปล่าครับเป็นมิงลาโซล่าครับผมเพียวครับโดนล่าเข้าไปฮะแต่ก็หนีออกไปได้ครับแกปปิ้งคอครับแล้วก็เลเวนเวลหนีด้านโนของฝั่งไวมอนรอดไหมไวมอนรอดครับผมโอ้โหสไลด์ไปแล้วก็วาร์ปเลยครับนาโนของฝั่งเพียวก็ไม่เสียเอจิตด้วยครับอะไรก็ดีไปหมดครับตอนนี้ทีมวันWครับBut yeah, 1W, very good sequence of ของจริงจัดครับทางด้านฝั่ง 1W ล้วนไปหมดแล้ว LGD life out of pure but not quite some costly deaths for LGD, not able to really take a fight full on without one of their cores available. This is at least one of the problems when you play Batrider and Beast together. They have insane tempo and they can be good together, but eventually they very much do the same thing. They're single target and they both get owned by very similar things. Four Staffs, Lotuses, and Lincolns. Like, you name them and they're all good against both of them. Yeah. And it's funny because I feel like they could, I mean, Fiend's Grip has been owning them. I don't know what you do against that because he can just use Nightmare and Feeble to take off the Lincolns before. Maybe it gives you enough time maybe to get away, but it's felt like there's been 3 Fiend's Grip full duration on Tai Long. I mean, absolutely how LGD want to fight, they want to start. You have Batrider and Clockwork, these heroes don't want to counter-initiate, they want to go first. It's definitely one of the things that has not been going their way. As 1W absolutely have recovered this game fully. I would even dare, I mean, the stats say it's 1,000 lead. I do think when I look at like overall relative strength, they're up a little bit more than that. How much do you think they can get out of this first Aegis? I think that they're gonna get space for the Lycan Axe, most likely. And I think then maybe 1 tier 2, 1 or 2 tier 2s, maybe even a team fight. กับตังซื้อขี้ใหญ่อะตอนเจอแต่ซื้อไอ้นี่ก่อนฉากเอาภูเขาน้ำแข็งนี่แกเป็นดาเมจเลเยอร์ดีเฟนส์เลเยอร์ก่อนนะไม่ได้ออกเซปเตอร์มาดันเพราะตอนแรกเกมได้เปรียบดิลิงเคนไปทีครับเคเจเกือบให้นั่นแบทไรเดอร์โฉบได้ถึงครับยิมพีเปิดมาละลายมานาซันสไตร์ครับดับแน่นอนฮะทางด้านฝั่งเคเจแต่มัลติช็อตกวาดมาลงต่อสวนนั่นไวมอนลงได้ทางด้านนี้จะเข้าถึงตัวหรือเปล่ายูมาไม่มีตำแหน่งยืนครับโดนไล่รัวอุตสาหกัชไปเพิ่มมอสปีดแล้วถอยไปเมื่อรอเปิดมาแต่ทางด้านฝั่งนกฟ้ายังอยู่ใกล้นะครับเอ้าจะสู้จริงเหรอโอ้โหแล้วไหลมาลุยทางด้านฝั่งเมทิโอจะตายก็ยูมาครับยูมาเรียบร้อยครับสู้ทำไมครับไต้ลุงเปิดมั่วจัดเลยครับจังหวะนี้แล้วก็โดนลำสวนมาต่อคือตำแหน่งยืนนั้นดาวน์เรนเจอร์ไม่มีแล้วครับยังจะเปิดอยู่ฮะโหไต้ลุงนี่คือหนักจัดแล้วครับตอนนี้ EMP ครับผมใส่ไปไอวอร์ดิฟฟิงบาร์ครับแล้วก็เมทิโอครับหลบเมทิโอลงไปได้กับวิสเปอร์แต่วิสเปอร์ก็พยายามจะหนีครับตรงนี้โอ้โหเขามีเอจิตอยู่ด้วยครับยังจะเล่นต่อครับประหลาดจัดครับผมเล่นทำไมไม่รู้ฮะตำแหน่งยืนไม่มีแล้วครับสันตไตครับบอดเนียนๆครับผมหลับสวยครับท่านฝั่งไวมอนครับซิงกับท่านฝั่ง BCFD จัดเอาไวมอนฮะคือจริงๆทำอะไรไม่ได้แล้วครับเมื่อกี้ครับคือจ่ายแบบมั่วหมดแล้วต้องถอยอย่างเดียวครับต้องถอยอย่างเดียวแล้วเมื่อกี้ฮะต้องเซตใหม่เลยครับเพราะว่าทางด้านฝั่งเลยวันนวีเขาโอบอยู่ฮะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาทำทำไมฮะต่อให้ไพมอลนกฟ้าก็นกฟ้ามีเอจิตครับเล่นไม่ได้อยู่ดีครับมันต้องเป็นจังหวะที่แบบเคลียร์เอจิตได้ฟรีครับถึงจะน่าเล่นครับถ้าจ่ายหมดเคลียร์เอจิตได้ไม่ไหวครับโดนฮะแล้วก็เรียบร้อยทีเลยคอทางด้านนี้ก็แทงรัวครับสั่งรับตัวของไอตัวเพียวก็สลับ BKB มาแต่ติดคูดาวครับเพียวก็จัดให้เหมือนกันฮะเพียวคืนกำไรให้ครับผมเห็นว่ามันดูไม่สูสีเท่าไหร่ครับแล้วฮูมาใส่เต็มใบที่ BCF ครับลามไปถึง BCF หรือ BCF มันสไลด์ออกไปได้ครับเตอร์ดี้ทีก็มาสวนนะ
สันสไตล์มาไม่โดนใครครับผมดาวเรนเจอร์อยู่ในจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ BKB คอนโทรลไว้อยู่มุดไปในป่าบอกว่ายิงกดด้านฝั่งไวมอนแล้วตอนนี้ทีเอาซับบอนมาไล่ล่าทางด้านตัวของฝั่งไอ้ยูมากัชไปเอามูสปีดก็วิ่งไปก่อนนะแล้วก็อิมิดัสเกวียงมาใส่ด้าน BCM KJ โดนบูชแวกไปบอกแล้วก็ชาร์ปชูเตอร์ปิดพาสซีฟเมทิโอซันสไตล์เดินโบกไปครับใส่เอนชานเรียบร้อยครับ KJ ครับด้านของฝั่งยูมาจะตายทอร์นาโดถึงหรือเปล่าไม่ถึงยูมาครับ Pure has died 3 times in like the weirdest spots, and it always costs. I mean, 3 of Whitemon's deaths are Pure's fault. Yeah, I'm telling you, like, 100%. Pure keeps talking about these tricks where he's like, I don't know, man. I just end up somewhere I'm not supposed to be. การหมดไม่สนลูกใคร It ครับ just keeps happening, but I like that LGD made full use of it, and you can still see they've got some strength in their heroes. เดี๋ยว Absolutely. เหยียบมาช้าไว้ซ่อมใต้ลุงครับ Still, I think so. Now he has got a Crystallis. If he gets himself the shard, like Glacier with a full Daedalus, I think they still have a lot of firepower available. And I do like the buyback here from Theolicor. I think it just make sure solidify this play. That Pure goes down because he's way too deep. He better pay the price for a play like this. Yeah, for sure. Was a good hook too, but Whitemon with a very clutch sleep afterwards. Look at the creeps blocking 30. โดนอีวิซัสก็เคลียงไม่หยุด Yeah, this fight for 33 was not pretty. You are starting to see some of the problems though. Like while Yuma is still very strong, like he doesn't deal that much damage. At least not to 30. เมทิโอลงหัวทีได้ตัวไหลไปตามเมทิโอนี่ตายได้เลยครับดาเมจแรงจัด Do have a little bit of damage problems on their side. I also like that Yuma did go for the Gust move speed talent on 20, so every time you see him Gust, even if it's on a BKB, it's just to make sure that he runs around hasted on the Drow. Maybe to disengage from both the Keds and the Lycan. ถ้าได้ยิงนะ See Whisper, man, he is เนี่ย getting ดาวเลนเจอร์ so fat now. ถ้าได้ยิงนะ ยิงเร็วจัด Inside his own cogs. บอดี้ช็อตไปกว่าซะงั้นครับจังหวะยิงธรรมดาควรยิงนะผมบอกไว้ก่อนแลกกันไปบอกใจลุงครับไอ้ได้เสียทิวคอบอกแล้วก็ KJ ครับยิงฟรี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 ครับยิงให้มากกว่านี้ครับเพียวกดโชโดไซครับแพรรี่ไว้ก่อนนะ So 2 supports dead. ยูมาไปกดมัลติช็อตนะจังหวะได้ยิงหนึ่งๆฮะมัลติช็อตนี่ผมใช้คำว่าจังหวะเขาหนีดีกว่า Whisper can still do a ton in this game. I mean, he would love to just go, I would say, like Ags into Refresher. Yeah. But he might to have. ยิงสดจะแรงกว่ายิงสดฟอนแอโร่ Unless you tell Theolicor, yo, bro, you need to hook it. ที่มาไล่ทุกวันที่มีแข่งครับใช่ครับผม Break the Lincolns for me. ถ้าวันไหนไม่มีแข่งก็อาจจะไล่เก็บชั่วโมงซูครับแต่ว่าในออนในซู expect him to kill them. There's just no way. เดี๋ยวเดือนนี้ท้ายเดือนว่างแล้วก็อาจจะหาเกมอะไรมาเล่นครับเก็บชั่วโมงไปเพราะทีไอก็จะเริ่มก็อีกหลายวันอาจจะไลฟ์เกมอื่นของทางด้านฝั่ง Esports World Cup ครับทำเกมฮิวมาบูชแวกครับเอโคสแลดไปหลอกนี้ครับแล้วก็จับล็อกมาไพ่มารอครับบอกแล้วก็ฟอร์ดแอโร่ซัดรัวๆครับด้านโดของฝั่งนี้ก็ยิงกดย้ำมาใส่ด้านเพียวไม่รอดฮะกดไลค์กับยูมาครับผม BZM with an AoE deafening blast. It'll reset things for 1W, but again. ของคุณศิวกรปรีชานะครับของคุณศิวกรของครับโอ้ของคุณศิวกรอีก4เมมเบอร์เองฮะจะได้ปิดหลอด50เมมแล้ววันนี้ขอบคุณนะครับคุณศิวกรนะครับขอบคุณครับ That's true. It's really strange, but Yuma is still, kind of showing that he is in this game. His net worth is very high. Oh wow. And he's honestly อีก4เมมเองเขาดูอีก4เมมเอง Whitemon somehow gets himself an ไม่มีผู้ใหญ่ใจดีหรือเปล่า That has something to do with the greedy enchantment that he has. I think it might. He's got the gem, the hoppity hop, lens, and the Aghanim. So of course that is very good. ทำดีไปมันขี้เกียจแล้วคนดูน้อย He's gonna be มัน the ปลาย best ลีกแล้ว counterplay like right now, because LGD kind of have to play around Whispers, lassos. รอได้งานไกลเดี๋ยวกลับมาซ้ำผมได้ครับคุณก็เซ่ผมขอบคุณมากนะครับคุณก็เซ่ Always try to get the grip off. Of course, ร่ำรวยครับขอให้ได้งานดีๆครับ try to load us himself to immediately put a stop to that. It's gonna be the Daedalus complete on Yuma. So eyes on the third Roche. Yeah, very tense game. I feel like Pure is keeping LGD in this game. Honestly, he kind of is. I don't even think you're being toxic. I think it's just how it is at the moment.
Feels like if he just played ultra safe, maybe he has a little bit less farm, but they'd be in a commanding position right now. Now they have to worry about Yuma with the Daedalus. GD จะพลิกชนะไหมครับ He should buy on the Kev. ยากครับผมเพราะว่า when he's in wolf form, เล่นมั่วกันหมดไปแล้ว seconds, he just destroys you. มุกมาผมทั้งที่มันดีแต่แรกครับ BKB มาเฟมิงลาโซจับไวมอนมาสกิลใหญ่หมดไปแล้วนะครับแล้วก็แปลงร่างท่านฝั่งไอ้อาเพียวกลางดงแบบนี้ไม่ค่อยดีครับเตอร์ดี้ทีเอ้าเตอร์ดี้ทีไปจัดครับผมใส่อาเพียวครับไปแปลงร่างครับยูมาพยายามไปหนีครับยูมาวิ่งไหวไหมไม่ไหวเหมือนกันครับไม่มีคนโปรเทคครับทอร์นาโดเปิดมาใส่ยังดีครับทีนั้นวันเดวิวแก้งานได้อยู่ฮะพยายามจะหนีครับโดนโคสแนปไปฮะโคสแนปมาตบยับผมไม่รอดหรือเปล่าวิสเปอร์ตายครับเอาคุณฮาโลบอกว่ารออยู่นานผมปิดหลอดให้เลยแล้วกันนะขอบคุณนะคุณฮาโลครับบิ๊กเดวิวครับวันนี้คุณฮาโลให้มา25เมมเบอร์เลยเนี่ยขอบคุณครับคุณศิวกรก่อนหน้าด้วยนะครับบิ๊กเดวิวครับสำหรับการปิดหลอดของมากครับความพยายามไม่เคยโกหกใครครับผมขอบคุณนะครับ There's still Is he even the problem? He honestly, with what you can see, he's not. You have Catalyst. Do leave here. BZM's running around with 9,000 gold during all of this. What the hell? Like they're doing a good job. นี่ครับแปลงร่างเป็นหมาผมตัวมันเลยก็อยู่นิ่งแป๊บหนึ่งครับมันก็เลยโดนดาวเรนเจอร์ยิงฟรีครับตายเลยครับทางด้านฝั่งเพียวแต่จริงๆก็ที่เตอร์ดี้ทีไล่กัดทางด้านฝั่งไอ้นี่ได้อยู่ครับดาวเรนเจอร์ A silver edge eventually for him could be good, but it's difficult. He needs to do so much. ขอบคุณเฮเดนซีทีวีด้วยครับ21 เดือนแล้วฮะขอบคุณมากครับคุณเฮเดนซีครับเตอร์ดี้ทีวางงาน Only his third death of the game. Yeah, this is turning into the Invoker show, though. Oh, it is. I mean, honestly, it's about time. โดนโฮกด้วยโดนอันนี้ด้วยใช่ไม่หมายถึงว่าตอนแปลงร่างเป็นหมามันตัวมันยึดแป๊บหนึ่งอ่ะมันโดนดาวเรนเจอร์ยิงอยู่โคตรนานอ่ะแล้วมันก็โดนโฮกต่อด้วยแหละเข้าใจได้มันมาแปลงหมากลางต่อหน้าดาวเรนเจอร์ไงดาวเรนเจอร์ได้ระยะยิงฟรีด้วยไงไอโดนไพ่มารอเนี่ยผมว่าผมพลอยได้ไอจีซอมิวชอบเพียว So Aegis for pure. I mean, that's surprising to me if I'm being honest. I feel like it makes the most. ยังได้เอจิตอยู่ดีวันเดวิว I feel like BZM just doesn't die. I mean, that's true. BZM has died twice, but now the focus should be on BZM and not Kez, surely. ไหลแค่นออกบิงมาก่อนครับเผื่อได้หาจังหวะทำเข้าถึงตัวดาวเรนเจอร์ He should be able to shred these people. I think the problem for him is Yuma still destroys him. He has 0 armor against Drow, unless he's next to Lycan who feeds him the EC. มาฟาแก 15k lead here for 1W. Oh wow, even a full Parasma on Invoker. Kind of like that. Okay. So more armor into yourself, way more right clicks also. So opted to not go for the sheep. Yeah. I mean, he's got a refresher also for himself, refresher shard in the backpack. I mean, technically, they just have 3 legit cores on the 1W side. You also see Whisper still having a very good game. Got his own level 25 talent. You've got a lot of flame breaks going off. So Lotus Orbs also for 1W would be quite nice. เอ็มบัปเป้นี่มันจะเล่นได้อีกกี่ปีวะเนี่ย Don't have any of those. เสียดายนะถ้ามันอายุแบบน้อยๆกว่านี้หน่อยน่าจะเป็นรุ่นที่มันนะ It's very good. แต่ไม่น่าจะมีรุ่นที่แบบแข่งกัน2คนเหมือนโดเมสซี่แล้ว100 ปีน่าจะมีทีนึง And you have a turret hero and Drow Ranger. And she's ultra happy. You also get some attack range from your neutral. Glacier gives you more attack range. Everything is nice here. He actually goes for the Prophet's Pendulum. Yeah, honestly, I don't mind it. Just trying to stay alive to get out, because you. โอ้โหเอ้า the game for them should be. โมร็อกโกเป็นเหี้ยอะไรอยู่ดีไปเสียบเอ็มบัปเป้เว้ย Or B, because you get to kite out both the wolf forms. จุดโทษเลยเอ้ากูงงกับโมร็อกโกยิงหลอนหนักเลยทีเนี้ยเอ้ายืนเบียดยืนบังก็แล้วไปเดินเสียบเฉยๆเลย After the Ags, we talked about พี่กี้ไปเสียบมาซาวี He's gonna have to consume this Ags pretty soon. I think Blink into Abyssal Blade. ไม่ย้อนให้ด้วยฟีฟ่าไม่ย้อนให้ด้วยต้องเป็นอาเจนนี่ย้อนให้แล้วนั่นน่ะ Like these heroes are getting so farmed these days. ทรงเหมือนจะเสียบไม่โดนนะแต่ก็อันตรายอยู่เหมือนกัน Somebody clip that. โอ้เสียบไม่โดนบอล Never happened that Cinnamon calls you right. Yeah, I guess you can like talk about the fact that maybe like Picky having ultra big blink, maybe
That's like the ultra giga late game, but I feel like even that is not correct. Ultra giga late game is like maybe 70-80 จะรู้ว่ายิงอยู่ดีก็ไปเสียบทำไมวะ Yeah. โคตรหลอนเลย 33's next items is gonna be you eat your eggs, you go overwhelming or swift link into Abyssal Blade. I think that's always very nice. หลอนหนัก Yeah, I feel like he's missing Abyssal right now. Yeah. I mean, that's definitely going to help him out. กิมมี่ขาพลิกเองเหรอ doesn't have a money hack yet, so you'll have to farm it. VR เช็คครับผมยกหรือเปล่านะ Well, they have all the time in the world. They are going to use the wolf bite, so we get the chicken. ย้อนยาวแบบอาเจนว่าการส่งมาครับลาโซลงลากมาต่อวิสเปอร์กับนั่นไวมอนนะไฟไฟมาครับผมลงต่อนั้นฝั่งเพียวครับผมรอดไปได้ครับนกฟ้าหมาฟ้าเดินคำแนวหน้าเตอร์ดีทีครับโดนดาวเจอร์ยิงครับผมวิ่งเข้าหาดาวเจอร์ไอโคสแลนมาปัด2ทีครับ3ทีครับมัลติช็อตกวาดไม่โดนใครยูมาครับส่วนถึงหน้าตัวของฝั่งวาเดวิลต้องถอยก่อนนะเจ็บหนักเลยชิวการครับ BCM ครับเข้าเต็มหัววิสเปอร์จะเข้าไปโฉบครับวิสเปอร์โดนใครอูขึ้นวะเนี่ยเซฟดีจัดเลยบอกแล้ววิสเปอร์รอดไปได้ก็สบายหรือเปล่าไม่ไหวครับบอกเจอดาเมจไฟนั่นดีวอเกอร์แต่ดีวอเกอร์ก็โดนสวนจากยูมาตายครับบอกไล่ตามต่อที่นั่นเพียวแกปปิ้งคอไปฮะ Double kill with just the Fort Spirits. He's dead. It's like, whoa, he bought back surely. Yeah, BZM is honestly just putting it in. Okay, got some cold snaps, some bushwhack, some just some. เนี่ยโมร็อกโกโคตรหลอนเลยไปเสียบเอ็มบัปเป้ในจุดโทษจะรู้ว่าจัดแล้วคือเดินแบบกักดีๆก็ได้ครับเพราะมันก็ไม่ได้แบบจวนตัวนะเมื่อกี้เสียบเฉยงงจัดนอกกรอบเขตโทษไม่ว่าอันนี้ในกรอบเขตโทษนะรั่วเลยฮะ Got a hex on Ari and a blink on Mr. Whitemon. ผมไม่ได้แช่งฝรั่งเศสนะแต่ผมงงว่าโมร็อกโกทำไมวะ We're going to see this get extended quite a bit. We see a replay of the initial initiation. That was a very good jump by Whisper. รีเพลเนอะ Look at this double kill from. It's the Parasma hit that ended up getting the Whisper kill initially. Oh, I see. And then he barely got this stupid forges off right before he died. I mean, these are. ไม่เข้าครับผมเอ็มบัปเป้บาปจัดทีนี้อันนี้บาปกว่าเดิมอีกโอ้กูรั่วกันหนักกว่าเดิมครับ The reason he's known for his invoker. บาปหนักกว่าเดิมครับคนดูเอา God, the damage is overwhelming by Yuma. He gets Yules. ไอ้มารอเปิดครับฮุกมาเต็มใบของอีวิทัสเคลี้ยงไปครับใส่หนักครับที่หน้าโดของฝั่งไอ้เนี่ยแล้วเปิดมาเพียวตาผมโดนยิงฟรีอีสปอร์ตจากยูมาแต่ยูมาก็โดนเตอร์ที่ทีโถมครับใต้ลุงไม่มีอะไรแล้วครับต้องออกรีเฟเจอร์ถึงจะได้เล่น2เฟสครับผมส่วนนั้นเตอร์ที่ทีครับผิวจัดครับมีมังกี้คิงบาร์นะฮะแล้วมี AC ครับแทะดัวครับเจอหมาแทะเลยยาวไล่ฮะมาที่เทียวคอตายครับผมเรียบร้อย Roche won't be up for quite a while. เสียไป2ตัวนะครับทั้งนั้น LGD number 10 on Pure. You could try to force a buyback maybe. I think Pure will overtake Jingq from earlier. He's gonna have 12 or more. Unbelievable, and they might win. Okay, I mean, what can they do? Like you said, Roche is not available. I guess you can just try to like close in the map a little bit. ไอ้พวกประเภทยึกยักนี่แม่งยิงไม่เข้าหลายรอบแล้ว And then play for the next Roche yourselves. I think Yuma going Satanic is probably the right choice. ยิมปัปเป้เมทิโอเต็มใบครับ Yeah, he's in some trouble here. Not a good Wind Waker. Indeed, but Whitemon is there with the great. ใส่ลงเต็มใบครับแล้วก็ฟินกิฟต์ดึงจับล็อกมาต่อแทะลงมาที่ใต้ลุงตายครับแล้วก็ซัดลงต่อชาร์ปชูเตอร์ปิดพาสซีฟไม่น่ารอดครับทางด้านฝั่งตัวของKJ ตาย4 Esports ครับทางด้านฝั่ง LGD อยู่ดีก็ไปหมดแล้วพี่เป้ยิงจุดโทษเลยดุยหนักเลยยิงแบบอะไรกันไม่รู้สมโตหนัก You have the creeps, you have Alacrity, Forge Spirits. You've got AC Aura. ไอ้พวกประเภทซอยยึกยักนี่ไม่เห็นมานักต่อนักแล้วภาพมาเลยเฟมิงลาโซครับฮุกมาเต็มใบครับไพ่มารอครับในแมร์เซฟไว้ได้ครับอีกครั้งแล้วก็หนีได้พ้นไหมเทเลพอร์ตโชว์เลยครับอุ้ยโดนอูครับแล้วก็ฟอร์ดแอโร่ยิงต่อเตอร์ที่ทีตายครับยังโปรเทคบ้านไหวอยู่นะแล้วก็หลบมาถึงที่เอาทอร์นาโดปาดไปตายครับเอาเบนจับอีกแล้วครับโอ้โหเบนไวบอนแบกจัดครับเรียบร้อยครับยูมา
And now there is a ginormous kill, 95 seconds. จับแล้วจับอีกจับต่อครับผมไอโคสแลดไปครับทางด้านนี้ก็ฮุกตัดแนวหลังมาอีกทีครับเป็นผงเลยหรือเปล่าทิวริคอฟถอย Taking out the Roche banner in the meantime. Get the Hex onto Whisper with the Echo Slash to follow. Pure finally doing some damage. เมทิโอลงหัว Defending Blast ซันสไตล์ครับวินเวเกอร์ครับถอยออกมาครับทางด้านของฝั่งนี้บีทมาสเตอร์บอกว่าเคาะลงรัวๆฮุกมาจากวันนี้ครับเฟรมเบรกเข้ามายังรู้ต่ออีกทีครับทางด้านของฝั่งวิสเปอร์มีการติปให้นิดนึงครับอาจจะด้านบาแหลกแตกไปเรียบร้อยครับจับไป3ทีคืออะไรวะว่าอะไรคือจับไป3ทีอ๋อไอตัวไอ้นั่นเหรอตัวปลอมรับนับด้วยใช่ไหมเมทิโอวินเวเกอร์หลบไปฮะสันตไปครับบึ้มหน้าไว้สบายๆใต้ลุงยังรอดอยู่ฮะAnd BZM, this is his element. This is his type of game. This is what you play Invoker for. The 50+ minute games, you have full slot, Octarine core, everything. If the other core is dead. Yes, he is. เพียวลำใส่นาทีโรคอแป๊บเดียวตาย Seconds, no buyback. So once they get their 5 back on 1W, they'll have the numbers. ตายกันสนั่นเลยครับฉัน LGD ครับ 1W น่าจะปิดเกมได้เลยนะแต่ถ้าเม้มหน่อยก็โลชาร์จอีก40 วิครับHe also doesn't even have buyback. You know this is going to be a 4v5 like secured. It's also a 40k lead. Don't know if 1W have anything else to wait for other than Whitemon respawning, who's queuing up a refresher, and he's not that far away from it. Really? No. Chicken Wolf again. Yeah. 33 gets the secondary. They're going to jump right on top. เมทิโอครับลงหัวครับชาร์ปชูเตอร์ปักลงใต้ลุงตายแล้วครับโดนขึงครับผมเรียบร้อยครับ KJ ก็ไม่รอดครับทางด้านฝั่งไวมอนยังมีฟินกริปอยู่นะ And look at the push power of 1W. Buyback from the Edge, KJ. Only so much you can do. Look how fast those tier 4s fall. ใครแหลมมาโดนจับครับดาวเรนเจอร์โดนจับคาหัวน้ำแข็งและซันสไตล์ครับเต็มหัวเรียบร้อยยูมาตายครับไม่มีบายครับ GG เลยครับจากจะชนะมาแพ้ผมเหลือจะเชื่อครับทางด้านโดของฝั่ง LGD ครับมั่วทรงจัดฮะทำไมไม่รู้ฮะเหลือจะเชื่อครับผมเหลือจะเชื่อจริงครับเหตุเกิดเพราะใต้ลุงฮะพอจังหวะหลุดตรงสามเหลี่ยมไปปุ๊บเนี่ยโดนทีเดียวก็หลุดยาวครับเพราะว่าไอเทมของด้านฝั่งทีม 1W เข้ามาหมดแล้ว 2-0 กันไปครับคนดูก็ข้อเสียพาสซีฟทำงานครับของด้านฝั่งทีม LGD พาสซีฟเมกาต้าฮีโร่เก่าครับก็คือเล่นไม่ละเอียดตอนท้ายเกมครับทั้งที่ทุกอย่างมันมาครบเครื่องหมดแล้วนะครับแต่ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าไม่ควรปล่อยให้ BCM เล่น Invoker นะครับใครๆเขาก็แบนกันนะก็เลยโดนไป No, he owned. Like, sure, he had like 1 or 2 deaths early on, but I think he held it together very, very nicely, even in the late game. หนักจัดครับผม jumps and everything, but you can see, you know, there's some overlap of heroes. There's very single target damage. ส่วนพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทางด้านโดของฝั่งไอ้ 1W เจอกับ OG ครับ OG หน่อย And never really bleed a net worth lead that much. พรุ่งนี้นิกมาเจอเลยเจอเลเวลอัพโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยนะทางด้านโดของฝั่งไอ้ออโรราเจอกับเพทามครับได้มันกันอยู่ฮะ This so far it's short, it's small sample size. They've looked as good as they have all year, and this is a great time to peak. No, and absolutely. And I do like also that LGD they found a way. You know, there are cracks in their armor. You know when you ไม่อยากดูเนเมซิสกับ BG เลยว่ะอยากดูพาลีกับเมาส์แต่ก็ต้องดูแหละเชียร์ตาแจ๊บแต่พรุ่งนี้ LGD เจอกับยันเด็กครับน่าสนใจเหมือนกันนะเขาดู If they can learn some things from these games, you know, Pure with some of his tricks, maybe a few too many deaths here or there, but overall looking very sharp as a team. As long as the lights are turned down, 1W looking good. They are looking real good. BZM and company. I don't know. Is there another team that you've seen so far at this tournament that have played as well as 1W have so far? Probably from what we've seen, สุดจัด P-Vision are another team that I would rate. นี่ใครไหวกับเพียว Also Spirit have looked very KJ ซึมไปเลยมันต้องซึมอยู่แล้วเกมมันจะชนะอยู่แล้วมีทุกอย่างอยู่ในมือดาวเรนเจอร์ก็ดาเมจเดือดขอแค่แบบไคกันดีๆพอ
แต่พี่แกเข้าสุดก็บ้าบอไปใหญ่ over and over and over. But and Whitemon paying the price with him. How many deaths of Whitemon were because of Pure? That's really the question. โมร็อกโกเหนียวอยู่เนี่ยทำไปเล่นไป LGD relishing in each chicken kill. They love fried chicken, that's for sure. Oh, they should. Who It's doesn't? Indeed. But they do find these ways and like these moments to then strike back later on in the game. And it is the good and the strong feature of a team. Someone can have a quote-unquote off game and the rest will always พักผ่อนไปเอาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน4 โมงเย็นครับหรือว่าวันนี้แหละฮะขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับถึงวันที่3แล้ว Esports World ครับเป็นไงบ้างครับติชมกันได้ผมแต่อย่าลืมมาซัพพอร์ตกันเยอะนะครับพี่ชัยไหนที่มีทุนทรัพย์ผมส่วนคนที่ดูอยู่แล้วก็ถือเป็นการซัพพอร์ตครับเปลืองค่าน้ำค่าเน็ตค่าไฟอยู่แล้วครับ It was fried for the first like 20 minutes of the game, but then later on it was Kung Pao chicken, I think. Would be the appropriate reference, but Have a good night, have a good day ครับผมเดินทางปลอดภัยการทำงานตอนเช้านี้ครับส่วนใครที่พักผ่อนก็หลับฝันดีครับเจอกันครับทัวร์นี้สนุกสนานครับได้มันกันตลอดเวลาสวัสดีครับทุกคนเจอกันครับกู๊ดไนท์ครับ GG ครับ 5 minutes and a lot of times you're like, oh god, a team's down by 2,000 in 5 minutes, like is this game gonna